Dia daoibh a chairde, so táimid ag teacht chugaibh beo anseo agus tá mé ag tabhairt cuireadh don ghrúpa Gaeltacht sur Seine i bPáras faoi láthair agus tá súil agam go mbeidh siadsan linn go luath. So chomh maith leis sin beidh cúpla grúpa speisialta ag teacht isteach go luath, beidh grúpa ann ó Abu Dhabi agus chomh maith leis sin cúpla grúpa eile linn go dtí go bhfuil foireann Sheachtain na Gaeilge chun a bheith ina mbun agus Raidió Rí-Rá agus sin ag tosú níos deireanaí inniu. Cím go bhfuil siad isteach ag thart ar a 9. Haigh chun stáitse, fáilte ar ais. We're back. Ok, fáilte. Iontach, sin é. Fágfaidh mé slán libh agus beidh mé ag labhairt libh nó beidh Edel ag labhairt libh thart ar 5 agus mar an gcéanna beidh mise ar an taobh eile má tá aon fhadhb. Iontach. Iontach, go raibh míle maith agaibh agus ar aghaidh libh leis an gcruinniú. Táimid beo. Táimid beo anseo i bPáras. Táimid chun dul timpeall ar an bord agus Tá deir gach duine an fhad atá siad i bPáras agus an ceol, rud éigin, rud éigin faoi a saol i bPáras. So, tosóidh mise, is mise Eoin Ó Broin, an cathaoirleach nua ar an Gaeltacht sur Seine. Tá mé anseo le 3 bliain anuas, beagnach. Agus is maith liom an córas iompair sa bPáras, caithfidh mé a rá. Shiúil mé amach an doras, léim mé ar an metro agus is féidir liom bheith aon áit ar bith sa charr laistigh de leathuair. Tá sé ar nós dul ar roicéad. So, Tá sé seo ag teastáil. An bhfuil sé ar stailc? Sin ceart. So, tá sin ag teastáil i mBleá Cliath. Cuirfidh mé an focal ar aghaidh chugat. Bail ó Dhia oraibh, mise Pól, tá mé i mo chónaí anseo le 30 bliain anois agus is iontach go bhfuil mé ag labhairt Gaeilge ar chor ar bith. Tá mé i m'innealtóir ag obair gach lá i bPáras agus sin an méid. Anois. Ar feadh 20 bliain anois. An maith leat Páras? Cé mhéad bliain? Sin an freagra ceart. Rodney is ainm dom. Is as Baile Manach i gContae Aontroma agus tá mé i mo chónaí i bPáras ar feadh 25 bliain. An bhfuil aithne agat ar Liam Neeson? Níl. Is as Baile Is as Baile Manach. Ian Paisley freisin, no? Ian Paisley freisin. Ian Paisley óg. Tá aithne agat air. Óg agus a athair. A Chiaráin. Ciarán is ainm dom, Dún Dealgan agus tá mé anseo ar feadh cúpla 20 bliain is dócha. Just téann an am chomh tapaidh sin, just ní bhíonn a fhios agat. M'ainm ná James O'Donnell agus níl a fhios agam cad a tharla le m'ainm. Cé go bhfuil leat mise Ciara, is as Baile Átha Cliath mé agus tá mé anseo ar feadh 2 bhliain anuas anois. Yeah, is aoibhinn liom bheith i mo chónaí anseo, tá an iomarca Bhuel, tá an méid sin ceoil agus is dócha cultúr agus drámaíocht le fáil sa chathair seo. So yeah, bíonn an-taitneamh. Sin faoi. Dia daoibh, is mise Caoimhe. Tá mé i mo chónaí i bPáras le 2 bhliain anuas anois agus is breá liom an chathair agus is aoibhinn liom gach mí teacht le chéile leis na daoine anseo le ag caint i nGaeilge agus cuireann sé gliondar ar mo chroí. Is mise Mícheál, tá mé as. as Baile Átha Cliath. Tá mé i mo chónaí i bPáras ar feadh 15 bliana. Agus tá mé i mo chónaí sa fichiú. Hipster, ceantar hipster. Ceantar in aice an reilig Père Lachaise, an áit ina bhfuil Jim Morrison. Séamus Séamus Mac Muiris ó na Doirsí. Séamus Mac Muiris ó na Doirsí. Agus Oscar Wilde freisin agus Oscar Fionn. Edith Piaf. Seo mar sin. Agus tusa b'fhéidir lá. Agus b'fhéidir Tá spás agam, tá spás agam sa bhaile. Mise Mel as Baile Longfoirt i bPáras anois ar feadh 13 bliain agus sé. Is maith leat an Páras? Ó, maith liom. An fearr leat Páras nó Longfort? Ó, Longfort. Bhfad níos deise. Is mise Paula. Tá mé ag obair anseo i bPáras so den tríú bliain tá mé ag obair anseo mar mhúinteoir Gaeilge. Tá mé i mo chónaí i gConamara le beagnach 30 bliain ach is as Sasana dhom ó dhúchas. Agus yeah, chuir mé aithne ar na daoine seo mar gheall go bhfuil roinnt acu ag teacht go dtí na ranganna. Patricia, tá mé ag breathnú ortsa, níl aon fhocal agam a deir sí. Tá neart Gaeilge ag Imagine. Agus is iontach an saol sóisialta atá ann mar thimpeall ar an dteanga agus ar an gcultúr anseo i bPáras ina dhiaidh. An sé ar ball. Bhí anonn is anall an t-am ar fad fós fós i gConamara. Ná déan dearmad ach go bhfuil an sráid tumoideach sráid Rue des Irlandais. Yes, tá tá mé anseo ins an Centre Culturel Irlandais an an féidir an Cultúrlann a thabhairt air. Ionad stairiúil Éireannach anseo i lár an Pháras agus buíochas do údarás i cathair na Páras chuir siad an ainm Rue Irlandais nó Bóthar Éireannach, Bóthar na hÉireann ar an bóthar lasmuigh den fuinneog anseo. Just here, but just níl sibh ábalta é a fheiceáil ach tá sé just taobh amuigh. Tá sé an-fhada ar fad. Bhí mé ag caint bhí mé ag caint le Iodálaí, ah, is iontach go raibh Rue des Irlandais sin sráid na hÉireannaí againn. Is rud beag sin mar tá Boulevard des Italiens againn. Tá Place Place d'Italie. Tá Place d'Italie, tá Boulevard, tá. Tá Place Baile Átha Cliath. Tá, tá, tá Place Baile Átha Cliath. Tá sé, Ai, tá sé in aice le Saint-Lazare, no? Tá sé in aice le. Place Dublin. Place Dublin. Oh. Agus é sin. Agus tá Ranelagh ag na Francaigh. Tá Ranelagh. Oh, yeah, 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 Ranelagh. Ranelagh is An ciallaíonn Ranelagh rud éigin i bhFraincis? Like is is Google ar is polaiteoir Tiarna Sasana. Tiarna. Sí mhaith le an Tiarna Ranelagh, Ranelagh mar deir na Francaigh. Sin Ranelagh a deirtear anseo. An bhí mian Ranelagh? Ranelagh. Ranelagh. Full fair. Chez nous, son nom, c'est Ranelagh. Chez les autres. Agus Ciara, dúirt tú go dtaitníonn an ceol ins an bPáras leat. An dtéann tú go dtí an Philharmonic? Bhuel is ea, níl na Philharmonic feicthe agam go fóill ach is minic a théann daoine an opera. Tá an the nation, yeah, rinneadh seo the nation sa cainteoirí. An opera i Bastille agus i Gcinn. Yeah, yeah. Agus fiú sa Chultúrlann anseo bíonn ceolchoirm iontach ar siúl. Sa séipéal. Sa séipéal, sa amharclann thall. Agus cén opera atá feicthe agat? Bhuel is tá mé dul go dtí Tosca an tseachtain seo chugainn. So, tá sin Tosca. Yeah, tá mé tá mé sin ar siúl i Opera Bastille. Bhfuil sé costasach? Tá sé iontach costasach ar fad. Bhuel, braitheann sé, sin ag deireadh, braitheann sé ar suíochán, so thig leat é, bhuel, tá, bíonn daoine in ann na thicéid s'acu a a dhíol ar saghas suíomh margaidh atá Ar an Ar an Mhanchán nó tá ceann ag an Opera féin agus má tá tú in ann má tá bhuel má tá tú réidh agus déanann tú iarracht na ticéidí a cheannach cé chomh luath is atá siad cuir sí ar fáil ar fáil. Tá tú in ann ticéad a fháil ar €25 nó €30 ach tá an chuid is mó acu idir thart ar €60, €70 suas go dtí 100, 140 nó rud mar sin. But Agus an fiú na ticéidí? I mo thuairimse, mar is iontach an ceol is iontach an clasaic agus iad san. Ar mhaith le do thaobh caithfidh tú dul go dtí an An fiú an ticéad daor a fháil más mian leat nó an leor an ticéad de €50? Like an Well, an bhí tú taobh thiar de No, no, ní taobh thiar de bhaile. No, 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 ní hé ní hé sin rud a chur ar bith. Ach is dócha just go mbraitheann tú an an méid suim atá agat ins cheol. Agus má tú má má thaitníonn sé leat a bheith iontach cinnte don stáitse agus na haisteoirí agus cainteoirí na na seinnteoirí a fheiceáil. Agus an mbíonn daoine gléasta suas? Yeah, feiceann tú chuile saghas gléasta ann, daoine gléasta suas ar i black tie agus ball gowns nó daoine ag dul ina gcuid Converse agus bhfuil a fhios a'd you know Adidas orthu. So tá meascán ceart. Tá mé chuile rud acu. But an difríocht is mó a fheicim anseo leis an opera ná bíonn daoine óga you know mar is ag dul go dtí an opera. Tá suim acu. Déagóirí agus mic léinn agus yeah. Agus má tá tú mic léinn ná má tá tú faoi 28 nó 26 bliana d'aois tá tú in ann ticket a fháil ar leathphraghas. Aha, agus bíonn Tá mar tá siad ag iarraidh bhfuil a fhios a'd daoine óga a mhealladh isteach Oh yeah. agus oibríonn sé. Keep it rich on it now. Agus bíonn na daoine please na daoine a bhíonn ag obair i comhlachtaí tá na comhlachtaí ag cur siar ar fáil. Sin agat san an bhfuil? Yeah, tá, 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 beidh muid ag dul go dtí an Philharmonic. Tá an comhlacht go léir ag dul go dtí Rachmaninoff. Sin é agus cibé bhí sé bhí sé daor, bhí sé costasach ná tá sé. Nuair a cheannaigh an saol ticéidí níl sé daor. Seachas Tá sé saghas saor in aisce. Rachmaninoff say orchestra, no? Rachmaninoff, yeah, sin orchestra. Agus beidh Lynch, grúpa traidisiúnach Éireannach. Rachmaninoff, Lynch. Lynch, tá Lynch ag teacht go dtí an Philharmonic i mí. Feabhra le cad is ainm The Gloaming. The Gloaming, sin é. Oíche Ceilteach é, yeah. Agus Caoimhín agus Ciara saor in aisce. Oh God. Bheadh aon duine an bileog gur Irish Celtic Nights tá sé an ceapann n'fhéidir go mbeidh sé sin go maith. Chuaigh mise chuige anuraidh mar bhí mé le Bord Turasóireachta na hÉireann, bhí mé ag obair leo in amanna agus thug muid roinnt iriseoirí go hÉirinn agus rinne siad saghas atelier lá in Éirinn agus bhuail siad leis na rinceoirí agus bhí cineál bhí saghas cleachtadh acu sean pub le tine agus deochanna ansin nuair a bhí an seó ar siúl fuair mé ticéidí saor in aisce le dul ann. Agus bhí sé go maith, bhí sé iontach difriúil, ní rud é a dhéanfainn de ghnáth agus bhí sé go maith, bhain mé sult as. Bhí sé rud beag. Bhí sé rud ar dóigh ann, bhí sé bhí sé Bhí sé cineál idir musical agus damhsa so bíonn siad ag canadh agus rudaí. Tá scéal. Ach bhí sé bhí sé go maith like ó thaobh ní hé an ní hé an like ag an amharclann go minic so bhí sé Bhuel is rinneadar rud níos cosúil leis sin le haghaidh saghas musical a bhí i gceist a bhí bunaithe ar so ócáidí 1916 agus cuireadh ar siúl i Meiriceá é mar bhí an méid sin tóir ó you know, Irish Americans chun na rudaí mar sin a fheiceáil. So. Yeah, sin an sin an scéal leis an rud seo like ní scéal ní dhéanann sé mórán ciall an scéal ach oibríonn sé dóibh ach rinne siad é go raibh siad ar an Titanic you know ar ar ag daoine ar an Titanic. An Irish Celtic Bhí siad Nights. ag dul go Meiriceá ar an Titanic agus ansin sin sin rud Ok, iontach. Táimid chun cúpla nóiméad a chaitheamh ag labhairt faoi an smaoineamh atá ag Pól chun an dara oíche míosúil a chur ar siúl. So, bhféadfaimid tosnú go insíonn Pól gach rud dúinn. Right, gach rud dúinn, sin an smaoineamh atá ann ná oíche b'fhéidir níos struchtúrtha, níos spraíúla a bheith ann chun cluiche a dhéanamh ach oíche amháin sa mhí. An ceist ann é a dhéanamh Dé Máirt, Dé Céadaoin. Dé Luain ní féidir mar tá an Club Ealaíonach ann. Dé Máirt rud atá ag duine ná tá na ranganna ann anseo. Agus Dé Céadaoin an fadhb is mó dar liom ná go bhfuil go leor cluichí peile ar an teilifís agus. Ceapaim é rud eile ná b'fhéidir tráthnóna Dé Domhnaigh nó tráthnóna Aoine Dé Sathairn. Gach duine ann. Níl suim agam sa deireadh seachtaine. Deireadh seachtaine níl mise ann. Ceapaim go bhfuil na daoine eile freisin. Ceist amháin, cén fáth go bhfuil go bhfuilimid ag déanamh an dara an dara oíche? An bhfuil chun na daltaí nua a chabhrú nó? Tá daoine ann nach bhfuil ábalta dul go dtí mise mise go minic ní ábalta dul go dtí an an deireadh an Dé Máirt deireanach. Dá mbeadh Máirt eile Lá eile sa mhí bhí sé go maith liom. Daoine eile freisin b'fhéidir an oiread smaoineamh ná rud éigin a dhéanamh seachas an fight man áit eile. Tá sé daoine ann nach bhfuil nach bhfuil an fight man ró-praiticiúil dóibh. Agus sin agus gan b'fhéidir agus b'fhéidir an scéal bhí na saghas cluiche chun feabhas a chur ar do chuid Gaeilge agus saghas rud níos struchtúrtha, saghas cluiche idirghníomhach gach duine ag labhairt. I mo thuairim féin bheadh sé go maith rud éigin a dhéanamh chun na daltaí A1, A2 a chabhrú mar níl aon rud, níl aon chomhrá acu anois. Insan nuair a bhí mé i mo chónaí sa tSualainn bhí café i lár an bhaile darbh ainm Café na Teangaí. Agus nuair a chuaigh tú isteach ins an chéad tábla bhí brat. So thóg tú an brat don teanga a bhí tú ag iarraidh labhairt agus chuir tú an brat ar an tábla agus tháinig daoine. Sin thar cionn. Yeah, agus agus bhí bhí i gcomhair teangaí mór cosúil le Fhraincis, Béarla, Gearmáinis, bhí duine amháin a fuair íocaíocht bheag chun saghas cabhrú le daoine. So bhí sé ar nós mise ag suí anseo agus you know breathnaíonn mé ar daoine agus deir mé cad is ainm duit chun chun iad a mhealladh chun chun labhairt. So deirim like sé sin go maith le daoine atá ag Sin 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 mar shampla má tá muid ag imirt as 20 ceist tá duine éigin ann nach bhfuil beagán Gaeilge aige tá siad ag ceist a aistriú as Béarla go dtí Gaeilge is féidir leis é ceist a chur ar na daoine atá ina aice leis rud mar sin. An ceist is mó cén oíche caithfimid rogha a dhéanamh idir Dé Máirt agus Dé B'fhéidir Céadaoin. smaoineamh maith é an oíche Dé Céadaoin ionas go mbeadh deis ag daoine nach in ann tíocht ar Dé Máirt nó a rang ar Dé Máirt. Ach cén áit sin mar sin mar tá sé ceapaim go bhí b'fhéidir an smaoineamh a bhí ann ceapaim ach tá tá Bhuel is tá cé go bhfuil tá am mar cheap tú rá go bhfuil an peil ar siúl ach tá rud eicínt Tá an struchtúr atá againn sa AP athraithe ag Colette coicís ó shin. So anois, an cuimhin leat an an seomra beag le haghaidh Cath Zachary ann, tá an balla sin bainte amach as aici so tá saghas seomra nó spás ann A bhféadfadh bheith príobháideach. A bhféadfadh bheith príobháideach agus má tá cluiche peile ar siúl ar an ar an ar an teilifís nó thuas i lár an pub ní bheidh sé ag cur isteach ar na Gaeilgeoirí agus níl sin ag moladh an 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 seomra beag sin. Agus bhí mé ag labhairt léi just chun saghas test the waters mar mar a déarfá agus dúirt sí tar éis an oíche an oíche cheana a bhí againn sa chlub sin go raibh sí thar a bheith sásta go bhfuil sí an-taitneamh as as againn a bheith ansin agus Cheap sí go raibh is drámaí. Go raibh sé an-bháúil le linn ceapaim agus. Beidh sin ann b'fhéidir an fuaim a ísliú beagán. Sin é, agus agus dúirt sí liom go mbeidh sí sásta é sin a dhéanamh má tá muidne ag iarraidh oíche a dhéanamh go. Ok. Go rialta. Bhuel sin sin é fáil an ceann is fearr. An tusa sásta leis an. An dara Céadaoin i gach mí. Halfpenny Bridge an chéad. Agus Tríd, déan é. Tá mé ag teagmháil le Caoimhín, tá gach tá gach aon saghas cluiche le Caoimhín má tá smaoineamh ag duine eile, cuirfidh mé ríomhphost chuig. An bhfuil tusa sásta rá go mbeidh tú ann? You know. Beidh mé ann, yeah. I slí amháin, is saghas, ní dóigh liom go mbeidh mise in ann rá go mbeidh mé ann gach uair. Tá Caoimhín an-diongbháilte maidir leis sin, tá mise freisin agus beidh Mise nó Caoimhín ann ar aon nós. Tá beirt againn ann. Agus beidh mise ann mura mbíonn mura mbíonn aon saghas deacrachtaí agam leis an obair. Ach is tá daoine ag glacadh ceannas ar rud agus ná teach gach duine. An bhfuil an bhfuil an bhfuil an triúr agaibh an bhfuil Ciarán, Caoimhe agus Pól ag iarraidh Tá mise ag obair in aice Rud a dhéanamh ná an chéad duine atá ann síos chun an rud a chur ar siúl bhí ceannas ar. An rud ná like is bean deas í caithfidh sí a rá dubh agus bán you know Tabharfaidh mé an spás daoibh, ísleoidh mé an fuaim. Bhuel, i mórán seo agus Caoimhe bhí tusa ag rá rud céanna, caithfimid triail a bhaint as. So caithfimid an chéad oíche a roghnú, triail a bhaint as, fan go bhfeicfimid go bhfuil an tóir ann, go an mbeadh an áit sin oiriúnach dúinne, cé go bhfuil an fuaim ísle acu agus go bhfuil mar sin. Abair é go. Labhróidh mé léi ach caithfimid, bhfuil, bhfuil. Braitheann sé an mbeidh duine a bheidh ag teacht freisin. Tá, b'fhéidir tá. Má tá 20 againn, tá sé ceart go leor, níos mó, beidh sé deacair agus. Yeah, agus ní dóigh liom go mbeadh 20. An bhfuil sibh ag iarraidh rá go. Ní bheidh Bríd ann ar aon nós. Níl sí in ann dul Dé Céadaoin. An naoú lá Samhain. Tá sé an sprioc atá an sprioc is chun feabhas a chur ar na Gaeilge. Tá sí. Níl sé sin é an. Tá sé beo. So bheadh an oíche, an ghnáth-oíche ar siúl ar 25ú lá den mhí? An dara Céadaoin. An naoú. An 25ú ceart ar fad. Right, agus an. Sin an naoú Samhain ná an dara Céadaoin. Tar éis sin. Yes. Well sin, in fact, sin an tríú Céadaoin tar éis sin. Like, tá an 26ú an chéad Chéadaoin, like, lá amháin. Yeah, 26ú agus an chéad. Sin seachtain ina dhiaidh sin an dara. Yeah, tá sé sin foirfe mar tá sé So, seachtain an naoú. Yeah, an naoú. Gach ní le bheith duit an dara, an dara Céadaoin. Dara Céadaoin. An bhfuil gá, an bhfuil gá go ndéanann sibh, táimid ag triail seo le 3 mí mar triail. Déanaimid é Yeah, Halfpenny Bridge. Tá mé sásta go Halfpenny Bridge is Go trí trí abair le Colette déanaimid é thar trí uair. Agus má tá le féadfaimid ócáid a chur thuas ar an Meetup agus an Facebook. Mar mar Muna n-oibríonn sé amach tá tá rogha agat Connie's Corner a dhéanamh, beidh siad sásta go leor a dhéanamh ansin. Tá freisin beár eile, bhí mé ag caint leis an t-úinéir. Corkin Cabin, tá spás Agus b'fhéidir bheith ag caint le Paula freisin chun na ranganna a haon agus a dó. Yeah, sin é, sin é. So, beidh mise ag caint le Colette mar sin chun an líon seo a chur in áirithe. Agus tá an Facebook le Halfpenny Bridge freisin, b'fhéidir go gcuirfidh sí ar ar Facebook féin. Well, sin rud. Tá sé ag cluiche mar tá Gaeilge siúd. No, no, hábhar sin. Sin rud eile, like, nach bhfuil thart ar 30,000 Éireannaigh ag cónaí sa €15 €16 agus ag obair san OECD agus tá mé tá mé Céard é an focal? Afal. Tá go leor, tá an t-uafás Éireannaigh ag cónaí thall ansin, nach an féidir dul i dteagmháil leo ar shlí éigin? Ceapann tú ní Meetup nó LinkedIn is dócha. An féin an suíomh Facebook do Halfpenny Bridge bhí sin ar fheabhas dá mbeadh siad. Tábla focal a scaipeadh. Agus dúirt sí cheana féin go mbeidh sí Okay, sure. fógra a chur ar táimid a dhéanamh an Nollaig sur Seine nó rudaí eile. Cuir fógra suas sa gharrán, Cora. Is tusa atá aithne agat ar Ciarán ar Celeste sin Yeah. Agus an bhfuil cluichí, beidh sibhse ag tabhairt, is cuirfidh sibhse an struchtúr ar Yeah, sin é, mise agus Quigley. Okay. Agus deirfidh sibh le Paula freisin chun go mbeidh. Yeah, yeah, cé acu mé na daoine atá ag crois ar tú breathnú le tá fáilte romhaibh. Agus an bhfuil gá. Thart ar seacht, seacht bhfuil leathuair théis 7 nó 8 a chlog? 8 a chlog, 8 a chlog, yeah. An bhfuil, tá mé ag smaoineamh os ard, an bhfuil aon gá le rá le Colette má tá aon duine le Gaeilge acu faigheann siad deoch ar €5? Yeah. Well, Ní an chéad fan go mbeidh an méid sin mar mar bhí ach deich nó cúig go an féidir liom iad anois a dhéanamh agus má tá sí ró cheana féin leis an leis an peil, I mean tá sí má tá sí tosta go leor an áit an spáis sin a thabhairt dúinn caithfimid iarracht a dhéanamh chun an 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 caidreamh sin a chruthú. So um ach tar éis sin tá mé cinnte go mbeidh sí sásta saghas margadh nó leascann a dhéanamh linne ach caithfimid tosú ar an mbealach ceart. Ok, yeah, iontach. Agus an bhfuil gá le face, ócáid Facebook freisin? So gach 2 uair sa mí anois, Mel, beidh ócáid Facebook, beidh tweets, beidh LinkedIn, beidh Post go leor a chur i bhfeidhm mar sweet agus 2 uair sa mí. Agus tá mé ag ceapadh nuair atá ócáidí ar siúl againn níos minicí, beidh níos mó aird ag daoine agus b'fhéidir go mbeidh níos mó tóir acu tíocht. Mar mar bhí sibhse ag dúirt cheana, cé go bhfuil agus atá ócáid suas againn, caithfimid é saghas ní retweetáil nó repostáil níl fhios a'm an focal ceart atá i but bhfuil said chun an scéal a scaipeadh. Sin é an is fearr yeah iad nuair a roinneann tú féin rud éicint ar do leathanach Facebook, sin é an bealach a bhíonn a bhíonn a thagann sé suas ar bhfuil fhios agat feed ar do chuid cairde. Sin é an bealach. An príomhrud ná an struchtúr, like, so má dhéanann sé sin, slua amach, you know. Tá smaointe agam, tá smaointe Caoimhín agus má tá suim ag gach cuirfidh mé sibhse go léir ar an liosta agus má tá suim Tá sé simplí saghas cluiche idirghníomhach ina mbíonn gach duine páirteach agus Right, táimid críochnaithe leis an Ok, Lig an ceist amháin eile a chur ort. Tá gá go mbeidh coiste againn rathúil, an bhfuil suim agat bheith ar an choiste, an gnáthchoiste Buaileann sé le chéile gach dara mí nó rud éigin mar sin. Muna bhfuil is, muna bhfuil. Ceapaim go raibh an rud a rinne Ciarán bhí sé go maith doodle saghas. No, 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 tuigim é sin ach an suim agat Yeah, yeah, ar an gcoiste, yeah. Cuir ar an liosta é. Tá sé measúil. Right, tá, tá. Okay. Tá tú saor. Rud eile an fógra, an fógra nuair atá póstaer a dhéanamh le haghaidh Samhain. Samhain sur Seine. Yeah, ar Samhain, Nollaig sur Nollaig sur Seine. Oh, an rinne tú an póstaer? Yeah, yeah, agus rud a cheap. An suim agat é a dhéanamh? Well, rinne mé Oh, damn, never help. Chun rá, níl buiséad ar bith agaibh, no? Táimid, táimid, níl buiséad againn faoi láthair. Sin an chéad rud eile. Dhéanfaidh mé mar sin. Sin an chéad rud eile ar an liosta. Ar aon ar aon Tiomsaíocht ar nós leis an póstaer a rinne mé le haghaidh an 1916. Yeah, yeah. Sin an Sin an chéad ábhar eile ar an liosta airgid. Yeah. Tá sé go. It's like Ciarán bhí córas sin níl fhios agam bíonn muid ag cur isteach ar deontas agus rudaí nach mbíonn. Bhuel cuirimid is chuir Sinéad isteach ar deontas do Foras na Gaeilge, Glór na Gaeilge, sea, sea. Tá, breathnaigh mé ar suíomh Foras na Gaeilge agus tá rud acu má tá rud éigin idir Gaeilge na hÉireann agus Gaeilge na hAlban agus. Bhuel, sara thosnaíonn mé ag labhairt faoi an dara rud ná an gnáthchruinniú míosúil. An bhfuil aon rud le rá ag aon duine faoin gnáthchruinniú? cruinniú míosúil? Bhuel, is féidir linn an cruinniú a dhéanamh sa Quiet Man gach mí, cén fáth? Tá sé go breá. Tá sé go breá. Tá sé go breá. Yeah, yeah, okay. Agus tá an spás Is éasca, tá spás ann agus Just, just más rud é go raibh aon rud le rá ag éinne, aon smaointí. Okay. Um, ceart go leor. Eh, so, an raibh, just, an mbeidh suim agaibh dul, an mbeidh suim agat dul go dtí an Halfpenny Bridge, go dtí an dara oíche? Ah, nuair tá an t-am agam. Okay. Níl mé in ann é sin a dhéanamh gach Gach mí. uair. Yeah, yeah. Yeah. Cá bhfuil cónaí oraibh? Ins an chathair nó? Tá sin 15. Ah! Tá tú in aice. An bhfuil aon smaointí agat faoi conas dul i dteagmháil le na hÉireannaigh ar fad atá ina gcónaí sa 15? Nóiméad, ceapaim go bhí tú ag rá ar an meetup agus Yeah, oibríonn sé sin. Ok. Cá bhfuil cónaí ort, Rodney? I gceantar 19. Oh yeah, in aice liom. Yeah, yeah, in aice le Butte Chaumont. Ah, Caithfidh rud éigin a eagrú Beidh rud éigin ann sin. Beagnach bhí an Balfolk inniu. Tá an Balfolk Tá. Um, okay, so yeah, just an bhfuil aon smaointe, rachaimid ar aghaidh leis an chruinniú agus ansin rachaimid ar aghaidh leis an chomhrá. Cén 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 t-am é, Nada? Just aon aon smaointe ag aon duine faoi airgead a thuilleadh. Is féidir linn costas a chur ar rud éigin linn. Costas ar bhallraíocht? No? Bhuel, b'fhéidir, níor smaoinigh mé ar sin. Fiú like €5 i mbliana déanfaidh sin B'fhéidir ballraíocht, yeah, ballraíocht beag, €20. Yeah, yeah. Nó níos lú, fiú, mar ní gá rud ar bith go dtí €5, it's just like €5. You know, go €5 an tseachtain. Tá mé ag caint faoi ballraíocht don Ghaeltacht sur Seine. Whoa, tá rudaí ag éirí go hoifigiúil na fir. Smaoineamh é sin. Yeah, yeah. Agus go ndéanfaimid é sin. €8. Níl aon airgead againn anois, sin é an fadhb. Is féidir linn like rudaí a dhéanamh cosúil le you know like cuireadh a thabhairt ar bannaí ceoil nó cuireadh a thabhairt ar dhaoine teacht agus labhairt linn agus íoc as na heitiltí nó le haghaidh Twitter mar shampla you know just tá mé Agus cén saghas, just chun devil's advocate, cén saghas buntáistí a mbeadh ag baint leis na mbaill den chlub má íocann siad as an saghas táille seo mar má chuirimid ócáid ar siúl beidh fáilte agus fiche roimh chuile dhuine ach caithfimid rud eicínt, buntáiste eicínt a bheith ag baint le. Tá sé sin fíor ar bhealach amháin. Ar an bhealach eile, tá tuairimí faoi mo chlub, an club peil Perry Gaels, íocann mé €70 don bhliain agus you know, is tuigtear nach féidir leis an club bheith ann ach yeah, ní, yeah, so. No, just just chun an cheist a chur amach. Ní aontaím leat go hiomlán. Déanann go leor daoine é sin, go mbíonn sé leath-phraghas ar ócáid do bhall. B'fhéidir sin, nó fiú, b'fhéidir, bhfuil fhios agat, an bhliain seo caite bhí, is dócha go raibh siad, go rabhadar mar duais do na tráth na gceist a bhí ann ar aghaidh Nollaig is eile, na cupáin fiú leis an, leis an, bhfuil fhios agat, an. Fan gach duine cupán! Nó rud, just, just chun cuimhne, rud eicínt, rud eicínt beag. Smaoineamh maith é sin, because ní, I mean, cárta ballraíocht ní fiú i ndáiríre. No. Is smaoineamh maith é sin, a Chiara, I mean, cupán. Yeah. Cibé, like, an €5 sin €10. €10. €10 like don bhliain ar fad. And is an mbeadh daoine sásta I think over sé fiche. Bhuel, Yeah. B'fhéidir dara dara bliain Bliain. No, tá ceart agat ach yeah. That's okay. Oh, no, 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 seo. Yeah. But beidh smaoin beidh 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 tuairim ag Ciarán faoi. Yeah. Ó thaobh eacnamaíochta, cinnte, beidh mé moment a rá €20 nó níos níos mó ná sin ach chun daoine a mhealladh isteach agus just chun an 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 smaoineamh an an dearcadh sin a a a chruthú ag na daoine caithfimid Táimid tosú go beag. Yeah. Bhfuil fhios agat An dara bliain duit le rá. Níl tú in ann an dara bliain bhí mé le bhí duine sásta. Yeah, níos Yeah, mó go sé dul yeah, in ard. yeah, in airde, yeah. Sin an fadhb sin. Well, cífimid, I mean, ní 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 mór é €10 agus mé go mbeidh daoine sásta íoc as sin agus an méid níos mó ball atá againn. Caithfimid cuimhneamh ar an mbealach sin just chun daoine a mhealladh isteach agus go mbeidh siad sásta íoc agus má tá má bhfaighimid 100 daoine ar an liosta agus faighimid €10 ó chuile dhuine, sin neart airgid. An féidir linn link mór a chur ar an idirlíon, suíomh idirlín, Féar an Domhain? Mar mar aon suíomh. Is smaoineamh maith é tá mé ceaptha b'fhéidir go mbeidh níos mó díospóireacht. Yeah, cinnte, cinnte. Níl mé cinnte go bhfuil an cead agat é sin a dhéanamh, b'fhéidir go bhfuil rudaí a dhéanamh leis Leis an info. leis lawyer. Yeah. Sin fáth B'fhéidir go nach bhfuil cead agat. No, no, tá tá association atá big ceapaim, bhí mé caint faoi Mar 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 a bhfuil a lán cáin agat, tá mar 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 b'fhéidir mar domhan mór, ní ní you know tá an cáin níos Níos Yeah, yeah, yeah. yeah. Mar Ceist na fiosrú. Cén Ghaeilge ar Féar an Domhain? Tabhair Tabhair airgead, tabhair airgead, no? Please stop. And has more. Ok, so ballraíocht agus deontasaí agus an bhfuil aon duine in ann smaoineamh faoi aon ghrúpa a bheadh ag iarraidh airgead a thabhairt dúinn? Measaim go gur ceart don don Ambasáid agus an Aire Cultúrtha. So bí bí ag smaoineamh faoi sin. Tá an rud deireanach tá mé ag iarraidh a dhéanamh sara dtéimid ar ais go dtí an gnáthchomhrá ná an coiste. So gnáthchoiste tá mé mar chathaoirleach, beidh Emer mar rúnaí. Ansin tá scríofa agam anseo meán cumarsáid sóisialta. An bhfuil suim agat bheith ar an gcoiste? Níl, ok. No, no, Cisteoir, no, ciste, wait. Ciste sea, cisteoir. Faoin airgead, níl aon agam faoin airgead, rud mar sin. Ok, agus Caoimhe, tá tú síos anseo mar chumarsáid. An bhfuil tú sásta bheith ar an gcoiste? Tá, tá. Agus cuirfidh mé Ciarán mar ghrianghrafadóir. Beidh sé ar an gcoiste. Well, is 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 cuntasóir é Ciarán agus nach Tá sé in ann an airgead an airgead, yeah. Yeah. Is cuntasóir. Tá go feicfidh mé liom ag tuairim eile. Right. So sin 1, 2, 3, 4, 5, 6, a Mhíchíl agus a Chiara, an bhfuil suim agaibh bheith ar an choiste? No, he, I mean, tá mé sásta lán sásta na na Bhí na cruinnithe. Yeah, yeah, so just crazy. Agus a Mhíchíl? Tá. Right. Ok, so eagróidh mé cruinniú coiste. B'fhéidir go mbeidh gur mé an rud céanna like go dtí tar éis an an Nollaig sur scène gurb é an rud céanna é an eagrú ach tar éis sin beidh cruinniú coiste againn am éigin. An bhfeiceáil chun sár rudaí ag dul ceart go leor. An bhfuil aon rud eile le rá ag aon duine? Ok, cool. Right, rachaimid ar ais go dtí an an Gnáthchomhrá. Agus Mé tusa mé tú tíocht le haghaidh oíche cheoil. Tá. Beidh mé. Beidh mé. Déanfaidh mé iarracht labhairt le Colette anocht just chun chun rud a gur beidh an oíche lá agus sure beidh mé ag caint leat oíche bhuel oíche Dé Luain. Is féidir leat le Colette tabhair an trí dáta do Colette an Yeah, trí. tabharfaidh mé, tabharfaidh mé agus sure Gheobhaidh mé amach an bhfuil sí sásta chun na haon bhliain cheana féin agus ansin beidh mé ag labhairt léi. An t-aon rud ná go mbeadh an an tríú ceann, an dara ceann an tríú ceann, an dara ceann beidh sé ar siúl i mí na Nollag. Yeah, agus an 14ú so ní sé raibh Yeah, 14ú sure, Nollag. ní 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 ceapaim nach mbeidh mise ann, sin an t-aon rud. 14ú Nollag. Yeah, but cuirfidh mé ceist ar aon nós mar tá mé cinnte go mbeidh Well, agus yeah, beidh Pól agus Yeah, beidh mise ann freisin. Yeah, perfect. Agus yeah, sure, sure labhróidh mé léi ar aon nós agus. Is an 11ú Eanáir. Yeah. Ar chlár? Yeah. An t-aon rud bhí mé a rá, bhí mé ag labhairt leis na lads, bhí tú ag caint faoi mar gheall ar oíche cheoil don an Nollaig Flash Sound System, na lads ón cad é an an So is é yeah, is dócha go raibh mé ag an appointment anocht agus buail mé le Iontach, cool. Yeah. Perfect. Tá Just an fáil amach mar níl aithne agam. Yeah, chuir mé ceist ar Claire agus Rodney, ar fhoghlaim tú an Ghaeilge anseo i bPáras? Tá mé tá mé ag foghlaim Gaeilge. Tá mé sa saghas ar an gcéanna. Ní fhaca mé thú ag an ag ar an Máirt ag an Gaeltacht sur Seine. An raibh Ok, ok. Yeah. Agus an bhfuil tú an bhfuil so tá aithne agat ar na lads seo? Tá. Céard fút féin? Cuir má thosaíonn mé Pardon? No, ach ní sin an scéal iomlán. Nuair a tháinig m'athair go Baile Átha Cliath sna seascaidí, Contae na Mí. Right. Yeah. Thóg sé suim ins an Ghaeilge so chuaigh sé isteach i sa Chonradh na Gaeilge agus d'athraigh sé a ainm go Gaeilge. So rugadh é mar Declan Byrne is dócha. Agus d'athraigh sé go Declan Deaglán Ó Braonáin. Martin Miller. Ah. Okay. Wow. But hang on, bhí tógadh le Gaeilge féin? Yeah. Yeah, agus a tógadh le d'athair? No, d'fhoghlaim sé. No way. Sin mar chéanna. Yeah. Bhí Gaeilge luaite go maith. No. No way. D'fhoghlaim sé roinnt Gaeilge. Yeah. Go leis go leis. No. Sean sure. No, just come here one month. Tá sé mar Yeah. No, come here, come here. So is dócha gur bhuail sé bhí mo mháthair bhuail sé mo mháthair ag céilí éigin de Chonradh na Gaeilge. An scoil bhí Gaeilge agus ach chuir an bheirt acu suim. Is dócha gur chuaigh an bheirt acu i bhfeabhas ar a gcuid Gaeilge trí bheith i gConradh na Gaeilge. Agus ansin nuair a tháinig mise ar an saol bhí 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 siad i gcónaí i gCluain Dolcáin agus bhí grúpa sa cheantar tar éis scoil bunscoil a chur ar siúl i bailín beag darb ainm Ráth Cúil. So bhí an bhunscoil i Ráth Cúil, chuaigh mé ansin ach an de bharr go raibh an chuid is mó daoine ag cónaí i gCluain Dolcáin, bhuel, ok, thosaigh sé le bunscoil i Ráth Cúil, anois tá dhá bhunscoil i gCluain Dolcáin agus meánscoil amháin i gCluain Dolcáin agus tá bunscoil agus meánscoil i dTamhlacht, i Leamhcán agus Léim an Bhradáin. So. Nuair a bhí mise ins an bhunscoil i Scoil Chrónáin bhí daoine ag teacht ó ó Nás, ó Inse Chór, ó go leor áiteanna ach anois tá scoileanna céanna i gach áit. So so chuaigh mise go dtí an meánscoil Coláiste Chilliain i Cluain Dolcáin. Agus yeah tá 8 meánscoil, bhuel 10 bliana ó shin bhí 8 meánscoil lán-Ghaeilge i mBleá Cliath. Agus yeah so ní ní raibh níor labhair siad is dócha bhí Gaeilge ag mo thuistí ach bhí. go leor rudaí ar siúl ins an saol nach nár éirigh leo an Ghaeilge a labhairt sa bhaile nuair a bhí mise ag fás suas. Ach anois labhraíonn mé Gaeilge le mo mháthair, cé nach ndearna mé é fadó. Yeah, yeah. So, rinne sise, chuaigh sise go, ní dheachaigh sí ag an ollscoil nuair a bhí sí óg, ach chuaigh sí nuair a bhí sí sna caogaidí. So rinne sí, agus rinne sí an H-Dip i nGaeilge sa Ghaillimh. Agus tar éis sin tá Gaeilge den scoth aici agus yeah so labhraímid yeah. Agus i mo chlann anois tá deartháir agam Colm so tá yeah tá cúigear páistí agus Gaeilge ag gach duine agus ceann de mo dheartháireacha bhí sé ina chónaí i Béal Feirste ag obair i gcomhair Lá ba nuachtán laethúil é Agus níl sé ann níos mó, so tá an-suim aige sa Ghaeilge. So tá grúpa, tá grúpa comhrá aige i Dún Dolcáin. So tá sa, yeah, ag an, ar an scoil ina raibh mise bhí cúpla múinteoirí a bhí an-tógtha don Ghaeilge. You know, bhí siad beagnach ag rá linn is saighdiúirí sibh. Saighdiúirí? Saighdiúirí don Ghaeilge. Yeah, beag, you know, beagnach ar an, yeah. So, bhí múinteoirí eile nach raibh cuma leo ach an rud suimiúil ná ins an bunscoil agus sa meánscoil bhí múinteoirí ó na trí Ghaeltacht, Ciarraí, Dún na nGall. Yeah, so fuair mé, so tuigim mé gach canúint. An rud céanna leat? No, just Gaeilge Chúige Uladh ach measaim féin go bhfuil tuiscint níos fearr ag muintir Chúige Uladh ar na canúintí eile ná mar atá ag na canúintí eile ar chanúint Uladh. Ach seans go bhfuil mé mícheart ach just. No, aontaím leat mar i mBoirne tá faitíos ag go háirithe daoine as Baile Átha Cliath ar Ghaeilge Uladh mar bhí sé chomh deacair an canúint a. So ach just sílim seans mar gheall ar an teilifís nó an raidió go bhfuil muid atá níos mó go raibh sé ag éisteacht níos mó le canúint eile ná mar go raibh daoine ag éisteacht le canúint Uladh. Níl mé cinnte, sin just. No, go leor but déanann daoine like iarracht Gaeilge Uladh a sheachaint mar toisc go bhfuil an méid sin faitíos agus No, just go scoil an Ghaeilge. No, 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 tá tá Gaeilge ag m'athair agus no, níor níor tógadh le Gaeilge mé ar chor ar bith, just bhí Yeah, no, dúchas ag d'athair. No, no, yeah, ar chor ar bith, is Loch Féich iad mo mo thuismitheoirí beirt acu agus no, just so Sin dochreidte mar tá Gaeilge iontach. Yeah, tá Gaeilge No, deas. no. Yeah. Mar mar tógann siad as Gaeilge as Béarla é féin is tú so no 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 just no I mean tá am nach bhfuil mo Ghaeilge ar ar chor ar bith tá an méid sin taighde agam. Sin an best. No it's just Oh just is aoibhinn liom í agus nuair a bhí mé ar scoil ní raibh an méid sin grá agam don Ghaeilge ach Nuair a tháinig tú thar lear agus. No roimh so no so ná mé ar lear bhí nuair a bhíos i mBaile Átha Cliath agus is dócha just bhí i gcónaí suim agam ach thóg mé saghas sabbatical ón obair thart ar trí cheithre ceithre bliana ó shin agus chaith mé thart ar 2 mhí just ag déanamh obair dheonach ar an Oileán Árann ar Inis Oírr. Just bhí mé ag iarraidh feabhas a chur ar mo Ghaeilge mar bhí sé bhí an méid sin eagla orm go gcaillfeadh mé an méid a bhí fágtha agam agus yeah bhí mé Cén Oileán Árann ar a ndeachaigh tú? Inis Oírr, an Seamlas, an Seamlas. Agus cén obair dheonach a rinne tú? Tá, bhfuil fhios agat, tá ionad ealaíne acu ar an ar an oileán an Áras Éanna an t-ainm air. Agus yeah, just bhí mé ag obair sin, tá amharclann ann agus bhí saghas gallery ealaíne atá agus yeah, just bhí mé ag fanacht ansin is ag obair sin. Oh, no. Well, an rud is fearr faoi ná, an rud is fearr faoi ná an bhean, is bean iontach deas an bhean atá i gceannas ar an ar an ionad ealaíne ná is Mairéad Ní Ghallchóir as agus is as Gaoth Dobhair í agus tá Bhog sise go dtí Inis Oírr. Yeah, well, tá An dtuigeann sí a chéile? Okay. An dtuigeann sí a chéile? An mé cinnte Faoin am seo. But no, bhí tá bhí just an Ghaeilge bhí aici sí gleoite agus sin é an fáth gur Yeah, exactly. Agus so tá an saghas vocabulary Stór focal. Stór focal. Yeah, tá sór an na focail a bhíonn siad siar úsáid tá siad chomh difriúil ón úsáid againne. Yeah. No, yeah. Bhí mise ag an Ghaeltacht anois. An t-aon uair riamh go ndeachaigh mé go dtí an Ghaeltacht ba ar Inis Oírr. Come on, cén sin? 14. Agus bhí Gaeilge maith againn so i ndáiríre ní don Ghaeilge a ndeachaigh muidne. Mar bhí cheana féin. Yeah, agus go mór yeah. Agus um, eh, so bhí mé ag cónaí le bean darb ainm Áine Tom Phaddy Seoighe. So, ar bhuail tú léi? So Tom Phaddy b'é a athair is dócha. So an ainm Áine Tom Phaddy Seoighe. Sin like. Tá an duine chomh beag sin. Tá sé tá tá sé tá Ar bhuail tú leis an bhean sin? Yeah, but tá tá méid bhí bhí well, yeah, is baile beag ann. Bhí sé ag cónaí suas ar Aill, saghas, bhuel, bhí ort, yeah, más rud é go raibh tú óg bhí tú in ann dreapadh suas an aill, nó mura raibh chuaigh tú síos timpeall ann ar an bhóthar. Áine Tom Phaddy Seoighe. Más rud é go raibh muidne ag déanamh na hainmneacha mar sin, ba tusa Caoimhe Máirtín Ó Muirí. Céard é? Somhairle. Máirtín Somhairle. Ó, mar sin a oibríonn sé? Yeah. Caoimhe Máirtín Somhairle Ní Mhuilleoir. No, fair thing. Cén ainm a thógfaidh mé? Ainm mo athar agus seanathair. Eoin Déaglán Séamus. Come on, sorry, tá sé good. Céard fút féin, Ríona? Just abair é. Athair agus seanathair. Seán, Seán. Céard é ainm do sheanathair? Céard? Seán freisin. Mícheál Seán Seán. Seán Seán. Is mise Mel Mel. No. No. Yes, is Mel an ba Mel. Athair freisin. Yeah, yeah. Mel Mel agus. Mel arís, b'fhéidir, no? Mel Mel Mel. No, no, go on, go on, Mel. Uh-huh. Yes. Well, no, Aithníonn go leor duine Pádraig agus a athair agus a seanathair Pádraig agus Pádraig. Cén ainm a thug agat an? M'athair Vincent agus mo sheanathair Alexander. An Gaeilge ar Alexander ná Alistair? No, ní. Ní hea? Because san Albain, is dócha san Albain, Alistair an leagan Gaelach, an leagan san Albain, Alistair an leagan ar Alexander. So. Agus aoibhinn liom na Rúisigh, déanann siad piúracán ar go leor ainm, so Alexander ná Sasha. Yeah. You're Sasha. Just begin ag tuisceoir muid lear Fhrainc go méid sin ainm na Éireannaí le fáil anois sa Fhrainc. Tá Kevin is ainm mór anseo agus Ronan. Ronan mór sa Bhreatain. Agus Muriel. Déarfainn gur ainm Éireannach é Muriel. Tá go leor Muriel le fáil agus Ronan agus Kevin. Cillian fosta. Ach ní Kevin go leis go go bhfuil Kevin ag iompar ar an sé go ar nós. Tá sé tá an t-am ar ais tá achan rud i gceart. Agus tá gach duine ag caint mar gheall ar an Nollaig ag teacht. Cathain atá an Nollaig sur Seine? Gach rud ceart go bhfuil sin an t-aon Nollaig gan Daidí na Nollag. Ní creidimid i Daidí na Nollag. Níl aon Daidí na Nollag ann. An bhfuil? An bhfuil? Táimid in sa Fhrainc. Inis dom faoi Féile Naomh Nicholas. An bhfuil rud éigin sa Fhrainc faoi sin anois? An-mhór san Alsace, tá sé an-mhór. An séú lá mí na Nollag. Séú lá mí na Nollag. Ó aye, mar is rud mór é sa Ísiltír, rud, an Toulon fosta, b'fhéidir, rud mór? No. Tá a fhios agam Saint Lucia. Is rud Iodálach é ach ar an 13ú is dócha. So bíonn bíonn traein de daoine ag siúl, daoine óga gléasta i bán. Bhí ag súil leis an Ku Klux Klan. So bíonn clann ag dul timpeall agus ansin is club cóir faoin am freisin. San Lucia. So cén fáth gur cuireadh ceist maith sin mar ar San Nicolas? Ach is rud mór é taobh thiar an Fhrainc. Yeah, Alsace, yeah. Alsace, Lorraine agus. É uair amháin. Bhíos i Strasbourg nó Quimper nó áit éigin mar sin agus chonaic mé duine gléasta. Gléasta agus tá seacht ann agus is cuid de bronntanas faoi na na leanbh na páistí. So, céard tá sibh ag eagrú i gcomhair an samhradh Samhain sur Seine? An samhradh sur Seine, ah sin ceann An samhradh sur Seine. So, an Samhain sur Samhain sur Seine sé más é an Máirt i gceann 2 seachtain, céard a bheidh á eagrú agaibh? Go mbeidh sé an Samhain nó No, no, beidh an Samhain sur Seine ar siúl againn 25ú lá. Beidh ar feadh oíche amháin. Ó, aye. Sin réiteach atá againn. An 25 sin. Sin an ghnáth-oíche a bheidh ar siúl. Bhuel, aye, aye. Bhuel, sin an mhí seo. Beidh Beidh 3 turnap againn. Agus beidh mise féin ag obair leis an turnap just roimh ré agus beidh gach rud. Rinne sé job ealaíne orainn. Aye, go raibh. Aye, agus just grianghraf deas tríd leis an, bhuel, gan solas agus just. Sin a rá le daoine, yes, you see. Yeah. Ó, aye, aye, b'fhéidir go measann siad, aye. Ok, measann siad, agus rud deise, mar is cuimhin liom. B'fhéidir ag dúis an. Aye, na cad a meas tú mar mar an leagan samhraidh againn le dalban an turnap agus daoine ag dul amach ag cnag ar na doras agus ag breith agus ach ní raibh aon rud uafásach, ní raibh daoine le le fual agus gan rud, just rud deas atá ann, tá sin iad na mairbh ag teacht amach fa choinne. Ach caithfidh tú, caithfidh tú, caithfidh tú tú féin a chur i bhfolach chun nach mbeidh aithne ag na mairbh ort. Sin é an rud, sin é an fáth a gcuireann daoine masc orthu féin. Cad a mheasann sibh ná an leagan ceart, b'fhéidir, cur amach iad na Francaigh? agus sin an daoine gléasta go deas. Mar sin, deas. Nílimid ag lorg rudaí uafásacha. Ag cur faitíos ar dhaoine, just tá tú ag iarraidh daoine a bheith gléasta suas é is saghas. It's a quiet man. It's a quiet man le 3 turnap. Tá beidh oíche againn le 3 turnap agus Aye! Cad a bhí againn? Rud suimiúil. Mar an rud a bhí againn ná fairín agus bhí tú ag dul amharc ar úll agus bhí rudaí caillte. Is féidir linn rud mar sin a dhéanamh. Den tslí, ó tá cluiche agamsa freisin. Ó, úll! Agus é a ithe agus. Conas tá sibh? Go maith. So, uh, bhí grúpa go raibh míle maith agaibh Gaeltacht sur Seine bhí um, grúpa le bheith linn ó Abu Dhabi agus táimid ag súil. No. Abu Dhabi! Yeah. Wow! Conas atá an aimsir sin? Beidh grúpaí ó 10 tír linn uh, le linn comhrá i mbliana. Páras agus an Fhrainc abú! Maith sibh, bhí sibh go hiontach ar feadh 2 uair a chloig. Níor thuig mé go raibh sibh ann chomh fada leis sin, cuid agaibh ann le 30 bliain anuas, sin go hiontach go bhfuil an Ghaeilge fós in úsáid agaibh. Yeah, tar éis 30 bliain, yeah, tá Paul úsáid le 30 bliain. Big iontach, yeah. Agus is so ar mhaith libh seo ar mhaith libh seo a thógáil linn agus gur libh síniú isteach ar síniú amach an bhuntas go maith. Okay. Thar cionn. Maith sibh ar fad. Hey Edel, conas tá tú? Tá mé go maith! Bhí mé ag déanamh iarracht slán a fhágáil le Caoimhe ansin ach ní dóigh liom gur chuala sí mé. An bhfaca tú Ó, tá brón orm, níor chuir mise gan stop leis an gcór. Tá sé díreach théis a bheith anois Edel. Ó, like, is Sin gá a thabhairt faoi ndeara. Is gá dom sin a dhéanamh anois, go luath. Yeah, dhein mé sin idir 2 agus 3 nuair a bhí na grúpaí sin ann. Ó, ana-mhaith. Um, an cailín, uh, duine de na cailíní deireanach a bhí ansin, uh, Caoimhe Ní Mhuilleoir an t-ainm atá uirthi, is um, ceapaim gur Oisín í sa mBéal Feirste ach bhí sí ar an gcoláiste i TCD so tá aithne agam uirthi tríd na cumainn Gaelacha, cineál. Ó, go hiontach. Uh, Yeah. Ach um, so tá sise ag obair ceapaim le Fáilte Ireland i bPáras. Is dócha go bhfuil fhios ag éinne atá fós ag féachaint na sonraí seo ar fad. Um, N'fheadar ar chuala tú ach nuair a bhí siadsan um, sa dara uair a chloig a bhí um, an grúpa ó Pháras ansin air, bhíodar ag dul timpeall i gciorcal is a rá um, faoi cé chomh fhada is atá cuid acu um, i bPáras agus like, tá daoine ann like, duine le 30 bliain, duine le 20 bliain, duine le 15 bliain. Like, bhí sé thar a bheith suimiúil do you know, go bhfuil siad ann chomh fada leis sin agus fós you know, bainteach leis an Ghaeilge rud atá go hiontach. Yeah. Dócha níos baintí ná mar atá a lán daoine anseo in Éirinn, tá sé ar fheabhas. Tá sé an-spreagúil, ceapaim, nuair a fheiceann tú um, grúpaí mar sin thar lear. Ceapaim ar aon nós. Ceapaim é, ceapaim go bhfuil rud faoi dul go áit éigin agus go mbíonn tú níos Éireannaí fiú ná mar a bhíonn tú anseo, like abraimis, like Áine ag dul go Cardiff agus ag imirt peile don gcéad uair. Yeah, like bhí sí amuigh ag imirt peile linn ar feadh tamall bheag. Oh, an raibh? Yeah, bhí. Ach yes, mheallamar í ar feadh tamall. Um, ach like, yeah, no, tá an ceart agat, toisc go bhfuil sí ansin, bhí sí ag rá í féin, like, ní mothaíonn sí an brú céanna ar mhothaigh sí anseo and just is ba mhaith léi é a dhéanamh, like, le haithne a chur ar daoine is a leithéid and just le bheith mar chuid den phobal sin. Sin go hiontach though. Yeah. Um, so, rud eile gur gá dúinn smaoineamh air, b'fhéidir, go mothaíonn di, like, bhí sí ag rá gur mhothaigh sí go raibh an traenáil ródháiríre di anseo. Oh. Yeah. Braitheann sé ar an am a thagann daoine chugainn, like, má thagann siad nuair atá diantraenáil ar siúl, tá sé Ag deacair. deireadh na bliana agus like cluichí ag te- ar cluichí tábhachtacha ag teacht chun cinn. Yeah, or fiú like má thagann tú ag tús na bliana tá go leor reathaigh ar siúl. Aclaíocht. But then braitheann sé ar an duine 'cause muna bhfuil sé dáiríre go leor ní thiocfaidh daoine eile nó ní fhanfaidh daoine. Yeah. Agus um like is club club spóirt atá ann ag deireadh an lae. So. Sin é go díreach. So abair liom conas Bhí mé ag rá le um, Ursa níos luaithe go mbeadh sé go hiontach mar cluiche óil um, duine a bheith ann agus gach uair a bheas na Gaeil Óga luaite go bhfuil orthu deoch a ól. Déarfainn gur luaigh mé na Gaeil Óga faoi 10 ar maidin, so má tá éinne díreach ag breathnú anois nach raibh ag breathnú ar maidin, um, yeah, caithfidh sibh 10 10 deoch a ól ag an staid seo. Táimid an-bhródúil as ár gclub. Oh, Yeah. yeah. Agus ach go háirithe an fhoireann camógaíochta. Yeah! Um, Tá na lads tá cluiche Muidne. tá cluiche tábhachtach ag an bhfoireann A ar maidin ag 11 má tá tú beo. Um, seans go mbeidh sos thuas amárach ag 11. Seans go mbeidh. Ach um, sin mo phlean don mhaidin tá mé féin is Orna agus b'fhéidir Noonie chun dul amach. Oh, nice. Yeah. Ó, an bhfuil Uh, Ben ar an bhfoireann sin? Tá. Dúirt sé go bhfuil sé ag déanamh um, tá sé ag déanamh bricfeasta do roinnt de na lads anseo roimh ré. Triúr acu. It's like, oh. Gas. It's like, ba chóir dúinn really é a dhéanamh daoibh, but sin an plean a dúirt sé ar aon nós. Ó, sin go hálainn. Bhí mé chun rud éigin eile a rá. Actually, tá mé ag iarraidh, caithfidh mé, bhí mé ag déanamh roinnt oibre ar bhileog eolais, ar leabhrán is dócha, do bhainis mo dheirfiúr. Ach níor chuir níor chuir mé é ar aghaidh chuici, so tá mé chun sin a dhéanamh fad is atá muid ag caint. Sin go deas, tá mise théis tweet a chur amach le rá go bhfuilimid beo ar an aer arís. So feicfimid an dtiocfaidh éinne. Muintir Abu Dhabi, sin an ceist, like, bhí siad ar bís. An raibh tú ag labhairt leo? Cén t-am é in Abu Dhabi fé láthair? 8 a chlog. Ó. Yeah. Ar ar chuir tú glaoch orthu? Ní féidir liom glaoch a chur tríd WhatsApp. Mm. Um, Céard faoi FaceTime audio? Um, ní raibh sé ag obair, actually níor bhain mé triail as sin le Deirdre inniu. But n'fheadar níl siad théis an teachtaireacht a eisiúint. Ok. Deireann sé go raibh siad active uair ó shin. No, sin suimiúil. Suimiúil. Suimiúil, yeah. Suimiúil. So bhí um, tá a fhios agat n'fheadar raibh a fhios agat but you know it's been an deireadh seachtaine acu ar an Aoine is Satharn so like oibríonn siad ar an Domhnach. Raibh sin Yeah. eolas agat? Yeah, only fuair mé sin amach anuraidh. Yeah. Níl aon freagra ó Deirdre. Um, tá No, níl aon freagra, aon fhreagra bronnadh. Go fóill. Go fóill. So ag a sé tá. Cos mar a bhí Louise ar maidin actually ag labhairt faoi suimiúil. Um, ní, ní raibh deis agam caint léi i gceart but um, bhí, so tá a fhios agat tháinig mé díreach ó thraenáil na gcumann agus mise is Louise ag déanamh um, cineál cuid den obair a dhéanaimid ar an seó bóthair lá na mic léinn agus bhí Oh, nice. like, bíonn sé actually an-spreagúil like cineál like faighim faighim féin an-chuid fuinnimh uaim Like, um, Ó, na mic léinn. Yeah, just like so an an raibh tusa riamh ag um, na No, ní raibh mé riamh páirteach in aon Cumann Gaelach. Like, bhí mé mar bhall de, but níor actually, ní raibh mé ar an gcoiste nó aon rud mar sin. Yeah. Suimiúil. Is dócha cé gur dheineamar iarracht tú a mhealladh ar méid. Well ní raibh aithne agam ortsa go dtí an tríú bhliain. Yeah. Yeah. Ach um, yeah, like ní éiríonn leat riamh gach éinne a mhealladh, but um, an rud leis an seó bóthair, an rud, cuid den rud leis an seó bóthair ná like pléitear ceisteanna áirithe agus tugtar roinnt fíricí ag iarraidh díospóireacht a chruthú. Okay. Ceann de na rudaí ná like, you know, cuimhin leat cúpla bliain ó shin bhí go leor scannal or go leor tráchtanna sna nuachtáin agus sna meáin gur maidir leis an nGaeilge sa chóras oideachais agus an cuimhin libh céard a bhí ann, you know, so go raibh siad ag iarraidh fáil réidh le Gaeilge mar chroí-ábhar. Yeah. And then deirimid, okay, um, iarraimid ar daoine aontú nó easaontú. Okay. And um, an ráiteas a tugtar de ghnáth ná like, b'fhearr i bhfad Sínis, Sínis a fhoghlaim ná Gaeilge. You know, tá os cionn billiún duine um, ag caint Sínis, tá um, go leor postanna ann, is teanga gnó atá ann, blah blah blah, you know, b'fhearr i bhfad go mbeimís ag déanamh Sínis ar scoil. Agus tagann go leor, you know, go leor leor um, tuairimí difriúla amach. Um, mar an gcéanna bíonn plé ar sort um, páistí a thógaint le Gaeilge. So Okay, go bhfuil yeah. sé níos go bhfuil sé níos deacra páistí a thógaint le Gaeilge. Yeah. Um, agus an ceist deiridh ná faoi seirbhísí. Um, so, sort of caint ar an tábhacht a bhaineann le leas a bhaint as na seirbhísí atá ar fáil as Gaeilge agus ionas gur féidir liom tuilleadh seirbhísí a éileamh. Okay, um, yeah. But just like roinnt de na mic léinn, you know, éiríonn siad cineál stuama faoi rudaí is bíonn sé iontach. Sin go maith. So, yeah, so Raibh aon rudaí spéisiúla á rá acu ar maidin? Yeah, is dócha, like, maidir le, ceapaim go bhfuil an ceann faoi páistí a thógaint le Gaeilge i gcónaí ana-shuimiúil. Um, fiú, you know, ag féachaint ar, like, bhí Bláthnaid istigh aréir agus bhí sise ag, like, ag cur dúshlán roimh na mic léinn cineál. But bhí mise ag rá leo inniu, you know, um, so an rud a bhíonns ráite ná tá sé níos deacra páistí a thógáil le Gaeilge. Um, agus um, an rud ná like, dúirt Bláthnaid cúpla bliain ó shin agus í ag caint ag an Oireachtas, you know, go bunúsach bhí sí an-diúltach is cuimhin liom agus í ag rá go you know, braithim go bhfuil ag teip orainn, you know, an mbeidh an Ghaeilge fós ann i gceann 20 bliain, you know, ní labhrann mo pháistí Gaeilge liom, gortaíonn sé mé nach labhrann siad, blah blah blah. Ach um, ansin aréir, like, dúirt sí, you know, ní labhrann a chailín is sine Síle focal Béarla léi anois, so like, athraíonn gach rud, but um, Bhí sé bhí sé go hiontach ceann de na grúpaí a bhí mé ag plé le like bhí roinnt daoine ann ón nGaeltacht agus roinnt daoine ann just a d'fhoghlaim Gaeilge ar scoil, roinnt daoine a d'fhoghlaim Gaeilge sna Gaeltachtaí agus labhair duine amháin as Contae Doire ag rá you know tá sé i bhfad níos éasca ó dheas is gá duit Gaeilge a dhéanamh agus you know tá sé i bhfad níos éasca má tá cónaí ort sa Ghaeltacht is gach rud mar sin ach um, like d'aontaigh an cailín ón nGaeltacht a bhí um, an-chainteach ach bhí sí ag rá you know um, an rud a bhí á rá ag an deireadh dó freisin ná tá tá dúshlán difriúla, tá deacrachtaí dúshlán difriúla ag baint le pé suíomh ina bhfuil tú and Go díreach é. agus gur rud like iomlán indéanta atá ann páistí a thógaint le Gaeilge ach ceapaim tá sé tábhachtach go bhfuil caint air agus you know go dtugaimid faoi ndeara go bhfuil dúshlán i gceist leis ní ní rud éasca é nó rogha éasca é ach go bhfuil sé go hiomlán indéanta. Um, but just fiú maidir leis an nGaeilge daoine ag rá like roinnt daoine ag rá ó um, you know like bhí siad ag aontú like is teanga atá ann caithfimid í a labhairt agus rudaí eile a dhéanamh trí Ghaeilge. Agus as an ngrúpa an an aontaigh formhór dóibh go dtógfadh siad páistí le Gaeilge nó cén sórt rud a bhí? Yeah, no, yeah, an rud ná d'aontaigh gach uile duine acu go like gur chóir but an rud ná like bhí ar an ceist a raibh orthu aontú air ná an like an bhfuil sé níos tá sé níos deacra yeah páistí a thógaint le Gaeilge so ní hé an fiúntas but um like d'éirigh roinnt daoine corraitheach faoi is bhí sé just go hiontach like Sin go maith. bhí gach rud um is you know, tá sé iontach. Címid, ceapaim gur bhain like, um, a lán daoine an-taitneamh as. Bhí mé ag labhairt le muintir Marino agus iad ag imeacht um, uh, ó bhaile luath agus bhí siad ag rá like, you know, ní raibh aon duine ó Marino ann le cúpla bliain anuas is go rabhadar ar bís agus just go raibh sé an-fhiúntach agus rudaí mar sin. Sin uh, Ó, tá Harry tar éis a rá, Hey Del, tá brón orm, táim breoite. Ach bhuail sé le Angela Ní Fhlatharta in Oman. Tá sí ag múineadh ann. Gas. Sin go Bhfuil Harry in Oman chomh maith? Tá Harry in Abu Dhabi, but so bhí seisean agus Ash agus Deirdre le teacht. Oh, right. So, ach tá, bhí Harry in Oman don deireadh seachtaine do chluichí peile. Ó, sin go hiontach. Wonder bhfuil Angela ag imirt le le foireann thall ansin? Déarfainn go bhfuil, yeah. Um, Súil agam go bhfuil. Yeah. Agus go mbeidh sí thar n-ais linn an bhliain seo chugainn. N'fheadar an dtiocfaidh sí ar ais láithreach though. Yeah. Tá an-chuid buntáistí ann bainteach le fanacht an dá bhliain. Ceapaim é, yeah. Ceapaim like go ndéanfadh roinnt daoine sin. Fiú an taisteal, like tá an taisteal atá á dhéanamh ag mo chairde atá thall cheana, just toisc go bhfuil siad chomh gar le gach cineál like you know, Yeah. oileán, chomh gar le an-chuid áiteanna. Rud atá iontach. Yeah. Ach fós is Mar breá liom bheith in Éirinn. Hmm? Fós is breá liom bheith in Éirinn. Yeah, mise chomh maith. Um, actually bhí mé chun rud eile a rá. Bhí Colm Ó Broin ann. Um, tá n'fheadar ar chuala tú um, caint atá curtha le chéile aige cheana nó sort aon rud atá scríte aige faoi um, go bhfuil um, Bhí, like, tá Colm ag obair le hÁras Chrónáin, like, tá sé bainteach leis sin, but um, like, chuir sé le chéile, bhíodh sé mar iriseoir le Gaelscéal agus um, okay, nuachtán eile agus chuir sé cineál sraith cainte le chéile cúpla bliain ó shin is tá sé théis é a fhorbairt ó shin ag like ag rá like ag déileáil le frith-Ghaelachas. Okay. Go bunúsach um, dúirt sé chuir sé na maslaí is mó nó is coitianta um, a faigheann sé or nó a chuala sé nó a bhí ráite leis agus chuir sé dhein sé taighde le iad sin ar fad cineál le thaispeáint nach bhfuil aon maitheas ann. So rudaí ar nós go bhfuil an Ghaeilge marbh nó gur magadh atá ann an tslí go bhfuil an oiread sin Béarla ann nó gur teanga na mbocht atá ann nó ag an am céanna deirtear you know gur gur do you know go bhfuil Gaelscoileanna ann don uasal aicme is rudaí. Yeah. Bhí sin an-shuimiúil mar like tá an-taighde déanta aige just like eolas bailithe le chéile aige. Um, bhí sé ag like, maidir le na teangacha, bhí sé rud éigin ar nós like, as na teangacha ar fad ar domhan. Go leithscéal. Ceapaim go bhfuil like, níos lú ná 8,000 um, cainteoir ag níos mó ná leath de na teangacha. An dtuigeann tú sin? God, yeah. So as in like tá so liostaigh sé like ghlac mé cúpla grianghraf like so liostaigh sé cúpla ceann um, b'fhéidir níor ghlac mé pictiúr dóibh uh, but like bhí like os cionn 100 teanga aige a raibh níos lú ná 100 duine á labhairt like 100 Yeah. cainteoir ar fad and like bhí 10 teanga acu a bhí níos lú ná 10 cainteoir ar fad acu is rudaí and you know um, just rudaí faoi you know like ag dul ó like caint daoine ag caint faoi Gaeilge bheith uh, mar theanga na mbocht agus ansin go um, Gaeilge mar you know Gaelscoileanna mar rud de na huaisle like just gas don uasal. Yeah. Chomh maith leis sin, rud um, a thug mé faoi ndeara le déanaí ar Facebook ná níl Facebook ach aistrithe i gcéad teanga agus tá an Ghaeilge mar cheann dóibh. Yeah. Sin Like- ceann de sin ceann de na fíricí a bhíonn á rá againn leis an seó bóthair. Like, Oh, so, okay, yeah. So tá 6,700 teanga ar domhan nó mar sin, agus deir na saineolaithe i gceann 100 bliain nach mbeidh ach 700 fágtha. Okay. So i gceann 100 bliain beidh 6,000 acu imithe. Um, Sin dochreidte, nach bhfuil? Yeah. Yeah, so cuirimid ceist like ag an tú, you know, cé a cheapann nach mbeidh, cé a cheapann like go mbeidh Béarla ann, go mbeidh Fraincis ann, Gearmáinis, Gaeilge, blah blah blah. Agus bíonn go leor daoine idir dhá chomhairle mar gheall ar an nGaeilge like sna scoileanna, sna coláistí samhraidh is rudaí and then ag deireadh an ruda bímid ag rá arís, you know, smaoinigh like is fúibhse atá sé, is fúinne atá sé, cinnte. Um, Yeah. Ba bhreá liom um, suí isteach ar cheann de na cainteanna sin, mar níl Níl siad cloiste agam riamh agus ba bhreá liom iad a chloisteáil. Yeah, yeah, bhí us um, N'fheadar cathain a bheidh an chéad cheann eile. N'fheadar má tá Niamh á dhéanamh ag aon like scoil i mBleá Cliath nó rud éigin nó. Yeah, b'fhéidir nó scoil a bheadh aithne agam ar mhúinteoir ann, do you know, go bhféadfá just suí isteach air. Suí isteach, yeah. Um, yeah, tá sé an-spreagúil, like. Yeah. Nó más féidir leat dul ar cuairt ag na coláistí samhraidh, fiú coláiste samhraidh amháin, like, bíonn an-chraic aige sin freisin. Déarfainn é. Yeah. Ní raibh mé ach ag ceann amháin i mbliana, but toisc Agus an an bhainis. mbíodh sé sin mar chuid de do phost, dul ar na cinn i rith an tsamhraidh? Uh, ní go hoifigiúil, but just bhí, like, dheineamar é. Yeah, mé féin is Niamh anuraidh. Um, tá sé an-taitneamhach, like, agus spreagúil. Deir, yeah, déarfainn, déarfainn go bhfuil sé, go dtógann sé an-chuid asat ach fós féin go bhfuil sé an-thaitneamhach. Yeah, yeah, bíonn tú spíonta, but. Déarfainn é. Um, Bhfuil tusa i mbun oibre ansin or like cloisim go leor clicking ag dul ar aghaidh? Ó tá brón orm. No no, just ceist a bhí ann. No, bhí mé féin agus Ursula ag labhairt faoi na meáin shóisialta ar maidin, so mar chuid de sin, bhíomar ag rá like nuair a bhíomar inár ndúiseacht thart ar a hocht, roimh leathuair tar éis, bhíomar théis a bheith ar chúig cinn de na meáin shóisialta éagsúla. na meáin shóisialta éagsúla. So ansin bhí mé ag labhairt léi faoi bhean a bhí ar chlár Róisín linn i rith na seachtaine, tá brón orm tá mo ghruaig just toisc go bhfuil sé díreach cliste tá sé in áit. Um, but um, an bhean a bhí ann agus bhí thar a bheith suimiúil um, ar chlár Róisín i rith na seachtaine, bhí bhí sise ag plé le na meáin shóisialta agus eolais a fháil uaithi agus an t-aon bhealach go raibh mé in ann teacht ar an eolas sin ná tríd LinkedIn. Okay. So uh, sheol mé cuireadh chuici ar LinkedIn agus ansin chuir mé rud in airde ar LinkedIn mar níl mórán curtha in airde agam ar mar gheall ar comhrá go fóill. So bhí mé just ag seoladh cuirí do dhaoine ansin ar LinkedIn ionas go bhfeicfeadh siad go, go rachadh siad ag mo leathanach agus go mbeadh an rud sin um, ar ar. Oh cool. Yeah, so bhí mé ag lorg duine sa chaoi sin, but níl ag éirí liom go fóill duine a mhealladh tríd sin, but go luath. Yeah. Um, tá mé ar mo laptop anois ag iarraidh uh, rudaí a chríochnú do mo dheirfiúr. Oh yeah, so an bhfuil tusa ag cur an um, leabhrán le chéile? Yeah. Sin go hálainn. Yeah. I gcomhair uh, I gcomhair ceann mo dheirfiúr gabh mo leithscéal an rud a dheineamar ná um, uh, ní raibh ach bileog amháin i gceist. Oh. Yeah, mar um, bhí actually rud a bhí molta acu ag an ag an gcomharsa don mbainis um, mar go gearrann sé an-chuid den gcostas agus is cineál parchment a bhí ann agus bhí sé curtha le chéile agus bhí riobún mórthimpeall air sa dath céanna is a bhí na gúnaí. Bhí sé an-deas. Níor mhaith liom bheith ag cur ribbon timpeall páipéir an tseachtain roimh an mbainis, áfach. No. Dheineamar é an lá roimhe agus bhí sé actually thar a bheith therapeutic. Really? Yeah. D'fhéadfadh sé a tháinig go pointe ach hmm, like níl a Yeah. See, ní raibh ach, well, ní raibh ach, but bheadh i bhfad níos lú daoine théis a bheith ag a bainis ná mar a bheidh ag bainis, like bhí b'fhéidir 200 ag an mbainis sin, so dheineamar b'fhéidir 100 cinn. Yeah. I think go bhfuil sé i gceist So seo. just thart ar an méid céanna a dhéanamh ar aon nós. Yeah. Níl mé cinnte. Mar ní bhíonn siad ag teastáil ó gach éinne. No. Um, bhí mo dheirfiúr ag cúpla bainis dó a raibh siad cad é ní é cúig ach leath an tomhas sin. Ó, um, níl a fhios agam céard a chuirfeá air sin. Ní é a sé, an ea? Níl mé ró-chinnte, b'fhéidir. Ach um, ar aon nós theastaigh uaithi sin a dhéanamh and ach um, bhí mo mháthair ag rá léi ó Like bhí mo mháthair ag gearán faoi cúpla bainise go raibh sí agus nach raibh sí in ann an rud a léamh. Toisc go raibh sé róbheag. Yeah. Yeah. So, Tuigim di. Yeah. So cad a bhí ar leathanach do dheirfiúr? So díreach leathanach amháin nó raibh rudaí ar an dá thaobh? Ceapaim go raibh rudaí ar an dá thaobh. Agus díreach leathanach amháin. Yeah, ar an dtaobh ar cúl oh, ceapaim just go raibh bhí um, Phantom of the Opera um, All I Ask of You, bhí an t-amhrán sin acu um, mar rud théis an Comaoineach agus bhí sin scríofa ar cúl an rud ar fad. Cute. Yeah, bhí sé agus then like ní ceapaim just gur rudaí ar nós like um, an t-athair like ainm an bhrídeog or ainm na brídeoga um, agus rudaí mar sin agus you know yeah. um, Ní raibh sort an Aifreann féin ann. No, ní an rud ar fad no, ní dóigh mé. Go ndéarfainn rá ní cuimhin liom go díreach ag an stad seo. Bhí sí agus n'fheadar an bhfaca tú, bhí a mac ar comhrá ar feadh cúpla nóiméad aréir. Ó, cathain? Ní fhaca. Agus tusa ann, an ea? Yeah. Nuair a bhí, sular tháinig mo dheartháir isteach ar an nglaoch. Cén t-am a raibh sin? Ar thart ar sé is dócha, ceapaim, yeah, an slot ón sé go dtí 7 a dhein mé. Oh yeah, bhí mé ag imeacht, ceapaim, nuair a bhí siad díreach théis tosnú. Yeah. Yeah, go hálainn. Um, tá tá mise díreach chun mo luchtair a fháil, so just tá mé chun an ríomhaire a chur thíos ar feadh second. Bhfuil tú i do sheomra? Beidh an fós anseo in ann labhairt leat. Iontach. Like, de ghnáth ní bhainim mórán úsáide as mo ríomhaire sa bhaile. So níl mé i dtaithí ar bheith, you know, ní raibh mé ag trácht ar mo luchtair ar feadh tamaill aréir. Right, tá gach rud agam anois. Blianta eile ag an like traenáil bhíodh like an craic ar fad thíos staighre leis an gceol ag dul ar aghaidh agus bheadh sé deacair daoine a mhealladh le teacht thuas staighre. But aréir is a mhalairt a bhí ann, bhí gach duine like ag an tús like bhí slua breá thuas staighre. An bhfaca tú um, Yeah. cúpla An bhfaca tú cuid de, yeah. Céard? An Yeah, bhfaca bhí tú mé ag cuid breathnú air déarfainn go dtí a haon. Oh jeez. Agus ansin d'imigh mé a chodladh. Ar cheap tú, an é nach raibh muinín agat asainn? No bhí go leor muinín but just ní raibh mé ag iarraidh go mbeadh sibh cráite so bhí mé ag breathnú ar eagla go mbeadh oraibh dul thíos staighre nó do you know like rudaí leis an suíomh just bhí mé ag iarraidh a bheith ann toisc go raibh mé in ainm is a bheith. Tá mé an-bhuíoch gur dhein tú an rud sin leis an suíomh. Caithfidh mé sin a fhoghlaim i gceart like just bhí mé bhí píosa amháin in easnamh nach raibh mé in ann déanamh. An rud atá ann ná chomh luath is atá sé déanta agat uair amháin, like, ní bhíonn ort smaoineamh faoi. So sin an fáth, like, thuig mé go mbeinn in ann é a dhéanamh go héasca. Bhí mé actually cineáilín réidh. Oh. Gabh mo leithscéal nár dhein mé ag ag a 3 a chlog inniu in ionad a 4 mar bhí an grúpa don an Ghaeltacht sur Seine i bPáras ann agus bhí siadsan ann ar feadh 2 uair a chloig so bheinn in ann a bheith ag fágaint do you know ach um, yeah. dhein mé dearúd agus chuireas tús leis so ní raibh mé ag iarraidh a rá leo oh an féidir liom just croch suas oraibh agus yeah. bhí scor ceann ag an eile but I know bhí sé go breá like tá sé an an-éasca le socrú. Nuair atá fhios agat. Yeah. So cé eile a bheas linn anocht Edel? Beidh um, Muintir Uí Ruairc, so beidh Síomha linn arís ag a sé lena clann agus ina dhiaidh sin beidh teaghlach Marino. Ooh, cé sin? Níl mé iomlán cinnte, ceapaim go rabhadar ag plé le Seán Ó Murchú. So, b'fhéidir go Oh, ceapaim go rabhadar linn anuraidh ar an Domhnach, bhíodar an-ghleoite, ceapaim gur neacht is nia. Sheáin? B'fhéidir. Oh, cos bhí sé ag rá liom go raibh sé ag iarraidh ar a dheirfiúr rudaí a shocrú. Yeah, tá cónaí uirthi ceapaim i Marino nó áit éigin, so. Yeah, Oh, bheadh sin go hálainn. Yeah. Um, Is cuimhin liom like a bheith tuirseach traochta ar an Domhnach anuraidh agus an aghaidh gleoite seo, like na páistí gleoite seo a bheith ar an scáileán, bhí siad an-ghleoite. Tá sé go deas. Agus tá um, tá Seán théis a bheith ag glacadh páirte cúpla uair anois. Yeah. Agus beidh sé linn anocht. N'fheadar an bhfaca tú clár ama na hoíche anocht? Abair liom An arís. bhfaca tú na rudaí a bheas á phlé? Yeah, thaitin an cur chuige an clár ama go mór liom. Yeah, anois go maith. Sin é. Tá mé ag dul tríd an Twitter anseo, tá mé théis a bheith an-ghníomhach mar caithfidh mé dul siar an-chuid le teacht ar an ar an gclár ama a chuir mé thuas 9 n-uaire ó shin. So tá siadsan ag súil le tús a chur leis ag a 9 ach tá grúpa ann ag a 9 go bhfios dom. Tá grúpa ann gabh mo leithscéal ag a hocht so siad ann óna hocht go dtí óna seacht go dtí óna hocht go dtí a deich tá sé saor. Tá. So má tá éinne ag éisteacht, tá lán fáilte romhaibh páirt a ghlacadh anocht. Má tá sibh ag iarraidh slot nó dhó a dhéanamh agus tá cúpla slotanna againn amárach más mian libh. Cé cé hiad stócaigh Bhóthar Ingram? Níl a fhios agam actually. B'fhéidir gur sin ceann eile a chláraigh Seán. An maith le Seán like ainmneacha iontacha a thabhairt do dhaoine? Ceapaim é. Rud go maith. Yeah. Scéal. Um, Bhí mé ag breathnú ar na físeáin ansin, Edel, agus mo leithscéal, bhí an ceart ar fad agat. Tá go leor daoine ag breathnú orthu ar YouTube. Yeah. Tá 200 duine, níos mó ná 200 duine théis breathnú ar an gceann ón seoladh. An-mhaith. Cá raibh an seoladh? Oh yeah. Béal Feirste, yeah. Tá na icons ana-shuimiúil orthu. Buíochas le Dia níl mé ar aon icon go fóill ach Ursula, Aodán, Ian, agus ceann ag Síomha agus ceann ag Áine Ní Ghráda. Chonaic mé go raibh, ceapaim gur bhfaca mé Síomha ann cúpla uair. Yeah, tá sí ar, thart ar 3 cinn ansin. Síomha bocht. Conas a bheartaíonn siad ar an icon? An féidir leatsa é a roghnú nó? No, níl, bhuel, déarfainn b'fhéidir má théim isteach aige, but piocann siadsan an, an ceann. Ó, feicim Ursula bocht ag a hocht. Yeah. Tá rím ag baint leis sin, Ursula bocht ag a hocht. D'fhéadfá b'fhéidir dán a scríobh faoi. Ursula bocht ag a hocht ag labhairt le Orla. Ní raibh sí nocht. Cé go raibh Orla. Bocht. Locht. Rud éigin faoi locht. Labhair mé leat faoin rud a dheineamar le linn seachtaine le Reic. No, níor labhair. Bhí sé go hiontach. Céard a bhí ar siúl agat? Gearrthóga? An mar chuid de mar chuid tá mo laptop an-mhall. Gabh leithscéal. Mar chuid de Erasmus, oh tá duine ag teacht isteach, no? Tá duine linn. Conas tá sibh? Haigh, conas tá sibh? Sibh féin? Tá ceol deas ar siúl. So tá mé chun iarracht a fháil amach cá bhfuil Seán Ó Murchú agus Cian Ó Cadhla, dúirt siad go mbeadh siad anseo ag a sé agus tá mé just ag dul go dtí an siopa agus roinnt rudaí a fháil, you know, as in don oíche. So beidh mé ar ais má tá sin ok, 20 nóiméad? Dúirt Yeah, perfect. Tá Síomha ar fáil idir 6 agus 7 más mian libh. Ok, cool. Sin maith. Tá sise sásta an slot sin a dhéanamh. Ok, cool. Iontach. Go raibh maith agaibh. Agus tá dearbhán pizzas ann ó Paddy don oíche aréir, so. Ar is gá dúinn an admháil a sheoladh ar aghaidh is dócha, an ea? Oh, and then, yeah. Cad a dúirt sé leat? Bhí mise ag bagairt mar dúirt sé ar an dtéacs má fhaigheann tú grúpa, gheobhaidh mé pé pizzas atá uathu. So chuir mé text aige aréir just a rá, dála an scéil, tá Edel chun a bheith ina mbun. And then bhí sé ag éisteacht linn, liom féin agus le Ursula ar maidin agus dúirt sé go go gceannódh sé na na pizzas dúinn. Domsa freisin. Tá súil agam. Yeah, yeah, cinnte. Oh yeah, like, bhí mise ag rá go bhféadfadh an bheirt againn dul go Béal Feirste lá amháin. Sure, níl sí tuillte agam in aon chor, ní raibh mise thuas aréir. But bhí tú thuas ar maidin. Dúirt Paddy ar dtús go ndéanfadh sé an rud ar fad. Go bhfuil sé ag baint taitneamh as an mbainis faoi láthair. Yeah, cá bhfuil an bainis ar siúl? Chun an fhírinne a rá níor chuireas aon cheisteanna air faoi, bhí sé díreach a rá go bhfuil eisean chun a bheith, go raibh sé chun a bheith imithe luath go leor ar maidin. Leithscéalta, Paddy. Yeah. Déarfainn go bhfuil an-seans go bhfuil sé ag éisteacht linn anois. Agus é ar an urlár damhsa ag an mbainis. Yeah. So fuair mé text ó mo dheirfiúr inniu 3 seachtaine go dtí a bainis. Tá sin beagáinín scanrúil. Thar a bheith scanrúil. Agus an bhfuil do dheartháir ag teacht abhaile ar feadh tamaill don don mbainis? Beidh sé ag teacht ar ais ar an Déardaoin agus ag Luan. Sin go deas. Yeah, lena iníon so is rud deas. Ah, sin go hálainn. Yeah. Um, so tá mé ag súil go mór leis ach just mothaím go bhfuil go leor le déanamh. Yeah. Uh, agam roimhe sin. Tá mo ghúna ag an áit. But má tá na lads ag éisteacht beidh sí, beidh, má tá Seán Ó Murchú ag éisteacht beidh sé ag gáire liom mar agus é ag caint le Fergal cúpla oíche ó shin like luaigh Fergal rud éigin faoi like go mbeadh sé gaolta le le like le duine ón Iodáil go luath agus thuig mé gurb as an Iodáil do like d'athair a a bhean ach like caithfidh mé rá go tháinig mise isteach ar an gcomhrá ansin is bhí mé ag rá Fergal an bhfuair tusa geallta agus gach rud agus bhí siad ag tabhairt amach go raibh mé ag cur na ceiste sin ar comhrá. Nach bhfuil sé geallta cheana féin? You know, sin rud, ní dóigh liom gur chuala mé faoi sin. Oh yeah. Raibh Ceapaim sin go ar bhfuil. eolas. Yeah, bhí Yeah. sin ar eolas agat. Ceapaim. Ar aon nós, um, ceapaim go bhfuil seo críochnaithe. So cad é do phleananna móra don tráthnóna, Orla? Codladh? Yeah, b'fhéidir. Um, agus tá dearbhán agam do Just Eat, hashtag glam life. What? Um, Sin. Ó na Gradaim Bhlagadóra. Oh. Bhí, fuaireamar cineáilín goodie bag agus bhí sé istigh ansin. Oh. Yeah, rud a bhí go deas. So um, tá mé chun, b'fhéidir go n-úsáidfidh mé sin anocht mar níl fonn cócaireachta orm go fóill. Yeah. Feicfidh mé. Bhí anraith agam níos luaithe, dhein mé um, bat ollmhór anraith an Domhnach seo caite agus tá sin fós agam sa chuisneoir but like tá sé théis a bheith agam an-chuid. So déarfainn b'fhéidir just go mbeidh rud éigin níos deise agam anocht. Cad a bhí san anraith? Um, cairéid, oinniún agus yeah, níl a fhios agam actually cén Gaeilge atá air, butternut squash. Oh, níl a fhios agam ach oiread. Yeah. Ar mhaith leat fáilt amach dúinn? Yeah, cinnte. Uh, agus toisc go bhfuil an, an butternut squash nó pé Gaeilge a fhaighimid anois air, uh, toisc go bhfuil sé chomh mór caithfidh tú an oiread sin um, anraith a dhéanamh, so sin an fáth go bhfuil orm like, bat ollmhór a dhéanamh. Is maith liom é i. Pumpkin imchnó. Abair? Imchnó. Pumpkin imchnó, oh. Yeah. Yeah. Suimiúil. Pumpkin imchnó. B'fhéidir gur sin focal an lae inniu, b'fhéidir go gcuirfimid um, tweet éigin amach le sin, Edel, céard a cheapann tú? Molaim é. Molaim thú. Ach uair a bheidh sé an-ábhartha i gcomhair Oíche Shamhna. Yeah. Pumpkíní ar fad. An ndéanann tusa dearadh ar phumpcín gach bliain? Ní gach bliain ach dhéanamar, is maith liom é a dhéanamh. Yeah. Dhein mé féin agus Sarah Ní Mhuirí roinnt mhaith anuraidh. Déarfainn gur dheineamar Déarfainn gur dheineamar b'fhéidir 5 nó 6 cinn. Ó, an-dheas. Yeah. Bhí mé sa siopa níos luaithe inniu agus ag smaoineamh ar iad a fháil le déanamh anocht but actually ba mhaith liom just dul a chodladh. Yeah, ceapaim go bhfuil an ceart ar fad agat. Mholfainn sin. Tá, caithfidh mé, tá mé ag féachaint anois an bhfuil pictiúirí uathu. Bhí mé an-bhródúil as, astu. Dhein mé ceann mar minion agus dhein mé Tinder, Thumbelina? No. Oh. Cé hí an cailín? Bhí mé ag magadh as Máire as an t-ainm a fháilt mícheart. Oh, um, Tinkerbell. Yes. Thumbelina. Cé hí Thumbelina? Níl a fhios agam. Ar aon nós. Tá na lads réidh le dul. An bhfuil réidh le teacht isteach? N'fheadar, n'fheadar bhfuil siad réidh le teacht isteach, just feicim iad sa chúinne. Ah, sin é Aidan, yeah. Sin go deas. Um, so céard a bhéas ar siúl anois an mbeidh siad díreach ag ullmhú don gcéilí nó an bhfuil aon rud eile ar an gclár ama don um, don traenáil? Um, tá siad ar fad ag dul i gcomhair dinnéir i Beár Rua. Oh. Let's go. Is maith leat an áit sin, nach maith? Yeah. Um, N'fheadar an bhfuil ceol acu anocht, uh, bíonn an ceol go maith. Do you know um, an pheileadóir, an peileadóir um, Kevin McMenamin um, a bhíonns ag imirt do Bhaile Átha Cliath? Yeah. Seinneann seisean ann an-chuid. All right. Tá banna aige lena dheartháireacha agus bíonn sé ag seinm ansin agus chomh maith leis sin ag seinm um, sa phub The Temple Bar. Wow. An é sin a dhéanann siad go lánaimseartha? Ní dóigh liom é, ceapaim just caitheamh aimsire atá ann. Níl mé iomlán cinnte. Níl a fhios agam cén sórt post atá aige though. Idir ceol. Um, triúr lads ar guitar, so déarfainn idir traidisiúnta agus pop. Pop. Roimhe. Raibh fhios agat go raibh Andrew i mbanna ceoil? Andrew Mac an Rí? Yeah. No way, cén banna? Bhí, níor chuir mé ceist air cén t-ainm a bhí air. Le déanaí nó blianta ó shin? Cúpla bliain ó shin. Dúirt sé aréir, bhí sé istigh le cara leis is dúirt sé go raibh ceathrar acu théis samhradh like a chaitheamh ag dul timpeall cúpla cathair mar bhanna ceoil. Ba bhreá liom an t-eolas sin a fháilt amach. Cuirfidh mé text aige agus ceann de na físeáin a lorg. An ea i nGaeilge nó i mBéarla? Ceapaim meascán. Dúirt sé dáiríre ní hé go bhfuaireadar mórán airgid just or ní hé go mbeadh mórán gigs go raibh mórán gigs eagraithe acu cúpla áit agus um, uh, chuaigh siad isteach ann ag rá you know, is banna ceoil sinn um, bhfuil sibh ag iarraidh go ndéanfaidh muid gig ní gá muid a íoc is féidir díreach you know, deoch a Deoch Sin an-spéisiúil. But ceapaim gur sin an chaoi go go mbíonn formhór na bannaí ceoil agus iad ag tosú amach ar aon nós. Déarfainn é, yeah. Go bhfuil Picture This um, sínithe anois le Universal. No, ní fhaca sin. Yeah. Ó, sin go maith. Taitníonn siad go mór liom. Yeah, tá siad an-mhaith. Sheinn um, Niamh, do you know an clúdach a dhéanann siad ar amhrán, ar amhrán? Amhrán Drake, do you know, um, oh, cén t-ainm atá air? One Dance. Sheinn Niamh sin dom agus just tá i ngrá leis, tá sé an-mhaith. Bíonn sé i gcónaí á á sheinnt againn anseo sa theach. Níl fhios, cuir chugam é le héisteacht le. Le do thoil. Cuirfead anois. Is maith liom an uasdátú atá ag Cosa Gan Compás. An mothaíonn tú hip ansin, Ida? Cén fáth? Ag rá Cosa Gan Compás? Céard? An hip. Brennan, céard a dúirt tusa ar dtús? Is maith liom an uasdátú atá ag Cosa Gan Compás. Cheap mé go dúirt tú is breá liom an uasdátú and bhí mé ag magadh toisc nuair a bhí tú ag ullmhú i gcomhair 21ú Kev tú ag iarraidh a bheith hip agus fáilt amach céard atá hip faoi láthair. Ach suimiúil, suimiúil go raibh maith agat. Cuirfidh mé an físeán seo chugat i dteachtaireacht ar Facebook. Go raibh maith agat. Yes, is grianghraf an-deas é. Bhí orm é a chropáil píosa beag mar bhí sé go hainnis. So, um, ar like tá seo níos fearr. Mar an rud a dhéanamar ná thiomáin an bheirt againn go go Bearna agus d'fhág mise mo charr i mBearna agus d'imigh mé amach le Ellen because d'imigh i gcomhair bricfeasta ansin ach ansin d'fhág mé an-chuid rudaí i mo charr a bhí ag teastáil nár smaoinigh mé orthu. So ní raibh stocaí agam so bhí mé ag caitheamh brístí dubha le um, le buataisí ach gan stocaí so bhí mé thar a bheith cineál náireach but. Breathnaíonn Róisín chomh dáiríre. Yeah. Tá sí chomh fab. Thaitin a fáinne cluaise go mór liom. Yeah. Agus an bóthar, tá an bóthar go hálainn chomh maith. Cé a bhí i gCaisleán Átha Troim, Ellen? No, mise. B'in um, baisteadh, do you remember nuair a bhí mé ag baisteadh cúpla coicís ó shin b'fhéidir? Ó, chuaigh sibh ar fad ansin? Yeah. Go hálainn. Bhí sé an-deas, but an rud ná, bhí sé an-an-mhall. Oh. And nílimid cinnte an ea, so for, bhí like seomra príobháideach againn toisc go bhfuil an oiread sin againn ann agus go raibh na páistí ann. But um, bhí sé, bhí siad an-mhall like níos mó ná leath uair a chloig idir gach. Like bhíomar ann b'fhéidir le 3 uair a chloig. Agus an mó duine agaibh a bhí ann? Céard? Cé mhéad duine agaibh a bhí ann? Ó déarfainn b'fhéidir 30. No, 20 rud éigin déarfainn. B'fhéidir 30 actually. But I mean like bhí so bhí an 3 chúrsa sin atá sa phictiúr but chomh maith leis sin like bhí anraith agus sorbet idir na cúrsaí chomh maith agus like bhí leathuair a chloig roimhe sin agus then leathuair a chloig do you know like bhí siad an-an-mhall. Yeah. But bhí sé go deas uh, like uh, is ansin a phós a phósadar chomh maith so bhí sé go deas. Má tá Cabríní ag éisteacht, bhuel, ar bhuail tusa riamh le Cabríní? Níor bhuail, ach bím i dteagmháil léi ar Twitter an-chuid. Yeah, tá sí go hiontach ach um, like, as Baile Átha Cliath di, tá sí ag obair le Glór na nGael. Um, Ó, i Dún Garbhán, an ea? Yeah, tá sí lonnaithe i Dún Garbhán. Um, ach tá sí théis rud éigin a roinnt ansin ó Dungarvan and West Waterford Chamber of Commerce. Tá sí théis ainmniúchán a fháil i nGradam Cumann Tráchtála Dhún Garbhán like sa chatagóir um, Contribution to Community. Um, Tá sé go hálainn. Yeah, and like tá rudaí eile ann like dírithe ar daoine agus tá Gaeilge sa ghnó ann agus rudaí so like is iontach like an t-aitheantas sin a fháil. But um, tá sí an-umhal mar dhuine, is dúirt sí, is mór an onóir dom ainmniúchán a fháil. Uh, níl sé tuillte agam ach is deas é. Hi Síomha! Hi, conas tá sibh? Hi Síomha, conas tá tú? Maith. Céard a tharla Abu Dhabi? Níor, tá duine... Sin muidne. Tá duine acu tinn agus níor fhreagair, tá an duine eile like leis and then Deirdre just níor fhreagair sí. Oh fab. Yeah. An Bhí an-chraic agam féin agus Orla. Oh maith sibh. Agus Orla, bhfuil seo ar siúl agat an lá ar fad like? Yeah. Ar a laghad tá mé saor don lá ar fad amárach, so sin go deas. Yeah, buíochas le Dia. Agus cén t-am a bhfuil Julian chun é a thógáil uait like? Tá sé istigh ar an gcomhrá faoi láthair. Oh, cool. Hi, Julesar. Beidh sé ansin é. So, ceapaim tá sé imithe ag an siopa b'fhéidir, dúirt sé? Yeah, but tá sé réidh le dul agus beidh sé in ann é a thógáil uait ag a 7. Cool. Tá mise, tá mo dheirfiúr chun teacht isteach, mo dheirfiúr níos sine. Tá mo dheirfiúr níos óige in aice liom anseo agus tá mé chun cuireadh a thabhairt go dtí mo dheirfiúr níos sine anois. Á, cá bhfuil cónaí ar an gceann níos sine, i Má Nuad? Yeah. Ah, cute. Yeah, so feicfidh sibh anois, tá sí saghas amhrasach. Agus bhfuil do dheirfiúr níos óige sa, ar an ollscoil? Ní cuimhin liom. Tá sí sa mheánscoil, tá sí san idirbhliain. Aideen, abair hello. Hi. Hi, conas tá tú? Maith. Sin Aideen. Um, rinne mé féin agus mo mham roinnt bácáil ag a 4 a chlog ar maidin. Os comhair an teach. Yeah, bhí like, ach, no, like, bhí- saghas caimiléireacht a bhí ar siúl againn, bhí like pacáiste chun flapjacks a dhéanamh. So ní raibh ach like dhá rud eile a chur iontu chun flapjacks a dhéanamh ach, you know, is cosúil le clár cócaireachta. Fair play daoibh fós féin, dhein sibh é. Yeah, agus tá, bhí siad an-bhlasta. Tá like, bhí like 5 cinn agam. Sin go deas. Déarfainn go raibh siad ag teastáil ag an am sin. Yeah. I know, bhí siad go breá. An t-eolas. Leithscéal? Yeah. An like an oideas. Go leithscéal? Ar roinn sibh an you know, an recipe ar nós gnáth? Um, yeah, yeah, nice, yeah. Ach like, ní raibh i gceist ach bosca agus uh, ola, cocoa, cnó agus um, golden syrup. So. Oh, agus chuir roinnt, yeah, chuir roinnt rísíní ann. Sin é. Lú, I love um, rísíní. No, is breá liom rísíní. Caithfidh tú rísíní a chur ar gach rud, like sconnaí, no ní sconnaí, scones. Uisce? No. Cad é úsáid mar i nGaeilge? Like in an baile. Oh, okay. Onesies. Conas ar éirigh libh aréir Edel? Here, chuir ceann de na mic léinn glaoch orm ar Hangouts ag like ag like a 4 a chlog ar maidin agus é i Charlie's. Cé a bhí bhí ann? Sin go buachaill éigin, bhí sé mar Hi Síomha! Like hi! An raibh spéaclaí air? Yeah, bhí. Definitely Kevin atá i Má Nuad. Bhí sé gas. Oh. Iontach. Yeah. Bhí mé ag rá le Orla like bhíodar níos mó ar bís um, inniu ná like aon bhliain or aréir like ná aon bhliain eile um, agus bhí Orla ag rá fiú like gur chláraigh roinnt grúpaí mic léinn leo féin like just go fánach. Yeah, formhór dóibh, chláraigh siad iad féin, yeah. No, like blianta Uh, right, Síomha, b'fhéidir go bhfágfaimid slán leat mar sin. Yeah, go on ar aghaidh libh. Okay, bain sult. Uh, go raibh míle maith agat. Beidh mé ag labhairt libh níos luaithe or níos déanaí ar aon nós. Yeah, cool. Okay, go raibh maith agaibh cailíní, go raibh maith agaibh, mé ag Slán agaibh, go raibh míle maith agaibh, go n-éirí libh. Bye. Slán. Okay, so tá siad ag imeacht anois, so is liom agus tusa bheith ag labhairt, tá Úna um, ag teacht isteach agus just dúirt sí caithfidh sí an plugin a fháil ar an ríomhaire agus ní ghlacfaidh sé sin mórán ama uirthi. So cén tionscnamh atá ar siúl agatsa? Ceart go leor, so i rith na bliana beidh orainn um, saghas dialann ar líne a chruthú. Um, like cosúil le blog? Ní cosúil le blog ach tá orainn like um, an-chuid PowerPointí a dhéanamh um, faoi turais a bhíomar a dhéanamh like Oh yeah, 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 yeah. I think go raibh orainn dialann a choimeád ach ní dóigh liom go raibh sé ar líne mar go raibh sé like eh, 8 8 mbliana ó shin anois. 8 mbliana ó shin? Yeah. Wow. Seanbhean is seanbhean mé. A sheanbhean, a sheanbhean, a sheanbhean, a sheanbhean, a sheanbhean, a sheanbhean, a rófá sé. Cá bhfuil Úna Ní Ruairc? Yes. So, is mise Síomha, seo Aedín, is deirfiúracha muid agus tá ár ndeirfiúr níos sine ag teacht um, chun comhrá linn chomh maith. Ach ceapaim go bhfuil sí beagáinín neirbhíseach. Bhí Muireann léi aréir. An raibh? Yeah, d'fhan sí thar oíche mar bhí sí ag dul ar eitleán inniu ón aerfort so d'fhan sí le hÚna aréir agus ansin fuair sí an an bus sin a théann chuig an aerfort. Yeah, cosúil leis sin. Cén fáth go bhfuil bus á lorg agat? Tá orainn pictiúirí a chur sna. Agus an mbeidh orainn like an mbeidh oraibh cur i láthair a dhéanamh as seo? Oh yeah, cinnte. Ag deireadh na bliana beidh orainn. Agus an mbeidh tú neirbhíseach? Oh yeah, cinnte. Ach beidh ort rudaí mar sin a dhéanamh sa choláiste ar aon nós. Yeah, beidh beidh orm like. So ba cheart duit dul i dtaithí. There it is. Cén áit na pictiúirí? Ansin tá sé like taobh thiar is dócha den um, Brón orm lads is ag cabhrú léi ó thaobh rudaí teicniúil. So uh, cá bhfuil an rud sin leis an oh siúcra. Cá bhfuil an rud sin leis an madra? You know? Cá bhfuil an picture? Ah lads. Right, so sin is dóigh liom an bus, an ea? No. Ba chóir go mbeadh sé. No. No. So an ceann seo? Yeah. Brón orm lads, beidh muid ar ais i gceann bomaite. Ok, cá bhfuil sé? I think mar gheall ar an gcúlra atá agat. Conas ar chuir tú an cúlra ann? Ceann a bhí ann like. Go huathoibríoch. Yeah. Um, déanfaidh muid é a shábháil. Bus. Sin sna doiciméid. Then rachaidh muid ar ais anseo. Agus déarfaidh muid cuir isteach pictiúr. Tuigim go bhfuil sé seo fíorshuimiúil don lucht féachana ach um, tá sé tábhachtach. Tá sé tábhachtach d'Aedín. Tá beirt ag breathnú orainn. Bus. Muna oibríonn sé seo. Ah, here. Cá bhfuil, cá, you know nuair a deireann sé leat, like, B'fhéidir. um, de ghnáth bíonn madra ann, an dtuigeann tú mé, like? No, no, ní thuigim. Agus is féidir leat a roghnú an, an bhfuil tú ag iarraidh go mbeadh sé os comhair an scríbhneoireacht, taobh thiar den scríbhneoireacht, mar sin de. Cén fáth go mbeadh madra ann? Sin just an pictiúr a úsáideann siad. Cuirfidh mé scairt ar Úna. Hi! Hey Úna! Hey! Conas tá? Tá mé go maith. Bhí mo um, bhí bhí mo headphones i mo laptop so ní raibh mé in ann sibh a chloisteáil. Úsáideann mise headphones, ceapaim go bhfuil siad níos fearr mar go bhfuil an microphone sin orthu. What? You know na cluaisíní ó Apple, na cinn ó Apple agus tá like microphone. Yeah, yeah, yeah. No, bhris mé mo chinn, so. Bhí siad á n-úsáid agam agus mé agus mé á reáchtáil i rith na hoíche ionas nach raibh mé ag screadaíl mar dúirt Mam go raibh orm teacht thíos staighre leis an ceann ag a 3 a chlog a dhéanamh mar go mbím ag screadaíl agus mé ar an ríomhaire ach bím like Bím ag screadaíl i gcónaí though. Yeah, níl guth taobh istigh agam. No. No, céard é an Ghaeilge cheart air sin? Guth laistigh? Guth laistigh. B'fhéidir, b'fhéidir é. So, conas tá ag éirí leis na ceartúcháin? Um, ceart go leor, tá mé leath slí tríd. Um, 2 cheist le dul. So sin ceart go leor. Oh, I don't know. Níl mé ag iarraidh, like... Cé mhéad, cé mhéad cinn a bhí le ceartú agat? 30. Woo! Agus níl ach 2 ceann fágtha? No, no, ní cheartaím iad, like, ní cheartaím gach ceann, ceartaím uh, gach ceist, so like, ceartaím ceist a haon. Oh, tuigim, tuigim, tuigim anois. So tá, like, tá 60 rud fós le ceartú agat. Yeah. Yeah, sin Julian, feicim Julian ansin. Yeah. um, yeah, ach tá like, níos mó, tá like, 3 pháirt i ceist amháin agus 2 pháirt sa ceist eile, so tá like, 5 fá 30. Sin an freagra ar nach bhfuil tú in ann an mata a dhéanamh, yeah? Yeah. 5 fá 30. Huh? 5 fá 30. Yeah. 150. Yeah. Woo! Here, d'fhéach mé ar an scannán sin. Oh yeah. Oh my god, bhí sé just dochreidte. Bhí sé díreach chomh maith is a cheap mé go raibh na blianta. Oh yeah, tá sé just like iontach. Agus like bhí cúpla línte ann agus d'aithin mé láithreach iad, like I was like haha yeah, bhíodh mise ciúin á athrá sin like. Like cosúil le céard? Ní féidir liom iad a rá anois mar go bhfuil siad as Béarla. Yeah, brothers. Ach no, bhí, bhí, bhí cinnte cinn a aithneofá. Agus na hamhráin freisin. Oh yeah. Ceann sin go maith. Yeah, chuir tú ceann chugam ar Snapchat. Yeah, ar chuala tú i gceart é. Sin an príomhcheann. Yeah. Agus ansin an ceann, Hi Seán! Hi Seán, conas tá? Agus ansin an ceann fúthu a bheith ina déithe. Oh yeah, sin sin iontach actually. Yeah, actually b'fhéidir sin an ceann. Ba chóir duit an ainm an scannáin a rá b'fhéidir. Oh, the the Road to El Dorado má tá sé feicthe ag aon duine ag ár. An bhfuil sé feicthe ag aon duine? Tá triúr ag breathnú air faoi láthair, Úna. An bhfeiceann tú sa chúinne? Deireann siad leat cé mhéad daoine atá ag breathnú air. No. Oh, b'fhéidir, b'fhéidir just tá sé agamsa mar is riarthóir ar an gcomhrá mé. Yeah, níl, níl, tá mé in ann tusa a fheiceáil agus ansin tá, tá mé in ann mé féin a fheiceáil agus ansin seomra eile le beirt. Yeah, beirt fhear, sin Julian agus Seán. Tá an oíche os a gcomhair amach acu, tá siad, um, Oíche cosúil le an oíche a raibh agatsa aréir, an ea? No, níos measa, tá siad ag déanamh ó meán oíche go dtí like a hocht a chlog ar maidin. Oh no. I think go bhfuil grúpa acu ach tá tá plean acu don oíche so tá siad like ag imirt cártaí ar feadh uair a chloig, tá díospóireacht acu faoi Donald Trump mar uachtarán. Ooh, well, bit, yeah, like, bheadh duine in ann labhairt faoi Donald Trump ar feadh uair a chloig gan fhadhb. Go héasca. Yeah. No, it's actually is téama coitianta é an seachtain seo like bhí gach duine ag labhairt faoi. Oh yeah, no, the sure, yeah. Bhí orm uair a chloig a dhéanamh ar maidin le leaid sa Fhrainc nár bhuail mé leis riamh cheana. Ach bhí bhí sé actually go hálainn, like bhí an craic againn. Agus is as Éire é, an ea? Yeah, is as Baile Átha Cliath dó. Ok. Agus tá sé ach tá cónaí air i. Tá Erasmus ar siúl aige ar feadh. Oh, okay. Yeah. Yeah. Ach um, yeah, no, is mic, yeah, is mic léinn é. So, yeah, no, bhí sé maith. And, yeah. and then bhí mé ábalta dul a chodladh. Yeah, I'd say go bhfuil tuirse ort. Yeah, tá mé traochta, níl mé ag iarraidh, níl fonn orm rud ar bith a dhéanamh anocht. Yeah, no, no, like, ba chóir duit just, how you doing? Hi. Ba chóir duit uh, dul go leaba anois, I'd say. Ach, like, níl tuirse orm, like, ní thitfidh, ní thiteann i mo chodladh. Yeah, d'fhan mise agus Muireann suas go dtí, like, leathuair tar éis a dó. Cén fáth? Go dtí leathuair tar éis a dó? Chuir mise glaoch ort No, ní raibh sé leathuair tar éis a dó then. Oh, fan, feic, déanfaidh mé seic. Bréagóir! Bréagóir den No, déanfaidh mé seic ar mo Fitbit. Ok. Deireann duit, like, deir sé Deir sé leat an t-am a ndeachaigh tú i do chodladh? Yeah. Cool. Déanann sé, déanann sé tracking ar do chodladh. Yeah, athraíonn sé. Oh no, bhí mé, bhí mé i mo chodladh ag 2:05 tar éis, brón orm. Alright, cén t-am a chuir mise glaoch ort? Um, déanfaidh mé seic ar sin. Feicfidh mé sin amach. Tuigfidh an fón gach rud. Um, chuir tú glaoch orm ag fiche cúig chun a trí. Oh yeah, feicim anois, feicim, feicim, feicim. Yeah, just, just dhúisigh mé mam. Yeah, sin breá. Agus rinneamar bácáil. Bácáil? Yeah, rinneamar flapjacks ag a 4 a chlog ar maidin. Oh, hi Max. Hi Maxie. Hey Maxie. Hi Max. Just on the way. Come on Maxie. Hey Max. I think Max over hello. Una over hello. Hey Max. Hey Max. No. Níl aon suim aige. Hey Maxie. Hey yeah, there you are. Hey yeah. Níl fhios aige céard atá ag tarlú. An féidir liom, caithfidh mé screenshot a fháil. B'fhéidir gheobhaidh mé den triúr againn é ionas go bhfuil Max ann mar tá sé sin actually an-fhísiúil. Right Max, fan ansin. Maxie! Max! Hey Max! Hey! No, ar an bheidh labhairt. So, oh, oh, yeah, yeah, Max, yeah. Max anseo, Max anseo, féach orm anseo. Níl suim dá laghad aige. Come on Maxie! No, féach. Hey Max! Hey Max! Oh, Tá mé anseo, tá mé anseo. Sin go maith. Cool, go raibh maith agat. Gleoite. Tá sé gleoite. Madra is fearr agus Minnie. Tá mé chun é a chur ar Twitter ag rá go bhfuil aoichainteoir againn. Sin ceart Max. Here, Úna, tá mé ag dul go Gaillimh ar an Máirt. Cén fáth? Tá Críoch Comhrá ar siúl ansin. Oh, okay, yeah. I gConamara, ceapaim. Ar an mbord, ar an mbord. Yeah. Oh, no, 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 no. Just um, Max. Just mé ar. Féach ar Úna. It's a screenshot. Yeah. Tá sé just ag glaoch ar Max is mar an-fhísiúil ná bí buartha ná bí buartha. Oh yeah. Agus sin ar an Twitter account ná? Beidh sé ar cuntas Twitter Sheachtain na Gaeilge i gceann bomaite. Yeah. Beidh orm sin a leanúint ansin. Yeah, beidh. Cé mhéad daoine atá ag breathnú orainn anois? Déarfaidh mé leat anois. Tá. Á, duine amháin. Duine éigin i gCathair na nAingeal thall i Meiriceá ag breathnú ormsa agus Mam níos luaithe though bhí sí ag cur tweetanna chugainn ag rá go raibh Mam iontach. Ó, sin sin ar fheabhas. Agus dúirt na flapjacks an ea? No, bhíomar just ag plé cúrsaí Gaeilge, an teanga agus eh, You know an focal togha, like tá mé togha? Rinne mé gan dearmad conas é sin a litriú. An féidir leat é a litriú? No, ná déan iarracht, like, ní, níl sé litrithe mar, No. mar a dhéarfaidh tú é. Ní, ní. Oh, ceapaim gur like b'fhéidir T a pot like No. No. Hyphen. Sin é. Ne, fleiscín. Céard é? Fleiscín. Fleiscín. Yeah. Ní hea. No. T-O-G-H-A. Oh. Yeah, go díreach. Ní ní deir aon duine cosúil leis sin é. Ach yeah, bhíomar á phlé an focal sin agus eh, dúirt mise agus tá sé tá sé níos fearr ná go breá nach bhfuil sé like tá mé togha. I mean like saghas ní yeah, it's níos fearr ná go breá ar aon nós. Agus dúirt eh, d'aontaigh Caitríona liom. Ok, Cén eh, cén focal is fearr leat as Gaeilge? Oh, Úna, ceist maith. Seo mar ceist um, atá, well, atá muid ag iarraidh cur ar gach grúpa atá linn. Ok. Um, oh, focal an lae inniu, pumpkin imchnó. Oh, Úna, déan é sin, déan amach é sin. Pumpkin imchnó. Pumpkin imchnó. Im? Im. Imchnó. Like, like. Yeah. Im? Yeah, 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 tuigim, tuigim, like peanut butter, like saghas rud. No, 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 no. Im agus cnó, cuir na dhá fhocal sin le chéile, gan iad a rá as Béarla. Nut butter? No, bealach ar timpeall. Butternut. Ah! Pumpkin imchnó! Butternut squash an ea? Um, no, bhí eh, bhí dream ó ó Ghael Linn ar an lá, is dóigh liom inné, agus bhí cúpla donut ó Angel Danger acu. Agus chuireadar tweet amach ag lorg an Ghaeilge ar donut agus an freagra a fuair siad ná taos cnó. Yeah. Taos cnó. Taos cnó. So taosra sin like pastry, so taos sin dough like. Yeah. Agus ansin cnó. Nut. No. Yeah. Oh wow. Thaitin sé sin liom. Ok, déanfaidh mé an tweet seo a chur anois. Um, Cuardaigh Max. Níl mórán pictiúr agam anseo. Ok, um, aoichainteoir againne anseo. Céad madra is. Sa chomhrá, b'fhéidir? An cuimhin leat nuair nuair a bhíomar ar an Disney Club? Agus dúirt muid le gach duine go labhair go labhair ár madraí Gaeilge. Just deirimse le gach duine go bhfuil ár madraí dátheangach ach ní deirim leo like yeah labhraíonn ár madraí Gaeilge. Yeah, dúirt mé sin ar i scoil uair amháin agus thosaigh gach duine ag gáire orm they're like you know, ní labhraíonn madraí and I was like yeah fine tuigeann siad Gaeilge sin go breá. Okay, is féidir leat breathnú ar an bpictiúr anois ar Twitter más mian leat. Oh, iontach. Céard é an cuntas arís? S na Gaeilge. Yeah, feicim é. Céard a cheapann tú nach bhfuil tú go hálainn? No, níl níl mé in ann an pictiúr sin a fheiceáil go fóill. Tá sé díreach curtha suas agam anois. Tá pic. Oh yeah, no, feicim é. Oh no! Oh, Síomha. Actually, ní ní bhreathnaíonn tusa chomh maith ach an oiread. No, Má théann tú tríd na bpictiúirí though, tá pictiúr díomsa agus Mam. Okay. Oh yeah, there we got the pumpkin imchnó. Here's the like focal amháin i like imchnó. Imchnó, pumpkin imchnó. Yeah, but ní ní like níor níor cheap mé go raibh sibh like mar focal amháin. Oh yeah. Um, cheers, cheers, cheers. Téigh tríd na pictiúirí ar thaobh clé den scáileán in áit like Oh yeah. Má théann tú mé. Smaoineamh maith. Oh yeah, feicim é. Síomha agus Damhnait Uí Ruairc beo ó Leamhcán. Woohoo! ARN. Ionadaithe. Yeah. Den chéad scoth. Mam bocht. Um, Thaitin sé go mór linn. Oh yeah. Yeah. Dheineamar ar feadh 3 uair a chloig é. Yeah, fan nóiméad now, tá mé tar éis sibh a chailliúint ansin. Yeah, there you are. Táimid ar ais. Agus tá tú ar ais sa seomra. Yay! So céard é an focal is fearr leat? Ab fhearr leat as Gaeilge? Um, is breá liomsa sceitimíní. Oh, yeah, is ceann maith é sin. Aideen? Sceitimín, fíorbheag sceitimíní. Céard é sceitimín? Like sceitimín amháin uimhir iolra, nó uimhir uatha, sceitimíní uimhir iolra. So like, Céard é sceitimín? Like, or sceite... No, like, tá sceitimíní orm nuair Yeah, tuig- tuigim é. atá like, an ar bís ach like, muna bhfuil ach like, muna bhfuil ach like, beagáinín ar bís, níl ach sceitimín amháin orm. Céard fút, Aideen? Um, oh, tá dá cheann dom. Go on. Croundy Boogedy. Croundy Boogedy! Sin a dúirt Mam freisin. An dtuigeann tú Croundy Boogedy, Una? No? Agus Smugairle Róin chomh maith. Smugairle Róin bhí sin cinnte. Smugairle Róin. Buaiteoir na seachtaine b'fhéidir. Bhí dream againn ó Léim an Bhradáin, ceathrar lads i gColáiste Chonfaí agus Smugairle Róin ceann ab fhearr ceann acu agus ansin bhí Faic Oh, is aoibhinn liom Faic, yeah. Faic na Fríde. Is maith liom i ndáiríre chomh maith, níl 'fhios agam cén fáth. I ndáiríre! Yeah, yeah. Nó agus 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 radharc. Is maith liom radharc. Tada. Huh? Tada. Céard? Céard atá agat? Tada. Níl tada. Tá tada, tada, yeah, yeah, yeah. Agus ansin thaitin bosca na bpeacaí leo. Céard é sin? So bhí sé in úsáid sa chluiche rugbaí sin, bosca na bpeacaí. A uain Dé a thógann peacaí an domhain. Ok. Ok, yeah, tuigim, tuigim. Yeah. Yeah, yeah. Nuair a faigheann siad an, eh, an cárta buí. Yeah. Yeah. Sin an ceann. Uh, yeah, no, bhí, bhí díomá orm nach raibh mé in ann breathnú ar an rugbaí, actually. Yeah, tá sé i gcónaí ar siúl sa ar an teilifís sin, ní raibh sin ar eolas agam ar chor ar bith. Cheap mé go raibh sé ar siúl, go mbeidh sé ar siúl ar TG4 ach rinne mé dearmad nach bhfuil, nach bhfuil sé an, um, Oh yeah, ní an Pro 12 atá ann, is an Heineken Cup. Yeah. Céard é sin? Dúirt Seán madra deas. Ar Twitter, an ea? No, sheol sé téacs chugam. Go raibh maith agat, Seán! An iad sin na fir sa. Yeah, sa seomra sin. Céard tá á dhéanamh acu? Réitiú don. Don oíche, os a chomhair, os a gcomhair, yeah. Yeah. Tá mé in ann breathnú ar sin níos mó. Oh no. Is féidir liom taispeáint duit. Oh! Oh no, tá mé in ann iad iadsan a dhéanamh níos mó. Oh my god, féach ar Úna sa chúlra! Oh, sin mise! Tá sé ag like athrú idir muid. Yeah, mar má má roghnaím seo an rogha seo, téann sé go cé pé scáileán a bhfuil an fuaim, ó bhfuil an fuaim Oh, tuigim, tuigim. Yeah. Yeah. Oops. Oh yeah. Just rud éigin ar ar Instagram. Um, lean leaid ó fhoireann Mumhan mé ar Instagram inné. Cén áit? Foireann na Mumhan. Oh, okay, okay. Cén fáth? Cé? Cé? Yeah. Um, ní cuimhin liom. Yeah, tá mé tá mé á chur anois. Um, Beidh actually just seolfaidh mé screenshot chugat. Yeah. Ar WhatsApp an ea? Yeah. Má oibríonn mo idirlíon. Níl an Wi-Fi, níl an leathanbhanda ag obair dom ar chor ar bith sa bhaile. Ar an bhfón? Yeah, ag brath ar cé áit a bhfuil sa teach. Like, oibríonn sé ar an ríomhaire glúine pé áit a bhfuilim ach just mo fón, níl sé á aithint i mo sheomra leaba nó sa chistin uaireanta. Cé hé seo? An buachaill é seo? No. Oh. Cheap mé go raibh sí ag téacsáil buachaill. Ah, no. Ooh, cén buachaill? Ba chóir dom Oh, okay, no, ní, is, is cailín atá ann dar le hAideen. Is cailín í. Um, Úna, is féidir linn amhrán a chasadh más mian leat. Oh, céard é Incy Wincy Spider as Gaeilge? Dún Alla Incy Wincy ag dreapadh an píobaire. Nach píobaire é an duine a dhéanann an. Oh yeah, ag dreapadh an phíopa. An phíopa. Tháinig an bháisteach is thosaigh sé ag caoineadh. Ansin tháinig an ghrian agus d'imigh an báistí agus tháinig Dún Alla arís. Oh yeah! Cé tá ann? Ha? An bhfuil Mam nó Dad ansin? Tá, bhí Dad ann. Slán Dad. Yeah. Oh, no, Beidh mé suas le amhrán ach caithfidh tú na na liricí a sheoladh chugam ar dtús. Well, ba, cén fáth nach scríobhann tú síos iad agus muid á rá? Um, ceart go leor, gan nóiméad. Ok, b'fhearr é seo a dhéanamh i gceart, ok? Bhfuil sibh réidh, lads? Ok. Ok. Um, ní maith liom Incy Wincy, is Béarlachas é sin. Uh, beag bídeach. Yeah. Dún. Oh! Cheap mé go raibh sin an t-ainm a bhí ar ar an Dún Alla. Incy Wincy. Cheap mé gur sin an t-ainm a bhí air. No, mar Dún Alla darb ainm dó An Incy aithníonn tú an t-ainm sin? Incy Wincy. No! An pictiúr a sheol mé chugat. Oh! Ní fhaca mé é. Féach cé a leanann é. No, ní aithním é. Oh yeah! Yeah, feicim é sin. Yeah. An bhí just ag iarraidh breathnú ar um, ó thaobh gramadaí de. I'd say go bhfuil, b'fhéidir go bhfuil sé ar an idirlíon cheana féin. Ní dóigh liom é. See, tógann sé. Cad? Tógann é sin whatchamacallit an tuiseal ginideach. No. So. Well, tá mo gram, tá mo gramadach like. Tá sé, tá sé, tá sé togha. Eh, na. Na. Bíopaí. Na bíopa? Mm, yo, yeah, tá an ceart agat. Mar is píopa amháin é. Yeah, agus sin is, is uh, ginideach atá ann. Yeah. Um, tháinig. An tú an tú chun é a sheoladh chugam, an ea? Yeah, cinnte, tháinig an bháisteach. Tháinig an bháisteach is thosaigh sé ag caoineadh. Yeah, ó thaobh na siollaí de. Thosaigh sé ag caoineadh. Yeah. Níl aon t ann. Tháinig an ghrian. Firinscneach nó baininscneach? Go on, Aedín, buille faoi thuairim ansin. Ó, mícheart. Is thriomaigh sé an, I'd say an féar. In áit. Thriomaigh sé an féar. Yeah. Yeah, thriomaigh sé an féar, so. Arís an, yeah, an féar. Yeah. So beidh ar an líne deireanach um, bheith ar comhfhuaim le féar. Féar. Yeah. Spéir, b'fhéidir? Um, an damhán alla beag bídeach. Spéir. Eitilt sa spéir. Yeah. Caithfidh sé bheith caithfidh sé bheith ceart i dtaobh gramadach de ach Ag eitilt thuas. Thuas. Sa spéir. San aer, san aer. San aer nó sa spéir? San aer. Ok. Ok, tá mé chun é a sheoladh ar aghaidh chugat anois, Úna. Ok. Beidh sé seo suimiúil. Ok, so rachaimid tríd ar dtús ó thaobh. Just deirimid na focla, b'fhéidir. Just ó, yeah, ó thaobh rithim de, ok? Yeah. Ok, seo agam. Réidh, haon, dó, just an rithim, like, just Yeah. ná can, just Yeah, yeah. haon, dó, trí, 4. Damhán alla beag bídeach. Úna, ar a chathair, ar a chathair. Tú réidh? Úna, cé mhéad uair a bhfuil ar na rá? Úna, cé mhéad uair? Brón, brón orm, tá brón orm. Okay, tú réidh? No. 1, 2, 3, 4. Damhán alla beag bídeach. Tháinig an ghrian is thriomaigh sé an féar. An damhán alla beag bídeach ag eitilt thuas san aer. Céard é céard é an Ghaeilge ar trainwreck, Síomha? Timpiste bóthair. Tá Mam anseo anois. Hi Mam! Ah, conas tá tú, Úna? Tá mé go maith. Go hiontach. Yeah. Ok, so an bhfuil muid réidh? No! An ndéanfaimid uair amháin eile é? No. Beidh sé go breá. Ok. Ach Úna, an raibh tusa as am linn? Ah, ní raibh sé an an idirlíon bhí sé. An é damhán alla, I know gur léigh mé mícheart damhán alla. Céard a dúirt sí? Damhán alla. Damhán alla. No, ach léigh mé mícheart ar aon nós. Ok, bhfuil sibh réidh? Cén eochair? Um, Gléas. Cén gléas? Ah, ba chuma liomsa. Ó, chaill muid daoine ansin. Yeah, tá sin tá go breá. Ó, níl aon duine ag breathnú orainn, so is féidir linn pé rud is mian linn a dhéanamh. Ah, iontach. Ok. Ok. Haon, dó, trí, ceathair. Damhán alla beag bídeach ag eitilt Tháinig an bháisteach thosaigh sé ag caoineadh. Tháinig an ghrian is thriomaigh sé an féar. An damhán alla beag bídeach ag eitilt thuas san aer. Chaill mé chaill mé na focla leathbhealach tríd. Here, an Tá sin a dhéanamh. Here, déanaimid arís é. Ok. Cleachtadh. I'd say níos airde. Níos airde domsa le do thoil. Oh. Is go Féidir leatsa an nóta ard a ghlacadh. Yeah, yeah, tá sé breá. Cén gléas, Úna? Just suas tone is dóigh liom go mbeidh sé go breá. Céard a bhí? Okay. Haon, dó, trí, ceathair. Damhán alla beag bídeach. Ró-ard? Tá sé sin ró-ard dúinn. Yeah, tá sé sin go maith, bhí sin ró-ard. Phioc sí, phioc sí é. Okay, céard faoi? Do it all. Do. Yeah. Do, yeah. 1, 2, 3, 4. Dúinn alla Tháinig an ghrian. On that moon. An dún alla Snámh, snámh. Níor chuala tú sin riamh, nó Aideen? Snagcheol. No, tá a fhios agam gur snagcheol atá ann ach. Snaglámha. Snaglámha! Yeah. Is maith linn snaglámha. Sin go maith. Úna. Sin cosúil le an am sin a bhí Bohemian Rhapsody á chanadh againn i Contae an Chláir. Ní rabhamar in ann stopadh. Bhí orainn leanúint ar aghaidh. Á Síomha, bhí sé, bhí sé uafásach, like, bhí sé just go holc. Ach ní raibh aon duine like, ag iarraidh é a stopadh, so lean muid ar aghaidh. An amhrán sin like chomh deacair. Yeah. Agus bhí, like, it's, is dóigh liom go raibh an iomarca dúinn ann. Mom, Bohemian Rhapsody. For about what? Rinty, rinty. Yeah, chomh deacair, chomh deacair. Well, chonaic sibh ansin, bhí sé sin actually cuíosa deacair. Agus Úna, céard é an scéal leis an rithim a bhí agatsa? Bhí muidne like um, moderato agus bhí tusa adagio. Ní raibh. Ceapaim go raibh mise ró-thapaidh. Largo. Largo. Ceapaim go raibh mé allegro. Bhíomar allegretto. Bhí mé ag labhairt le Dad inné um, nuair bhí muid ag rith. Agus go bhfuil andante ag an luas siúla. Dúirt mé go raibh an luas go rabhamar ag rith inné luas cainte. Cantabile! No! Is breá liomsa an focal sin. Sin an focal ab fhearr le Síomha, like, den ceol ar fad, an ea? Ha? Cantabile. No, mar no, nach cuimhin leat agus muid ag déanamh staidéar ar na focail sin. Cantabile! Bhí orainn rudaí a rá leo ionas go like go ngreamódh siad inár gcinn. Well, sin é like dolce, ní dhéanaimid dearmad ar dolce riamh. No, mar tá sé íon agus séimh. Céard, yeah, yeah, ach i gcónaí cuimhním mise ar sweet and sour. Cén fáth? Yeah, níl a fhios agam cén fáth. Milis agus searbh. Yeah, ach mar, mar go gciallaíonn sé milis. Milis agus séimh, yeah. Yeah, ach i gcónaí cuimhnímse ar. No, cuimhním uaidh, like, oh, just an bhfocal, like, And then I think i gcomhair andante rinneamar like andante. No. Ní cuimhin liom ar sure. Is tú i do shuí sa scrúdú scrúdú teorach. I know cantabile mar is léir. And then céard eile a bhí againn? Um, Largo. Is maith liom schnell chomh maith. Cad? Entschuldigung. This is Du bist schnell. Is is Gearmáinis time. Tá Oh Úsáidtear úsáidtear é sa cheol chomh maith. Céard a chiallaíonn schnell? Schnell. Yeah. Is is saghas trick question í seo, nach ea? No. Ceapann tú go bhfuil sé mall. Yeah. Ach tá sé tapaidh. Yeah. Woo! Níl a fhios agam cén fáth go bhfuil sé gur gur trick question é though, cén fáth go gceapann tú go bhfuil sé mall? Mall. Ó, níl a fhios agam. No, mar tá sé saghas cosúil leis an focal as Béarla. No, níl sé, really. Tosnaíonn sé leis an litir céanna. Yeah, go díreach. Yeah. Céard faoin bhfocal um... Okay, uh, céard é pew? Pew. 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 Yeah. Céard faoi molto? Molto. M-O-L-T-O. Molto bene. Píosa? Níos? Yes, cosúil le níos, like níos mó. Yeah. An-chuid. Céard faoi con? Uh, sin sin le. Yeah. Agus uh, moso. No? Yeah, Moso. Bogadh. Ag bogadh? Yeah, bogadh. Moso. Moso. Deirtear meno moso an-chuid, no? Like le bogadh. Yeah, an-chuid bogadh. Moso ar gach rud. Oh, right, okay. Bhí orm gach rud a athfhoghlaim agus mé á mhúineadh do mo dhaltaí. Oh, well bhí sé ar eolas agamsa, so bhí mé go breá. Tá an leabhar bándearg ag teastáil uaim. Tá sé ar an bpianó, níor ghoid mé é. Cén ceann? Raibh sé i mo An leabhar bándearg, an, an, an rud A, B. Oh, A, B, yeah. Yeah, yeah. An Bhí like 3 cinn bándearg againn, nach raibh? Yeah, ach an ceann seo tá sé scriosta ag an bheirt againne, tá like scríbhneoir. Oh, no, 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 bhí sé scriosta agatsa, agatsa. Oh, yeah. Yeah, no, it was scríbhneoireacht agam chomh maith. Oh, no, No. Just agatsa. Scríobh tú d'ainm air like 50 uair. Tá chuile rud faoi Bhí mé ag cleachtadh ar mo shíniú. Yeah, agus tá rudaí faoi Úna ann freisin. You know an leathanach sin, an leathanach, an an leathanach a d'úsáid mar don chuid is mó, you know áit ina bhfuil na, an, like, uh, like, ar fad. Huh? Na téarmaí ar fad. No, na gléasanna ar fad, you know, like, um, go C mór agus C mion, you know, an áit ina Yeah, yeah, majors and minors. No? Oh no, C mór agus A mion. Yeah. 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 Um, agus like, bhí mé á mhíniú do ceann de mo dhaltaí an tseachtain seo caite agus like, thit rud éigin domsa nár thuig mé riamh cheana. Siopa. Céard é sin? What, céard a d'fhoghlaim mé? Yeah. Um, an fáth nach ndearnamar like, na cinn leis na sharps, na cinn dheireanach leis na sharps, mar tá siad díreach mar an gcéanna leis na cinn leis na flats. Le na géar. Oh, Síomha. Yeah. Géar agus maol. Agus céard é an cuimhin leat an focal air sin nuair atá like céard cé like G flat agus F sharp? Uh, is Yeah. Enharmonic. Yeah, sin é. Aonarmónach. Aonarmónach. Beidh mé ar ais i gceann 2 nóiméad, ceart go leor? Cá bhfuil tú? Leithreas. Yeah, tá sé Tá mé leithreas. Lofann mé é. Eh, so, aon plans agat don oíche? Um, eh, b'fhéidir go mbreathnódh muid ar Lord of the Rings. Arís. Mar bhfuil sé feicthe agat cheana. Yeah, tá mise actually ag iarraidh breathnú air arís freisin. Níl níl Mam sa teach, so. Oh, it's just an bheirt agaibh. Yeah, well then is is cúis ceiliúradh é sin. Le Lord of the Rings agus beagáinín bia. Is breá liom na saghas oícheanta sin. Ní raibh sé sin ní níor bhreathnaigh mé ar Lord of the Rings i gceann an-tamall anois. Cé sin? Cé sin? Is céard na lads. Hi Julian! Níl an microphone ar siúl aige. Hi Julian! Is sibh maith? Tá, conas tá sibh? Maith. Rinne sibh ár ár bia deas thall ar an mbord eile. Ó go hálainn, tá cóisir agaibh! Poker ar an mbord agus Monopoly taobh thiar de. Bocce! An bhfuil sibh ag súil leis an oíche os bhur gcomhair? Yeah, bhí an-chraic ann. Oh yeah. Sure, bhí sé ar siúl agamsa óna 3 a chlog ar maidin go dtí a 7, so tuigim daoibh. Um, Cén sonraí logáil isteach atá ann do Seachtain na Gaeilge arís, Síle? Do céard? Don Twitter. Twitter. Sheolfaidh mé ar WhatsApp chugat iad anois. Iontach, right. Seo mo dheirfiúr Úna, seo Julian, Julian, seo Úna. Hey Rich. Hey Úna, good lad tú. Come on. Cá bhfuil tú? Huh? Cá bhfuil tú? Maigh Nuad. Maigh Nuad, alright. Ceapaim b'fhéidir níos faide ón mbaile, but Maigh Nuad agus... Síos an bóthar uainn. Yeah. Ní raibh fhios agam go raibh seo á dhéanamh againn. Go dtí cúpla nóiméad. Caoimhe tar éis gach duine a tharraingt isteach, nach bhfuil? Chuile duine, na madraí is gach rud. Ní raibh Dad ann go fóill ach sin mar nach bhfuil Gaeilge maith ag Dad. Déanfaidh mé iarracht é a tharraingt isteach má tá bearna eile ann. Féidir leis suí agus éist agus aontú liom. Yeah, well, is maith leatsa caint, so bhí sin go breá. Tá tú an-ghreannmhar. Yeah, táim. So, an bhfuil aon duine ag teacht go dtí theach anocht, Úna? Um, níl aon duine anseo faoi láthair. Is dóigh liom go bhfuil Laura imithe abhaile agus is dóigh liom go bhfuil Amy ag obair. Cad as dóibh? Um, Loch Gorman. No way! An bhfuil blas Loch Gorman acu? No. Oh, like, tá Laura ina cónaí anseo ar feadh, like... Ná mar teach isteach ar an Gillian. Dúirt sí go bhfuil, yeah. 10 bhliain, is dóigh liom. Ah, okay. Aideen, an raibh tusa sa teach seo go fóill? Ní raibh. Wow! Tá sé go hálainn. Ní raibh Mam ach an oiread, is dóigh liom. Is breá liom an teach nua. Yeah, it's go deas. An Aideen, ceann- seo é an chistin, Aideen. Go hálainn. Agus... Eh. Agus... Sorry, tá mé sin sin a bhogadh. Yeah. Cool, go raibh maith agat. Agus sin like drinks cooler is dóigh liom, níl a fhios agam cén fáth go bhfuil sé sin ansin. Fuaraitheoir deoch. Brón orm. Íosa Críost, Úna. Ceart go leor, Aideen? Tá. Tá gáire, tá gáire, tá sí ag baint an-sult as an uair seo. Tá. Mar níl ach 20, dhein sí 15 nóiméad liom maidin Céadaoin, yeah. An raibh sin go breá? Yeah, bhí, just bhí sí ag rith amach chun an bus a fháil. Bhí sí ag dul ar thuras scoile. Ó, cá raibh sí ag dul? An chathair. Chuaigh mé chuaigh mé chuig um, uh, Ard-Oifig an Phoist. Ard-Oifig an Phoist agus um, Sráid Uí Chonaill, an ea? yeah, agus uh, Éire Eipiciúil. Cá bhfuil sé sin? Uh, tá Cén sé sráid ar a bhfuil sé? thíos Eipiciúil. Éire Eipiciúil. Ní dóigh liom gur sin an teideal oifigiúil atá aige Úna, like, b'fhéidir is déanamh aistriú air. Yeah, sin an aistriúchán a bhíonn orainn a rá i scoil. Ach cá bhfuil sé? Tá sé thíos in aice leis an gcé. Tá sé. In aice le céard? In aice leis na céanna. Ok. Níl clue agam, like. Cén taobh den abhainn? Sráid Uí Chonaill, Sráid Grafton? Sráid Uí Chonaill. Ok. Agus an bhfuil sé like ar na céanna? Yeah. Go bunúsach, yeah. Roimh Sráid Uí Chonaill nó tar éis? Tar éis. No. Oh. So síos síos i dtreo an Three Arena. Yeah. Oh. Ní dóigh liom go bhfuil sé Oh, okay, I, I don't know, níl níl Is foirgneamh é agus tá gloine air. Bhfuil sé gar Níl sé an ceann atá mar níl sé an ceann atá mar sin. Oh, do you know what? Tá aithne agam air. Tá sé an-gar don IFSC. Yeah. Okay, okay, yeah. Yeah. Is cuimhin liomsa nuair a bhí muidne um, oh my god, rinne mé dearmad ar an Ghaeilge ar an ceathrú Idirbhliain. Idirbhliain. Nuair a bhí muidne sa Idirbhliain agus bhí orainn dul isteach sa chathair ar feadh turas don stair agus ní raibh fhios ag aon duine cá raibh Sráid Uí Chonaill. Yeah, ní raibh fhios ag aon duine ná i mórán Bhí fhios agamsa cinnte. No, fair play agus Tá an-chuid dóibh, like, ní, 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 like, ní théann siad don, don chathair, like, leo féin. Nuair a bhí mise ag an aois sin ní raibh clue agam faoin chathair ach an oiread, like. Yeah, like, dúirt dúirt siad linn go mbuailfeadh muid ar O'Con ar Droichead O'Connell agus bhí achan like She's like, Níl fhios agam cá bhfuil sé like, hey, oh, Sráid Uí Sráid Uí Chonaill, we're just like Tá i bhfad ní tá mé like i bhfad bhfad níos fearr anois like tá tá aithne agam ar shráideanna like nach mbeadh fhios ag like dad nó mam orthu. Uh, Sin go maith. B'fhéidir mam, ní dad. Yeah, níl fhios ag mam faoi like aon aon sráideanna. Like, tá mapa. Tá mapa, tá léarscáil i gceann Dad. Nuair a raibh muid i bPáras, fuair Dad caillte agus bhí fhios agam go raibh muid ag dul. Yeah. They're like, um, ní ní cheapaim go bhfuil seo an bealach ina bhfuil muid ag dul and Dad was just like, okay. Agus just lean sé mé and I was just like, níl clue agam cá bhfuil muid ag dul ach an oiread ach tá fhios agam nach bhfuil sé an bealach sin. An bhfuil tusa like Níos mó cosúil le Dad nó níos mó cosúil le Mam ó thaobh treoracha agus mar sin de? No, Mam, cinnte Mam. Tá mise saghas like sa lár. Uaireanta tá mé just uafásach ach like roinnt laethanta tá mé like. An dúirt no, actually, no, tá mé níos fearr ná tusa. Cos nuair a bhí mise agus Síomha amuigh lena chéile. Switzerland ansin, yeah, feiceann tú. Um, Agus an deireann mise go bhfuil rud éigin i bhealach amháin, an deireann Síomha, no, no, níl sé, níl sé, níl sé. Oh yeah, deireann sé, no, an treo eile, an treo eile. Cén fáth? Mar gur dhúirt Úna go bhfuil sé an treo sin. Yeah, like ag teacht abhaile ón Aviva an tseachtain seo caite. No, like, no, no, tá mé ag dul an bealach seo, and I was like, Síomha, tá cruth, like, ciorcalach ar ar an foirgneamh, tá tar éis dul timpeall air. Níl muid chun an deireadh seachtaine seo caite a phlé mar bhí maor againn ar an Satharn agus níl mé ag iarraidh go mbeadh an t-eolas sin beo ar líne mar go Just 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 like just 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 nuair a bhí muid caillte agus ní raibh muid in ann do charr a fháil. Oh yeah, sin oh yeah, théis an cluiche, sin go breá, is féidir théis an cluiche a phlé. Agus fuair muid ar ais do charr like nóiméad amháin roimh an eh Fáil. Yeah. Buíochas le Dia. Yeah. Bhí an t-ádh linn. Bhí, bhí. Ó, do bhí, do bhí. Slán, Aideen! An féidir leat uisce a fháil dom le do thoil agus b'fhéidir an citeal a chur thíos? An citeal? Úna, an bhfuil fhios agat an dán sin ó Rowley Rowley. Cén ceann? A sheanabhean, a sheanabhean, a sheanabhean, a sheanabhean, a sheanabhean, a sheanabhean. An ólfá é? Dhá chruinneas an tseanabhean. Dá mbeadh siúcra is bainne ann. Dhá chinn lán an canna de. Dá bhfaighinn uait é. Yeah! And then bhí ceol deas. No! No, céard a bhí ann? Dá bhfaighinn uait é. Á, ní cuimhin liom anois. Bhí sé agam go dtí gur chan tusa. Níor dhúirt mise. Níor aithin mé é. Agus an cuimhin leat, an cuimhin leat Ící Pící? Ící Pící ar aghaidh. Yeah! Bhí orainn, bhí orainn éist leis, níor, like, níor. Má bhaineann tusa le Ící Pící, Le hÍcí Pící. Pící leat. Yeah. Yeah. Neantóg a thóg mé. Cupóg a leigheas mé. Cupóg a leigheas mé, and then leigheas mé, leigheas mé dhó, neantóg mé. Neantóg a thóg mé, cupóg a leigheas mé. Yeah! Say Conas, conas go bhfuil sé sin fós ann? I don't know. Craiceáilte. Agus sin na cinn eile a bhíos ann ná Hey, so Cup, um, muc is bó. Muc is bó. Dúirt sí cup bó. Cup Muc is bó. Trí ceathair. Cúig, sé, Cupán tae! Seacht, ocht. Seanbhean bhocht. Ní de. Císte te. Yeah. Tae! Cupán tae! Yeah, thaitin an um, um, lorg is aisling nó brionglóid, drochbhrionglóid? Tá Aideen ag lorg an focal Gaeilge ar drochbhrionglóid. Á, níl fhios a'm. Ó níl fhios agam ach oiread. Úna, céard é Maighdean Mara? Níl clue agam. Smaoinigh faoi. Céard é? No, smaoinigh faoi. No, but céard é? Ha? Céard é focal arís? Maighdean Mara. So, céard é Mara? Like, saol? Uh, is that like an farraige? Oh, okay, okay. Yeah. And then Maighdean sin like cailín. Oh, might, okay. Tuigeann tú anois? Yeah, cailín. Cailín go bhfuil eireaball iasc aici. Yeah. Nach bhfuil sin go hálainn, Maighdean Mara. Yeah, tá sé actually. Sin ceann nua domsa an tseachtain seo. Téigh go pota focal. Ní mholann aon duine dom pota focal a úsáid ach is breá liom pota focal. Tugtar sé díreach ansin. Tá mé gafa leis an suíomh sin. Bíonn Dara i gcónaí ag tabhairt amach dom. Tromluí. Tromluí, tromluí. Úna. Yeah. Tromluí. Drochbhrionglóid, tromluí. Oh, tromluí. Yeah, an aithníonn tú anois é? Ah, no. Well, seo dhuit. Focal nua. Go raibh maith agat. Focal an lae. Cá, bhuel, tá cúpla focal an lae againn. Focail an, na, yeah. Um, Focail na laethanta. Yeah, níl mé ag iarraidh an cluiche ginideach a dhéanamh. Um, nó bhí um, pumpkin. Im chnó. Yeah, agus céard faoi na taosraí sin ina bhfuil poll sa lár iontu? Taosra cnó. Taos cnó. Taos cnó. Ceart go leor, ceart go leor, maith thú. Yeah. Aideen, céard é sin? Buidéal. Céard tá ann? Litre dilutable agus beagán uisce. Beagán uisce, yeah, tuigim. No, tá beagáinín, tá sin. Braon uisce, braon uisce. An cinnte go bhfuil uisce ann ar chor ar bith, actually. An féidir mé a bhlaiseadh? Yeah. An bhfuil mé chun tabhairt amach duit? Ní dóigh liom. Chomh milis. Lán le siúcra. Ní maith liom é sin. Mise ach an oiread. Is fearr liom uisce. Breathnaíonn sé, is ní maith liom an uisce actually ón ón um, Sconna. Sconna anseo. Agus an ceann sa ar sa choláiste um, tá sé like tá an uisce just like lofa, tá sé lofa, like tá rudaí ann. Sa choláiste? Huh? Sa choláiste? Yeah, in our like in our Cistine. Yeah, tá sé just like lofa. So faigheann muidne na like buidéal mór uisce ó um, Aldi. Oh yeah. Like 1.27 le haghaidh 5 litre. Nach bhfuil sé sin just áiféiseach go raibh uisce a cheannach like samhlaigh go raibh tú i do chónaí i i dtír nach raibh uisce deas ar fáil ó aon sconna ar bith like. I know. Agus tá sé saghas ait like, like 'cause tá tá uisce iontach sa sa roinn ceimice. Ach níl muidne in ann é a úsáid. Cén fáth? Mar dúirt siad an caithfidh orainn stop ag dul suas agus é a úsáid. Mar íocann siad as. Ó, céard é sin? Ah, ó, sin do phone, an ea? Yeah, sin mo WhatsApp. Yeah, sin a cheap mé. Um, Runners. Tá céilí ar siúl sa chlub anocht. Ooh! Yeah. Ba chóir dom dul lá éigin eile, ní anocht, mar níor chodail mé i gceann like 24 uair, ach deireadh seachtaine eile. Yeah, bhí sin go hiontach. An like an an caithfidh tú like na na rudaí gur d'fhoghlaimir like sa bhunscoil a dhéanamh? Oh yeah, like Isteach dó trí, amach dó trí, isteach dó trí, amach dó trí. Go díreach. Yeah. Haon dó trí, yeah, haon dó trí, ceathair cúig sé seacht, dó trí, ceathair cúig sé seacht. Yeah, and then Luska! Yeah. Isteach faoi. Yeah. Oh, is breá liom an ceann sin. Baile liom ní nó intinn na hinse ceann acu sin. Ach fós caithfidh mé aoibhneas na Bealtaine a mhúineadh do gach duine. Cén ceann é sin? Mhúin dúinn anois é. Isteach sa lár, 1 is 2, isteach sa lár, 3 is 4, isteach sa lár, 1 is 2, fanaigí 3 is 4, athraigí áit 1 is 2, athraigí áit 3 is 4, athraigí áit 1 is 2, fanaigí 3 is 4, agus buail na glúine, bualadh bos, buail na glúine, bualadh bos, athraigí áit 1 2 3 agus 2 3 agus buail na glúine. Buail na glúine. Ar ais sa áit, 1, 2, 3, 1, 2, 3 agus 2, 2, 3, ar dheis, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3 agus 2, 2, 3, ar ais, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3 agus 2, 2, 3, ar chlé, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3 agus 2, 2, 3, ar ais, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3 agus 1, 2, 3, isteach sa lár! Agus mar sin, ar aghaidh is ar aghaidh, don oíche ar fad. Agus mar sin. Agus mar sin de, yeah. Sarilla, Sarilla. Is breá liom an ceann sin, like, taitníonn sé go mór liom, ach bíonn deacrachtaí agam an gléas a aimsiú nuair a thosnaím á chanadh. Isteach sa lár. Yeah, hun, yeah, chuala mé sin. Isteach sa lár, 1 is 2, isteach sa lár, 3 is 4. Ok, tá sé agam. Tá sé mion. Tá sé Níl sé mion tá sé cosúil le like atonal beagnach. Modal. Yeah, modal. Would you fág an madra? No, tá an madra anseo. Hi Minnie! No, it's Minnie atá níl sí ag iarraidh go gcuirfeadh Aideen a lámh uirthi. Yeah, yeah. Aideen, Aideen conas tá an rith ag dul? Breá. An bhfuil tú, an bhfuil tú ag tosnú 7 a 7 anois? Tá. An bhfuil moves agat? Níl go fóill. Caithfidh tú é a fháil, dúirt Mam. Oh, Úna, tá Dúirt Mam. Oh, wow, fásta suas ansin, Úna. Chomh smug. Cén aois? Ní éisteann tú liomsa. Tá sí 25. Yeah. 25 agus like. Go leith. 4 mhí. Yeah, go leith. No, 3 mhí, brother. Tusa beagnach 24, Missy. I know, I know! Mí agus coicís eile, so sé seachtain eile. Tusa an duine a bhí ag caoineadh an chéad lá. Yeah, bhí. Bhí caoineadh ag tús na bliana, nach raibh? Mé ag cuimhneamh ar an athbhliain, yeah, mar gur chuimhnigh mé go mbeadh mé 24 i mbliana. Ó, well, mothaímse sean inniu, like, um, nuair a bhí muid ag, ag siopadóireacht ar maidin. Bhí sé Oh yeah, actually. Chuaigh Úna, Annika agus na cailíní, ó, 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 no, tá focal orthu. Mm, cá bhfuil téarma imithe? Hold on. Fan linn, Úna. Mhm. Fan linn, fan linn! Fan linn, Jack! Fan linn! Jack! Tá ar ais! Tá ar ais! Eh, cailín có cuideachta? Cuideachta. Cailín cuideachta, brón orm. So na cailíní cuideachta a bhí Agus agus eh, mam Annika chomh maith. Agus a mháthair agus a máthair. So bhí siad ag dul ag siopadóireacht don gúna don phósadh. Scanrúil. Yeah, well like an chéad cheann gur chuir sí uirthi, bhí sé just go hiontach, bhí sé just ar fheabhas. Agus ansin chuir sí cinn Ar bhain sí triail as cinn eile? Yeah. Yeah, ach gach ceann gur chuir sí air ina dhiaidh sin, we were just like ní raibh sé chomh deas. Yeah. So bhí actually lig sí dúinne ceann a phiocadh di. So phioc muid ar like gach duine ceann amach di. An glór sin say yes to the dress. I know, yeah. An raibh sí cosúil leis sin? No, just like just téann sí isteach i seomra, like athraíonn sí, tagann sí amach agus bíonn muidne like oh my god, feiceann tú go hiontach. Agus cé mhéad díobh a bhí ann? Yeah. Hmm? Cé mhéad díobh a bhí ann in éineacht léi? Uh, ceathrar. Tú So, féin? mé féin, Zara, um, a dheirfiúr Ola agus a mham. Oh, okay. Yeah. Agus ansin chuamar go Eddie Rockets ina dhiaidh. Oh yeah, iontach théis gúna a chur. I know, yeah. Ar a laghad ní raibh sí roimh ré. Huh? Ar a laghad ní dhearna sibh roimh ré Eddie Rockets. Yeah, yeah, agus like, well like, like, ní, ní, ní bhfaighidh sí an gúna ar feadh tamaill, like, you know, agus ansin tá alterations agus gach rud just Ní bhfaighidh nó bhfaighidh. Ní bhfaighidh. san áireamh. Like, bhí, nuair a chuir, chuir sí, like, ní raibh sí ag iarraidh veil nó, nó aon rud mar sin, ach le ceann de na gúna eile bhí ceann leis. So dúramar léi é a chur uirthi agus just breathnaigh sé just go hiontach. So ansin ag an deireadh chuamar ar ais go dtí an gúna ag an tús agus chuir sí an veil air leis agus. Yeah, sin like an pacáiste iomlán, like níl sé réidh gan veil. Yeah, agus like, you know, ní ní dhéanann tú é seo ach uair amháin. Is féidir liom nach ndéanann sibh ach uair amháin. Ach um, like, like, níl siad, tá siad ag dul saghas beag le len béal agus gach rud mar sin. Cé mhéad daoine a bhfuil siad ag tabhairt cuireadh dó? Uh, níos lú ná 55. Ar go leor sin? Uh, yeah, um, yeah, tá mé- yeah, tá. Um, Right, níos lú ná 55? Yeah, so má, má tá níos lú ná 55, um, tá siad in ann béile níos fearr a fháil ná má tá níos mó. Yeah, ó thaobh an Tá sé á dhéanamh i Fallon and Burns sa chathair. Gorge! Agus Yeah. cá bhfuil an séipéal? No, níl aon séipéal, tá siad tá siad gach rud á dhéanamh acu ansin. Um, Yeah, but like beidh sé beidh sé fós like ar fheabhas. Oh yeah, agus tuigim gur fós pósadh atá ann ach just. Yeah, agus tá sé eh, i lár na seachtaine um, i rith na samhradh. So is dóigh liom like I think tá tá sé againn go dtí a haon a chlog agus ansin beidh orainn dul go háit eile agus is dóigh liom go mbeidh muid ar fad ag fanacht in óstán. Yeah, oh yeah, beidh orainn. Yeah. Tá sé aisteach go bhfuil sé i lár na cathrach, ní taitneoidh sé sin liom mar go mbím i lár na cathrach gach uile lá, you know? Yeah. Beidh agat. Agus ach tá súil agam go mbeidh an bia ón áit seo just go hiontach though. Oh, I, oh, beidh sé go hálainn. Yeah, tháinig mar ar aréir Dad, go maith. Hi Dad. Hi, yeah. Dia dhuit. Coinín snámh deireann sé. Coinín snámh. Tá sibh chomh ait. Nach cuimhin leat an scéal sin? No. Ar dhúirt sé déan gnó é? Níor. Bhí sé ag iarraidh codladh sámh a rá ach dúirt sé coinín snámh. Aw Dad. Sin na blianta ó shin. Yeah, bhí Aideen an-óg. No, bhí orm Gaeilge a mhúineadh do tuismitheoir nach raibh Gaeilge acu nuair a bhí mé, ceapaim, i rang a dó nó rang a 3 agus chuamar abhaile le liosta frásaí agus focal agus cheap mé gur go raibh codladh sámh like éasca le foghlaim agus. Cúramach anois é sin. Ach thaispeáin mé chuig Dad é agus níor dhúirt sé codail snámh, dúirt sé Coinín snámh. Iontach Dad, just iontach. Ó tá sé á rá agam like, Íomhá coinín snámh. Is maith liom é though, is maith liom é. Tá sé cute, right? Tá sé saghas gleoite. Yeah. Agus tá sé like sonrach dár gclann. Yeah. Well, agus agus an duine amháin eile atá ag breathnú orainn anois. No, beirt, beirt! Woo! Agus an beirt atá ag breathnú orainn anois. Mar bhí gá fhocal ag clann Mham nach raibh, a cheap sé go raibh sonrach dá gclann. Feiseoga. Feiseoga. Ach tá sé cloiste aici ó duine éigin eile anois. No. Ach deireann formhór daoine cuirtíní ach no, feiseoga i gcónaí domsa. Dallóga agus feiseoga agus ansin na muicíní. Oh yeah. Barraicíní, yeah. Yeah. Deirimse muicíní chomh maith. Yeah. Ní deirimse muicíní. Nach Deirimse barraicíní, no. Oh no, tá mé ag dul actually, tá mé ag dul go Luimneach an tseachtain seo chugainn um, le Eoin a fheiceáil. Cool! Faoin plean. Agus tá mé chun breathnú ar scannán Disney don deireadh seachtaine ar fad. Ó, tú ag tiomáint? Yeah. An tú ag teacht? Seans. Yeah. Well, ar an free i rith na seachtaine, like, níl aon, níl aon t-am, níl aon laethanta, níl aon rud curtha in áirithe. Tá Anna agus Ciarán as bhaile. Oh yeah, tá siad sa Spáinn. Oh cool, Yeah. maybe tiocfaidh mé actually, yeah. Yeah, so agus uh, dúirt Eoin go ndéanfaidh sé cocktails dúinn chomh maith. Oh, níl mé ag iarraidh ól an deireadh seachtaine seo nó an deireadh seachtaine seo chugainn. Ní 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 gcaithfidh tú ól, ní beidh muid ag ól an like, an iomarca. Méid sin, yeah, yeah, yeah. Ní raibh mé amuigh in oíche, i, i gcathair Luimnigh riamh. Oh, well ní beidh muid ag dul amach. Yeah, I know, ach like, just, just á chaitheamh amach ansin. Yeah, well, rac, well, rachaidh mé amach leat an, well, b'fhéidir go rachaidh, tá muid in ann, like, hmm, b'fhéidir go rachaidh muid amach, má tá tú ag iarraidh. No, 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 b'fhearr liom fanacht istigh an deireadh seachtaine seo chugainn. Beidh sé go deas just like suí timpeall i Luimneach agus breathnú ar teilifís agus bia a ithe Tá sé beidh sé sin ag teastáil uaim tar éis an seachtain. Agus the, the, an, an great board game of the great knowledge game of Ireland a imirt. Bhí mise agus Mam chun Discovering Ireland a imirt aréir agus just, bhíomar just ag caint. Yeah. Actually, bhí mé saghas, tá saghas um, iontas orm gur Ah, Aideen, will you fág an madra? go bhfuil uair a chloig imithe cheana féin. Ceapaim go mbeidh sé an-mhall. Like, Yeah, no, téann sé an-sciobtha ar fad, caithfidh mé a rá. an bhfuil ceart go leor, Aideen? Tá. No, níl níl ach lámh amháin aici anois. Ah. Mimi bocht. Yeah. Yeah. Right, Julian, tú réidh? What? Ag labhairt le Julian. No, ag labhairt le Julian, tá sé 7 a chlog, so is dócha go bhfuil siadsan réidh. No, an bhfuil sibh réidh? No, is rud déanamh neamhaird orainn, b'fhéidir. Yeah, anois ná mun do chloisteáil is dóigh liom. Ó, tá boladh deas ón dinnéar anseo. Céard tá agaibh? Dunno, Dad, céard tá ann? Spanish omelette. Omelette. Ooh, le Spanish omelette, so ceann le le prátaí agus gach rud ann. Sea. Ooh, fuaim sin go hiontach. Sea, caithfidh mise dinnéar a chomh maith. Níor ith mé ó um, Eddie Rockets níos luaithe. Bhí babhla cereal agam ag a 3 a chlog. Bhí, bhí, bhí uh, easy cheese, oh no, yeah, easy cheesy, is dóigh liom gur sin é. Burger. Yeah. Oh, fab. Le, le, Oh, fab. agus Diet Coke. Fuair Dad chorizo don omelette. Oh, is aoibhinn liom chorizo. Mm. Agus tá na lads ag ithe ag ithe ansin siad. Yeah, I think go bhfuil siad ag ithe dinnéar, so fágfaidh mé iad go dtí go bhfuil siad réidh leis an dinnéar, so is féidir linn leanúint ar aghaidh, like, níl deifir orm, an bhfuil deifir ortsa? No, no, tá mé go breá. An bhfuil sé dul ar ais chun na ceartúcháin? Yeah, oh, tá cinnte. Níl aon fonn orm é sin a dhéanamh. Yeah, níl éad níl éad ar bith agam ort. Oh, but actually, no, actually, níl siad níl siad ródhona. Tá seo an tríú um, Batch. No, like an an tríú seachtain go bhfuil orthu rud éigin a thabhairt. Cén Ghaeilge ar assignment? Obair bhaile. Seo an tríú obair bhaile a raibh acu. Agus an chéad cheann, tá sé tá sé i gcónaí lofa, mar níl fhios acu céard atá á dhéanamh acu. Seo daoine sa chéad bhliain. Yeah. Agus ansin an dara ceann, tá sé beagán níos fearr. Agus ansin, tar éis an dara ceann, um, scread mé orthu agus dúirt mé leo conas go raibh mé ag iarraidh éis go go dhéanfaidh siad é. So an ceann seo tá sé actually déanta i gceart. Sannachán. Sin é an Ghaeilge ceart? Sana, sannachán, tasc. Yeah, no, tasc. Sin againn ar, eh, sa choláiste, like, tasc. Tasc? Tasc. Oh, ní fuaim sé sin go maith. Ní maith liom é. Faigh focal eile. Sannachán. Ní maith liom é sin ach an oiread. Ceann eile. Sin é. Obair bhaile. Obair bhaile, obair bhaile. Yeah, no, is tasc atá ann, cinnte. Tasc léitheoireachta nó tasc scríofa. Mhm. Tá tá aoi againn ansin, bhfuil cuairteoir againn sa chúlra. Yeah, tá. Tá na headphones istigh agam anois. Na cluaisíní. An bhfuil tú in ann mé a chloisteáil go fóill? Tá, yeah, cinnte, yeah. Tá tú ábalta muidne a chloisteáil ceart go leor. Yeah. Tá na cinn seo actually, tá siad saghas ait, like an cruth atá orthu. Ew! Cá bhfuair tú iad siúd? Tá siad ar fáil like rith agus gach rud so ní ní thiteann siad as do chluas. Céard a cheapann tú faoi na cinn nua a d'eisigh Apple le déanaí? Ó, na cinn nach bhfuil aon. Sreang orthu. Yeah. Eh, is maith liom an smaoineamh atá ann, ach níl a fhios agam, I don't know. Go réadach though, like. Hmm? Like, go réadach. Caillfidh mise iad sin i gceann. Oh yeah, like, Like, caillim iad seo agus an t-aon bhealach go bhfaighim iad ná go bhfuil an sreang orthu. Agus Aideen ár gcluaisíní an t-am ar fad. Nach gcailleann Aideen? Oh yeah, cinnte. Bíonn an bheirt againn ag troid thar péire cluaisíní. Na cinn Apple, an ea? Yeah. You know, tuigim sin, tá siad sin ar fheabhas, actually. Is aoibhinn liom go bhfuil tú in ann an a dhéanamh níos ciúine nó níos airde. Yeah. Here, nó an seomra gréine atá againn. Yeah. Seomra gréine. Tugaimse an room of requirement air, okay? Okay, okay. Nach bhfuil aon fáth dó ar chor ar bith. Bhí mé ar an bhfón an oíche faoi dheireadh agus dúirt mé leo, á, tá mé just sa seomra gréine agus dúirt sé, ó, an seomra nach bhfuil aon fáth dó ar chor ar bith i do theach. Tá sin ceart, cén fáth go bhfuil an seomra sin ansin? Like níl fáth faoi leith ó like agus dúirt Mam, no like is maith liomsa mo leabhar a léamh ann nuair atá sé Níl é no, no, ní úsáideann aon duine é. Like what, 2 uair sa bhliain? Yeah. Like I think ag léamh an nuachtán inniu. Inniu? San áit sin I think gur chóir dúinn Ní cuimhin ní cuimhin liom an uair deireanach go raibh mé sa seomra sin. Rinne mé 3 nóiméad ar an rothar. Bhí Daideo sa seomra sin níos luaithe ná mise. Níos déanaí, yeah. Yeah, níos déanaí. I think gur chóir dúinn teilifís a chur ann. Ceann eile. Tá ceann Yeah. ceann seo. Yeah, but Aideen, nuair atá tusa ag breathnú ar rud éigin agus tá Mam ag breathnú, well, nuair atá sibh ag breathnú ar rud éigin agus tá Mam ag breathnú ar rud éigin, níl tusa in ann breathnú ar aon rud. Yeah, bíonn cuireann muid isteach ar a chéile. Yeah. Agus beidh sé go deas a bheith in ann teilifís, breathnú ar an teilifís i seomra nach bhfuil daoine ag ithe ann. Yeah. Hi Dad! Tá Dad ag breathnú ar anseo, chuala sé sin. Ní raibh ag labhairt faoi Dad. Just go ginearálta. Yeah. Yeah, tuigim duit. Sure, yeah, it's aoibhinn liom Dad. Agus an nuair a itheann sé toast agus No, actually, chuir chuir dúirt Dad go cailín nuair a rabhamar ag rith inné. What? Bhí muid ag rith inné agus bhí an cailín seo os ár gcomhair agus bhí sí an-mhall. Okay. Agus bhí sí in ann muid a chloisteáil, like, gan dabht ar bith. Agus deir Dad, um, tá muidne an-tapaidh nó tá sí an-mhall. Agus thosaigh sí like sprinting on. Dún fhéin ag tosú. Á tá lá sin tá Monopoly acu, no? Yeah. Julian, bhfuil sibh réidh? Sibh réidh le tosnú? Tá, yeah. Yeah. Cheapamar go raibh sibhse chun just leanúint ar aghaidh ansin. Yeah, go dtí meán oíche, sure. No, yeah, lean ar aghaidh. Go dtí Dé Máirt. No, sure, look, tá cluiche agaibh, níl muid ag iarraidh sibh a choimeád over gcluiche. Okay, well, tá muid chun. Okay. Tá caithfidh mé actually gach rud a mhúineadh do Sheán anocht, so tá go leor am againn. Sea. Níl, níl mórán le foghlaim, Seán, beidh tú ceart go leor. Níl sé ródheacair. Céard nach bhfuil ródheacair? Na rudaí atá tú chun, ó, céard a bhfuil tú ag múineadh dó, na rialacha nó céard, gach rud faoi chomhrá? Snap. Snap le torann ainmhithe. Right, níl sé. Níl air níos fearr. Sin déanta agam riamh cheana nó. Níl. No, ní dóigh liom é. Right, yeah. Just in ionad snap roghnaíonn tú um, Like, ainmhí. like woof! You know, get tú caithfidh tú woof woof a rá nó meow meow. But you know nuair a thagann an, an rud ar an rud eile, tú lámh síos an topic, but it's meow meow. Sorry, yeah. Yeah. Mar tú dearmad ar an bhfuaim atá agat, like. Yeah. Ok, beidh mé sin air, is féidir. Yeah. Iontach. Ok, here, an coimeádfaidh mise mo ríomhaire ar siúl ansin? Eh, No, tá sé ok, tá sé ar siúl trí cábla anseo freisin, so níl mé buartha faoi é a chailliúint. Ok, cool. Yeah. Well, bainigí sult as So, maith sibh. agus beidh mé ag labhairt libh amárach. Slán! Síbe. Slán, Úna. Yeah. Ok, slán. Slán, slán, slán. Seo muid. Just muid. Mothaíonn tú uaigneach go tobann. Ó sea, Bhí mé beocht agus calm ag teacht ón dream sin. So tá brón ar gach duine atá ag smaoineamh faoi féachaint orainn. Just tá rudaí chun a bheith níos ciúine anois. Right, so Seán, cad a bhfuil tosú air? An é go raibh tusa ar chomhrá go fóill roimhe seo? Like, ar chuir tú aithne ar gach duine, ar bhfuil a fhios ag gach duine cé tú féin? Dia dhuit comhrá, Julian is ainm dom, tá mé mar Ard-Rúnaí anseo sa Chonradh agus. Ard-Rí, Ard-Rí. Tá mé go maith ag glacadh miontuairiscí scoilte so. Agus seo Seán Rua in aice liom. Faffy an teideal atá orm. Faffy, sin fíor. Feidhmeannach ardú feasachta agus ilmheán is mó. But taitníonn Faffy liom. Faffy, yeah. Seán Faffy Ó Murchú. So ag súil le cúpla duine eile níos déanaí. De réir a chéile tiocfaidh siad isteach. Tá muid anseo go dtí cén t-am? 8, maidin amárach. Easy. 13 uair. Cóir go mbeidh go mbeidh Cad eile a bheadh ag dul ar aghaidh i haha? Cóir go mbeidh an féidir liom teacht ar má théimse ar an idirlíon an féidir liom teacht ar b'fhéidir léifear ar app leis an a dhéanann comhaireamh síos. Ok, right. Ah, yeah, bíonn sin, yeah, bíonn sin go maith. Tá sé go deas. Is féidir liom teacht air. Tá go leor scáileán againn anseo nach féidir le bheith So tá an scéal gach duine, tá muid anseo in Ard-Oifig an Chonartha, áit thar a bheith stairiúil. Seans go mbeidh leaid anseo linn níos déanaí, Caoimhín Ó Cadhla, agus thig leis b'fhéidir cúpla rud a rá faoin áit seo. Tá go leor stair ar eolas aige faoin áit seo agus an nasc a bhí aige le ní amháin Athbheochan na Gaeilge ach Cogadh na Saoirse agus mar sin de, daoine ar nós Mhícheál Uí Choileáin. So beidh Caoimhín istigh linn. Tá muid ag súil le Conchúr Mac Lochlainn, Cathaoirleach ar Sheachtain na Gaeilge, Muineachánach ar nós cosúil liom féin. Is díreach tar éis pósadh so caithfimid bheith deas leis. Agus cé eile atá anseo? B'fhéidir go bhfeicfidh muid duine nó dhó eile agus tá céilí thíos staighre. Níos déanaí, tá traenáil na mac léinn ag dul ar aghaidh faoi láthair agus beidh siad ag teacht anseo ó agus beidh céilí ag dul ar aghaidh thíos i gClub an Chonartha. So tá súil againn go dtiocfaidh cuid acu inár dtreo. Ag 10 a chlog, tá súil agamsa go mbeidh muid ag caint le duine ó Mhuineacháin. Tá cara domh, leaid óg, ag dul chuig an ollscoil anseo agus seans go mbeidh muid ag dul thall chucu ag a 10 a chlog ag teach s'aige, tá siad ag cónaí ar Ingram Road, Bóthar Ingram, agus is ceoltóir é, amhránaí é agus de ghnáth bíonn cuid is mó de na hamhráin aige i mBéarla but tá sé tar éis ceann nó dhó a aistriú go dtí an Ghaeilge so bheadh ag súil le b'fhéidir amhrán a chloisteáil ó mo dhuine agus cé eile a mbeidh anseo? Dúirt duine éigin eile go mbeidh sé istigh linn, Cathal Ó Murchú, sin fear eile atá bainteach leis an Chonradh anseo i mBaile Átha Cliath agus an-tógtha leis an Ghaeilge agus achan rud mar sin. Agus tá cara aige agus b'fhéidir go mbeidh sé istigh, cailín ón Rúis go bhfuil Gaeilge aici, so beidh sin thar a bheith spéisiúil go mbeidh. Beidh sin ag cur leis an saghas saghas íomhá idirnáisiúnta atá ag dul ar aghaidh, comhrá mar duine ar bith go raibh ag amharc ar ar an chlár ama nó ar an scáileán go dtí seo, like ar maidin bhí daoine againn ó Madrid, ó Paris, ó Toronto, Montreal, Cathair na nAingeal nó Los Angeles mar a chuireann siad air sa Spáinnis. Áit eile, daoine ó Hong Kong, So tá, agus daoine dar ndóigh ó tá craobh againn i nDún Éideann. So ní amháin Dún Éideann ach Glasgow bhí daoine bhí siadsan páirteach sa rud ansin. So It's píosa craic agus thug mé faoi deara chomh maith go raibh daoine ann ó Abu Dhabi. So, you know, taispeánann sé duit cé chomh forleathan is atá muid, na Gaeil, Yep. Achan áit. So cad é sin, sin rud atá curtha agat ar an ríomhaire. Ní muid amháin atá in ann é a amharc air sin, yeah. Sorry, yeah, it's sin. Fón an ceann eile, mé an leathanach eile bhí agam. Oh, yeah, sin sin. Tá sin arís, ar ais go dtí balla sin. Agus chuir mé an comhaireamh síos. Right, chuir mé sin. Á, Dia duit, tá mo dheirfiúr ag amharc orm, Éilis Ní Mhurchú. Agus bhfuil Sorcha ag amharc chomh maith? Anois caithfidh mé tionchar, sé Sorcha m'iníon baiste agus d'iarr mé uirthi b'fhéidir bheith páirteach i chomhrá agus seo duit Chriostal Ní ag hotmail.com oh anyway. So a Shorcha, cé atá mar athair baiste is fearr atá agat? Mise, dar ndóigh, an t-aon ceann atá agat. Ach b'fhéidir, más féidir, má tá mé deas leat go mbeidh tú páirteach i gcomhrá linn amárach. Abair le do mhamaí text a chur chugam a rá an bhfuil sibh chun páirt a ghlacadh am éicint amárach. Níl ach píosa craic atá ann agus muid ag súil go mbeidh tú in ann suí ansin agus b'fhéidir ar do bhosca ceoil, b'fhéidir fonn nó dhó a sheinm dúinn chomh maith. Cad é do bharúil faoi sin? Bheadh sin nice, an-deas ar fad. Yeah, bheadh muid ag súil leis sin. Bhí sé ag an Oíche Chultúir a bhí ag an gcraobh i Muineachán ansin le déanaí agus bhí fonn aici so bheadh ag súil leis sin. So. Ní sé dom é a chur isteach. So, Seán, de réir an chlog, tá 12 uair 45 nóiméad, 25 soicind. Cad tá 12 uair idir chairde? Dia is Sin é. Cén áit, I mean, cé mhéad bliain atá aithne againn ar a chéile anois? Ó, sílimse go bhfuil sé, tá mise den tuairim go bhfuil sé ó 89, Tuam 89. Dar ndóigh bhí aithne agamsa ar do mhuintir, té Mícheál a bhí ag an am sin agus Síle. Ní ní raibh mise i Tuam 89. Cathain a raibh tusa i dTuam? Chas mé leat, cá háit ar chas mé leat? Bhí ag an leaid seo, bhí gruaig fada aige, is cuimhin liom é. Shíl mise go raibh tú thar a bheith ciúin, but b'fhéidir just b'fhéidir nach raibh mórán taithí agat ar an Ghaeilge agus sin fáth go raibh tú thar a bheith ciúin, b'fhéidir, ag an am. Jeez, ní féidir liom smaoineamh ar cá raibh mé in Mel cá raibh mé. Oh yeah, is Mícheál, Mícheál agus Síle, bhí aithne agamsa ó ó Naomh Mel. Yeah, is cuimhin liom, bhí mise ag roinnt seomra le le Mícheál, bhí ag an am. Agus eh Síle, eh yeah, Síle, nach ea? Síle, yeah. Jesus, yeah. Yeah. Agus bhí mise an-tugtha do cara di ag an am, Sinéad Caomhánach, ab ea? Ach ní raibh mé. Bhí sise ar an, bhí sise mar réalt teilifíse tar éis sin, nach raibh? Sílim go raibh muid go hoifigiúil ag siúl amach lena chéile. Sin mo claim to fame gach duine dar ndóigh, so muna dhéanaim sin rud ar bith eile sa saol. Dá mbeadh mise tapaidh now, bheadh Aodán tar éis é seo a dhéanamh anois, like, bheadh sé tar éis screen grab agus tag a chur amach go dtí ar Facebook go dtí Sinéad Caomhánach. Actually, is leath go cuimhne, is cuimhin liom bhí an grianghraf agam le fada an lá mé féin agus sise ag deireadh an lae den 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 rud. Agus chuir sí spéis ionam, labhair sí le mo dheirfiúr beag agus ag rá, ah, tá do dheartháir an-deas, tá do dheartháir an-deas. So sin an dóigh go raibh an saghas an an chleasaíocht sin ag dul ar aghaidh an thart fan am sin. Ach yeah, agus bhí Síle, is cuimhin liom Síle. Agus cuimhin liomsa den nuair a bhí mise agus tusa, cibé coláiste ina raibh muid lena chéile, dóigh leat an Tuam gur Tuam a bhí ann? Gach seans gur Tuam a bhí ann. Sílim gurb é Tuam. Gur tusa mar aghaidh bhí Tuam mar bhí sin é mé. Agus Tá Seán níos sine. Yeah, don't know. Ar an bhFada. Bhí this ag an burn like, you know, Katie's too. So agam, yeah, bhí sin. Yeah, yeah, happy days. Bhí go ag an céilí níos tú. Bean óg ó yeah, yeah. So, yeah, sin an chéad uair, shíl mé go raibh tú thar a bheith ciúin. Agus ba sin an chéad uair gur chuala mé an t-ainm The Spawn. Chuir mé an-spéis, shíl mé go raibh sé thar a bheith spéisiúil mar ainm. Spawn. Tá Aodán tar éis text a chur rá screen grab seolta chuig Sinéad. Ah, bollocks! No! Chuir tú an nasc ar aghaidh so go bhfeicfimid é. Bhí mé 13 bliana d'aois ag an am. Ó, dream beag. Déarfainn go bhfuil croí s'aici briste ón t-am sin ar aghaidh, yeah? Tá raibh sí an déileáil sa saol. Rachaidh muid tríd na mná ar fad ar na No, daoine ar fad. yeah, nach bhfuil an aimsir go deas? Nach bhfuil an aimsir go deas, yeah. The magnate. Á, Dia, ní mé chomh sin nach raibh ar thar a bheith ciúin na laethanta seo. Yeah, but sin é, yeah, sin Tuam. Yeah. An raibh duine ar bith eile linn ag an am sin go bhfuil fós saghas páirteach i saol na Gaeilge? You know, is bhfuil ginearálta. Bhí Hector like Oh yeah, yeah, Shane Ó hEochagáin a bhí ann ag an am sin. Shane Ó hEochagáin, yeah. I suppose bhí traffic Paul Hayes, daoine mar sin ann. Yeah, oh yeah. But bhí Matt Matt Ó Brádaigh. Bhí Brian Mac Giolla Phádraig mar bhainisteoir agamsa thart fan am sin chomh maith i dTuaim. Cuimhin leatsa fear? Cén bhliain a raibh tú, a bhí sé mar? Bhuel, 87 bhí sé Matt Ó Brádaigh agus saghas leas-bhainisteoir Brian Mac Giolla Phádraig agus then 89 sílim gur Brian Mac Giolla Phádraig a bhí ann. Sílim go raibh mé ann, Tá mise an tuairim go raibh b'fhéidir go raibh mé, an cuimhne atá agam b'fhéidir 87 b'fhéidir a bhí mé ann, 88 Tuam ar feadh lá, ar feadh lae, sin cuireadh abhaile mé. Cad chuige? Ar an gcéad lá, dúirt mo mháthair liom ná abair faic, so ní raibh mé ag rá faic. Bhí Fiontar na Loingsigh ag cur brú, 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 brú. Agus ceap mé, agus mar cinnire, bhí sé mar job aige, but bhí sé ag cur blah, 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 blah. And sa deireadh just chun é a chiúnú, dúirt mé, dúirt sé, cad a bhfuil le déanamh? Dúirt mé, I like sport! Agus ciúnas tríd an bialann ar fad and then abhaile. But ní maith liom spórt. Ag an am sin níor thaitin All right, níor thaitin tú le So bhí sé cineál íorónach go raibh mé Agus níor smaoinigh níor níor smaoinigh mé faoi just rá well sport S P O O fada R T. Yeah, right, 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 right. Sport. But then Fiontar na Loingsigh chuir sé é féin abhaile cúpla lá níos déanaí. Trí thimpist nó d'aon ghnó? No, dúirt sé abair liom i mBéarla agus mhothaigh sé go raibh air dul suas go dtí an bhainisteoir agus a rá. Wow, sin thar a bheith macánta. Well, is bhí mise, you know, is cuimhin liomsa Naomh Mel agus bhí eagla an domhain orm agus you know, rud éigin a rá i mBéarla nó mar sin de. Is cuimhin liom cuireadh brú orm, cén Gaeilge ar Brussels sprouts, cuireadh brú orm iad a ithe agus mhúisc mé, do mhúisc mé agus chaith mé amach. Agus cha raibh an Ghaeilge agam don, agus dúirt mé leis an chinnire, dúirt mé, Cha raibh an Ghaeilge agam do mhúisc agus so dúirt mé thit siad amach. Agus dúirt siad oh yeah, creidim thú gur thit siad amach. Mar bhí mé go dona ag ithe. Tá mé cineál cosúil leatsa ag ithe ó am go ham agus bhí tusa aisteach ó thaobh an bia a bhíonn ag ithe agus. Yeah, but bhí Tuam, thaitin Tuam go mór mór liom. Chuir mé ar ais, mise ar ais. I don't, ní cuimhin liom, like, ní cuimhin liom na blianta, na actual blianta, na blianta a bhí ann. But like, bhí bliain then ina dhiaidh sin go raibh mé mar cúrsa, I think raibh tusa ann an cúrsa sin then, right? Go raibh cúrsa iomlán, 3 seachtaine, raibh tú thart. Yeah, okay, go raibh, yeah, yeah. Yeah. Bachlóg Bhruiséile. Bachlóg Bhruiséile, tá, right, tá go maith. Cá sin ó focal ponc ie, ba? Téarma. Téarma, alright, tá, bachlóg Bhruiséile, right, tá go maith. Tá sé cineál. Liathróidí cabáiste, sin cad a dúirt duine nó Tá sé cineál lom sa chúlra, an cóir dúinn an cúlra mór a chur taobh thiar den. Aye, cá bhfuil an posters achan rud? Dar liomsa cúpla bliain ó shin nach raibh an cá raibh póstaer Chomhrá. See, dá mbeadh muid, dá mbeadh mé tar éis déanamh seo i gceart agus an dhá scáileán ag breathnú air, bheadh muid actually, bheadh sin ar an taobh eile. Yeah, yeah, aontaím. Yeah. Cineál déanach anois. Ah, yeah, tá muid ceart go leor faoi láthair. Yeah. B'fhéidir go bhfuil mé, nuair a thagann duine éigin isteach níos déanaí, b'fhéidir go bhfuil mé an camera gur féidir Yeah, well, mar rinne mé cuimhne istigh thart fan am sin, níos déanaí ar aon But fiú like bhíodh muid ceann de na backdrops, you know, ceann de na cinn eile agus é current in scoop poster. Agus cad é fútsa agus an Conradh na Gaeilge, mar is cuimhin liomsa thú mar leas-uachtarán, leas-uachtarán i Ollscoil na Gaillimhe i Comhaltas na Mac Léinn agus is cuimhin liom Tomás Mac Ruairí ag an am sin ag dul thart agus ag iarraidh na cumainn Ghaelaigh a mhealladh isteach sa Chonradh. Agus caithfidh mé a rá, ag an am, bhí, ní, b'fhéidir nach raibh an, mé chomh báúil sin nó cibé rud, ní raibh mé, ní raibh mé really páirteach sa Chonradh ag an am, you know, agus bhí saghas beocht agus spraoi, go háirithe i nGaillimh ag an am sin, na cumainn Ghaelaigh, so, agus fair play le Tomás go raibh sé ag smaoineamh an treo sin, gur thuig sé go raibh sé tábhachtach iad a mhealladh isteach. But, Bhí tusa obviously gafa le saol you know polaitíocht na mac léinn ag an am sin. But bhí tú ag obair, cad é do chéad ról leis an Chonradh nó an é mar chraobh nó mar mar ar lean bhí tú ag plé le Seachtain na Gaeilge nó cad é? No, yeah, nuair a bhíos i nGaillimh thosaigh mé ag labhairt le Tomás Mac Ruairí, ní cuimhin liom cén fáth, bhíodh mé ag plé le Peadar Mac Fhlannchadha i nGaillimh ar aon nós don Cumann Craic in san Áras don Club Áras na nGael. Okay. So bhí mé ag plé leisean ar feadh roinnt blianta agus ag obair leis, yeah. Yeah. Ó thaobh imeachtaí de. And then Bhí Tomás Mac Oighir ag bualadh liom, bhuail mé leis agus sin, sílim go raibh mé mar Oifigeach Gaeilge ag an am sa Chomhaltas ag an bpointe seo agus bhí mé tar éis an bhliain a thógáil saor. B'fhéidir go mbeidh mé mícheart sin, b'fhéidir go bhfuil sé an bhliain roimhe sin go raibh mé fós sa Chumann Craic. Agus bhí sé ag iarraidh, labhramar cúpla uair like agus then chuir sé rún le chéile chun an Bunreacht a leasú ag actually Ard-Fheis a bhí ar siúl i sa Chabhán, sílim. Okay. Agus chuaigh mé ann agus bhí iontas orm, ní raibh mé really, you know, ní raibh aon duine really ró-óg i láthair in aon chor. So, you know, rith siad an rún and then bhíomar in ann, so thug sé sin. Agus cén rún, rún a bhí i gceist? An rún a bhí ann ná chun. Aitheantas a thabhairt. No, go mbeidh, yeah, go mbeidh duine amháin ó Aontas Mac Léinn Éireann in ann a bheith ar an gCoiste Gnó. Oh yeah. And then tríd sin thosaíomar ag clárú na cumainn Ghaelacha. But like ag an am bhíomar tosaithe ar an traenáil a eagrú tríd Aontas Mac Léinn Éireann, an traenáil na mac léinn. Agus so bhí bunús de rud ag an am agus bhí sé mall ag tógáil cumann Gaelach isteach but de réir a chéile I suppose, you see, d'imigh mise ar aghaidh then in Aontas Mac Léinn Éireann go dtí postanna eile, you know. Raibh tusa ar Uachtarán Aontas Mac Léinn Náisiúnta? Yeah, bhí mé mar leas-uachtarán freisin. So, so chaith mé, so bhí an 2 bhliain sin, bhí mé cineál very gafa leis sin. So, but ag an am céanna, like, bhí daoine ag teacht tríd i gcónaí. Sea. Gary Trimble, duine acu. Sea, is cuimhin liom seisean ag plé leis, yeah, mar leis an, bhí Seachtain Ghaelach againn, bhí mé féin agus Lynette Fay agus Daithí Mac Con Iomaire uilig ag plé le you know, cúrsaí Gaeilge. Bhí Daithí go hoifigiúil mar Oifigeach Gaeilge leis an Chomhaltas ag an am sin, but bhí saghas coiste aige. So bhí muidne uilig ar an choiste, mé féin agus Lynette, agus bheadh muid an, bhí Lynette an-chairdiúil le Gary Trimble ag an am. Is cuimhin liom sin, alright. Scaoil mé le bliain ansin, bhí mé ag súil le rud éigin a dhéanamh don 20 bliain de Cumann Craic. Thosaigh sé in oifigiúil, I suppose, thosaigh sé Meán Fómhair 2004, so, 94, sorry, 94. Agus bhuail mé le, bhí sé an-aisteach, bhuail mé le Bríd Nic Uilín, Bríd Nic Uilín ó Mhuinchille. Ok. Dóigh an bhfuil aithne agam uirthi. Dúirt sí, luaigh tú liom, actually luaigh tú liom. Pósta le leaid darb ainm Máirtín, bhí Máirtín, bhí an-chraic Máirtín freisin. But, trí thimpist bhuail mé léi ag ag breithlá 50 bliain d'aois Jacqueline Ní Ruairí agus Dia lena anam. Yeah. So bhíomar chun é a eagrú and then ní dhearnamar aon rud agus tá sé ródhéanach anois because tá sé tar éis an ainm a athrú go dtí an Cumann Gaelach. Sin oh, sin an t-ainm oh, tá an Cumann Gaelach atá ann anois. Yeah. Níl ach an Cumann Gaelach ann anois i nGaillimh, níl fiú an Cumann Drámaíochta. Ní chreidim sin, bhí sé chomh láidir an Cumann Drámaíochta. Yeah. Like bhí Gaillimh thar a bheith láidir. But bhí sé chomh láidir ag an am, sin fáth go raibh Cumann Craic ann agus ní raibh Cumann Gaelach. Sin é, go díreach, yeah. So anois tá Cumann Gaelach ann, like, léiríonn go bhfuil siad, you know. Tá seo ráite agam leat cheana féin, but is cuimhin liom thú an tSeachtain Ghaelach, you know, bhí Seachtain Ghaeilge ann, but bhí an tSeachtain Ghaelach againn in Ollscoil na Gaillimhe. But is cuimhin liom fógra Fianna Fáil, Cumann na Barra, agus sílim Kernan Andrews a bhí mar chathaoirleach ag an am. agus d'eagraigh siadsan rud le Seán Ó Neachtain. Now ní dóigh liom fiú go raibh Seán Ó Neachtain mar mar Feisire Eorpach ag an am, just b'fhéidir mar bhall an Údarás nó Comhairle Chontae. But is cuimhin liomsa thú, bhí muid istigh ann, an bheirt againn agus you know bhí Seán thar a bheith oscailte agus eh but is cuimhin liomsa thú ag cur ceist ar Seán Ó Neachtain bhuel cad cad é faoi stádas na Gaeilge san Eoraip agus dúirt eh Seán Ó Neachtain ah tá sé tá sé ródhéanach anois, you know bheadh sé deas but tá sé ródhéanach. Agus tá sé just you know, ag amharc ar sin go dtí san áit ina bhfuil muid anois, like, sin iontach. Agus ag an am, agus then nuair a d'éirigh leis an, you know, thosaigh an feachtas, what was it, mo dhuine Ó Laighin, Pádraig Ó Laighin, ne? Pádraig Ó Laighin. Agus an lá then go raibh muid taobh amuigh de Teach Laighean agus bhí ardán ann agus bhí na duine tar éis, you know, rud a shíniú go mbeadh ann agus bhí moll mór acu. 80,000 duine nó 80,000. Agus cé níl 's agam cén duine a bhronn, he? Panu. An leaid ón Oh yes. Dunlin nó Yeah, yeah, yeah. Bhronn seisean. A thosaigh seisean Yeah. an rud ar líne. Oh, seisean a thosaigh, yeah. But an duine a ghlac iad uilig ná Seán Ó Neachtain, fear céanna a bhí ag rá tá sé ródhéanach. So thaispeáin sé dúinn an you know, nuair atá muid eagraithe an dóigh go dtig linn dul i bhfeidhm ar pholaiteoirí, like, you know, níl aon dabht faoi. But an bhfaca tú an rud a tharla an lá sin fiú, like, um, bhí mise cairdiúil leis sin agus bhí mé tar éis, like, bhí, bhí go leor conspóid ann faoi fiú cuireadh a thabhairt do Fianna Fáil a bheith ar an ardán. Right. Agus sa deireadh, bhí mise ag rá, look, b'fhearr go mbeadh siad ar an ardán so, you know, gur féidir leis an pobal, féidir leo rud éigin a rá leis an bpobal agus muna bhfuil an pobal sásta, léireoidh siad dóibh nach bhfuil siad sásta. But then ní dóigh liom go raibh siad ag súil le 5,000 duine a bheith i láthair agus nuair a bhí 5,000 duine os a chomhair agus bhí Seán, is cuimhin liom thóg sé amach an caint ón phóca agus bhí sé ag breathnú ar an slua agus bhreathnaigh sé ar an caint oifigiúil a tugadh dó. Bhreathnaigh sé ar an slua agus bhreathnaigh just deireann sé just d'fhill sé agus chuir sé ar ais sa phóca agus deir sé tá an ceart agaibh ba chóir tá sé pointe. Sin é an pointe sin just deir mé right. Cé eile bhí bhí Pearse Doherty ann labhair seisean an lá sin. Bhí bean ón PD go bhfios dom nach raibh mórán Gaeilge aici cé ag an am. Cuimhneach an bhean sin. Ar duine ann, duine ann. But just ag amharc air mar sin, just ag dul ar ais, now níl 'fhios agam an bhfuil, bhfuil, you know, rud ann so ón, ón, ón chomhrá sin ag an Cumann de Barra ar aghaidh go dtí an deireadh, níl 'fhios agam an thig leat a rá go bhfuil rud leanúnach i gceist, but sin an chéad uair gur ar chuir mise spéis i rud agus stádas don teanga sa Eoraip. But tá sé dochreidte mar fheachtas gur mhair sé chomh fada and like you know tá sé fós ag dul ar aghaidh go 2021 you know go dtí deireadh 2021 agus so beidh sé ag tosú céad lá Eanáir 2022 is dócha you know go mbeidh an actual aitheantas agus an maolú imithe. Run I'm yeah yeah. Aye tá sé dochreidte. 2022 so tá sin probably 20 bliain mar fheachtas you know beidh sé críochnaithe. Tá daoine áirithe a shílfeadh, ah bhuel just tóg ar aghaidh é, sin mar dóigh, sin mar a oibríonn rudaí, but then níl 'fhios agam, tá, ní thig linn a bheith ag suí thart ag fanacht ar rudaí mar sin leis an bhfáth. Rinneamar, you know na rialacháin atá ann do chomharthaí bó, comharthaí, ní bóthair, but comharthaí in oifigí rialtais agus atá ag an rialtas fud na háite. Nuair a tháinig na rialacháin isteach bhí siad ar fad bunaithe ar, so abair go raibh comharthaí nach raibh aon Ghaeilge orthu, bhí 3 bliain ag na ranna stáit chun iad sin a Ghaeilge a chur orthu. Rudaí, comharthaí go raibh Gaeilge agus Béarla orthu ach go raibh botún déanta orthu, bhí 4 bliain acu nó rud éigin iad a réiteach. Na comharthaí ach a raibh Gaeilge agus Béarla orthu but bhí an Béarla ar barr agus go raibh Gaeilge, you know, bhí 10 mbliana acu nó rud éigin iad a réiteach agus gach comhartha, but gach comhartha ar aon nós, I think caithfidh siad a bheith déanta i gceart taobh istigh de 20 bliain. So bhíomar ag troid istigh sa Dáil, you know, seo 2007, 2007, yeah, bhíomar ag troid sa Dáil go raibh go raibh an tréimhse sin i bhfad rófhada agus bhíomar blah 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 agus sa deireadh níor éist Éamon Ó Cuív leis an argóint agus lean sé ar aghaidh leis an 20 bliain gurb é sin saolré comhartha Agus ar smaoinigh tú faoi sin, sin 2007, bhuel, tá muid, you know, nach mór 10 mbliana níos déanaí, agus níl ach 10 mbliana ag dul i ndiaidh seo agus ansin ba chóir go mbeadh gach rud déanta, so. Agus seo mar, agus ag an am céanna tá plean 20 bliain na Gaeilge in ainm is a bheith ann ag an am céanna. Yeah, yeah. Yeah. Rudaí mícheart. Agus sin tá rud, Rud eile, caint faoi chomharthaí. Bhí saghas dóchas agam an t-am sin nuair a bhí Leo Varadkar againn mar aire agus go raibh sé oscailte don na comharthaí Yeah, agus you know, beidh, you know, beidh, beidh le feiceáil cén a thiteann amach ar an mí Enda cé a bheas ann, but you know. Beidh sé spéisiúil cé cé chomh neamhspleách is a bheidh. Gaeilge freisin so yeah so. Agus you cé go raibh giota beag raic ansin le déanaí nach ar cuireadh litir amach ó Roinn s'aige rud éigin an bhfaca tú sin ar Tuairisc nó? Ó Leo yeah. Yeah yeah sin where D'fhreagair cuireadh freagra ceist as Béarla. Aye nice. But yeah it's But ag obair like you know tá cosúil le Simon mar a dúirt tú tá sé tar éis dul ar ais agus iarracht a dhéanamh feabhas ar a chuid Gaeilge agus obair sin. Tá rud éigin ag tarlúint laistigh den an dream a bhíonn ag plé le ceisteanna Dála mar rud éigin mícheart ag tarlúint. Tá 'fhios agam duine de na daoine a bhí ag obair leis na ceisteanna Dála, tá sé bogtha ar aghaidh go dtí ceann de na coistí Dála. But tá cuma air nach bhfuil siad tar éis an córas a dhéanamh i gceart because an botún sin a tharla do Leo, but chomh maith leis sin bhí freagra a cuireadh ar ceist ar an Roinn Iompair ar Shane Ross agus bhí an rud a tháinig ar ais lofa. Google Translate. Google Translate a bhí ann, yeah, yeah. Translate, yeah. Ba chuma liom. Ah well. Mar sin an saol. Seán, leathuair a chloig imithe, 12 uair, 27 nóiméad fós le dul. Nuair atá na boinn le cur amach. Bronntar ar daoine, mé féin agus tú féin. Yeah. B'fhéidir nach dtiocfaidh aon duine, Seán. Ah, no, no, we're Léirigh sé giota beag faoi Chonall. Cé faoi Chonall? Oh yeah, tá sé... Cé mhéad mí anois? Um, Let's see, tá muid i mí Dheireadh Fómhair anois, so sé mhí. Sé mhí. Agus cad é, cad a shíleann Sibéal faoi? Oh, is breá léi é. Yeah? You know, tá sise ag súgradh agus just gabhann sí timpeall is tabharfaidh sí barróg dó. Ah, iontach. Yeah, tá sí an-deas leis, Yeah. an-deas. Ní hé go mbíonn éad nó aon rud mar sin ann, nó? No, ní dóigh liom é. I mean, bíonn sí an-mhaith leis, tá mé a rá leat, sí, tá sí, you know, sin an dul di, tá sí actually, níl sí, níl aon éad ar, níl sí tar éis a léiriú, you know, uaireanta ann agus just tugann sí an súil like an bob mar a ghlaonn muid air. Níl 's agam an bhfuil mo dheirfiúr Éilis ag, nó Sorcha, níon s'aici ag éisteacht, but is cuimhin liomsa chéad páiste Éilis, Fiachra agus rinne sé rud éigin mícheart agus thosaigh Éilis, bhí, agus bhí Sorcha beag fós ina bhabaí agus rinne Éilis gearán le Fiachra agus Rith sé amach agus bhuail sé Sorcha agus dúirt sé, Buail Sorcha! Buail Sorcha! So, a Shorcha, má tá tú ag éisteacht, thig leat a rá sin le do dheartháir. Agus mé tar éis an clog a chailliúint arís. Ba? No, cailliúint muid gan clog. Tá sé áit éicint. Tá sé áit éicint, But, um, yeah, no, tá Conall cineál níos, ní déarfainn níos deacair, because níl sé deacair, um, well, domsa, ní chóir dom sin a rá, má tá Brenda ag éisteacht beidh sí ag gáire. But tá sé, like, bheadh Sibéal ag an bpointe seo, bhí sí ar na buidéil agus bhí sí, you know, bhí sí fiú ag tógáil an buidéal í féin, ní raibh ach just an buidéal a thabhairt di agus raghaidh léi, you know, d'ól sí a bheadh, but Conall níl sé ar na buidéil fós. Um, Right. Cuma air b'fhéidir go mbeidh air just dul, you know, dul ar aghaidh gan, um, you know, díreach go dtí bainne sa chupán nó rud éigin dó because just níl sé dul treo sin. Agus tá sin cineál, an t-aon rud atá sin atá deacair is just, you know, tá Brenda cineál, tá Brenda ann an chuid is mó den am. Um, so, go bhfuil sise ag súil leis, you know, go rachaidh sé Agus cad é faoi Sibéal agus teilifís, agus fáth go bhfuil mé ag cur ceist ort faoi seo, agus fós teilifís agus tionchar an Bhéarla. Fergal chéad pháiste Emer, bhí seisean, you know, bhí, toisc gur an chéad pháiste, bhí thar a bheith tionchar acu siúd air agus tá, bhí a lán Gaeilge aige ón tús. Yeah. But then thosaigh seisean dul ag scoil agus casadh le cairde agus rudaí mar sin agus then obviously bheadh siadsan ag caint faoin teilifís so bheadh air bheith ag caint ag amharc ar Gaelscoil nó? Well Gaelscoil yeah but fiú sin agus then bheadh bhí sé spéis aige bheith ag ag amharc ar ar rudaí i you know i mBéarla. Yeah. Agus then an cailín óg sa teach so bhí i bhfad níos mó Béarla aici ón tús ná mar a bhí ag Fergal, mar bhí Fergal go hiomlán faoi thionchar Éilis agus Cóilín. So just tá mé ag smaointiú faoin rud céanna an rud sin mar Yeah, well níl I suppose níl siad sean agam fós, yeah, but I mean like tá is breá le Sibéal Dora, it's just tá sí just iomlán tógtha le Dora. Um, na cartúin eile is gach rud eile. Breathnódh sí ar cheann eile Peppa Pig, breathnaíonn sí air freisin, but ní fhaigheann sí Peppa Pig ach i Spanish. Ó right. Fiú sin fiú áit in Yeah, well, cén dochar, I mean, má tá siad supposedly ag sú teangacha nuair atá siad óg. Agus tá Dora iontach because tá Dora ag labhairt, níl sé chun caint Dora nó seo, but bíonn Dora cineál ag labhairt Spanish freisin agus bíonn Dora like i lár an chlár, an rud a dhéanann siad sa chlár, so abair i gcónaí bíonn Dora ag dul áit éigin, you know, agus tagann, tugann siad amach an léarscáil agus bíonn an léarscáil ag or ag canadh agus rá 3 áit, 3 bhealach chun teacht ar an cheann scríbe. Agus ansin nuair a thosaíonn siad then téann an léarscáil isteach agus tosaíonn siad ag rá tá an chéad áit go bhfuil sé ag dul, an bhfuil sé ar clé nó ar dheis, taispeánann siad ar clé nó ar dheis, tosaíonn siad ansin. Then an dara áit go bhfuil sé ag dul, tosóidh siad ag úsáid an Spáinnis ar dheis agus ar clé. agus tá sí ag iarraidh na páistí labhairt ar ais agus a rá agus uaireanta nuair atá siad ag comhaireamh tosóidh siad ag comhaireamh as Spáinnis agus you know yeah so tá siad i gcónaí ag iarraidh na páistí a chur ag caint agus as Spáinnis freisin agus tá cara ag Dora darb ainm Tico agus níl aon Gaeilge ag Tico níl ach Spáinnis ag Tico so I sílim go bhfuil sin iontach go bhfuil sé ag léiriú do pháiste go bhfuil you know go bhfuil daoine dátheangach go bhfuil daoine aonteangach agus you know you know an-chliste mar chlár. But is breá le páistí é freisin like n'fheadar cén fáth an an ealaín nó an you know an bealach go bhfuil an ceol nó an cad é but Tosnaigh ag amharc air níos am. Roimh dheireadh na hoíche. B'fhéidir go mbeimid ag suí anseo ag amharc air. Nice, é sin. Agus ceist agam, bhí ag Sibéal, tá agam go bhfuil nasc ag Sibéal leis an ceantar Bhrenda. Yeah. Ach cad é faoi Conall, I suppose amharcaim air mar ainm atá Well, I suppose ó Daniel O'Connell a bhí ann chomh maith, yeah. Bhuel, bhí bhí Brenda ag rá liom i ndiaidh a roghnaíomar an t-ainm, bhí sí ag rá liom go raibh iar-rí ar Mumhain darbh ainm Conall freisin, so, you know, so bhí sí ag déanamh an ceangal áitiúil leis an ainm freisin. Tá tionchar ollmhór aici ar na hainmneacha. Bhuel, is dócha go bhfuil sí Cén ainm, bhfuil ainm faoi leith a bhaineann le Baile Átha Cliath, an bhfuil? Larry nó rudaí. Lorcan sin Cill Mhantáin, ba ea? Cén, bhfuil ainm faoi leith a bhaineann le Baile Átha Cliath ó thaobh naomh de nó aon rud? No? Ní mé, bhuel. Bhí mise, bhí mé istigh i, tá caife nua oscailte i Muineachán, The Moon Café nó rud éigin atá ann, agus tá bean ag obair ann agus fear céile s'aige, Odie, agus Odie tá sé ó Mongolia. So tháinig sé isteach lá amháin agus d'iarr mé uirthi, bhí sí ansin le leanbh s'aici, dúirt mé, cén t-ainm atá ar an leanbh? Dúirt sé, oh, Molua. Dúirt sé, oh, is that a Mongolian name? Dúirt sé, oh, I don't know, sin naomh ón ceantar seo, Mo Lua, Lua, you know, just cosúil le Lugh an dia, Mo Lua, you know, it's like Mo ciallaíonn sé rud éigin affectionate, you know, cion agat air. Dúirt mise, mhothaigh mé go dona nach raibh fhios agam go raibh ainm Gaelach ón ceantar Mo Lua, mar bhí fhios agam gur leaid go raibh sé ó Mongolia, shíl mé gur ainm a bhain le ceantar s'aige féin. Conas ag éirí leis na mionlaigh? Yeah, go breá, tá mé, tá mé i Contae Chill Dara, tá mé istigh le dream darb ainm Women of the World, i Contae Chill Dara. So, bhí sin go breá. Sin bhfuil sé ráite agam, bhí mé ag caint le Bhí caint le Paula Melvin inné. Yeah. Tá go raibh, just, dá mba rud é go raibh an seans acu an teanga a fhoghlaim, bheadh siad, you know, b'aoibhinn leo. Yeah. Mar tá siad thar a bheith dearfach, tá siad cosúil le tusa ag caint faoi, faoi Sibéal ansin, you know, cé chomh hóg, tá siad dhátheangach Yeah. cheana féin, so Yeah. tá sé i bhfad níos éasca dóibh, you know, just Yeah. léimt thar an constaic sin don tríú ceann. Agus chomh maith leis sin, I mbealach áirithe, tá's againn féin go mbímid ag plé faoi ardú feasachta agus tá go leor de rudaí diúltacha tá muid ag plé, tá sin bhfuil rud éigin ar an chlár againn anocht nach bhfuil faoi na meáin frith-Ghaelach. Tá go leor de faraor tá go leor, b'fhéidir nach bhfuil i gcomparáid le blianta eile, but tá, is léir go gcaithfimid dul i ngleic leis sin go fóill. But nuair atá tú ag plé le na daoine seo ó thíortha eile, níl an meon sin acu go traidisiúnta atá b'fhéidir faighte againne go indíreach fiú, you know, faoi ó thaobh tríd an córas oideachais nó cibé rud. So tá sin deas nuair a chasann tú le daoine sin. Agus cuid acu just ní thuigeann siad cad é an dóigh gur chaill muid ár dteanga mar toisc go bhfuil an teanga chomh láidir dóibh siúd. Baineann siad an-sult as, caithfidh mé a rá. Go háirithe logainmneacha, sin an rud is mó a chuireann siad spéis ann. Mar is sin an rud atá a bhfeiceann siad don teanga go ginearálta. Sloinnte, giota beag agus amantaí den an dóigh a labhraímid an Béarla. Yeah. So yeah, taitníonn sé go mór liom, tá sé an-deas. But yeah, sin an rud, you know, go bhfuil an oiread sin daoine tar éis a bheith ag úsáid an Ghaeilge mar or daoine inimircigh agus daoine ó náisiún eile go bhfuil siad tar éis iad a úsáid mar leithscéal do gach rud agus a rá, oh, níl sé féaráilte ar na daoine nua a cónaí sa tír go bhfuil muid ag úsáid Gaeilge do gach rud, you know. Bhí muid, dúirt mé leat go raibh mé féin agus Emer amuigh sa phub oíche amháin agus dúirt Emer seo mo dheirfiúr Seán, Seán, yeah. mo dheartháir Seán agus seo é agus seo an obair atá ag dul ar aghaidh agus bíonn siad ag plé le Éireannaigh nua agus ag cur chun cinn na Gaeilge agus dúirt an duine le mo dheirfiúr ah, I don't like that, ní maith liom sin, ní maith liom sin, ní maith liom an dóigh go mbeadh siadsan ag fáil an Ghaeilge agus ní bhfuair mise é i gceart so cén fáth gur chóir dóibhse iad a fháil. So you know, tá súil agam go bhfuil ciníochas ann, but bhí seo thar a bheith aisteach mar chiníochas, ní go raibh tú thar a bheith ait a bheith sa phub agus ag éisteacht le duine mar sin. Tá like creidte duine sin ar Agus just just coinnigh muid ciúin agus dúirt mé liom féin. Bhí mé Emer just just coinnigh mé féin ciúin ag an am agus dochreidte, you know, tá go leor cloiste againn faoin Ghaeilge agus daoine seo dearcadh thuilleadh go a raibh mé ag súil le dearcadh mar sin ar chor ar bith. Cad é faoi cola, bhfuil aon Coca-Cola nó aon rud eile? Oh yeah, tá cinn ansin. Bhfuil aon rud bainte? B'fhéidir an Cherry Coke sin b'fhéidir. Cherry Coke, b'fhéidir Cherry Coke, alright. Oh, nice. Níl muid ag imeacht ó aon scéal. Tá muid fós anseo. Seo go dtí tagann duine éigin eile. Yeah, beidh muid anseo. Ná ní go lá ní go lá ar sin. Oh, yes. Bhí an plé le. So bhí sin deas, bhí go háirithe inniu agus níl 'fhios a'm an bhfaca tú na grianghrafanna, bhí oíche chultúir againn i Muineachán agus bhí Máire Ní Choilm againn agus ag canadh an sean-nós linn, caife béal dorais dtús é Missy A's. So bhí tháinig thart fá 50 ann. But tháinig b'fhéidir 20 ón ón suíomh do na teifigh na daoine atá ag lorg dídean. So agus bhí Máire fíormhaith caithfidh mé a rá ó thaobh iad a bhailiú ó thaobh amhráin a fháil ó so bhí daoine ag canadh i Hindu, Arabic, so bhí agus bhain siad an-sult as. Agus caithfidh mé a rá bhí mé giota beag amhrasach mar I suppose daoine b'fhéidir ón cheantar bhí mé bhí just tháinig moill mhór dóibh isteach ag aon am amháin agus you know bhí mé okay cén sórt friggin dearcadh atá acu siúd nó aon rud sin de but tháinig achan duine thuas agam is bhí siad ag rá okay go maith agus bhí siad mar iontach. So bhí sin iontach dúinn you know go raibh muid siadsan ag éisteacht le Máire agus agus muidne ag éisteacht leo. So sin an rud ní ní mise taitníonn sin go mór liom nach bhfuil mise just ag dul isteach agus ag caint faoi mo chultúr nó aon rud, go bhfuil mise ag foghlaim giota beag uathu siúd, like, agus sin an dóigh gur chóir go mbeadh an saghas teagmháil seo, an comhrá seo ag dul ar aghaidh. Go bhfuil. Ar nós go bhfuil, fiú go bhfuil mise tusa a rá go bhfuil Máire agus níos mionlach mar tá Máire na hÉireann taobh thiar den teanga. But i gcomhthéacs lucht an actual grúpa labhartha agus go bhfuil muid mar mhionlach mar ghrúpa labhartha, so go bhfuil siadsan mar mhionlach freisin, you know, so so go bhfuil dhá mhionlaigh, you know, kind of like caitheamh am le chéile. Tá sé maith, yeah. Yeah, á ná, tá mé ag súil leis. Tá dream chun an Chabhán, an grúpa atá ag plé leis na teifigh ansin, tá siad ag iarraidh go dtiocfaidh mé ar ais chun, tá daoine ansin ón Chongó, agus bhí sé an-spéisiúil an comhrá a bhí agam leo siúd mar gheall ar Roger Casement, an meas a bhí aige leis an Ghaeilge agus then an obair a rinne sé sa Chongó ar son na ndaoine sin. Cha raibh clue acu faoi sin, so bhí, chuir siad an-spéis sin, but tá siad ag iarraidh go dtiocfaidh mé isteach agus labhróidh mé Tá siadsan ag iarraidh labhairt faoi ainmneacha s'acu agus an míniú taobh thiar den ainm agus an féidir linn cruth Gaelach a chur air. Yeah. So, tá mise oscailte sin, más maith leo sin a dhéanamh ceart go leor. Tá tá sé nós, níl mise ag rá le daoine gur caithfidh siad ainmneacha nó aon rud mar sin le ainm. Téann an fríd ó de ghnáth glacann siad le hainmneacha Béarla dó, nach ea? Amantaí, yeah, yeah. Yeah. But ní hé go bhfuil mise ag rá má tá ainm acu ar nós you know, Suva nó rud éigin mar sin agus go athraíonn siad é go Siobhán nó aon rud, níl mise ag iarraidh sin. But dá mba rud é go raibh fhios againn gur an tuisc an an míniú taobh thiar den ainm, bhuel thig linn b'fhéidir leagan aistriúcháin a chruthú air. So tá píosa craic atá ann, sin é. So yeah, so tá muid ag dul ar ais agus níos mó de má tá am againn, you know, frásaí agus rudaí mar sin a chur chun cinn, so. Ah yeah. Is cén scéal faoin togra anois i Muineachán? An bhfuil, tá Fergal tusa, an bhfuil sibh ag lorg oifige nó an bhfuil oifige faighte? Tá, no, tá muid ag lorg oifige. Bhí muid, d'fhreastail mise actually ar chruinniú le Leader ansin just fiafraí cad tá ansin, you know, an rud sin, you know, tá an infheistíocht a thig leat, you know, ná níl 's agam an bhfuil b'fhéidir an oíche sin an bealach an chéad chéim a chóir dúinn glacadh leis, you know, más rud é go raibh muid b'fhéidir cúpla céim siar síos an bóthar fiú ag an amharc air sin, but is fiú dul ann ar aon nós agus éisteacht leis. But yeah, tá sin ag dul ar aghaidh agus um, tá bhí muid ag caint, tá muid le bheith ag casadh chomh maith, tá sé chun teacht on board, níl 's agam ar chas tú léi riamh, bhí sí ag obair thall i dTeach Laighean uh, le Sinn Féin, Doireann Ní Dhomhnaill, níl 's agam ar chas tú le Doireann, bhí sí ag obair le, yeah, athair s'aige Brian Mac Dónaill, Eoin McDonald a bhí sílim leis an Cumann Gaelach i UCD ansin, níl 's agam ar chas tú le Eoin, ach athair s'aige, tá seisean ag tar éis plean a chur le chéile chomh maith, just bhí sé ag smaointiú faoi rud plean a chur le chéile agus ní dóigh liom go raibh fhios aige ag an am go raibh muidne tar éis plean a chur chuig an Fhoras so tá muid ag iarraidh an dhá rud a chur le chéile agus fiafraí cá mbeidh muid. So tá muid ag casadh chomh maith leis an, tá an Fergal ag casadh leis an Oifigeach Gaeilge, tá duine lán páirtaimseartha fostaí acu i Muineachán. Yeah. Now agus labhair mise leo faoi maoiniú a thabhairt dúinn mar gheall níl ach ceithre lá againn so b'fhéidir an rud a bheadh i gceist ná Más féidir linn níos mó tacaíocht a fháil do imeachtaí faoi leith, go deimhin go dtig linne sa Chumann Gaelach, sa chraobh s'againne, airgead atá againn cheana féin a chaitheamh b'fhéidir ar Fheargal seachas é a chaitheamh ar rudaí, an dtuigeann tú, you know, ó thaobh sin de. Agus then tá muid, caithfidh muid suí síos. Agus ba mhaith liom labhairt le Aodán chomh maith maidir le bailiúchán do Sheachtain na Gaeilge. Sílim, má, má tos, really ba chóir dúinn bheith ag tosnú anois agus ag dul isteach agus ag caint le ceantair agus eh. Ceart go leor, tá Cathal Seoighe ag bronnadh seic €3,000 ar Aodán Dé Luain. Cé mhéad? 3,000. Right. Agus sin as, you know, an bailiúchán a bheith, you know, so gach An rud a rinne sé ná shocraigh sé an CLG in aon áit nach raibh Conradh na Gaeilge ag bailiú. Bhí bíonn Pádraig Mac Donncha go maith agus bíonn siad ag bailiú i roinnt bailte. Yeah. But na bailte nach raibh siad so bíonn sin raibh ar a laghad probably 6,000 Agus cad é faoi CLG ansin, an raibh siadsan ag coinneáil aon airgead dóibh siúd nó? Choinnigh, yeah, choinnigh siad, I don't know, choinnigh siad leath de b'fhéidir, agus ar an leath tugadh dúinn. Yeah, bhuel tá an t-ádh dearg i dtuaisceart Mhuineacháin go bhfuil, agus fair play do dhaoine ar nós Pádraig Ó Baoill agus Brendan O'Duffy agus daoine a bhí ann thar na blianta, go bhfuil gréasán cruthaithe acu so tagann an t-airgead uilig ar ais againn agus cuidiú ollmhór dúinn, you know, so beidh muid ag súil le cuidiú le Fergal ó thaobh uaireanta de. Ach yeah, aontaím leat go hiomlán ó thaobh sin de, áiteanna nach bhfuil muid eagraithe go maith leis sin. Bhí mé ag smaoineamh chomh maith, tá áiteanna go bhfuil, cha raibh muid ar an talamh go raibh Gaelscoil ann, ag scoil amach ag déanamh an bailiúchán agus bhí mise oscailte, you know, nuair nach raibh muid eagraithe, is fiú an t-airgead a bheith ag dul ar ais bealach éigin chuig an Ghaeilge, you know, ag an am, but bheadh mise ag iarraidh, is féidir labhairt leis na cinn i Muineachán, smaoineamh faoi craobh nó rud éigin a bhunú agus an t-airgead agus más maith leo an céatadán de sin a chaitheamh ar Ghaelscoil atá go maith go mbeadh ach ag an am céanna é a chur chun cinn ó thaobh na spriocanna eile atá againn ó thaobh na Gaeilge. Sin, níl ach sin mo thuairim féin is fiú labhairt faoi arís má tá seans againn. But yeah, sin, so Fergal, so tá, tá mé ag súil le rudaí, déarfainn leaid an-mhaith atá ann. Yeah, cinnte, yeah. Ag caint le, d'obair Adele leis i gColáiste na Mí, Adele Ní Bhraonáin. Oh yeah, yeah. So sise an-tugtha leis. Ar chúrsa samhraidh leis? Yeah, yeah, yeah. So sin mar atá rudaí ansin. Is dócha nach raibh sé ag obair fós ann nuair a bhí Orla ag obair i gColáiste na Mí. Cé an raibh, yeah, nílim cinnte, níor níor luaigh siad Orla in aon chor ar bith. Níl fhios agam faoi sin. Yeah. Jeffrey, an mbeidh tú ag dul amach ag rith? Cibé lá in aghaidh na seachtaine? Téimse ag rith uair amháin sa seachtain ar an Domhnach. So gach seans nach mbeidh mé ag rith amárach but déanaimse 10K gach seachtain. Gach seachtain? Chun aghaidh coinneáil suas. Fair play. Maith thú. Ní mórán é, tá sé alright. Bhuel, 10K, bhuel sin cad a deireann siad, bhfuil fhios a'd mo dhuine thuas i DCU, Niall Moyna, ar chuala trácht air, no, fear ó Mhuineachán é ó dhúchais, but saineolaí ó thaobh cúrsaí sláinte de. Dúirt seisean 10K, you know, nuair a labhrann sé faoi marathons, dúirt sé, look, tá sin thar bharr, you know, fiú, cad chuige, is mór an trua gurb é rud an chéad marathon go raibh sé na méid mílte sin, cad chuige nach raibh sé just 10K, mar ó thaobh corp de agus cleachtadh sé, sin an rud a dhéanamh, alright. But tá sé, like, nuair a fhaigheann tú an pointe go bhfuil tú ag déanamh 10K sa seachtain, you know, tá sé indéanta gach seachtain, you know, like, is féidir liom say, ní, ní mórán de thrioblóid atá ann, like, but, agus déarfainn, like, i mo cheann, like, rinne mé leathmharatón le Sinéad agus Aodán probably 2 bhliain ó shin anois ach mar gheall go raibh mé ag leibhéal 10K. Cén ceann sin? Sin ceann a bhí i Inis Meáin? Cluain Tarbh. Ó, rinne mé ceann in Inis Meáin freisin actually. Bhí ceann Cluain Tarbh agus fírinne a rá like nuair atá tú ag leibhéal 10K sílim gur féidir an 20K a dhéanamh you know más gá you know. But chun dul ar aghaidh agus 40K a dhéanamh, caithfidh tú. Agus then I suppose éiríonn do chorp cleachta don 10K. It's okay, yeah, tá mo chorp, like, fiú ní dhéanfaidh mé amárach é, b'fhéidir, but déanfaidh mé i gceann seachtaine é, it's basically mo chorp, yeah, tá tú in ann do seo agus, you know. But an bhfuil do chorp i gcónaí, like, ó thaobh do chorp a choinneáil sláintiúil, like, Má fhaigheann do chorp cleachtadh do rud éigin, an gcaithfidh tú dúshlán eile a chur os comhair an choirp sin nó sin faoi? Níl fhios agam, fírinne a rá. I mean, is ag brath ar cén saghas rud atá tú a rá leis an gcorp. I mean, ar aon nuair a ritheann tú 10K, you know, tá tú ag, you know, beidh mé ag cur leis an méid céanna is a dhéanfaidh sé 10K. Ag amharc ort anseo, tá sé cosúil, an cuimhin leatsa ar BBC bhí Alas Smith and Jones, an cuimhin leat na beirt lads a bheith Chuala mé an seomra sách dorcha againn is gá léine bán orainn, you know. Mel Smith agus Griff Rhys Jones sílim a bhí ann, an dream a bhí ann. Cé mar anuraidh bhí mé déanamh i bhfad níos mó leis na meáin shóisialta nuair a bhí seo ar siúl. B'fhéidir go dtosóidh mé arís. Níl fhios agam. Ó thaobh anocht? Yeah, nuair nuair a bhí mar istigh like mé chun cur amach leor teacht. Bhfuil sí ag teacht ag caint linn? Just yeah, blah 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 agus Chuir mé yeah, chuir mé rudaí amach ar Facebook agus rudaí sin is mar tháinig. Níl aon duine ag labhairt linn. No, níl. Tá mo dheirfiúr ag rá go bhfuil sí ag amharc ar an teilifís. Bhuel, go raibh maith agat. Rudaí eile le déanamh oíche Sathairn, you know. Tá. Tuigim, tuigim. Is cuimhin, caithfidh gur chuala sí mé ag caint faoi an. Bhí Fiachra beag ag rá bold, Sorcha, bold. Rud is cuimhin liom sin. No way. Yeah. Agus cad é, an raibh tú ag caint le cuid de na hoifigigh Gaeilge nua eile, Julian, na ceantracha nua? Ní raibh nó ar like an lá sin go raibh SPG ar siúl, ní raibh mórán seans really labhairt le haon duine but tá, bhí mé ag labhairt le mo dhuine Pádraig atá i Tiobraid Árann, you know, an Pádraig i dTiobraid Árann, Cuma go maith go maith, yeah. Agus Sarah ó Inis. Inis, yeah, yeah. Yeah, tá fuinneamh inti, all right. Yeah. Ar chas tú le Brian Ó Dodaín i nDún Geimhin, Deisceart Dhoire agus Conchúr Ó Muirí, Baile na Scríne. Yeah. So chas mise leo siúd, ah, beirt lads deas go maith ansin. So beidh le feiceáil. Ní dhearna mé an briseadh síos cá bhfuil na scéimeanna nua anois. You know, cá céard iad nó cé, you know, mar ó dheas tá ceann i Muineachán sa bhreis. But then but chaill muid ceann i mBaile Locha Riach so Sin fíor, yeah. An é bhfuil cinn nua againn ok caithfidh go bhfuil ceann nó dhó, bhfuil? Níl 's agam an bhfuil. Tá Dún Dolcáin ann i gcónaí, tá Inis ann i gcónaí, tá Ceatharlach. Ceatharlach ann i gcónaí. Tiobraid Árann. Tiobraid Árann ann i gcónaí. Agus tá an ceann sin, cuireann siad san áireamh, I think, an ceann Eaglais na hÉireann. Eaglais na hÉireann. Agus So tá what? Agus an Muineachán chomh maith. Muineachán, agus cé mhéad é sin? Sin Muineachán, Gaillimh, Oh yeah, agus Maigh Eo. Ah, Maigh Eo. Inis, Tiobraid Árann, Ceatharlach, Cluain Dolcáin agus Eaglais na hÉireann, suppose. Sin 8 as 22 now. Right, yeah. Yeah. Ah, well, look at d'éirigh sin na cinn d'éirigh leo, you know. Agus é an bhuel chaith muid really amharc ar. Bhuel níl daoine ag cur isteach air. Bhuel sin an rud, bhí díreach chun é sin a rá. Níl, like níl, níl na pobalbhéile forbartha nó níl sé mar sprioc acu, níl siad ag breathnú air like tá muid ag iarraidh níos mó ná an bailiúchán nó tá muid ag iarraidh níos mó ná Seachtain na Gaeilge a dhéanamh nó tá muid ag iarraidh níos mó, you know, agus mar tá, tá an obair atá ar siúl ag Donncha you know, an-láidir ó dheas, you know, yeah. but níl aon spéis ag na grúpaí sin. Like, cad é Contae Chill Dara ansin, ar chuir siadsan isteach air? Yeah, níor chuir isteach. Like, chuir é, nach é de réir daonra de sna 26 contae ar a laghad, nach é ceann na n-áiteanna is Gaelaí sa tír. Tá ag iontach le Sult na Soile ann agus, you know, nach bhfuil tá féile ag dul ar aghaidh acu. Yeah, But yeah, aontaím leat, caithfidh, agus tá daoine áirithe a labhair mé leo a chuir isteach air cheana féin agus tá 's agat méid méarlachas is achan rud a bhaineann leis an rud. Yeah. Just, but, you know, agus sílim tá, tá post ansin, más maith le duine éigin dul agus cúpla seachtain oibre a fháil ag cuidiú le grúpaí, take airgead ansin. Yeah, yeah. Aontaím, you know, leis sin. Yeah, I don't know, like aon duine ag iarraidh an obair, you know. Tá 's agam, tá 's agam. Tá sé cineál, yeah, tá ag líonadh na foirmeacha sin nó ag cur an stuff sin le chéile, ní job éasca é. Agus cad é fú pobal na Gaeilge anseo i gcathair Bhaile Átha Cliath, tá bhfuil sibh ag dul sa treo ceart, an bhfuil sibh fós ag amharc ar an rud sin maidir an naíolann nó rud mar sin de nó? No, see an fhadhb a bhí ann, tá cúpla fadhb a tháinig chun tosaigh agus a bheith ag breathnú air ná Uimhir a haon, tá sé deacair teacht ar ionad i gcroílár na cathrach. Dara rud, má thagann tú ar áit, tá sé an, tá sé róchostasach don, do na figiúirí. Like, rinne mé sreabhadh amach, agus bhí sé deacair é a dhéanamh, but sa deireadh fuair mé na figiúirí agus cén costas a bheadh ar na rudaí éagsúla. Agus mar gheall go bhfuil na coinníollacha chomh chomh teoranta agus chomh dian ó thaobh you know an líon páistí per daoine fostaithe agus ansin go gcaithfidh tú méid spás a bheith ann and then caithfidh tú gairdín a bheith agat agus caithfidh na rudaí seo ar fad, tá liosta fada de rudaí go caithfidh a bheith agat, leithris seachtrach or you know agus Nuair a chuireann tú gach rud san áireamh, agus bíonn siad, na dreamanna go bhfuil naíolann acu cheana féin, ní gá dóibh cloí leis na coinníollacha seo ar fad. Alright. Bhuel, is gá dóibh ó thaobh spáis, but ní ó thaobh gairdín de agus rudaí eile. Má tá, más rud é go raibh socrú acu roimhe sin, then tá siad ok. So, aon dream nua atá ag tosú, tá, dáiríre, tá an oiread sin spás agus cíos agus eile i gceist, tá sé deacair. Then, ar an lámh eile den rud, you know, bhíomar ag breathnú ar an fhéidearthacht go bhfuil actually daoine amuigh ansin le Gaeilge a d'fhéadfadh bheith ag obair ann. And sin an áit go bhfuil fadhb ollmhór mar um, daoine le Gaeilge agus arís níl sé gcónaí rá seo, ba bhreá liom go mbeadh mac léinn taighde sásta dul ag breathnú ar cén saghas postanna a fhaigheann daoine le Gaeilge. Because mothaím go bhfuil daoine le Gaeilge uaillmhianach agus go bhfuil siad tiomáinte chun you know gairm a bhaint amach a thabharfaidh you know rud éigin ag tuarastal de go bhfuil potential ann. So na postanna seo, fiú go bhfuil daoine ag gearán faoi ó is gá dom €1,000 a íoc de sa mhí i gcomhair you know feighlíocht linbh i naíolann. Ag deireadh an lae tá na daoine atá ag obair ann ag fáil pinginí you know you know tá siad ag fáil tuarastal thar a bheith íseal agus níl aon potential chun é a dhéanamh mórán níos mó ná sin because níl tá mar gheall ar an méid you know mar baineann sé ar fad leis an rud like say you know go bhfuil abair go bhfuil cead agat per duine fostaí amháin níl cead ach beirt páiste, you know, beirt faoi faoi bhliain d'aois agus ansin, you know, b'fhéidir gur cúigear é faoi 2 bhliain d'aois nó rud éigin. But then caithfidh tú smaoineamh i gcomhthéacs, well ní féidir leis an duine sin a bheith ann an lá ar fad so is gá go mbeadh duine go leith ann i ndáiríre agus nuair a thosaíonn tú ag breathnú ar cén costas foirne atá agat, tá sé ollmhór agus tá an teacht isteach beag a dhóthain really. Sea. So níl 's agam, tá sé deacair féachaint. Agus chomh maith leis sin, you know, bhí sibh, like, don rud a go raibh áit agaibh, you know, raibh sibh ag súil, smaoineamh faoi áit lárnach sa chathair, you know. Bhuel bhíomar chun tosú anseo sa seomra seo, mar shampla, but tháinig bean chugainn, cineál saineolaí an ábhair, tháinig sí isteach, bhreathnaigh sí an áit, dúirt sí no, ní, ní ghlacfaidh siad leis, you know. 10 mbliana ó shin ghlacfadh siad leis but faoi láthair now ní ní bheadh siad ann. So bheadh an HSE i do choinne agus bheadh an rud you know ní bheadh ní hé an ann tosú tús a chur leis. Yeah. Yeah. Agus tá tá na rialacháin déanta ar nós gur you know dlíthe iad you know bunúsach you know so. Bhuel, an rud, an an plean sin a bhí agaibh maidir le lárionad Gaeilge, you know, rud, saghas lárionad ollmhór thart fán cheantar seo nó saghas Gaelcheantar nó cibé rud, an raibh naíolann mar chuid de sin nó? Bhí, nuair a bhí an spás béal dorais i gceist freisin, but níl sé sin san áireamh. Agus an rud eile faoi, you know, ó thaobh bheith ag breathnú ar gach rud eile faoin am seo, muna bhfuil gairdín agat, sure. Aye. Sure ní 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 ghlacfaidh siad leis fiú go bhfuil muid like in imeall Bhaile Stifne nó you know tá Ivy Gardens thuas an bóthar so like literally bhí gá dul trasna an bóthar agus tá tú you know go breá but agus tá naíolann eile a úsáideann Ivy Gardens agus Bhaile Stifne but right now bhí siad ar an yeah yeah. So tá sé thar a bheith cineál deacair a dhéanamh and an rud eile then an I suppose an rud is mó seachas sin ná um, Bhí an rud ar fad ag titim ormsa agus Seán, fírinne a rá. Bhí cúpla duine eile ar an choiste but you know just ní rabhamar ag dul in just you know bhí bhí gá le duine a bhí in ann cineál an t-am a chur ar fáil don rud. Agus bhuel faoi Bhaile Átha Cliath sa lá atá inniu you know tá go leor cloiste agamsa le tamall anuas you know faoi ceantracha gur mhaith leo saghas Gaelphobal a bhunú ann, you know. An bhfuil smaointe mar sin fós ann nó cá bhfuil? Bhí, bhí daoine ag labhairt faoi ann cheana, but is dócha an an fhadhb, you know, an difear a bhí ann, b'fhéidir nuair a bhí an stuff ag tarlúint i mBéal Feirste mar shampla, bhí daoine ag cónaí go háitiúil agus ní raibh daoine really ag bogadh amach as na ceantracha ina raibh siad, you know, ag cónaí. Now tá sin tosaithe anois, like, I mean, i mBéal Feirste bheadh go leor leor daoine a bheadh ag bogadh ar fud Bhéal Feirste anois. Yeah. But, but ag an am bhí fáth faoi leith leis. So, i mBaile Átha Cliath níl aon fáth faoi leith le haon duine a bheith ag cónaí in aice le Yeah, chéile. tá comhthéacs iomlán difriúil sin i mBéal Feirste i gcomparáid leis an áit seo. Yeah. And bheadh sé fíordheacair a dhéanamh because fiú dá dtógfá áit, abair gur tháinig tú ar áit go raibh 10 teach ceannaithe in aice le chéile, um, gach seans tar éis cúpla bliain bheadh duine ag bogadh mar gheall ar obair nó bheadh siad ag bogadh mar gheall ar Ah yeah, you tá know, comhthéacs níos mó yeah, spás tá agus yeah, ó then thaobh cúrsaí ansin oibre de, like, you know, ní féidir ann daoine sa phost céanna sa lot And and then like mar tá a an bhí. ceist ann um, you know, an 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 nach an bhfuil cead agat just an teach a dhíol le duine le Gaeilge nó an bhfuil cead Yeah. agat and then also duine gan Ghaeilge and tá an rud ar fad. So tá sé fíordheacair mar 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 rud. I mean if breathnaím ar mé féin is Brenda tá muid i Rath Garbh agus bhí an t-ádh linn fuaireamar teach ag an am go raibh rudaí ag an bun like literally ag an mbun agus you know but tá muid in áit éigin i Rath Garbh anois agus ní maith linn bogadh like you know. Is cad é an raibh Seán Ó hAdhmaill cóngarach daoibh, an raibh? Tá seisean níos i bhfad uainn, yeah. But tá seisean, nach bhfuil seisean ar tí bogadh arís, nach bhfuil? Ah tá, yeah, but is cineál is is ceantar Oh céanna. well, so tá siad is ceantar, yeah, Yeah. alright. Yeah, tá roinnt daoine, I mean, bhí Brenda ag um, Teacht isteach. But um, Tá Brenda, or tá seisiún ag páist or tuismitheoirí le Gaeilge. Bhíodh sé gach Luan ach tá sé imithe go dtí uair sa mhí anois mar nach bhfuil an t-airgead acu íoc as an ionad a bhí ann. Agus tá, chomh maith leis sin, tá an áit anseo, tagann sí isteach uair gach coicís agus. Sin Comhluadar, ab ea? Comhluadar, yeah. Cóilín agus Mary i mbun sin agus. So tá rudaí áirithe ag dul ar aghaidh agus tá ceann in san leabharlann Baile Ruáin i mBrath Fearnáin freisin. So but tá go leor daoine le Gaeilge ag tógáil páistí sa cheantar so you know tharla go dtagann siad le chéile. Yeah, lean ort, lean ort. Bhuel mise ag caint anseo ag B'fhearr liomsa bheith ag caint liom féin, tagann sé sé an duine is fearr le bheith ag caint faoi. Chonaic mé rud éigin go bhfuil text anseo tar éis teacht isteach ó Niall Comer. Chuir mé rud éigin amach ar Facebook ag rá, bhuel ar suíomh Comhaltas Uladh sílim, faoi Conor Conchúr Mac Lochlainn agus mé féin agus feicimse go bhfuil go mbeidh muid páirteach anseo nach feicimse Yeah, ag teacht anseo but Niall Comer, beirt as Muineachán ag imirt Scrabble agus ag plé cúrsaí polaitíochta. Cén dóigh nach gcríochnaíonn sé ina raic? Niall Comer. Yeah. Chuir mise rud amach ar suíomh Comhaltas Uladh ag rá faoi go mbeinn féin agus Conchúr páirteach anocht, you know, na hUltaigh. Oh yeah. So tá Comer tar éis a rá, beirt as Muineachán ag imirt Scrabble agus ag plé cúrsaí polaitíochta, cén dóigh nach gcríochnóidh sé ina raic? Ah, now níl muid chomh sin. So. Conchúr Mac Lochlainn. Beidh Cuimhneach linn thart ar haon aon rud Conchúr teacht isteach, nó gur féidir glan-tosaí páirt a ghlacadh ann pleanáilte. Aon rud feiliúnach do Sally nó gur féidir le glan-tosóirí páirt a ghlacadh ann pleanáilte. N'fheadar. John O'Lydon, Seán Ó Conchúir, Stephen O'Cleary, Mark Donnelly, Seán. Nílim cinnte. Conchúr, fírinne a rá, so cad é ar mé leis sin go mbeadh sé n'fheadar. Tá ár chomhghleacaí Dáil an Scéil, gach duine Cuan Ó Seireadáin, tá sé ag seinm anocht sa Cheoláras, tá Carmen ag dul ar aghaidh. Ab é opera? Níl fhios agam cad é atá i gceist leis but beidh sé ann anocht. Tá mé ag amharc ar eile ar Facebook. Síos na Gaeilgeoirí, tá muid achan áit. Yeah. Cillian de Búrca, má tá tú ag amharc orainn, sin grianghraf álainn de tú féin agus Leanne, maith sibh. My world. Tá Neil páirteach, tá bhí cúrsa cúrsa aistriúcháin ag dul ar aghaidh inniu. Well, yeah. Yeah, tá Seán Moore, an é Seán Ó Yeah, Dálaigh? chonaic mé Seán, sin grianghraf sin, yeah. Yeah. Sin de. Tá muid go dona ag amharc ar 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 ár nguthán agus muid fiú agus daoine ó achan chuid den domhan ag ag éisteacht linn agus muid ag cur spéis, níos mó spéis sa ghuthán. Níl muid ag cur níos mó spéis sa an scéal. Yeah. N'fheadar. N'fheadar cá bhfuil Caoimhe na Caille, ha? Dúirt sé go mbeadh sé Bhuel, leath i ndiaidh 8, dúirt sí, sí leath i ndiaidh 8, chuir sí rud chugam ag rá leath i ndiaidh 8, so ní bheidh sí rófhada. Actually, dúirt mé leis nach raibh aon deifir orainn. No, no, no. Yeah, so just smaoinigh, tá na lads sin in ainm is a bheith linn ag a 10, bhuel beidh siad ag teacht isteach ar feadh uair a chloig, Stucky, Boring, so well, Daithí Ó Murchú, really, lad ó mo cheantar féin. Chuir Brenda grianghraf chugam de na páistí. Thig le bheith a thaispeáint anseo. All right, leis an peileadóir. Páidí Ó Sé. Le Páidí. Sin dul i bhfeidhm orthu cheana féin. Ní bhreathnaíonn Sibéal róthógtha. No, ní faoi láthair, no. Cad é, bhí oíche mhaith agat, bhí tú ag an cluiche, an raibh? Ag an chraobh ceannais. An darna cluiche, an raibh tú ag an chéad ceann? Chéad ceann agus dara ceann. Yeah. Bhí cuma go raibh oíche an-mhaith agat. Bhí, yeah, bhí sé go maith. Tá roinnt cigar agam ó Cuba fós agus. Ó, thug mé sin faoi deara, yeah. An raibh tusa thall i gCuba, an raibh? Bhí, yeah, chuamar i gcomhair mí na meala. Alright, cad é do bharúil faoi Cuba? Bhí sé an-mhaith ar fad. Yeah. Tá daoine áirithe, níl 'fhios agam, b'fhéidir go bhfuil rudaí ag athrú ansin but, you know, agus, you know, casaimse le roinnt mhaith daoine go bhfuil an-tugtha don sóisialachas agus rudaí mar sin de, but cuid acu thar a bheith tugtha do, do Cuba agus cuid eile acu ag rá, nah, tá an áit sin ag titim as a chéile. You know, níl, tá rudaí go dona ann agus rudaí mar sin de. Yeah, but tá. Maybe tá meascán ann, ab ea? Tá. Den dhá rud. Yeah, tá fírinne a rá, i Havana nuair a bhíomar ann, um, bhí, ní raibh tú in ann siúl aon áit go compordach mar, you know, gach áit a chuaigh tú bhí daoine ag iarraidh labhairt leat, gach, gach Lorg déirce nó? Yeah, lorg déirce, but an bealach a dhéanann sin ná ag iarraidh bheith do chara is fearr. Um, Agus so bhí sé sin cineál, bhí sé intense, like ní raibh mé in aon áit ariamh go raibh chomh intense leis sin. Agus bhí mar, so bhí sé sin deacair sa bhealach, bhí, tháinig go dtí an pointe like you know nuair nach raibh tú fiú ag féachaint ar daoine a bhí ag iarraidh labhairt leat because bhí fhios agat chomh luath is a labhair tú leo ní ní bheifeá in ann fáil réidh leo. Bhíodh daoine cineál ag rá cén fáth nach bhfuil tú sásta fiú breathnú orm, cén fáth tú sásta labhairt liom agus an claonadh atá ionat mar dhuine agus mar you know is just tosaigh ag labhairt leis an duine but má thosaíonn tú ag labhairt leis an duine dáiríre just ní stopfaidh siad ag labhairt leat. you know, in aon chor, like just níl aon, níl aon bealach timpeall air. So is cineál cad a dhéanann tú nó cad a dhéanann tú, so so deireadh lae just bíonn ort cineál siúl agus gan breathnú ar an duine and imeoidh siad ag pointe éigin is lean right, you know, and then tosóidh duine éigin eile. So bhí sin cineál intense, but bhí go leor rudaí le feiceáil i Havana a bhí go hálainn agus bhí an an baile like just you know, tá tú in ann é a shamhlú nuair a bhí sé go hálainn nó nuair a bhí na na foirgnimh ar fad i gceart agus na tá na cairr go hiontach like na you know na An bhfuil siad go fóill like cé go bhfuil sean chuma orthu? Yeah. Tá siad tá siad fós ag rith is gach rud so um but so tá tá an rud faoi leith faoin mbaile but chomh luath is a théann tú amach as an gcathair then tá sé níos éasca le cineál um is go leor rudaí le feiceáil lasmuigh freisin. So rinneamar sin like an píosa agus chuamar cúpla baile eile a bhí, ní raibh sé chomh intense but bhí sé, you know, bhí sé go maith so bhí sé deas sin a fheiceáil, cuid den tuath sa Chúba. And then sa deireadh, ag an deireadh den cúig lá deireanach nó rud éigin, trí lá deireanach b'fhéidir, ceithre lá deireanach, ní cuimhin liom, chuamar go dtí resort agus bhí gach rud san áireamh, bia agus deochanna agus gach rud eile agus so agus. Cad é mar atá sin? But sé go maith but like tuigeann tú go bhfuil siad ag coinneáil na muintir Chúba amach, like rud nach bhfuil go maith but, you know. Yeah, tuigim. Yeah. Yeah, cha raibh mise ann, bhí mise thall i Vietnam. Yeah. Sin ceantar eile I suppose go raibh saghas réabhlóid ann agus mar sin de. Agus tá sé thar a bheith spéisiúil mar áit but tá a lán rudaí mícheart faoin áit. Agus go háirithe muidne ag plé le mionteangacha is cuimhin liom fuair mise, bhí mé ag siúl amach le Sorcha Ní Chormaic ag an am is am le Sorcha tá you know tá ar an chomhairle le Baile Átha Cliath. Sise Oh yeah yeah yeah. Tá páiste yeah yeah Gaeilge. yeah. Yeah. Agus bhí bhíomar ann agus But bhíomar thuas sna sléibhte agus rud darb ainm Easy Riders agus faigheann tú siad ar do chúl gluaisrothar. Yeah. But lads a bhí mar bhall a raibh páirteach san arm ag an am roimhe sin. But bhí sé iontach ag dul isteach i cheantar agus chasamar leis na na tréibhí seo like you know na tribes agus agus bhí na lads ag rá bhuel tá sé iontach tá muid ag tabhairt oideachas dóibh is an rud sin agus dúirt mise bhuel cén teanga atá á labhairt sa scoileanna? Oh bhuel teanga náisiúnta you know but níor níor smaoinigh siad ar chor ar bith go raibh gur fiú rud éigin a chur ar fáil dóibh sa teanga a bhí acu mar threibh. So you know bhí mé saghas buartha faoi sin like you know nár thuig siad é sin you know agus eh fiú eh bhí muid istigh agus chonaic muid saghas na botháin seo sna ceantracha amuigh faoin tuath thuas sna sléibhte sna poill agus bhí siad tógáil cur tógáil tógáil talamh do spás like you know cúpla acres do dhaoine ón na cathracha chun tús a chur le saol s'acu agus bhí an áit thar a bheith bocht but do na daoine seo bhí sé iontach dóibh agus bhí sé ar taobh amháin bhí sin iontach but ag an am céanna sin ceantar a bhain leis an treibh you know leis an treibh you know so bhí so bhí you know tá ní dóigh liom go raibh siad in ann amharc ar an dhá thaobh den rud like you know So, but bhí sé thar a bheith spéisiúil mar áit agus go háirithe an stair, níl 'fhios agam an bhfaca tusa Cuba é, you know, rudaí a bhaineann leis an cogadh saoirse agus an nascadh agus an, bhí sin thar a bheith spéisiúil. But, you know, tá a lán rudaí, fiú Vietnam, ní raibh sé cosúil le, you know, cloiseann tú faoi Cuba agus an dóigh a bhfuil an córas sláinte chomh maith sin, but thall ansin bhí muid in aice leis an Mekong, an abhainn mhór, Mekong Delta, agus, you know, go fóill tá daoine ag fáil bháis mar gheall ar malaria agus rudaí mar sin, so is níl, ok, bhain siad cogadh amach ach ó thaobh saghas réabhlóid, ó thaobh ó thaobh córas sláinte de, nó cibé rud eile, but just fiú ag amharc ar Chúba, ní raibh siad i gcomparáid lena chéile ar chor ar Is bith. conas atá, like, an bhfuil, bhfuil daoine saibhir ann nó bhfuil cineál, an bhfuil meánaicme ann nó bhfuil Aye, sé. tá sin go léir ag tosnú anois. Now tá sé cosúil leis, I suppose, an tSín, níl ach, bhí sé spéisiúil mar níl ach páirtí amháin sa stát agus cuimhin liom, bhí mise ag obair le Sinn Féin ag an am agus Dúirt mo dhuine liom, so you work for a party, so you go around organising parties for people? Mar níor thuig siad ar chor ar bith an seo go raibh réimsí éagsúlacht ansin ó thaobh sin de. Yeah, but bhí daoine áirithe ann, but bhí an bochtanas go dona go fóill agus striapachas agus rudaí mar sin go forleathan agus fiú bhí an duine bhí sé níos shílfeá gur sin go go dona, but then chuamar thar an teorainn thall chuig, no bhí mise thall i Cambodia agus tú ag dul ar na bóithrí ansin, níl fiú tarmac agat nó aon rud ar na bóithrí ansin agus then tagann tú ag áit ar nós cad é sorry na temples ansin, Angkor Wat, níl 'fhios a'm an bhfuil trácht orthu, rinneadh Tomb Raider ann le le Angelina Jolie atá sa nuacht le déanaí ach áit iontach é agus tá na na hóstáin seo agus na bialanna agus then agus tá na muintir na háite ag suí ar taobh na sráide ag ól you know, or just ar ar So chuamar chun a go chun suí leis na daoine áitiúla seachas mar just mothaíonn tú saghas ait, you know, an an deighilt seo atá ann, you know, in amanna. But is fiú é a dhéanamh, bhain mé an-sult as chomh maith, you know. Yeah. But, yeah, no, bhí sé deas dul ann, right, but uh, sin an ag so Ag cineál bealach tá muid breathnú air anois mar gheall ar na páistí mar sin. Bhuel sin é go díreach, yeah. Yeah. Yeah, bhuel is fiú sin a dhéanamh, yeah. So, tá mé sásta go nach bhfuil. But like shíleann tú faoi cheantracha mar sin, bhí Emer s'againne í féin agus nuair a tháinig an chéad páiste, chuaigh siad go Sicily agus d'éirigh páiste s'acu tinn, Fergal, agus bhí an páiste á chur isteach san ospidéal ansin, but dúirt Emer go raibh na hospidéil ansin cosúil le Éirinn anseo b'fhéidir 20 nó 30 bliain ó shin, like, you know, na sean, sean ospidéil. Agus then chomh maith leis sin, cha raibh Béarla ar bith ag aon na dochtúirí nó aon sin so Emer, you know, trína chéile bhí an rud, like, you know, but so, you know, tá muid ag caint faoi Cuba agus Vietnam agus cé chomh bocht is atá na ceantracha seo. You know, tá ceantracha go fóill inar, you know, sa Eoraip, sa Eoraip, go bhfuil giota beag mar sin in amannaí. Yeah, well, I suppose, you know, in Éirinn, there seem to, like, you know, 500,000 duine ag fanacht ar liostaí is gach rud eile. Well, sin rud eile, yeah. So, Seans maith, cad é an clár atá againn níos déanaí, seans go mbeidh, má tá cuid de na lads anseo, beidh siad thar a bheith láidir ar rudaí éagsúla, mar a dúirt siad Éirinn. Beidh sé spéisiúil, an tusa chun glacadh taobh Donald Trump then níos déanaí, an bhfuil? Má tá muid chun díospóireacht a bheith againn, ha? Is ag an taobh sin níos níos spreagúla. Ah, dé! Tá sé againn féin, who can talk the devil always has the best tunes. Bhí sé lots of, you know, caint faoi Donald. Yeah. Agus Hillary. Níos mó Coke actually. Yeah, glacaim cuid de bhog, yeah. Good old Coke, yeah. Cibé rud, ná bain sé leis an cherry rud sin arís. Ooh, ah, yeah. An cherry can. Cuireann sé na hook, hook to the good. Sin cherry coke, be? Yeah. Cherry coke amuigh arís but. An bhfuil? Ní ólaim coke because um, tá sé sláinte. Bhuel tusa tugtha do, is an dtaitníonn cider leatsa? Yeah. An é, like, cosúil leis, you know, cherry coke, but yeah, nach raibh, tamall ansin go raibh, eh, ní, ní úll a bhí i gceist, cad a bhí ag dul ar aghaidh acu le, le Bulmers ansin ar feadh tamaill? Péire nó rud mar sin de, an raibh? Ar bhain tú triail as sin? Yeah, bhfuil sé fós ag dul ar aghaidh, like, an bhfuil tú, tá tóir ann. Tar éis roinnt mhaith cinn a dhéanamh anois. Tá ceann liomóin ann freisin agus tá ceann, you know, I think gur. But cé chomh fada is a mhair, you know, you know, bíonn saghas feachtas acu chun bolscaireacht agus é a chur chun cinn agus then imíonn rudaí áirithe. Like, an cuimhin leat Guinness, bhí cúpla rud éagsúil ag Guinness thar na blianta. Sin bhfuil an ceann seo ag leanacht ar aghaidh píosa because um, um, you know bealach bhfuil daoine ag dul i gcomhair na, na beoir, cad a glaofar? Card beoir. Huh? You know an bealach bhfuil daoine anois ag breathnú le haghaidh na card, card beoir. Yeah, yeah. But tá sé mar an gcéanna le ceirtlis anois, tá daoine ag iarraidh rud difriúil. Oh, right, right. So tá Ceirtlis sin focal atá ann don Ceirtlis, yeah. So tá daoine ag imeacht ón ó Bulmers an-chuid, má tá Ah. rogha eile ann. Yeah, You know, well. But, but níl mé ag caint faoi Kopparberg agus, you know, because ní rogha eile é sin, sin just dream eile. Dream chomh mór leo siúd. Yeah, bhí, sílim go bhfuil dream i Sasana, bhfuil Woodpecker nó rud éigin níos an bhfuil siad. Woodpecker, yeah. Yeah, sin dream ó chomh mór, chomh mór, bhfuil, bhfuil. An ceann a thaitin sé go mór liom, bhí mé sa Ghréig bliain ó shin, bhain mé triail as agus thaitin sé go mór liom. But b'fhéidir just leis an teocht agus achan rud, níor thaitin sé chomh mór sin liom nuair a tháinig mé ar ais. Yeah, an rud atá go huafásach thar lear ná Bulmers. You know, tá, níl is Magners thar lear, but Bulmers, an Bulmers atá thar lear. Oh yeah, ceann, ceann Sasana. Níl an ceann sin go deas. No, yeah, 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 yeah. Yeah, ní bheinn tógtha leis sin, ar bith. D'obair mise sa Ghearmáin agus cha raibh clue acu faoi ceirtlis ar chor ar bith, níor rinne siad trácht air. Agus d'amharc mé, bhí foclóir Gearmáinise agam agus an focal a bhí ann do do ná Apfelwein, but bhí Apfelwein acu, you know, fíon déanta as as úll ach cha raibh, ní raibh ní raibh clue acu faoi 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 na rudaí sin. So thug mise isteach cúpla buidéal leis na lads a bhí mé ag obair, bhí mé ag obair i Audi ar feadh samhradh. Agus so bhain siad an-sult as. But so sure bhí mé ag obair ann but you know bheadh muid ag obair ar 200, 200 carr achan oíche agus bhí sé go breá but na lads a bhí ag obair liom, sadly is Gearmánaigh iad so siad ag déanamh é achan lá, achan seachtain ar feadh cúpla bliana. So bhí siad siadsan in ann é a dhéanamh agus iadsan ina codladh. But bheadh saghas in ionad saghas inneall le cannaí Coca-Cola agus Fanta agus 7up bhí tú in ann buidéal beorach a fháil. Yeah. So bheadh siadsan ag ól beorach ar ar an job. Yeah. Agus is cuimhin liomsa lads ag teacht ón shift ag deireadh na hoíche agus bhí siad fucking caoch, you know? Yeah. But bhí siad in ann an job a dhéanamh. But bhí siad ansin, ah, Sen, Sen, chuir siad Sen orm seachas Yeah, yeah. Sim agus then deirim leo, sure, ní Sen ach Seán. Oh yeah, Sean Connery, yeah, yeah, yeah. Ach eh, so d'iarr siad orm deoch a ghlacadh agus bheinn ag ól as an rud agus then tar éis tamaill bheadh mé ansin le mo drill agus rudaí mar sin, bheadh mé ag rá, Is cuma mo drill. Bheadh an carr ag dul ón assembly line agus bheadh an drill istigh ann. But bhí siadsan in ann é a dhéanamh mar just thig leo é a dhéanamh ina chodladh, ina chodladh. Ach mise, cha raibh taithí agamsa bheith ag ól agus ag déanamh rudaí mar seo dá dochreidte. Cúpla gluaisteán amuigh ansin. Yeah, déarfainn go bhfuil féin ó bhlianta b'fhéidir, yeah, b'fhéidir 10 mbliana ó shin, bowling leaves. Rud a bhí tusa ag déanamh le gluaisteán. Ah, bhuel níor bhain sé leis an inneall, just go mbeidh tú ar eolas. Yeah, bhuel sin craic ansin. Sílim an rud ba bhéile ná b'fhéidir an rud a chur ar siúl ar an ríomhaire sin, then beidh sé ag breathnú ar gach rud an treo seo. Tá go maith. So beidh siad in ann na cinn seo a fheiceáil, cuirfimid é sin taobh thiar dúinn. Chuir mé ceamara seo ar siúl arís. Nó cén bealach a mbeidh caint faoi? Yeah. Hey, seo, hey, seo. Hey! It's not gonna happen. No. Hello? You okay? Ní bheidh tú anseo so cuir mé down please. Ar gar mór. Oh, Oksana. Ah, Oksana. Yeah. yeah. Tá sí, tá sí. Gaeilge aici. Oh, yeah, yeah. Tá sí ag obair, like, you know, tá sí ag obair i Kentucky Fried Chicken. Sin é, yeah, yeah. But go even on me, like, you know, mé sásta cuidiú you know, thaobh even an Ghaeilge so mise, you know, duine ó thír eile. Oh, yeah, yeah, yeah. Oh, yeah, yeah. So tá mé tú like Tá is ar rud just Tá fear atá ag cur na sin Oh yeah, sure, yeah, Mr. Parvis for check them out, yeah. Huh? Okay, good evening. Oh, that's a far, yeah. Big, big, So none of the studio I mean that hungry mar b'fhéidir just bhí an seo é, you know? Ah, go níos mó spás. Yeah. I'm just gonna gach rud a bhogadh suas beagáinín níos giorra den den camera though. Yeah. Although má sin siar legs with the moment beidh rud mar Yeah. teacht ar an fhíscheamara atá Come on. mé full All right. Yeah, see me just well, right then. Colm, Colmer, okay. Just a minute. Tá tá sé sin an mic anyways tá sé go maith go leor i gcomhair you know trasna píosa so. An seomra ar fad, yeah. Probably. Like we should okay. Just make check her. Cairde is mhaith liom go mbeidh sibh, cuirfidh sibh aithne, buail isteach ansin. Caoimhín Ó Cadhla. Luaigh muid níos luaithe go mbeidh duine éigin staraí ag teacht isteach agus fear a bhfuil eolas aige ar an foirgneamh seo. Yeah, uair a chloig. Beidh sé ag iompar an laptop leis achan áit. Agus ag leis a rá, ná tá go leor. B'fhéidir nach mbeidh seans aige you know, turas cuimsitheach a dhéanamh ach ba mholfainn daoibh rud éigin a shocrú leis agus bualadh isteach cas linn más féidir. Ai, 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 ai. Ai, ai, ai. Níl an turas seo déanta agam sa dóigh an scéal. Níl, No. Tá mé an Sin ag obair. Right then. Agus tá Cuan ag déanamh roinnt oibre ó thaobh seo go maith. Tá, yeah, yes. Sin an rud faoi 1916, tá i bhfad níos mó eolas ag teacht amach anois, so tá Cuan ag dul tríd go leor den phróiseas. Agus ní amháin just 1916 ach, yeah, well, I suppose mar bhunchloch 1916 but an nasc atá ag an foirgneamh maidir leis an tréimhse sin go hiomlán le, you know, tosaíonn, tosaíonn sé le mar fhoirgneamh ar son Gluaiseacht na Poblachta ag an am, yeah. Bhuel, yeah, is Sinn Féin a ghlac seilbh ar an foirgneamh i 1905, or no, an é? No, sin bunú Sinn Féin 1910 go bhog Sinn Féin isteach anseo. Right. Agus ag an am sin bhí Sinn Féin ina páirtí dual monarchist. Right. Ach breathnú ar an stair, níl 'fhios a'm An raibh coróin mhór acu sin an doras? Sin an rud, ní dóigh liom gur thóg siad ró-dáiríre, ceapaim gur tactic a bhí ann níos mó ná ná. Á, seo an rud arís a bheidh tactics agus principle. Á, ní mithid dul dó sin faoi. No! Céim na clocha. No, no, no! Labhair muid faoi sin oíche éigin eile. Ach, you know, but, agus, but, Cathain a tháinig sé, oh yeah, b'é an é an stát nó gurb é, sílim gurb é an stát a bhronn é seo ar Chonradh na Gaeilge, nach ea? Sin é, 66 ansin, yeah. Huh? Aon rud ar an duine a bhíonn sé ag iarraidh duine ceart a rá, ag an am céanna thugamar ár áit ar ais, or thugamar ár áit don stát. Yeah. So ní just bronnadh. Oh, cén áit a raibh? Bhí áit againn in Carna, Parnell. Parnell, yeah, an áit a raibh Coláiste Mhuire. Oh right, yeah. Agus cad é do bharúil, Julian, like faoin áit sin, like tá an áit seo iontach but. An áit Carna Parnell, bhí siad tar éis titim as a chéile. Yeah. But sin ráite, you know, bhí go leor stair ag baint leis an Yeah, sin sin áit gur arna an cinneadh gan ar aghaidh leis an éirí amach. Yeah, yeah, an áit sin é. Yeah, bhí seomra na múinteoirí tar éis seomra 1916 air, yeah. Tá comhartha s'againn leacht ag an taobh amuigh nach bhfuil ag an sin. Okay. Yeah, rinne mé dearmad de sin. So bheadh sin spéisiúil mar áit chomh maith. Sin é. So dhá fhoirgneamh spéisiúil ag. Sin é, so spéisiúil an bealach gur. Is féidir Julian, bhfuil cén bhfuil ceann Coláiste Mhuire i bhfad níos mó ar bhain sé leis an Tá, Coláiste yeah, tá sé tá sé i bhfad níos mó. Níl 'fhios a'm raibh an an gá roimh an Ní raibh ní raibh ní raibh an áit ar fad againn. But yes, glad an fhoirgneamh Brendan, tá sé tá sé mór go leor, eh, that's it. Don scéal, tá mise tar éis rud a chur amach ar Chomhaltas Uladh ag caint go raibh, you know, faoi na hUltaigh a mbeadh páirteach le seo anocht, so mé féin agus Cormac Mac Lochlainn. Agus Spáinn bhí fiú caint faoi tionchar you know, Ultach ar ní dóigh liom go bhfuil aon rud is é tar éis cúpla bean ó chun Cúige Mumhan a phósadh chomh maith. Is é. Bhí mé ag sin go raibh Conall go raibh sé moladh go ceart leis an ainm Conall, tá sé tar éis a rá liom go raibh rí éigin ag Cad é fútsa? Cén tionchar atá, cén nasc agat Níl aon nasc Ultach agam. An t-aon nasc Ultach atá agamsa ná is breá liom mná Ultacha. Oh right, okay, okay, well, tá siad cloiste agaibh anseo, tá fear anseo agus taitníonn na mná Uladh leis. Cárb as do Dhaid? As Tiobraid Árann do Dhaid ansin. All right. Ní hé go raibh, ní raibh nasc agat le Contae Lú nó aon rud mar sin, no? No, ní raibh. Raibh sé ag obair ansin nó aon rud, no? Ó bhí, gabh mo leithscéal, yeah, bhí sé ag obair i Dún Dealgan ansin, yeah, yeah. Ah, yeah, bhí sin rud ag cuimhin liom anois. Cad é an áit eile a raibh sé, Cluain Eois nó cad é an áit ansin? Muineachán? Cluain Eois? Ní Cluain Eois ach an áit eile, no, Ah, sin é uaim. Actually, ceapaim go bhfuil sé i Cabhán, cad é ainm an áit anois? Bhí Beairic Míleata ansin. Beairic Míleata. Muinchille, Annie. Yeah, ceapaim gur Muinchille. Muinchille a bheidh ann, b'fhéidir, yeah. Seans má tá sé cóngarach go leor don teorainn. Yeah, yeah. So sin mar atá, mar sin de. All right, all right. So tá's agat féin go bhfuil muid in ainm is a bheith, agus deirimse in ainm is a bheith mar an Feicim the Monopoly os ár gcomhair ansin. Oh, yes. Scrabble, Texas, feicim Texas Hold'em. In ainm is a bheith, bhí clú agat. Dúirt mé Monopoly cheana, but it's be Texas Hold'em. Yeah. Sin an ar an an social. Albert Fry, thug mise Albert Fry isteach nuair a bhí mé óg, alright. Oh yeah, thaitin sé go mór liom agus Mairéad agus Tríona Ní Dhomhnaill agus Skara Brae agus uaim sin. Yeah. Cé gur chuir mo mhamaí muid i gcónaí chuig Coláiste na Míne agus Éigse Ros Muc agus ceantar mar sin, bhí, you know, is Ultach í sise agus Chaith sise sé mhí i Gaeltacht Dhún na nGall, Mín an Chladaigh nuair a bhí sé óg. But fág ag an fáile gur chuir muidne. Bhfuil nasc agat faoi le, an raibh tusa, an raibh tusa páirteach i gColáiste Samhraidh ar bith? Ní raibh, no. De bharr gur chuaigh mé chuig na, na, an Gaeloideachas uilig, sin ní raibh, ní raibh gá dhul go ag Coláistí Samhraidh ansin. Now bhí, bhí sé fógra cuimhnímse agus ní raibh ann mar sin. Bhuel, ní dhul ann bhí an saghas plé seo céanna ag Éilis le páiste s'aige Fiachra. Ní amháin don Ghaeilge, saghas forbairt duine, you know, caithfidh tú, caithfidh tú, freaking hell, ní raibh clue agam conas labhairt le cailín, ní raibh fáidh, ní raibh conas labhairt le Yeah. Bhfuil clue ag aon duine sean? Bhfuil clue ag aon duine? Yeah, well, sin scéal eile. So yeah, it's no um, I'd say taithí Gaeltacht a bhí agam ná um, sa scoil, uh, chuaigh mé síos, uh, cén bhliain a raibh mé? Rang a 5 síos go um, Baile an Fheirtéaraigh ansin. All right. Bhí mé ar feadh 3 seachtaine. All right, all right. Bhíomar lonnaithe sa scoil áitiúil ansin. Yeah, yeah. Sin cá ndeachaigh na páistí don, don scoil a bhíonn sa freastal ansin. Right, right, right. Cur amach. Ní raibh dul sa bhac é, Sin as an peil, eh? Yeah. Ar ball, Paul, Paul McLean. Caithfidh smideadh, David. Soilse agus smideadh. Cén chuid den chathair a bhfuil cónaí ort faoi láthair? Tá mé san in Ráth Garbh ansin, síos an bóthar ó stiúideo. Tá siad níos rómhaith. Yeah, sure, bhain muid triail as seo for David. God, ar nós atá i do bheach. Gataí gorma. Sin céim breá náisiúnach. Oh yeah, ar ndóigh. Bhuel, a chairde Gael, caithfidh mé a rá le mo dheirfiúr go bhfuil sí deirfiúr for a second. From a text. Oh yeah. Sin mar atá. Beidh tú ar ais arís? Oh no. Oh yeah, tá go maith. So tá sé go Conchúr Mac Lochlainn in ann ag teacht isteach agus b'fhéidir Cathal Ó Murchú agus tá céilí ag dul ar aghaidh thíos staighre. So seans b'fhéidir go mbeidh cuid acu ag teacht isteach. Ah, go maith, go maith, yeah. Um, so tá mé tá mé ag iarraidh rud a chur amach anseo féin. Tá mé ag iarraidh siad ag amharc orm. Oh yeah. Text ar Yeah. Tá mé teachtaireacht suas ar Facebook. Chuir tú cheana féin? No, cuirfidh mé. Aye. Right. Is fanfaidh mé tamall. Yeah? Tá an Monopoly ar siúl nó rud éigin. Cé chomh fada is atá tú ag fanacht go dtí? 8 a chlog ar maidin. An bhfuil tú ag fanacht linn chomh fada sin? Á, iontach. Or jeez, mise ag smaointiú, dúirt mise, níl fhios agam faoi taispeánann sin, níl fhios agam cá dtéann tú chuid fuinneamh ach bhí mise ag iarraidh dul a chodladh. Tá mála codlata anseo. Tá! Beidh sos agamsa. Sin nós Big Brother, huh? Sin é, má tá tusa anseo for tamall, b'fhéidir 3 a chlog nó 4 a chlog gheobhaidh mé b'fhéidir sos beag mar sin de staighre áit chiúin. Mé ná bí ag cur isteach orm agus mé ag iarraidh dul a chodladh. Sin ceart go leor. Bhuel a dhaoine uaisle, cad é do bharúil faoi na spéaclaí? An bhfuil cuma deas orm? Aodhán Ó Dé, déarfainn go bhfuil Aodhán Ó Dé ansin ag ag déanamh screenshot nó rud éigin agus scaipeadh. Bhí ort bheith cúramach faoi sin. Chonaic mé rud éigin a chuir sé amach ansin cúpla lá ó shin ar urlabhra s'againne atá ag obair le Seachtain na Gaeilge. Agus I don't know, dóigh go bhfuil siad in ann saghas, you know, é a dearadh, saghas, tá sé nós Photoshop nó rud rud éigin a bhaineann le Snapchat nó rud éigin. Oh, Snapchat, oh yeah. Bhfuil mórán taithí agat air sin? Na, is an méid sin rudaí ann leis na meáin sóisialta, tá Facebook, Twitter, Snapchat, Instagram, LinkedIn, gach Oh yeah, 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 níl, níl, ní fheicimse iad go hiomlán. Níl an t-am agam mar gur uilig. Yeah, it's bímse Facebook an príomhcheann liomsa ní bhímse ag breathnú. Yeah, Facebook, yeah. Ó fair play duit, caithfidh mé a rá, mo dhuine, chuir duine éigin rud éigin thuas ar the journal le déanaí. Eoin Butler, yeah. Eoin Butler, shíl mé gur d'fhreagair tú go han-mhaith é agus you know, bhí sé thar a bheith mhaith. Bhfuair tú aon aiseolas faoi cad a bhí le rá Fuair, sin? bhí duine amháin, chuir sé ceist ar cúpla pointí ansin agus d'fhreagair mé na pointí but Yeah, yeah. ní fuair mé aon aiseolas ó sin. Eh? Ní fuair mé aon aiseolas ó sin. Yeah, ní bhfuair tú rud ar bith, right, okay. Um, no, is iontach an rud é go raibh an dóigh a d'fhreagair tú é. An bhfaca mé an rud, an físeán a chuir mo dhuine Eoin de Buitléar, Yeah. Ó, is físeán breá é agus cur i láthair iontach agus go breá loighciúil muna raibh cliú dá laghad Yeah, faoi seisean Ghaeilge. seisean ag smaointiú, seisean ag iarraidh cur, iarraidh cur in iúl go bhfuil sé thar a bheith, you know, cothromach. Sin é, suimiúil agus cothromach. Agus ní dóigh gurb é sin an rud a bhí ann ar chor ar bith, no? Sin é. Is é an fhadhb atá ann agus tarlaíonn sé le go leor iriseoirí, bharr gur Éireannach iad, ceapann siad go bhfuil siad ina údarás maidir le cúrsaí na Gaeilge. So mar a luaigh mé ar an Journal ansin, ná bí ag glacadh le daoine a bhíonn ag scríobh rudaí faoin Ghaeilge muna bhfuil siad bainteach le eagraíocht Ghaeilge nó go bhfuil siad ina sochtheangeolaí. Dúirt tú sin le na daoine eile ó thíortha eile, ab ea? Yeah. Bhuel, mholfainn duit, yeah, mholfainn sin, alright, you know, mar sin, ní thuigim é ar chor ar bith, tá sé thar a bheith aineolach. Sin rud, like, dúirt mé, fiú an daoine a bhfuil Gaeilge acu, is féidir leo bheith aineolach. Bhuel, cuireann sé iontas orm faoi cé chomh frith, like, tá some bhfuil sé ar am bheith ar chlár nó b'fhéidir go mbeidh daoine ag éisteacht linn níos déanaí, but cuireann sé iontas orm cé chomh oscailte a thig le daoine bheith chomh frith-Ghaelach go fóill. Bhuel, sin é, yeah. Agus ní thuigeann siad cad as a thagann sé, sin an rud is greannmhaire. Agus níl sé spéisiúil, mo dhuine Paul Williams ansin le déanaí, but fair play do bhean ó Ghlór na nGael, Nora. Nora Welby? No, ní Nora, Noreen. Noreen Barrett. Oh, Barrett, yeah. Hi Barry agus labhair sise, bhí Paul Williams thíos ag an comórtas Driver so thosaigh sise ag labhairt leis. But chuaigh Williams i gcónaí ar ais ag an córas oideachais is rudaí mar sin agus rudaí a tharla dó but you know bhí sise ag iarraidh é díriú ar na rudaí eile a dúirt sé go raibh go hiomlán mícheart. But tá daoine mar sin síleann siad go By the way, é a treorú ar ais, é a athrú agus tiontú i dtreo cad a tharla dóibh ag an scoil agus rudaí mar sin de. Agus, ok, b'fhéidir gur tharla rudaí mícheart nó gur léirigh. But geallaim duit, má buaileadh é i bhfoirm Ghaeilge, buaileadh é i bhfoirm Béarla, Mata, Bhuel, sin é, go díreach, chomh maith leis sin, but chomh maith leis sin. Roghnaítear foirm Ghaeilge, mar is rud. You know, ní hé nach dul ar ais ag sin. Is cuimhin liomsa, tá fear i mo cheantar féin, craobh s'againne, níl 'fhios agam ar chas tú leis riamh, Fergal Mac Traynor. Seisean i Cumann Mhín, right? Yeah, sin ceart. But bhí, bhí díospóireacht againn i rith an tsamhraidh, bhí féile theanga Féile Beatha againn i rith an tsamhraidh thuas i Muineachán ar an teorainn idir Contae Fhear Manach agus Contae Thír Eoghain. Ach bhí díospóireacht sin againn agus, you know, bhí roinnt daoine agus labhair siad faoin córas oideachais ag an scoil. Dúirt Fergal go raibh caithfidh amnesty a bheith againn, tá sé in am dúinn just é seo a chur taobh thiar dúinn nó é sin agus just, you know, mar ní thig linn dul ar aghaidh i gcónaí ag caint faoi cad a tharla ag an scoil. So. Agus, yeah, mar a luadh, tá an roinn sin imithe ó chat. Um, Deireadh na seachtóidí, tá mé ag ceapadh. Go dtí sin faoi. Ní féidir le múinteoirí páistí a bhualadh. Bualadh, yeah, yeah. Gur ana bhí seo i ndiaidh sin, níl aon dabht faoi sin, taithí agamsa air. Ach no, déarfainn sa lá atá inniu ann nach ní bheadh seans ar bith duine éigin duine a bhualadh sa lá atá inniu ann. You know. Sea, tá sé amaideach agus. like breathnaímse ar you know bíonn siad i gcónaí d'iarraidh gur bualadh an Béar an Ghaeilge seachas Yeah, gach rud eile. Cloiseann tú rud ar bith faoi na cinn eile, yeah, aontaím leat. Is Heather Ball mar acu. So cén dóigh a tháinig tú isteach inniu anocht? Fuair mé an bus isteach. Yeah. Tá m'urchar istigh sa bhforas so right here ansin. Ah, sure, yeah, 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 yeah. Agus sin siúl? Siúl, yeah, tá sé feabhsaithe de réir a chéile ansin. Yeah. Laethanta maithe agus laethanta dona. Tá Má dhéanaimse an iomarca siúl nó seasamh, cuireann sé isteach orm. Yeah, yeah. Agus aisteach, nuair a bhímse ag suí síos ar feadh tamaill agus éirímse, bímse ar nós seanfhear ag siúl. Right. Ach tar éis tamaill imíonn sé sin. Well, look, bím mise ar nós seanfhear ag siúl go maith, ná bí rófhuar. You know? Ná bí rófhuar. Um, Cé eile atá anseo anois? Beidh an céilí ag tosnú i gceann thart ar idir 9 a chlog leath i ndiaidh 9, mar sin beidh le feiceáil. Cad tá faighte agat ansin? Ó, sure. Aon rud cosúil le seo beidh mé. Tá tusa ag imirt sa rudaí in England like. N'fheadar an déan difear é nó, you know. Agus sin faoin camera just go mbeidh caighdeán níos fearr ar an rud. Agus an mic, b'fhéidir go mbeidh sé níos fearr ná an sin, you know. Sílim go bhfuil an ceann seo níos faide freisin. So b'fhéidir chun go mbeidh mé in ann feiceáil an bhfuil sé ag obair, cuirfidh mé isteach iad seo. So tá rudaí cloiste. Yeah. Níl Dr. Dre headphones agat now. Although fuair mé na cinn, na cinn, you know, gan cáblaí, but gan cábla amháin, so cábla idir an dá cheann, chun dul ag rith leis. So sin an-mhaith. Bluetooth rud, ne? Yeah, Bluetooth, yeah. Mholfainn go mór iad. Yeah, yeah. It's gonna be, you can, ní, ní, cad é, na cinn nua, Bluetooth? Yeah. Bluetooth, just an dá chluasán. All right. Ní na cinn nua Apple, ne? Okay. Siad sin, like, an costasach. Yeah, ní ar aon nós druileáil go fóill le Apple, ne? Agus tá sé. An seanrud a bhí ag dul ar aghaidh cheana féin inniu. So cuimhnigh mé ag plé linne muintir Mhuineacháin maidir le SPG. Beidh, yeah, ach anseo. Tá go maith. Bí deas linn. Déanfaidh mé iarracht ach bím ag geallúint air. Oh Jesus! Cuir an bus is fearr suas go Muineachán. Níl aon traein agaibh ar aon nós. No, níl aon traein, no, no. Go díreach, tá ag iarraidh teacht cén bealach is fearr. Bus Éireann nó na Canann nó cibé rud ann, no. Bhfuil duine ar bith eile anseo, Paul, Julian? Mar seo? Dúirt mé go bhfuil sé thíos club le ag ullmhú don chéilí. Cuimhní, sílim go bhfuil an ceann eile curtha isteach agam anois so. Feicfidh mise ag obair. Solas ar an obair. Ó tá, yeah. Sin ag obair, tá sé ag obair go maith. Agus tá sé i bhfad níos faide, so gheobhaidh muid é go dtí an bord, bogfaidh muid an bord beagáinín. Agus sin an chéad chuid den rud. So cá raibh na comhráití go dtí seo? Cén saghas comhráití? Bhí mar caint faoin chéad uair a bhuaileamar le chéile. Bhí ní rabhamar in ann é a oibriú amach tá 7 nó 8 9 atá ann. Tá sé, bhíomar ag glas le chéile. Yes, I'm gonna catch up on work or but you know, sure. HDMI, so HDMI ar seo. Feicimid anois. She's camera seo rather than, you know, camera taifeadta rather than camera. So, you know, cinnte mar sin. Ní mé taifead, no. Cén áit a théann? An-teicniúil. Yeah, USB port againn ann. Níl tú suas é sin. Aha! Now, HDMI. So, power turned off by economy mode. Conas, yeah. Cuirim sé ar siúl tú no card, sin breá, ní mé ag iarraidh go mbeidh tú. Feicfidh muid anois má athraím sé seo go dtí no. Bhí sé ag aithint le an rud ann, I suppose, so. N'fheadar an féidir é seo a chur ar siúl. No card. Ní ní gá go mbeadh cárta ann, ní mbeadh ach tú ag iarraidh tú a úsáid mar um, Is dócha go bhfuil cnaipe anseo gur chóir dom a bheith ag brú. Ag mhúch sé sin é, sin an cnaipe ar fair enough. Um, So seo 4K HD bhfuil? Sin é, yeah. So beidh muid ag dul ó ceann beag go dtí 4K. Má oibríonn sé. Níl a fhios agam an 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 féidir sin obair mar ceamara. Níl sé ag aithint an sin é ar aon nós. Sin beidh muid in ann dul timpeall anseo. Tá an comhrá ag éirí an-aisteach. So cá cá raibh comhráite roimhe seo? Oh right, tá sé le rá liom gur féidir liom é a dhéanamh mar um, um, mar baby monitor sílim? Baby monitor. Beidh sin go maith le Seán ar rachaidh sé a chodladh. Yeah. Um, Cé, cá raibh céard? Na comhráite eile, bhí sé ar siúl ar feadh na seachtaine, raibh? Bhí sé ar siúl ar feadh na seachtaine, yeah, so tá sé, tá muid. Go raibh sé Barcelona ar aon nós, raibh? Yeah, bhí. Or Madrid, go miste. Madrid, bhí sé in san Albain, Hong Kong, Paris, agus go leor áiteanna ar fud na tíre dar ndóigh freisin. Cinnte. Is ionann cén áit a bhfuil na roghanna chun a bheith ag roghnú cé tá tú déanamh like you know é seo. Manual leis no? No, you know, so go sé ar líne. Sé push, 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 push ceart. No, b'fhéidir go bhfuil sé just déanann sé ar an actual Aha, bhí mé ag seo é. Manual, let's see. Súil anseo. Chuaigh tríd tríú ceann ní ceann is dócha. Aon Jackson, yeah, Aon Jackson. B'fhéidir má bhí seo an rud céanna go just é chaitheamh isteach mar seo in ionad mar HDMI nach maith leis an HDMI. Conas tá cúrsaí leat ar aon nós? Tú Go breá. sona sásta a bheith ar ais arís? Oh yeah, yeah. Istigh ag an symposium sin inné. Cén symposium a bhí ann? So, um, Oh, right, yeah. Sochtheangeolaíocht Cheilteach. Oh yeah, yeah. Bhí sin go maith. Bhí, yeah. Yeah, bhí um, cúpla duine istigh againn. Yeah, bhí Peadar um, Chuile leis agus uh, Pádraig agus yeah, yeah. Bhí uh, Ursula ann chomh maith. Bhí Peadar Ursula agus bhí oh, sin an méid, yeah, bhí Paddy le bheith ann, sin Yeah, Déardaoin, bhí yeah. sé ann, yeah. Yeah. Uh, ar Dé hAoine agus bhí Seán ann feadh píosa den symposium sin. No, bhí mé ag súil le dul ann but then shocraigh mé níos mó. Cad é mar bhí mé faoi an spil comhrá a bhí sin. Ar tusa ann Gillian ar feadh tamaill? Ní raibh no. Cad é fútsa? Bhí, yeah. Cad é mar bhí sé? Bhí sé go breá, yeah. Cén cén lá a raibh tú ann? The céard? Cén lá a raibh tusa ann? Bhí mise ann Déardaoin agus Aoine. Déardaoin Aoine? Yeah. Agus cad é faoi what do you call him? Céard? Bhí Ben Colm ann agus bhí Gareth ann chomh maith freisin, yeah. Agus cad é faoi Ben O'Kelly? Bhí Ben, yeah. Cad é mar bhí óráid Ben? Yeah, bhí sé an-mhaith ansin, yeah. Yeah. Tionchar ar an eacnamaíocht nó Bhí sin é, díreach, yeah, go raibh an nua-liobrálachas agus ach go háirithe an déine ag cur isteach ar na Gaeltachtaí. Agus thug sé sampla Tír Chonaill mar sin an áit a bhfuil sé déanta an staidéar ansin. Léirigh sé an méid imirce atá ar siúl agus dífhostaíocht agus. go raibh go leor scéimeanna bainte ag an rialtas thar na blianta i dtaobh na Gaeltachtaí de agus cibé rud faoi éifeachtúlacht na scéimeanna de, tógadh amach an t-airgead ón eacnamaíocht so rinne sé sin níos mó dochar. Yeah. So sin. Ah, sin tá an aon an dara beag an seo, you know. Áiteanna óstán Ghaoth Dobhair, sí Seaview, Sea. Níl fhios a'm cén ceantar bhí sé go raibh ní raibh ach óstán amháin ar oscailt, bhí cúpla óstán ar oscailt agus tá siad uilig dúnta anois. Oh yeah, déarfainn gurb é sin ceantar Ghaoth Dobhair ansin Doire Beaga. Sílim. Ach an raibh tú ann do ar an Déardaoin, an raibh Conchúr Ó Giollagáin, an raibh seisean ag amharc ar an mbealach eile, is le tá Bhí nós John Walsh ag cur an-bhéim ar na cainteoirí nua. Cainteoirí nua, sin An é go raibh Conchúr ag rá ok, tá sin go deas agus gach rud mar sin de, but ag deireadh an lae cén ó thaobh tionchar na Gaeilge nó ó thaobh Bhuel, an t-aon rud a chuir as dom faoi an chomhdháil ná go raibh 2 léacht ar siúl ag an am céanna so bhí ort rogha a dhéanamh. Ah right, yeah. Tá mé amach Chuala mé go raibh an-díospóireacht ar siúl idir eatarthu. Bhí, yeah. Eadar, is idir John Walsh agus Conchúr. Conchúr, yeah. Yeah, sin go mé. Tá mór sé ar an. Is dóigh liom go mbeidh siad foilsithe áit ar bith an dóigh leat. Bhuel, sin rud bhí mé ag iarraidh an. Ó, ndearnadh taifeadadh mar duine ag an am le camera. Ní raibh taifeadadh déanta, but is fiú ceist a chur. Chuir mé ceist air, is Noel Ó Murchú a bhí á eagrú. Right. So chuir mé ceist air siúd an bhfuil na PowerPoints agus na cainteanna mbeidh siad ar fáil. Yeah. Alright, so tá PowerPoints ann. Yeah, mar is cuimhin liom, fuair mise cuid de PowerPoints, cuimhin leat bhí Scoil Airí Pleanáil Teanga a bhí ag Conchúr ansin roinnt blianta ó shin i nGaillimh ansin agus bhí mé in ann cuid de na PowerPoints a fháil bhí sé bhí sin an Oh yeah, yeah. Mar chuid. Oh, sé obair. Níl an camera, tá an mic ag obair so tá sé ar an mbord so you can't second but ní féidir liom é seo a úsáid mar mar I mean is recorder é so b'fhéidir nach féidir é a úsáid mar mar camera tá sin. Mórán spliopas. Tá thart ar sa spéis thart ar 25 but tá siad ar fad so bhain mé gach cathaoir ón príomhsheomra cos beidh sé sin ag teastáil mar spás damhsa. So beidh siad ar fad san Nooks and Crannies timpeall na háite. So ní bhreathnaíonn sé ar nós mar gheall tú start ar nós nach mbeidh But tá muid chun tús a chur leis an gcéad ghníomh. Agus um, yeah. Ag tnúth leis. Tá sa bhfear a dhéanamh, no? Cad é dúirt siad tá thart ar 20, 25? 25, but Thíos staighre? Thíos staighre faoi láthair, but tá tiocfaidh, tá sé sách luath. And then tá na mic léinn teacht san beidh an lán ar na mic léinn ar aon nós. Yeah. Cé mhéad a chuaigh ar dinnéar mar sin? Níl a fhios agam, scair mé text ag Maria ansin. Bhfuil traenáil na n-oifigeach ar siúl? Yeah. Agus an deora? Cén t-am? D'fhág mé luath go leor, d'fhág mé thart ar 3. Luath go leor, sin fud an thar go déan duit. No, but Sean lad. It's a bit few bar I don't know. That's it. So, oh wow, ní fhaca mé an comhaireamh síos ort. Yeah, Fuair mé an aip ansin ó just ar líne. Cé go bhfuil cúpla lá anois? Hey, amazing! Fan bheith tú bun ór. Is ceann de na rudaí atá ann é an tá an oiread sin ama againn gur féidir liom rudaí a thriail, like tá mé ag pleidhcíocht ar seo just mar gur féidir liom. Yeah, tá mé yeah. But tá tá rud ceart though. Cad é? Tá an ceart though. Yeah. Yeah. I know, sé just like where I'm Oh, right. Bhí mé ag traenáil le haghaidh seo coicís ó shin i Rath Cairn. Le haghaidh seo? Yeah. Ó, Bhí le mé suas go dtí Misneach. 10 a chlog ar maidin. Bhuel, just ceann a daoine a chuaigh ar ais go dtí teach éigin agus ag ól poitín. Sin é. Tráth sin, all right, yeah. Craic maith a bhí ann, yeah. Á, bhí, yeah. An saol fíor-Ghaelach ansin. Yeah. Bhí scata deas ann for bit. Bhí, yeah, yeah. Poitín a bheith go deas. Oh jeez, caithfidh mé cineál eile, go ceann ó Mhuineacháin a fháil. Club poitín atá Ó, níos fearr arís. Ah, yeah. Rogha a bheith ansin. Duine ar bith atá ag éisteacht sin ó Mhuineacháin, thig libh text a chur chugainn agus a rá cé chomh maith is atá an poitín i Muineachán. Alright? Oh yeah. Is cuimhin liom, bhí mise i gcónaí, bhí mise ag obair i mBácús i Muineachán, McAlvin's i Muineachán agus amantaí tiocfaidh na feirmeoirí isteach agus cén chaoi ar thuig mé an Ghaeilge uaidh ach bheadh siad i gcónaí ag teacht isteach chugat agus ag iarraidh rudaí a cheannacht, na hábhair a cheannacht sa cheantar ach bheadh siad i gcónaí ag cur ceist ort faoi le giosta, yeast. Oh, Giosta. yeah. Tá siad isteach deir siad, ah, I've a sick cow, uh, get some yeast for it agus bheadh siad, you know, yeah, Agus then bheadh duine éigin friggin' thar a bheith dána agus tiocfaidh siad isteach and have some yeast and then 50 kilograms of sugar. Bhí fhios agat nach raibh friggin' ainmhí i gceist ansin. Sin le haghaidh na But sin sort sin sort dóigh a bhfuil sin mo cheantar. Yeah. Sin a dúirt Paddy Kavanagh nach ea? Cad é? Bhí sé faoi Carrickmacross sa Graspa Glen, de réir mar eolas an Honest Man. Oh yeah, faoi an Honest Man a dúirt mé, yeah, tá mar agat, yeah. Oh yeah. Ní raibh fear ag éisteacht is léir gur chuala sin sin faoin poitín. Tá an poitín fíor deas. Ná habair le mo mhamaí, bhí sí buartha. Yeah, go bhí am maith agam thíos i Ráth Chairn. Yeah. Yeah. So it's deas é. Tá, yeah, tá sé an-fháiltiúil ansin. Yeah. Is maith liom na háite ansin. Sin. So an-tallann acu chomh maith, tá sé go maith an ceol, damhsa. Is ceantar é. Who mise? Tá mé ag éirí as an seo. All right, fuair mé. Bhain mé triail as. Bhain tú triail as níor éirigh leat. Hepburn. Ar leith fuair mé an mic ag obair so cabhróidh sé sin linn. B'fhéidir go bhfuil an bord beagáinín then won't you know, right, mic ar right. Sin níos fearr. Seo fad ábhar ar ais gan rudaí a chailliúint. Tá mé ag cur tá mé ag cur go an eolas ar aghaidh ag na lads atá ag teacht isteach ag an 10 a chlog. Cé atá ag teacht? Bhí morning on ó Thír Chonaill, shíl mé go raibh Danny Danny Brown ann. Danny Brown ann, yeah. 14, yeah. Tá Cordelia Nic Fhearraigh, yeah. Bhí pleanálaí teanga ón sa cheantar Dún na nGall a bhí síos go maith. All right? Yeah. Bhí Bríd Ní Chualáin, bhí sí tinn, nach raibh? Yeah, bhí sí le le caint ar an faraor leis sin an tseachtain. Ah, right. Bríd. Danny Brown mo chara. Huh? Danny Brown mo chara. Oh yeah, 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 yeah. Ah, sin, raibh sí ag plé leat ar an raidió chomh maith? Ar luaigh sé thú ar an raidió, yeah. Oh, luaigh sé liom, yeah, yeah. Yeah, Sure played Cormac, chuir sé, yeah, ceist air. Okay, but, you know, tá tú rá nach leor an 18 milliún, but cé mhéad go leor? Cé mhéad go leor? Yeah. Is cuma, is cuma! So, Yeah. you know, is maith liom, tá sé ag tabhairt dúshlán dom. Oh, no, tá. Is maith liom sin, but- Is sin ann i gcónaí, you know? Yeah. Yeah. Is is like gur díospóireacht atá ann, you Is know. maith sin, yeah. Yeah, lean leis an díospóireacht, cinnte, yeah. Sin seo. Rud le le Ronan gur Is ag na Muineachán féile Slí Beatha againn i rith an tsamhraidh go tá sé ag tá óstán sa cheantar sin ag Cnoc na Talún agus ceantar thar a bheith bocht ag an am díreach ar an teorainn ceantar thar a bheith bocht so so bhí siad an-dílis le chéile but ó thaobh daoine ón taobh amuigh thar ól like you know thig thig leat teacht ar cuairt ansin agus Ní bheadh siad sásta a rá leat cé an chéad teach eile nó aon rud. Ach thar a bheith dílis le chéile so nuair a tháinig an próiseas síochána bhunaigh siad óstán pobail. Ba sé an t-aon óstán pobail sa tír, you know, go leis. Chuala tú trácht an chéad faoi siopaí pobail you know, leis comharchumann nó rud mar sin de, but seo óstán atá ann agus leis sin. So bhí mise ag rá le Rónán, like, you know, cad é faoi, you know, agus muid ag Cad é, well, Níl an ceann sin iontach, an bhfuil? No, ní dóigh liom. So, um, Deirdre Nic Óid. Yeah. Lus an an rud a athrú. Yeah. Tá fiú bhí mise féin, agus níl go leor eolas agam, but ceantar ar nós Gaoth Dobhair, go bhfuil You know, ba chóir go mbeadh sé go hiomlán láidir, go mbeadh turasóireacht, you know, cultúr ann, right, you know, agus but b'fhéidir nach bhfuil siad láidir go leor chun gnáth-óstáin a choinneáil beo tríd an saghas córas neoiliobrach nó rud mar sin de, b'fhéidir gur thig leo é trí bhaint as tríd rudaí sin. Sin rud, sin rud atá Gráinne Gilligan ag moladh in an bhfuil sin. gur féidir brath ar an stát chun an Ghaeilge a sháiníonn tá sé suas na daoine. Yeah, well bhí sin ann i gcónaí. Yeah. An bhealach ar na Gaelscoileanna i gcónaí. Yeah. Well sin rud go bhfuil agus sí Cnoc an Talaimh ansin. Ó b'é sin an banc ar cheannaigh sin an rud. Bhuel, chuir sé ofráil isteach ar aon nós. Bhuel bhí Micheál Cullen bhí ag rá gur €5 nó rud éigin sin. Euro, yeah. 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 An pointe a bhí air ná gur linne an banc ar aon nós mar gur tarrtháil muid iad in aon mhó. Right. Yeah. Bhí Rossa ag caint faoi comhar creidmheasa Gaeilge. Yeah. Yeah, well, sin rud ansin sin A cara le you know cúrsaí daonna le le tamall anuas you know. Yeah. Muid féin ag Foras na Gaeilge táimid suite ansin. Yeah, but níl níl mórán seirbhís. Níl. Well bhí mé ag smaoineamh like tá an-mheas agam ar Tommy McKearney agus na lads sin in the kind of workers union. Yeah. But tá Gaeilge ag Tommy agus an garáid an mhaith leo. Sílim go bhfuil garáidí ansin. áin acu isteach chun déileáil leis. Bhí Phoenix ann ag an am agus bhí cartún ann de na málaí bruscair seo ag suí taobh amuigh den theach agus cónra ag suí ar na málaí bruscair agus an bheirt agus I think bhí truck an arm ag teacht. Tá an ceann mór i staighre sin a thabhairt suas. Ná beidh sé ok, tá tú mar breathnaigh tá an rud. An bord, an spás. Yeah. Anois an ceann atá agat mar saghas constaic agat thíos there? No, tá ceann eile freisin. Ó Julian, an raibh ag caint agus iarr mé tosaigh bhí caint ansin Julian, mise agus Caoimhín Ar caint? Anois tá mé ag fágáil m'aonar ag éisteacht liom féin ag caint agus ag déanamh cinnte go bhfuil sé seo ar fad go maith. Tá sé ag obair. I suppose. Agus anois tá sé ag féachaint orm féin agus ag éisteacht leat féin agus ag chéile. So tá sé seo féin dúcha. Anois tá mé just ag féachaint ar cad atá titim amach anseo. Cá bhfuil backing an ceann seo, Julian? Tá siad sa lár ansin. Alright. Just me. No, it's close. Yeah. Just wait for the blue rash. Cool. Right, Carter, bhí tá archaí. An raibh Julian aimsir ag caint? Bhí delay ar an rud a bhí mé ag cloisteáil a bhí mé a rá. I think that counts for rudaí. Just to use something can show. Yeah. No cola in here, like. Yeah. Okay. Maith sibh. Beidh sin. Conor Ní Ghillian ag dul in airde. Achan lá. Yeah, yeah. Tóg síos arís é, okay? Yeah. Agus mar seo sin na sí mór is. Yeah. Ah, yeah. No, no, cuir tú greim. No, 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 tá sin grab. Yes. Cuir tú greim. Okay. Yeah, cuir tú greim an píosa sin. Oh, take it. Yeah. Yeah, and then just do it. Yeah. And then another piece. Oh, come on. Put a hard to get on. Wow, coming into it. Wow. Okay? Yeah. Seo can camera mé. Sin sin. Yeah. Tá go ré an sin. Go ré The can and else not Probably it's a can yolk on the Yeah, it's it right yeah. Yeah. Okay, it's Michigan answer ag caint. So, Cad sí se fi an June Swan, Chloe O'Farrell, Hayley Higgins, Matt Taylor, Sabrina. Sabrina sin á sin sé á Okay, sin. Is sé cool rash. Oh, right. Okay. Slide up our aon you know van leis an deabhal Yeah. But tá me running in up there bringing up go daoine go You want to linge. See na fur like great heart. Sin the Hall Na ó first story na. Aye. Yeah, first story Maradori na. Bhí duine duine amháin a rinne sin go fíor. Duine amháin a ghléas é féin mar an Joker. Cúis ar shooting spree. Right. She has there, right? Sin an Ginny? Ah, Ah, yeah, yeah, yeah. Dead or Nuair sí an seo bhar mé an gur. 0 0 0 0 0 duine mé dearmad an fís athrú gach uair. Ó, é no so an athrú. So then tweets now. No, ní Seo an éis bheith den lorgaí mar an Joker tweet. Okay, so 0 0 0 0 The tree they go. Phone James Scale Jim Peter Show. Which is great. Really? Yeah, yeah. Tríla an Ní nochtann an oíche Scarlett sin a bheidh. Well, bhí Eddie Rockets ag obair le Boston anseo. Ó, bhí tú Eddie Rockets anois. Is é sin an rud an feasaigh sa in arís. Tá uisce uisce. Ní féidir nach sé calories bheith agam. Seo seo ceann Pepsi ní Coke. No Coke is a ceann. Ní calorie a bhí ann. Is fan. Ah, tá. Go calories. So níos mé gach mé ar dá You know, they put just léim suas ag an nós faoi uair agus ag an dá calorie ime. Actually, currently sin níos mó. Tá na póstaeir thíos are really poor at all, but I don't know. 10 uair agus gach Tá sé ann, an airgead. Glór deis dul suas. Right, cuir tús le ceannródaí anseo ar aon nós. Go. Well, cén t-am é leat? Tá sé. Ceathrú tar éis a haon. Tá an clog ar ceann. Níl. Níl Ar ceann anseo, ceann an-bheag. Ceathrú tar éis a naoi, yeah? Like, tá sé ag dul ag 10 a chlog chun na lads, lads óige, teach teach, Stokey, Bóthar Ingram, or Bóthar Ingram, eh? Yeah, lads atá ag freastal ar an ollscoil, so tá siad in ann like teach teach ag 10 a chlog. So má tá ag dul trí ceathrú ar Deir mar go mbeidh na cártaí i gceist ag an am seo. No, that's the thing about the learn off snap le turn on Yeah, well, would you Snap le turn on the Ariana bhfuil cártaí ag na Could be blackjack. Céard a d'imir muide sa casino cúpla bliain ó shin? Here to stay, Ó, faraor, ní raibh Gaeilge ná Béarla ag an bhfear a bhí ann. Took you these out and expect you to All right, fire. Coming to Paul James because it's shut our ear now. Yeah, red shot with the position. Hey, take it to Kun Snapper, yeah? Bit of shop there, all right. I should Andy Ryan, okay? Okay. Andy, yeah. Andy, sin so sin madraí right? So cíonn siad aon uair atá snap in it's got woof woof ar an snap right? So Sean Asal. We go. Okay, so we go. Ball. Oh. All right. Kind of. I'm feeling I'm feeling honest. Straight away there. Céard é nasc do leathanach Facebook do Chomhrá nó? It's hashtag Comhrá sé. Sure, then simple Facebook, Twitter, but then training now. Instagram. Instagram. Hashtag Comhrá sé, yeah. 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 Dúrá and do na at that's the value question. Well, Right, can even Like, or you know hashtag value question. okay, Maybe we should last one. Tá sé go haghaidh soccer níos mó ná an You're going to find the part. Oh my God. You know, I'm first seeing it. Ní fáilte Oh, okay, okay, okay. Ní an bhfuil Seo faoi Snap. Problem, no, we need to So do ní bhfuil go tú can got the hooker. Sean Marku, Anna Fain. Is there a TD? No, Aaron. Ah, it's not but I'm not. Down there. Like, it's not Jerry, you got fat off, thank you all. No, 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 no. I should help you. Yeah. Yeah, go second Get me to give right. Yeah, should be Mission All right, okay. We go. Put it here. All right, all right. Okay. Is your egg Arsenal? How do we these apple? Yeah, yeah. Yeah, so currently is Stigma Revenge, yeah. That's when Jesus is I think that's rather chora Gaeilge Seo na daoine, seo pobal na Gaeilge seo. Seo ceannairí pobal na Gaeilge. Sean, ní hé raibh sé géar We should say it obviously. Right, right, right. Right. Mise anois, ba? Yeah. Woo, Mise Ceart here. An ba? Oh yeah, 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 yeah. So cé anois Yeah. Like we Miss Rosa. Like first year. Yeah. No, no. Níor sin an film. You should go to Wale. Ah, yeah, yeah. Rocky Balboa. Nada. Is féidir le comhrá a dhéanamh rud ar cléibh agus trocó nó leis den dúis. So go mé an dul mé daoine an ón chéile Rosa. Oh, ní air bun no? No, the curry mass and mass is rare. Oh, yeah, yeah, yeah. Like the an update. Aye. Ach sí lu go leor is wrong. Ag le beidir an an last de chance mai an an ar an fórá yeah. Yeah. So tá gin an sin. Because she's tired. Yeah. Oh yeah. Uisce. Uisce. Dearmóid Uisce le súil. Carry on. Níl aon ceann. Uisce. Uisce le súilín. Oh, sure. Ní bhíonn aon rud leis na súilín current Tá chuid a bheith na ní chuir sé So cad é an scéal go dtí rudaí cluiche eile a thaispeáint dúinn? Muid Bréaglóir ag imirt. You know, so féin abair tosaíonn sé le dó, right? Yeah. Agus cuireann sé síos tá do cártaí thuas ar leith right féin ar an agus abair go bhfuil sé tosaithe le dó, cuireann sé dó cur síos, right? Cuireann sé síos um, ar bharr an pile, so just cuireann tú an like, mar sin dó agus d'fhéadfadh Caoimhín ansin a rá 3 threes agus d'fhéadfadh mise más mian liom 4 fours agus má dhéanann tú bréagadóir, right? Breathnóidh mé ar na cártaí agus bhí mé ag insint bréag agus ní raibh ach 3 deich agam nó 4 deich chuir mé 4 4 4 ní raibh 4 amháin agam. So mar gheall go raibh mise ag insint bréige, gabhann siad sin agus iad sin ar fad a thógáil. Agus an aidhm atá leis an fáil réidh le do chuid cártaí ar fad. So is féidir leat aon chárta gur mian leat a chur síos. So caithfidh sé bheith dul ar de réir an 2 3 4 5 6 7 8 9 10. So do you know? Níl aon rud a chailleann isteach san chárta. Tá meas atá ag daoine ar tá siad ag amharc orainn though. Cuireann ar an clár bán ansin, tá tú ag cur suas nó cé tá buachan na rudaí. No, ní gá, ní gá duit. Okay, so seo le breathnú ar na cártaí, tosaíonn sé le an ace, so tosaíonn tusa Seán ag cur síos aon chárta gur mian leat, nó má tá ace agat, féidir leat just ceann amháin a chur síos, dhá cheann, trí cinn, ceithre cinn, pé rud gur mian leat, but you know, is féidir le aon duine bréagadóir a rá. So ní fiú 5 deas a rá, because ar ndóigh, you know, seans maith yeah, seans maith. Ní fiú de ghnáth 4 d'aon rud a rá, agus gach seans go ceannaigh tú aon eile faoi so you would right? Yeah. So, you know, oibreoidh sé amach so tosú leis an ace nó an aon. Aon. Right, mise atá ag tosú. Okay. Right, right, sin ace ansin. Bréagadóir. Hey! Oh! But ace a bhí ann! Yeah, but it's called me first. I already Oh, so so rinne mé an jab. All right, okay. That's recorded for a rá liom rinne sé ag imirt 50 cártaí den na neamh lár cártaí for sa Ghaeilge nó stuff. Yeah, sin jab. Yeah. Yeah, níl 'fhios a'm cá bhfuil na cártaí Yeah, heavily for Lord. You know, má chuir tú in airde iad though, bíonn daoine in ann fheiceáil cén áit a bhfuil tú ag piocadh cártaí as freisin, so ní ní chuireann in airde iad ar fad aithne é. Níl mé ach Ná rá leat, you know, as in ná cuir na dós ar fad 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, dó mar sin. Bhí fhios againn, well, b'fhéidir fhios againn, Right, so, bhí tá tú ar dó. Bhfuil? Yeah. Oh, yeah. All right. 3 1. Huh? 3 1. 3 1. Oh, Oh, mise anois, yeah. Agus féin an action. Um, 4 1. Tá? 5 5. Gach uile. 2 6. Freagra. So pension Yeah. Oh yeah, yes, I'm following. Yeah. Yeah, mise an 7 atá. Okay. Yeah, 7. 8 1. Oh, sorry, no go. Huh? Ní mo go. All right, yeah. Céard a bhfuil ar aos? Aon. Aon. One second, turn up okay. Yeah. Go lein Jar. Yeah, bhí Laura. Bhí ná seo taifeadta freisin so sorry. Tá téarma.ie nasctha le an Coiste Téarmaíochta a bhfuil nasctha le Foras na Gaeilge. Ó bhuel, cé dó, níl príomhfheidhmeannach agat faoi láthair, bhfuil? Tá, 30%, yeah. Oh, 30%? Bhí na hAlba Ben teach teach Sa go leor ráflaí but níl san siad fíor. Bhuel, cibé duine, cibé duine a chuir isteach air. Ar mar a chuala mé, triúr. Triúr. Yeah. Yeah, tá an ceart agat, is aon atá ann. Conas a dhéantar difear idir aon agus aon? Bhfuil aon ann? Níl aon, níl aon, níl aon. Mise. Dhá aon mar sin. Dhá aon. Tusa go ar ais anois. Sagan, yeah, cad a bhí mise? Bhí mise seacht nó ar nó. What? Seacht. Zero. Okay, maybe zero. Big bug roads to right the aim. Maybe the mar sin. Huh? Dhá ocht, yeah. Sin sin. Okay. Dhá naoi. Dhá naoi. Dhá naoi. Bréagadóir thú. Sorry! So just nuair atá bréagadóir is é an chéad duine eile, ní thig le ní thig le duine ar bith léim isteach ag rá gur bréagadóir thú nó. Oh, sorry. Oh yeah, ag aon am. Aon am, okay, never mind. Bréagadóir ar aon. Bréagadóir ar an aon. Yeah. They're down. Mise, mise anois, yeah. All right, go right, go right. Okay. Deich amháin. So, family right le Jack ansin, huh? Yeah. Is there anyone in there, Jack? Jack. Jack. Jack Chirac. Jack, sí chuil nó Bhí siad ag ar na cártaí Foras na Gaeilge. Obviously, you laid in the church. Ignore her. You did it. Luke or argue. Fiú an cártaí was na rún bhí siad orm. Well, sin mel. Cad é sin? Sin mel. Oh, yeah. Sí gur Jacques le Jacques. Cuid nó clár. Ardaigh croch úsáid. Sin an cineál cineál cén cineál. Ní ní Curata, curata. Ha? Curata. Curata. Cé curata. Curata. Henri one. Henri one. Right. All right. The Gory. Going. Going. Aon seachas aon. Yeah, yeah, yeah. Ní raibh dul anois, no? Céad an anois, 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 arís? Yeah. Aon. Okay. One second. Okay. Go on. Tá tá thar a bheith cóngarach dom sin an bhfuil mar sin. Oh Jesus, no. Bhfuil muid ar dul nó trí? Trí trí. Bréag. So go on Joe. Seo bean ón Rúis don sin. An bhfas le rí Le chéile trí gar. Right, mise Sé ró an Yeah, do Right, yeah, we've got cool. Got it. Whiskey. Shark the one. Okay. Oh, jeez, the roar, One second. One second. Yeah, yeah. Go. Like we can Huh? Ní one. Ní one, version. Okay, three. What do you want? Well. Well, well, well. For Connery. 3-1. No, yeah, him. God. Regular. Regular Mark. Well. Regular. Regular. Huh? 3-1. 3-1. Sorry, mate. Regular. Right, this is this, yeah? Okay, go away, go away. What is like the power? Yeah, go ahead. Well, huh? 3-2. 3-2. Okay. Share 1. Oh, jeez, Share 1. Okay, go away. Yeah, shot. Go. Go. Yeah. Okay. Yeah, 1. Three goals. Yeah. Oh, tá sé damhsa ar nach mar An féidir le rí? Ní fe le ré na. Is fe an bó ar Only one. Only one. Ní mis an éon Real one. For him. God. Oh, no. What's in it? Oh, I thought it said Frutos Rio. All right. Seo Alma Ní Bhriain atá anseo anois. Cén rud riarthóir, bheidh tusa mar tar éis riarthóir le Conradh na Gaeilge Seo duit agus so tá Alma tar éis teacht isteach. Lá Cliath eile, but bhí Bhí sin tiin olta a joke lá. Aye. Yeah, yeah, yeah. We are. Ná bí buartha daoine ó Chúige Uladh beidh Conchúr Mac Lochlainn níos déanaí so ar aghaidh beidh beirt againn ó chontae Chúige iontach sin. Tá ar ndóigh. Agus ní amháin sin ach bhí 54 acu in Éirí Amach 1916 i mBaile Átha Cliath. Sin An bhfuil sin ceart, Ciarán? Yeah, sin ceart. Bhí muid ag an taispeántas sin inniu. Bhí na Still at ard. Public sound still at ard. Sin thar ais acu múrphictiúr acu de go bhfuil an gunna isteach i min aonair. Ceann de na daoine saghas atá ar chúl ag seasamh ansin saghas ar nós saghas Sergeant Pepper Tony Earthquake nó tá Douglas de hÍde ag seasamh ansin. Mar ní dóigh liom de hÍde ansin ag ag bailiú na ngunnaí ón Yeah, she's special. Bhfuil suim agat cártaí a imirt? Cártaí a imirt? Cártaí, Brian. Níl suim Suim ag an Caithfidh tú torann ainmhí a dhéanamh like so woof woof le haghaidh madra, meow le haghaidh cat, le haghaidh muc. Okay, so céard cat? Mise cat, yeah, cat canam. Oh, an imir don dragon. Change turn. Cén ainmhí? Madra. Tomás. The name of Of Well, listen, madra. So woof woof, okay? Nuair a feicfidh tú na gardaí, feicfidh tú é ar an Snap, a bhfuil tú snap? An cárta, mo chárta is an cárta, má tá siad an cárta céanna. Well, Arthur and Yeah, bear. Can't be bear, is it? Oh, Russian bear. Anois mar anois mar oink oink. Right, anois mar leon rar. Rar, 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 rar. Is féidir liom bheith mar mhadra. Ó tá sé agatsa. No, go maith. Ní raibh mar an Yeah, bhí fadhb with Jim, but alright. I gcónaí. No, but Hey, so, so, rud, tá cat, Special cat. Okay. Hello. Okay, you're rocking up, right? Yeah. I do that. Yeah, just Alison. Shanna? Shut Oh, shut up. So Jane Torren, Torren. Yeah. You're right, Shanna. Oh, you play the big Just say Torren, just come on. Yeah. Just her name. You guys say Torren. Ní raibh against last No, Agus nuair tá tú amach, tá tú amach, okay? Well, God, Nuair tá never tú say ag that. Oh yeah, Marcus Kendrington. I murdered. Bhí féle ann i Glasgow. Yeah, me too. Although I'm practical, right? But sin okay, TV agus Sean bhí mar difficult. Yeah, so mar rud amach rud amach, yeah. So gach duine níos am mé Oksana, back, Oksana. So tá Oksana anseo ón Rúis, Tá Gaeilge aici. Okay, tá agus go leor Gaeilge acu. Ar tú freastal ar rang anseo? Oh, that's right. Bhí tú ag rang anseo ag Conradh na Gaeilge? Oh, an-mhaith. You give a dog get I got duine. I got duine. Tá muid ag imirt preab anois. Cluiche thar a bheith tábhachtach. Sean, yeah. Come on, Sean. Yeah, all right. Go on, Bruce, clap. Okay. Ah, ní sin furáid le ní sin an fum. An dtuigeann tú an duine? An dtuigeann tú no? Is má tá Na duine atá lámh ag an mbun buail siad na cártaí na chéad na cártaí. Má tá an cárta céanna, má chuir duine éigin trí síos agus má má chuir duine eile trí síos, well then sin Mr. Asia? No, so chi an chuid sé bheith ón ón mar. Draw us the cártaí eile. Oi, oi. No, no, it's just a good shaft of the shaft, you know? Shaft of the shaft. Okay. Did you notice the runner when they runner and tell me she got on my car crash? She Siberian tiger. No, I took my mom. Right, on the drink. One time. Anart. Ah, stop. Ah. No. Oh, no. Actually, stop. This is a jump. All right, we can hear, yeah. Okay. Really? What is it? Was that good? Oh, Do you hear this, Oksana? Seo thar a bheith ciallmhar, Okay, Leonard. Yeah, yeah, yeah. One. Oksana. Right, right, tusa. Right, cuir fear síos, ó duine Oksana. Okay. Sorry, sorry. Service, okay, okay, Leonard. Hi mate, big seo a scriosadh an nóiméad sin atá Right, okay, mise dom. Okay. Right, Oksana. You need a minute. Yeah, I like you. That's Yankee. I like you, Oksana. But whoa, whoa. And then the lad seo teach Jack again go with you. Yeah, those are Those are those are. Row, row. All right, get in. Tá sé deacair tuiscint ar an Oksana? Cuihín part All right, so go on. Running in the Fiona show. Brad, Alan, you should have Mark Carlos. I'm ag léana blag enough. Oh, tar éis pínta. Oh yeah, come with me. Like chuir bó agus an teime si dé well teime dé chur Like ar policy. Mu lí mar si No. An bhfuil siad, bhfuil, cén, cén rud atá siad air? Haon a haon haon, yeah. So rachaimid anois. Okay. Well, that's just about, it's been in that like. Yeah, well, there's kind of just Bear is an archer or because on to you know or lads in the Italy everywhere. 4 1 1 1, yeah. 1 1 1, yeah. Cuir, cuir. Oh, you can't do that. Hello, Dáithí, cén rud a bhí So tusa leagan isteach right an bhfuair tú cuireadh? Yeah. Yeah. Aye, during, yeah, glac, you know, glac é, during to accept nó glacadh. Yeah. Okay. Yeah, sin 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 sin, yeah. Yeah. Yeah, sin thú, feiceann tú thú. Yeah, maith thú. An bhfeiceann tú sin? Woohoo! All right, seo muid. Well, Dáithí. Well, sin mar atá. Dáithí Ó Murchú, nó Dáithí Mac Murchú, sílim go muintir muintir s'aige ó Chontae Ard Mhacha, but Táimse reoite ar maith ah no sin muid. Right, bogfaidh mé ar ais. Ceart go leor, cad é mar tá sibh? This is gay. That's not even Gina, Leanne. Táimse chun suí ar Leanne. Cén craic? Cén sórt áit ina bhfuil sibh i bhur gcónaí? Cén sórt áit ina bhfuil sibh uilig ag codladh sa leaba chéanna? Bhí mar Is an bhfeadar go raibh sin. Sin tusa Julie go raibh. Cén scéal anyway? Cén scéal, just tá uair a chloig, bhuel tá muid sásta labhairt libh ar feadh cúpla bomaite but then leanfaimid ar aghaidh agus caithfidh sibhse leanstan leis an chomhrá sibh féin agus Tá muid buaiteoir aimsir sa chluiche seo. Tá muid buaiteoir Yeah, aimsir tá muid ag plé le ach agus tá amhrán agatsa, scríobh tú d'amhrán féin agus tá leagan Gaeilge den amhrán, nach bhfuil? Yeah, Phineas Cliff, aye. Bhí a fhios agam go raibh tú chun mé a fháil ag déanamh, I was like, no! Seo an chéad seans, beidh tú, beidh clú is cáil ort, agus, you know, but beidh seo ag dul amach ar an domhan, timpeall an domhain uilig. Yeah. Bhí mise ag rá sin chuig na daoine a bhfuil ina cónaí leo. Bhuel seo ag dul chuig Gaeilgeoirí in Éire ach Gaeilgeoirí thart fan domhan ar fad, ins an Astráil. Thart fan domhan ar fad, bhí daoine páirteach inniu, bhí daoine páirteach inniu ó Madrid inniu agus an lá ina dhiaidh roimhe sin bhí daoine ó Glasgow, Hong Kong, Los Angeles, Glasgow, Dún Éideann, Cá eile a raibh daoine páirteach? Paris, Paris chomh maith, Abu Dhabi. So tá go leor daoine amuigh ansin. So sin sin an craic chomh maith. So cé sin cé cé na daoine sin atá leat? Tá Leanne ar codladh thíos anseo. Sí go ar ais ag an codladh. Sin Lisa agus ar an taobh eile ná Jamie, an cuimhin leat é ó Dicenia? Jimmy tá. Alright, about just in this Jimmy maith thú. Muineachánach eile, ab ea? Sin é. Ah, sin é, sin é, nach bhfuil Muineachánach eile. Bhfuil sé na thuistí go bhfuil tú ar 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 seo anocht, an bhfuil? Ná ní dóigh liom go bhfuil. Beidh orm an Beidh mé text a chur orthu, beidh mé text a chur ar do mham agus a rá leo go bhfuil tú Tá nasc thart ar ansin, bhfuil nasc níos faide, nó? Abair sin. Bhfuil tú in ann an fuaim a chur tú féin sin? Mar sin. Is go leor mé an mé cloisteáil é. Ah, tú bhfuil just buailim b'fhéidir gur Fion. Bhfuil tú ansin? Sea, sea. Aye, cloisim thú ag bhfuil níos mó ná sin seo. Tá muid anseo san Ard-Oifig, tá céilí ag dul ar aghaidh thíos staighre, so muna bhfuil aon rud ag dul ar aghaidh agaibh anocht, tá céilí thíos staighre sa club agus daoine ag ól agus rudaí mar sin de. Ach tá cuma go bhfuil sibh, tá sibh thar a bheith compordach ansin. Sin é, bhí mise So cárb as gach duine ansin? Tá anseo freisin. Cárb as sibh? Gaillimh. Gaillimh? Cén áit i nGaillimh thú? Na Forbacha. Oh right, na Forbacha, right, yeah, bhí mé ag bainis ansin, tá aithne agam ar daoine ó Chorthaí, níl a fhios agam an bhfuil aithne agat ar duine ar bith leis an sloinne Ó Chorthaí. Ansin, but bhí bhímse amuigh sa tí tí Phádraigín. So go le chanadh bhfuil tú chun amhrán a chanadh? Gach duine, caithfidh gach duine ansin amhrán a chanadh. Caithfidh muid amhrán a chloisteáil ar dtús báire. Agamsa, DSL. Right, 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 sin. Caithfidh mé text, mé chun text a chur ag anois. Chuir text go an chéile ag Brona, but tá Brona go dona ó thaobh text. So cad é mar tá an coláiste ag dul ar aghaidh a Dhaithí? An ringlo. You know, like just Bhuel, ní an seachtain seo mar gheall go bhfuil muid ag amharc ar an TV, but roimhe sin, bhí muid an-nua seachtain. Stoirm ceoil. Tá tú ag baint sult as ar aon nós? So Dáithí, tá muidne chun imeacht, tá muidne chun imeacht agus sibhse, caithfidh sibhse labhairt lena chéile thuas go dtí beagnach 10, 10 a chlog, or 11 a chlog, agus then tiocfaidh muidne isteach arís, okay? Maith go leor, cuir téacs orm. Alright, beidh mé ag éisteacht, beidh mé ag éisteacht amach fá choinne amhrán, okay? Fadhb ar bith, right? An fuaim ansin. Slán. Hello. Slán libh. Slán. So cén iad sin ag dul, an cinneadh? No, níor, níor, oh man, go díreach. Oh my god. Ní raibh mé ag iarraidh é a dhéanamh go. Alright. Leanne, tá mé chun suí ort. Sin maith go leor? Is fuath liom an amhrán sin. Ah, caithfidh muid sin a socrú ar dtús. Sean-amhrán de mo chuid nach maith liom. Greann go nár chan tú seo air. Fáilte chuig teach s'againne. Dáithí is ainm dom, tá an amhrán seo darb ainm Dó. Ní cuimhin liom na focail féin. Tá's agam nár lean mé leis an phlean Ag leasú na droichead le bheith glan. Siad ag teacht dom, praghas ar mo cheann gan éalú. Tá an réabhlóid seo ag tosú inniu. Sa Satharn seo is urchar mé dó. Tá Gearradh mo chraiceann is briseadh mo cnámha. Ní fheicfidh tú na scéalta ar mo lámha. Jimmy faigh an t-am Ní cuimhin liom na focail so tá mé chun é a dhéanamh ag an chor. Eile gan focal ar bith. Satharn seo is urchar mé dó. Tá na lasracha tine seachtain Níor chodlaigh mé ar feadh seachtain nó dhó. Bhí a fhios agam in am deireanach go bhfaighidh mé beo sin na haghaidheanna céanna achan lá. Satharn seo is urchar mé dó. Maith agaibh. An-jab. Tú chun an fidil a dhéanamh? Ceapaim go bhfuil. Agus anois tune ó Laoise Ní raibh. Ní raibh. Smaoinigh ar mhaith. Oh yeah. I'll take an Ceapaim mo dhaid. Fada. Rud éigin ar feadh ar. Ceapaim mo dhaid go bhfuil ár ár n-oidhreacht gur go ach. Well, but níl sé ag éinne. Mar gheall, no tá a fhios agam ach mar gheall ar an sloinne. Faigheann do bhlas i bhfad níos like láidre ná tá ag labhairt i nGaeilge. Tá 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 tá. Cé mé? Well níl mé in ann é a stopadh. Hello Dawn! Tá ag dul ar Facebook s'agam. Yeah, you're with Jay Sílim go bhfuil an domhan ag iarraidh go ndéanann Jamie solo ar an ord. Cad é an Ghaeilge ar solo? Like i gcomhthéacs ceoil? Cos it'll be. Ó a Jay. Tá sé seo ag cur isteach orm. Yeah. I'm far. Tá mé chun suí ar leann arís. Tá sé ceart go leor. Fine tune as well. Ah, tá sé ar ais ag an cat. Just abair leo cén cén t-ainm atá air. An raibh tú ag iarraidh é an guitar a sheinnt leis? Sin an ceann a roghnaigh muid níos luaithe? Sea. Like inné? Ok. Tá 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 an ceol agat le haghaidh an ceann sin, nach bhfuil? Déanfaidh mé é suas. Okie dokie. Cá háit a bhfuil picks agam? Ag an am is amscaí le 16 ansin. Ready. Súil agam go bhfuil seo na córdaí ceart. Súil agam go bhfuil na córdaí ceart agam. Yeah, ok. Seo ríl darb ainm an t-am linn. Ok? 1, 2, 3, 4. Yeah, gan mise. Okay. Um, okay, okay, yeah. Tá sam Sin a cén Rocky, Rocky McCrae. Oh, is níor sheinn mé le blianta anuas ach An Dada Polka. Sin an t-ainm atá air? Sin an t-ainm atá An air. Dada? An Dada Polka. Cosúil le athair? Yeah. An aon ceann agat in G, C agus D? Yeah, tá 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 go leor ann ach níl níl 'fhios agam hang on. Cén cén Hmm. Um. Níl 'fhios agam an cé ceapaim Níl 'fhios agam. An bhfuil tú in ann um, improv kind of? Yeah. Yeah, okay. Jigs. Okay. An an cléir jig. An chordaí? Hmm? Chordaí? An bhfuil 'fhios agat na cordaí, no? Níl clue dá laghad agam. Déan d'obair féin. B'fhéidir E F G A D G. Okay. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. An no? No. Okay, hang on, tá ceann eile agam, ceapaim go bhfuil sé i G. Hang on. An rhythm nó sé nó sé okay, hang on. 1 3 1 3 1 3 1 3. Labhairt níos mó. Hmm? Labhairt níos mó. Yeah, b'fhéidir. Yeah, sílim go raibh comhrá. Sa haon comhrá 16. Ah! Ar tháinig ar tháinig aon eh bhí sin joke den chéad scoth. Ah. Is fuath leis an idirlíon mé. Agus níl mé fiú críochnaithe ag scaipeadh. Oh, sorry. Yeah, níl 'fhios agam raibh sin Béarla nó Gaeilge nó Hello. Yeah, tá muid ag dul go maith. Tá sí marbh. Yeah, sea tá. Tá mé thar Oh, like mo ainm air? Murphy ATD underscore ATD. Chef any attack today. And then underscore. Yeah. Jamie Ó Súilí, Juna, Jamie Ó Súilí. Sea. Eh, Laoise Ní Rua. Sea, agus Juna O'Neill. Juna O'Neill, Ní Neill. Sea. DJUNA. Bhí mé ag fanacht air. Tuigim é? Tá spás anseo. Ach tá, tá spás. So beidh giota beag dord ó Jamie anois againn. Á, níl mé ag ceann an dord. No? Just like sa gcúl ar tuirse the cank. No, sean giota beag. No, no, no. Like, Go on. Níl aon rud le seinm agam. Ah? Níl aon rud like le seinm agam. Déan déan an ceann cúil. No. Yeah. Níl sé as Gaeilge. Níl sé mar le fosta. Níl muid in ann labhairt faoi Dicenia nó rud éigin mar sin. Yeah. Got a got a big plug fá choinne banna s'agat. Oh, yeah, yeah. Caithfidh mé. So níl a fhios agam cé bheidh ag caitheamh súil air, so tá mé aon cairde de mo chuid amuigh ansin ins an idirlíon, cuir teachtaireacht chugam mura raibh tú ag amharc orainn. Jamie Ó Súilí. Sin ó ag damhsa ins an solas na gréine. Ah yeah, I got it. In the moonlight. Ah, dear, oh, bhí leagan Gaeilge ag Jocelyn. The An t-aon rud a cuimhin liom ná agus rachaidh muid chuig an pictiúrlann. Rud le labhairt faoi, labhair faoi taithí banna s'agat. So Jamie, seinneann tú i banna darb ainm Dicenia. Cén stíl a bhfuil agaibh? Cén cad? Cén stíl a bhfuil agaibh? Seinneann muid trad rock as Gaeilge. Cad é ciallaíonn trad rock go díreach? Tá sé rock ach baineann muid úsáid as uirlisí trad cosúil leis an feadóg stáin agus an fhidil agus an bosca ceoil agus na píopaí agus rudaí mar sin. So bheadh banna iontach mhór agat mar sin? Yeah, sílim tá seachtar nó ochtar ann ag an bomaite seo ach kinda thagann siad agus like ní bíonn muid ar fad ag an gig céanna mar tá an méid sin ann sa bhanna. Is cuimhin liom like um ah cé Cormac nuair a raibh Cormac ins an bhanna bhí sé like raibh sin i gcónaí ins an bhanna. Tá sé fós sa bhanna ach seinneann sé an pianó anois in ionad an fheadóg stáin mar tá Paul ar ais ón Astráil. So yeah tá feadóg stáin fhidil agus an pianó na uirlisí trad atá ann anois. Níor fhaca mé sibh le pianó go fóill. No, bhí sin rud nua i gcomhair Electric Picnic bhí muid ag déanamh, bhí muid ag seinm ag an Puball Gael. Cad é mar a raibh taithí s'agat ag Electric Picnic? Bhí sé fliuch agus bhí sé salach ach craic maith a bhí ann like. Chuala mé, chuala mé rud éigin faoi Galahad? Cad é an scéal taobh thiar sin? Bhí 100 cannaí de Galahad againn i gcomhair an deireadh seachtaine ach ar an bealach chuig an láthair campála bhí na cannaí i gcónaí ag titim as an trolley. So gach t-am thit canna as an trolley bhí orm é a ól agus faoi an am a fuair muid chuig an láthair campála Sílim d'ól mé 10 canna beoir agus bhí mé an, an, an ar meisce. Ní raibh sin craic maith. Agus ní bhíonn tú mar sin de ghnáth, nach mbíonn, Jamie? No, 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 no. Ní, ní fiú, ní fiú maith le Jamie a bheith ag ól. No, no. Banna agat a nach bhfuil? Sea, but ní bhíonn muid ag canadh i nGaeilge cosúil libh, but um, uh, mar gheall gur as an ceantar as a thagann na. na buachaillí a raibh i banna s'agam, níor fhás siad suas leis an Ghaeilge, ní raibh orthu an Ghaeilge a fhoghlaim ins an bunscoil, so mar sin just ní raibh, ní raibh spéis agat ann chun é a fhoghlaim. Is seinneann muid metal altarnach, tá súil agam gur focal é sin. Altarnach, óphuala. Cad é raibh an nasc www.snag.ie ponc cá háit? Chuir mo Mham téacs chugam, Hello Mamaí, tá's agam go bhfuil sé like dúirt mo mham liom right Daithí ar www.snag.ie faoi láthair got that from Sean. Yeah, tá's agam Mamaí, mise an duine atá ar an ar an suíomh like. Um, just déanfaidh mé cóip ar sin fosta. Má tá sibh ar líne, cuir tweet chugainn ag úsáid an haischlib comhrá 16 más maith libh. You know, bí mar mo chara, cos níl cairde agam. Mé sa choláiste. Caoineadh. Níl seo ag dul go maith. An tú ag amharc gur cailín é ar seal Sin é, sin é go díreach. Cad é fá choinne grá? Cuir June ceist orainn ansin cén am a thosaigh ár bannaí. An rachaidh mise ar dtús? Sea. Ok, bhuel thosaigh Dysania beagnach, beagnach sé bliana ó shin anois. Thosaigh muid sa darna bliain ar meánscoil mar ceathair phíosa agus ní raibh muid ag seinm as Gaeilge ansin ach tar éis b'fhéidir bliain nó dó thosaigh muid ag seinm ag an comórtas Scléip agus kinda chuir sin in iúl dúinn go raibh b'fhéidir go bhfuil rud éigin a fháil amach as ag seinm as Gaeilge agus kinda ó sin las paisean taobh istigh dúinn don Ghaeilge agus ag seinm, seinm as Gaeilge agus kinda lean muid ar aghaidh ó sin. Shíl muid mar go raibh muid ag seinm as Gaeilge b'fhéidir ba cheart dúinn uirlisí trad a fháil isteach so fuair muid Pól isteach ar fheadóg stáin chun jam linn agus Fuaim sé i gceart so lean muid ar aghaidh leis agus sin an áit a bhfuil muid anois, ag seinm ag Electric Picnic agus Cairbre Craiceáilte agus Réabhlóid agus rudaí mar sin. Agus cén áit, cén saghas áiteanna a bhfuil, cén focal, cén, cé mhéid áiteanna a bhfuil, Cad iad na áiteanna uilig a raibh tú ag go dtí an pointe seo? Sea, fuair mé sa deireadh. An chéad gig a rinne muid mar banna lán Gaeilge ná ag an Lá Dearg i Béal Feirste ar ais i 2014. Kinda tháinig Tommy Ó Conaola muid ag seinm ag Scléip agus thug sé cuireadh dúinn seinm ansin agus Gig iontach mór a bhí ann, gig iontach speisialta dúinn mar bhí sé ár chéad gig mór mar banna lán Ghaeilge agus kinda tháinig beagnach gach rud ó sin, like bhí an slua go hiontach agus bhí gach duine ag éisteacht linn agus ó sin fuair muid spota ar lár an aonaigh agus cuireadh dúinn seinm in áiteanna eile, Béal Feirste agus Baile Átha Cliath agus kinda chuir sé like, in iúl don pobal Gael go raibh banna nua óg amach ansin a bhí ag iarraidh seinm as Gaeilge. Like, ní raibh really aon bannaí óg ag seinm as Gaeilge ag an am sin. Sé, sé like bannaí cosúil le. Bhí gach duine ag iarraidh seinm as Béarla mar like sin an áit a théann siad go raibh an airgead like ach bhí muid ag iarraidh seinm i gcomhair an Ghaeilge like. agus an ceol fosta. Yeah agus like obair sin dúinn like sin an áit a bhfuil muid anois. Níl muid mór like ach bíonn muid ag seinm mórthimpeall an tír agus bíonn an craic againn like. An faitíos neirbhíseach roimh gig? Um nuair a bhí mé óg sea ach like tá Yeah mise fosta. Tá na céadta gig seinnte agam anois agus just is mar is sé beagnach mar ag análú dom anois, like tá mé just in ann dul ar an stage agus an craic a bheith agam. Is maith go leor duine, ní shean sé ach an dord. Yeah, fuck you. um, yeah, just nuair a fheiceann tú an slua ag baint taitneamh as an cheol, like just ní bíonn nerves nó aon rud agat mar tá gach duine ansin chun an craic a bheith acu. Agus an dóigh leat, Jamie, i bealach éigin go bhfuil daoine ag foghlaim Gaeilge tríd do cheol? Em, b'fhéidir sea, mar like bíonn siad ag éisteacht leis an cheol agus. Like tá, baineann siad taitneamh as an cheol agus bíonn siad ag éisteacht leis na liricí agus tá siad like oh wow is maith liom an ceol seo ach níl clue dá laghad agam cad a bhfuil siad ag labhairt faoi agus ansin like téann siad agus like amharcann siad suas cad a bhfuil like cad a chiallaíonn na liricí ar fad agus bíonn siad ag foghlaim Gaeilge ó sin agus b'fhéidir spreagann sin rud éigin taobh istigh don éisteoir gur like b'fhéidir ba mhaith liom an Ghaeilge a fhoghlaim. Like níl fhios agam an bhfuil aon duine mar sin ach tá like na céadta daoine atá like a kind a éist leis ár ceol anois so b'fhéidir go bhfuil duine nó dó amach ansin mar sin agus fiú má bhí just duine amháin a just rinne an uh, just like shíl siad well like, wow ba mhaith liom Gaeilge a fhoghlaim mar gheall ar Dysania like beidh mé an-sásta faoi sin like. Sea. Sin b'fhéidir ceann de na buntáistí is fearr. Bhuel seo tar éis athrú ina tráthnóna le Jimmy Ó Súilí. Gheobhaidh muid Jim sí de Dysania. Gheobhaidh muid Graham Norton thall anseo. Céard faoi do Dhaithí? Cathain a thosaigh sibh an banna? Thosaigh, thosaigh mo bhanna sula raibh mé fiú ins an bhanna. Thosaigh iad sin thart fá 2013 agus thosaigh siad sin amach mar bhanna pop punk i mBéarla so beidh sé punk punk pop i nGaeilge agus thosaigh siad amach ag déanamh clúdacha de bannaí cosúil le Lá Glas is Blink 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 180 is bannaí mar sin nó bhí orm dul ansin like and um, Sheinn siad ar feadh bhliain, bhliain nó dhá bhliain sílim, go dtí gur chuir cara de mo chuid teachtaireacht chugam ar Facebook ag rá go bhfuil aithne aici ar banna agus tá siad ag lorg duine le canadh agus ní raibh mise riamh in ann canadh roimh sin, like ní raibh clue dá laghad agam cad é a raibh mé ag déanamh agus em just chuaigh mé don chraic agus bhain mé sult as agus em so just lean an scéal ó sin agus ansin thosaigh muid ag dul i dtreo an metal and em dar le like Is léir nach dtaitníonn miotal le a lán daoine mar gheall go bhfuil sé chomh garbh is chomh trom ach má amharcann tú é ar bhealach eile, ar bhealach eile, tá mé chun an an déan fucking an cathaoir se a ghlacadh le dúna s'againne. Chaill mé m'áit anois. Jamie an ceann eile, oh my god. No, no. Fuair muid bronntanais fá choinne an ócáid seo. So tá tú in ann grianghrafanna a ghlacadh. Just, ah, just coinnigh é suas ansin, lads. Sin é, bhí an-fucking, bhfuil sibh in ann é a fheiceáil? Ní dóigh liom go bhfuil. Tchíonn sibh é? Ná ní. Um, Sea, agus sheinn muid go leor gigeanna ach agus mé sa choláiste níl muid chomh gnóthach níos mó is a raibh muid, so táimse ag tosú amach bannaí nua agus le mo rud, le mo tionscnamh féin, táimse ag scríobh amhráin i nGaeilge so táim ag súil go mór. Sea tá, but just níl sé rómhaith agus ní taispeánaim iad. Le, wait, leis an bhanna nó leat féin? Liom féin, nádúrtha, nature. Is maith liom ag aistriú rudaí go Gaeilge and then bíonn like, just ní bhíonn an ciall mar an gcéanna. Like má déanann tú, sé McDonald's and then déanann tú an Gaeilge fá McDonald's, which would be like Mac. Dónal. McDonald, aye. Dónal. I'd say teach féin McDonald. McDonald's. Níl sé mar an gcéanna ar bith. Like an like the preference like ag Téir an píosa agus see an bhfuil tú in ann muid a fheiceáil like it's like www like snag like an An fearr leat? An bhfearr leat ag scríobh as Béarla nó as Gaeilge? Oh God. Táimse chun a rá an Ghaeilge mar gheall go bhfuil sé níos deacra. Agus nuair a gur teanga níos kind of ceolmhar é an Ghaeilge, like cloiseann rudaí níos deise as Gaeilge ná as Béarla, like. Sílim go bhfuil Sin kind of bainte le cultural identity, like is fearr leat you know teanga do theanga féin. Agus tá sé saghas suimiúil like. Cén suim seo? www ponc Cosúil le le ponc é amhrán sílim. sa Nó Seapáinis b'fhéidir go bhfuil sé ar YouTube fosta just cuir isteach Clú de laghad agam. Comhrá Cad tá Simplí sé a rá Beo. like ní raibh a fhios ag éinne ó tír eile cad tá tú a rá nuair atá tú Sea. ag canadh as Gaeilge. Bhí mise bhí mise ag déanamh sin le Kitty aréir nó nuair a chuaigh muid chuig Fibbers and um bhí muid ag labhairt i nGaeilge ar an mbus agus chas fear amháin agus just like d'amharc sé orainn cosúil le go raibh muid ag labhairt like Seapáinis nó like bhí sé rud is greannmhar. But is maith liom é, is maith liom le bheith in ann é a dhéanamh agus mé amach ins an poiblí. Cos cuireann sé daoine ag smaoineamh agus sin an rud a caithfidh muid a dhéanamh mar Ghaeil le an teanga a spreagadh. Ní thig linn just suí ar ais agus a rá look tá an Ghaeilge ag teacht ar ais, tá achan duine chun é a foghlaim ar aon nós. Níl sé, ní hé sin an bealach a gheobhaidh muid an teanga ar ais, caithfidh muid amach is ag spreagadh. Snag, ní sna. Um, yeah, so sin scéal mo shaoil. Is mise Daithí Ó Murchú. Hello Mamaí. Níl Gaeilge ar bith ar Mamaí s'agam so caithfidh mé hello a rá. Tá súil agam go bhfuil sé ag amharc air seo. Hello Mamaí. Bhí sin foirfe. Oh yeah, rinne muid rud ansin where chuaigh muid ar ríomhaire s'againne just le fheiceáil An bhfuil muid in ann muid féin a fheiceáil? Tháinig Aaron suas agus just dúirt mé hello mamaí ar an ríomhaire eile and then chuaigh muid é. muid in ann spúnóg mór a thógáil as an pota. So yeah. An dóigh leat go mbeidh níos mó bannaí, nó b'fhéidir just daoine cosúil le Dysania, daoine a bhfuil ag scríobh amhráin i nGaeilge ins na blianta atá ag teacht, nó an dóigh leat. Tá níos mó daoine like faoi láthair like mar like mar bannaí mar Imlé atá ag dhéanamh an-mhaith faoi láthair agus tá i bhfad níos fearr ná Dysania. Imlé? Like, yeah, Imlé. Focal Béarla atá ann? No, I-M-L-E fada. Níl, ní cuimhin liom cad a ciallaíonn sé but um tá siad ag dhéan tá siad ag scríobh like ceol an-an-suimiúil faoi láthair like um sórt rock ailtéarnach ach like tá rapanna acu agus like spoken word rudaí thar é agus gach rud mar sin like. Cé mhéad dollar fón s'agam bro? Tá siad thart ar an same, tá siad thart ar an aois chéanna le Dysania ach is daoine i bhfad níos suimiúla iad ná muid. Ach Ní déarfadh mise é sin, bhuel níl aithne agam ar na daoine eile ach. Ná ná tá siad i bhfad tá siad i bhfad níos fearr ná Dysania. Agus tá tá bannaí níos sine freisin atá ag déanamh rudaí iontach mar Bréag agus níl fhios agam Bréag Rís Emma Ní Fhíoruisce sí ag déanamh ceol iontach faoi láthair. Bhí mé ar an bhfón le Mattie agus dúirt sé liom bhí sé ag amharc mar gheall ar an lag bhí sé ag amharc ar an like an scáileán agus mé fós air he's like cén fáth a bhfuil tú ag fágáil I was like Mattie d'fhág mé táimse ar an bhfón leat so just bhí sin rud is greannmhar. Is grá liom thú Mattie. Agus actually tá Eve Belle ag déanamh rudaí iontach faoi láthair tá sí Dave ag déanamh tá sí yeah tá sí all an-mhór like bhí sí ag seinm ag Electric Picnic ar like stáitse an-mhór agus bhí sí ag seinm ag an Puball Gael freisin ach like kind of thosaigh Dysania agus Eve Belle thart ar an am céanna agus kind of fás muid le chéile fás sí i bhfad níos mó like but um ah yeah yeah nach rinne nach um Ryan Coldplay yeah Ryan fís aige yeah Ryan Coldplay clúdach do cén amhrán a rinne sí? Violet Hill. Violet Hill an raibh sé as Gaeilge? Yeah. Yeah bhí rinne sí sin ar lár an aonaigh. Yeah sin seó iontach ar lár an aonaigh tá sé really ag cur ceol Gaeilge chun tosaigh in Éirinn like sé thug seans chuig like bannaí beag mar Dysania teacht ar an aer agus a ceol a roinnt agus bannaí níos mó mar b'fhéidir like mar yeah like mar na Woodburning Savages teacht ar an seó agus b'fhéidir clúdach Gaeilge a dhéanamh dá gcuid amhrán agus is sílim is rud an-mhaith é agus b'fhéidir go bhfuil seóanna eile mar sin de dhíth againn. So, Tá sé ag seóanna mar sin ar like ITV agus BBC ach níl aon rud mar sin ag RTÉ. Yeah. Sin kind of is rud aisteach é like ba cheart go mbeadh RTÉ ag déanamh i bhfad níos mó leis an Ghaeilge ach níl sé really. Mainstream. An term conspóideach é sin? B'fhéidir go bhfuil muid tar éis teacht ar global conspiracy. Global conspiracy. Sílim go bhfuil Illuminati bainte leis. Mar dhea. Sin é. Rachaidh muid chuig na Gardaí faoi. Sin cosúil le. Tá siad bainteach leis. Illuminati conas? So, dála an scéil, tabhair tacaíocht do ealaíontóirí a bhfuil ag seinm as Gaeilge agus. Mar gheall go bhfuil sé i bhfad níos deacra dóibh agus cabhraíonn achan cuid den tacaíocht. I ndáiríre, just tabhair tacaíocht d'aon bhannaí mar just tá an ceol, deireann achan duine yeah tá an ceol ag dul go go maith ach tá níos lú is níos lú daoine ag teacht ag seóanna. Rud. Yeah. Shíl mé go raibh like níos lú agus níos lú daoine actually ag ceannach ceoil agus faigheann cuid is mó de bhannaí airgead tríd seóanna. Yeah but ach fá choinne bannaí beag. Yeah beag. But yeah tá sin téarma like an scene uilig like bun os cionn anois agus ní cheannaíonn éinne dlúthdhioscanna. No. Bhí eh. B'fhearr liom é mar sin though. B'fhearr liomsa dul ar ar camchuairt ollmhór ná just bheith like oh dhíol mé milliún dlúthdhioscanna inniu agus tá mise sásta. B'fhearr liomsa bheith ag seinm cúpla shows. Cén fáth nach ndearna muid cupán tae roimh seo? Maith le dul agus cupán tae. An bhfuil tú ag iarraidh ceann? Maith liom go mbeidh an. Yeah, déan cupán tae. Déan cupán tae. Iad ag ól cupán tae, look at it. Aye. Cé mhéad an bhfuil Cé bhfuil cé bhfuil i gceannas anseo go bhfuil Conradh na Gaeilge ag ól cupán tae agus siadsan ag glacadh? Yeah, sin. Right, so coinneoidh muid an comhrá ag dul mar sin. B'fhéidir ar ais ag Dysania because plug. Plug é go dtí go faigheann sé bás. Tá muid ag dul ar ais isteach sa stiúideo go luath chun albam actually. Can é? Sé, an bhfuil tú in ann an ainm den albam? Níl ainm den albam againn go fóill. Ach like tá a lán. Íosa in san gairdín. Fuck. Sin like amhrán Josh. Yeah, like an sé bliain. But um yeah tá a lán amhrán nua againn like i gcomhair b'fhéidir 2 bhliain ansin ní raibh muid ach ag seinm like an EP céanna fucking Róisín Dubh, An Treo Eile, Bóthar Briste agus Lasadh Croí agus cúpla rudaí eile ach like Chan é, ar Bandcamp. No. Tá a lán amhrán níos fearr scríofa againn anois, like kinda fás muid mar amhránaí go mór le b'fhéidir 2 bliain anuas. Agus like. Beirt agaibh in san choláiste BIMM anois. Againn. Ah, Cormac fosta. Tá Josh ag déanamh like an scríbhneoireacht so like Tá na liricí ag treisiú. Tá na liricí ag treisiú ach tá an ceol ag treisiú freisin mar tá Cormac ag scríobh linn freisin. So like tá 2 scríbhneoir iontach sa bhanna agus ansin tá mise ag déanamh staidéar ar an dord so b'fhéidir gheobhaidh sin píosa beag níos fearr. Dord ollmhór sromán. But eh yeah just tá mé ag súil go mór leis an albam nua seo just déan taifead air agus é a scaoileadh amach ag an public mar Níl aon rud againn amach ansin ach an EP agus ní raibh muid ach like buck na bug nuair a rinne muid taifead air, bhuel not buck na bug ach like sin beagnach 2 bhliain ó shin anois agus tháinig muid ar aghaidh an-chuid ó rinne muid taifead air sin like like fuair muid like bhí muid ag na Gradaim Ceoil Nós ní bhuaigh muid aon rud like ach Bhí sibh ag cur? Gradam Ceoil Nós is like is gradam ceoil iad do just ceol Tá Gaeilge. Agus kind of chuir sin rudaí I comhthéacs dom, like, tá a lán obair le dhéanamh againn, agus tá bannaí iontach amach ansin agus tá muid uilig ag obair le chéile agus ag dul níos fearr agus nuair a faigheann na bannaí ar fad níos fearr, fheiceann daoine óga go bhfuil go bhfuil scene ann agus go bhfuil rudaí ag like is níl sé cur amú ama ag seinm as Gaeilge like Gheobhaidh tú gigeanna as, beidh daoine ag éisteacht le do cheol. Shíl daoine ní gheobhaidh siad aon áit muna bhfuil, like, ach amháin go bhfuil siad ag ceol as Béarla ach tá Agus an rud eile tá fosta. áit ansin don Ghaeilge anois, like, agus tá sé ag fás agus ag dul níos mó gach lá. Agus téann sé i bhfad níos mó ná a bheith don bhanna nó don cheol ach tá, mar gheall go bhfuil tú ag seinm i nGaeilge, tá tú mar páirt de rud éigin Níos i mó, bhfad yeah, yeah, níos mó. yeah, yeah, tá sé ag cur an teanga chun tosaigh, like, i bealach an-mhór, like, Cos caithfidh muid é a níos dhéanamh. fada ná Éirinn, like, is rud idirnáisiúnta é an ceol, like, is teanga idirnáisiúnta é. Sea. Agus just faigheann an ceol níos fearr, gheobhaidh an teanga níos fearr, like is cultúr, is rud mór é an cultúr, like páirt, páirt mór é an cultúr den teanga. An ceol even, blah blah. Tá Yeah, yeah, but ag labhairt. Yeah, so tá muid ag déanamh taifead ar albam nua agus tá muid ag súil le é a chur amach. Agus beidh mise ag cur amach mo solo EP, sé darb ainm Níl sé as Gaeilge. Níl sé as Gaeilge ach is Gael mé so sílim go cothaíonn sin amach. Beidh sé amach b'fhéidir deireadh an mí seo agus Half Hearted an teideal atá air so Plug plug. Plug plug má tá suim agaibh ann tabhair like domh. Níl mé ach anseo fá choinne na likes, mar a deirimse i gcónaí. Má tá Tommy Ó Conghaile ag éisteacht, ba mhaith liom just rá go raibh maith agat. Like, ní bheadh Dicenia anseo gan Tommy Ó Conghaile, déarfainn. Um, Nach bhfuil sin deas! Thug sé ár chéad gig dúinn. Sin, sin. Like, gan Tommy ní bheadh muid anseo. Um, Inseoidh mé scéal duit, bhí mise ar camp, an cuimhin leat nuair a raibh ATV ar camchuairt agus sheinn muid camchuairt is like tour. Yeah, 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 yeah. Agus um, bhí muidinne ag seinm in The Bar With No Name. Yeah. Agus bhí eisean ann. Yeah. Agus dúirt an An sin Ard Mhacha? No, Béal Feirste. But um, dúirt an, dúirt an bouncer liom, ní cuimhin liom cén fáth gur dúirt sé liom, but dúirt sé an dtig le achan duine a bhfuil like taobh amuigh ag caint, ag, like ins an áit fá choinne ag caint amach. Okay. Dúirt sé an, an dtig leat like achan duine a fháil isteach. So dúirt mé, okay, agus then tháinig leis and was like, here, can you go in mate? And then d'aithin mé and he goes, Tusa an fear ó Scléip agus just bhí muid ag labhairt i nGaeilge ar feadh like 20 nóiméad agus bhí sé iontach deas cos is breá liom nuair atá mé just amach agus you know ba chuma liom cén áit a bhfuil mé ach buaileann tú le Gael eile agus then thig leat comhrá Gaeilge a bheith agat, is maith liom sin. Yeah. Agus tá Tommy i gcónaí ag fucking rith thart ar an tír, like tá tú just ag fucking siúl síos an bóthar agus is, oh well Tommy! Ah, tá an tae isteach. Oh, caithfidh mé an luchtóir a chur isteach agus ní thig linn bás a fháil go fóill, ní thig leat an Ghaeilge a mharú. So luchtóidh mé an laptop. Le haghaidh an mála tae. Sílim go bhfuil seo an páirt is fearr den livestream s'againn. Caithfidh mé seo a chur isteach. Sin é. Yeah. Okay. Tá sé cliste. Ah, ní sin. Oh my god. Bí cúramach leis sin, right? Oh my god. Guys, tá brioscaí digestive. Ní sin sé leat seo a shocrú dom. Cé bhean chuid? Ó, tá sé saghas briste. Bhuel, na naíonna. Yeah. Okay. Just tá muid ag fháil bás pretty badly. Okay. Um, ah, okay. Sin é? Yeah, Bye, bye. sin é. Seo mo thae. Mo thae. Mo thae. Ho, let's go. Well, oh shit. Bronzies. Broners. GOA. Is féidir liom ag úsáid like sin like sa fíorshaol. Oh GOA no. Tabhair siúcra domh, let me know. Oh my god. No, like ceathrú de sin. Tá an diabetes on. Cheers. Good, just tabhair sin ar ais. Sound. Ceapaim go bhfuil De. go raibh uisce ar an siúcra. Well. Lisa, cá huair a thosaigh tú ag seinm an Well, tá sé saghas, yeah. Thosaigh mé ag seinm nuair a bhí mé an-óg. Níl tú críochnaithe ag plugáil. 4 bliana d'aois. Ach ansin bhog mo mhúinteoir go dtí an Chorcaigh agus stop mé ar feadh b'fhéidir bliain nó dhó agus thosaigh mé ar ais ag seinm thart ar bliain amháin déag. Actually, cúpla ceist agam mar like fás mise agus Daithí aníos i Muineachán like níl ceantar Gaelach Gaeltachta é sin that's d'fhás sibh aníos d'fhás Laoise aníos sa Ghaeltacht like conas a raibh sin an raibh Gaeilge agat ó like an an sé mar do chéad teanga? Um níl a fhios agam now ach um bhí mé ag caint yeah thosaigh mé ag caint i nGaeilge nuair a bhí mé thart ar 3 bliana d'aois agus yeah yeah chuaigh mé go bunscoil lán-Ghaeilge agus Cén yeah bunscoil? Gaelscoil eh Scoil Náisiúnta na bhForbacha. Well, that's shite amach. Cá háit a bhfuil na brioscaí? Cá háit a bhfuil na Yeah. brioscaí? Right, and right, that's shite out again. Okay, yeah. Shout out ar Scoil na bhForbacha. Mothaím go mbeidh Agus Seán Breathnach an Mothaím go príomhoide. mbeidh ar Gogglebox nó rud éigin. Natural Alice. Nó bhí Gaeilge dona agam go dtí gur chuaigh mé sa sa meánscoil agus ansin bhí seans ar an agam dul go dtí an Ghaeltacht agus Níor fhreastail tú ar scoil lán-Ghaeilge riamh? No. Tá Gaeilge ann? No. No, ní raibh mórán Gaeilge in mo bhunscoil. Agus níl Gaeilge ar bith ag mo mham so. No Gaeilge ag mo dhaid. Mar Bhreatnach. Yeah. Tá Gaeilge ag mo dhaid ach ní labhrann sé go minic. Well. Caithfidh mé é a shábháil. Cuir é suas ansin, Julie. Yeah, ní bhíonn mórán seans agam chun Déanaim go bhfuil sé díreach tar éis an Starry Plough a fheiceáil. Sé deas. Is maith liom é, caithfidh mé a rá. So Daithí, bhunaigh tú Republican Memes. Sílim go bhfuil sin scéal eile faoi an t-am eile. No, no, no. Inseoidh mé an scéal. Mar like bhí tú sa Ghaeltacht nuair a tharla sé. Yeah, um, ins an foirm is gairide, nuair a chríochnaigh mé an Ghaeltacht don am deireanach mar dhalta, eh, thosaigh muid leathanach ar Facebook just fá choinne, you know, rudaí greannmhara agus phléasc sé agus anois tá thar thart fán 90,000 likes againn ar Facebook so tabhair like dúinn. Sin Scrabble Gaelach. Scrabble Gaelach, an ea? Um, is cuimhin liom agus mise i bhfad níos óige, I'd be like, Gaeilge! I'm never learning that. And then like, chuaigh mé chuig you know, Coláiste Oiriall agus an rud féin, ná tabharann an Ghaeilge an méid sin deiseanna duit. Bhí mé in ann dul ar ais chuig an Ghaeltacht a chuaigh mé fá choinne 5 bliain agus bheith ag obair ann agus bhí sin ceann de na na rudaí is fearr a riamh dhearna mé agus bhain mé an-tairbhe as. So, fá choinne éinne atá ag smaoineamh faoi an Ghaeilge a fhoghlaim, is fiú é. Tá sé suimiúil. Agus ní bhíonn siad in ann muid a thuiscint má tá tú ag rá sin. Sea, sea. But b'fhéidir, but is cuimhin liom fiú roimh a raibh fíor-Ghaeilge agam go raibh mé in ann rudaí a thuiscint. Deireann a lán, is cuimhin liom like ag obair sa Ghaeltacht, dúirt a lán daltaí sin liom, thig liomsa an Ghaeilge, thig liomsa an Ghaeilge a thuiscint but ní thig liom é a labhairt. Tá sé an rud céanna le Cian Sabana, like an drumadóir, like níl sé in ann Gaeilge a Focal ar bith aige? No, like tá, like buail mé le madra le níos mó Gaeilge ná agus like sin like tá sé in ann é a tuiscint ach just níl sé in ann é a labhairt. Just é mé ag foghlaim is níl an t-am againn aige níos mó. So just kind of suíonn sé ag na gigeanna just leis féin. Thig liomsa é a shamhlú. Sin chomh greannmhar. Tá muid thar a bheith ag teacht chuig Tá an am mícheart ar an ríomhaire though. An bhfuil? Yeah. But sílim go bhfuil muid thar a bheith ag teacht ag deireadh ár, yeah, 3 nóiméad, but just fanfaidh mé go dtí go deireann Seán liom or b'fhéidir go déarfaidh iadsan. So um, bhí seo mar craic maith agus súil agam é a dhéanamh an bhliain seo chugainn. Pint. Feicim pionta. Ceart go raibh cúpla cannaí againn, bhí sílim go. Níl siad in ann muid a chloisteáil. Ní dóigh. B'fhéidir go mbeadh ár Sílim. gcomhrá beagáinín níos suimiúla. Cúpla cannaí agus athraíonn an scéal iomlán. Maith go leor a Sheáin! Ní thig liomsa thú a chloisteáil. Níl muid in ann tú a chloisteáil. Níl aon fuaim ann. Céard? Ní thig liomsa thú a chloisteáil a Sheáin. Sin tú, yeah. An bhfuil mé ag cloisteáil anois? Sea. Bhí mé ag rá cén fáth nár dhúirt tú faoin inspioráid a thug mé duit ó thaobh na Gaeilge de. Bhí tú ag caint faoin méid an Ghaeilge, an méid rudaí a rinne sé duit i do shaol. Dúirt Cad faoi mé. Seán Rua? Á, bhí gáire! As mé anseo ag spreagadh mé chun Gaeilge a fhoghlaim. Lad maith. Tá tá Maith sibh, maith sibh. Alright, tá mé ag imeacht, tá sibh ag imeacht anois uainn, so an deireann muidne leo an an rud a brú chun cur síos, yeah? Yeah, brú an rud cnaipe dearg, feiceann sibh an fón dearg agus beidh sibh imithe sin. So go raibh míle maith agaibh! Alright, slán libh! Slán! Maith sibh, slán! Bíbí féachaint orainn. Beidh siad iad imithe. Yeah. Right. Right, so! I suppose um, Marielle the tour ag um, tour um, Cathaoirleach ina? Cathaoirleach agus um, Cathaoir Um, well, come up. Bhí rud stóisiúil le nótaí Regos. Just mar túsphointe camera you know, um, conas go bhféadfaí a bheith ar son Trump um, um, nuair is léir um, nach dtuigeann sé aon rud um, nach é an duine is mó a chuirfeadh iontas ar an saol mór dá bhfaigheadh sé isteach ann. Agus dáiríre, like, dá dtoghfadh siad duine mar é, bheadh sé, sin nós an ceap magaidh is mó a d'fhéadfadh tarlú riamh, in aon áit. In aon áit. Well, d'fhéadfadh sé rá. Sé an, sé an, sé an, an rud is mó, an fáth is mó, mar, mar smaoiníonn tú faoi, an, an oiread sin rudaí atá déanta aige atá mícheart, níl agam aon chun iad a chosaint, ní ón taobh eile, an oiread sin, dá bhféadfaí a rá go bhféadfadh leis an duine is cumhachtaí ar domhan a bheith tofa agus an oiread sin rudaí déanta aige, Tá sé, dhéanfadh sé ceap magaidh de daonlathas agus b'fhearr imeacht ón daonlathas. Ní bheidh sin go Go on! Cinnte, is fear sciliúil éirimiúil cliste é. Tá sé tar éis a bheith ina mhilliúinéireach agus tá sé tar éis margaí agus díleanna a dhéanamh leis an t-uafás daoine agus is dócha go dtaispeánann sé sin go mbeidh sé in ann é sin a dhéanamh ar son mhuintir na Stát Aontaithe. I mean, ghoid sé airgead ó dhaoine, níor íoc sé as obair a bhí déanta. You know, so má sin an bealach agus tá sé tar éis a rá an rud a dhéanfaimid leis an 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 fiach atá ag na Stáit Aontaithe mar dul, Hey, ho ho, níl muid ag íoc an airgead ar ais. Away libh. Back off. Sin sin tá ráite aige, sin tá sé go deimhin, ar nós rinne sé ina ghnó féin, sin atá ráite Ach ag an am céanna, cinnte gur fear cineál éirimiúil agus cliste é má tá sé. Éirimiúil le cén tslí? Fuair sé an airgead óna tuismitheoirí. You know, bhí an airgead á fáil agus agus mar Fuair sé iasacht milliún dollar ó a athair, sin é. Agus i mbliain amháin chaill sé what, 980 milliún dollar agus ó shin ar aghaidh ní raibh air aon cáin a íoc because tá an córas craiceáilte sna Stáit Aontaithe. Chaill sé 980 milliún in aon bhliain amháin. Bhuel, Clinton a bhí sa rialtas ag an am nuair a chruthaigh siad an córas cánach sin. No, bhuel, ní dóigh liom é because bhí an córas Ach ag an am céanna, cánach is craiceáilte sna Stáit cineál Aontaithe. fear neamhspleách é Trump agus tá sé in ann a chuid airgid féin a úsáid. chun a feachtas a chur ar siúl. Sin mar nach bhfuil aon duine eile ag iarraidh Tá tá Hillary ag brath ar bhillionéirí eile agus daoine ó na bancanna móra chun Saudi Arabia. Agus ó Saudi Arabia chun a feachtas a chur ar siúl agus de bharr sin caithfidh sí an cineál córas sin, an córas cáine sin a chur i bhfeidhm de bharr go bhfuil sí ag brath ar na daoine a ligfidh do na daoine saibhre. You mean lucht an NRA, b'fhearr go mbeadh an airgead ag teacht ón NRA ar son Trump chun é a chur isteach sa Teach Bán ná a bheith like bankers, not bankers, tugann gach duine airgead don dá taobh. Ok, duine eile. Tá tá bhí roinnt daoine ag rá nach mbíonn sé ach ag magadh faoi you know cuid de na rudaí. Bíonn sé ag rá just go bhfuil sé ag iarraidh daoine a thabhairt leis agus mar sin ach ní dóigh liom go bhfuil cuid mhaith den stuff a bhíonn á rá aige go bhfuil greann ar bith ag baint leis agus ní dóigh liom ní dóigh liom go bhfuil sé go maith go bhfuil daoine ag aontú le duine mar sin. Just sílim go bhfuil sé ag ehm is dócha go bhfuil sé ag iarraidh dul i bhfeidhm is dócha ar ar daoine b'fhéidir nach bhfuil you know is dócha go bhfuil tá you know milliún daoine i Meiriceá b'fhéidir nach bhfuil an B'fhéidir nach bhfuil mórán airgid acu agus bíonn you know bíonn siad ag gearán faoi dhaoine eile agus faoin gcóras cánach agus mar sin ach ehm níl fhios agam an gcloífidh sé ar aon nós leis na geallúintí a bhíonn sé a dhéanamh. Well is féidir é sin a rá faoi aon pholaiteoir eile like agus an fáth like ní ní go bhfuil éinne ar an taobh seo ag rá go bhfuil Trump go hiontach. Ach agus féach ar na daoine atá ar an taobh eile. Luíonn siad isteach go huile is go hiomlán leis an impiriúlachas, luíonn siad go huile is go hiomlán leis an saghas complex míleata tionsclaíoch atá ag saghas ag tosnú cogaí ar fud an domhain. Agus bhí déanamh forbairt ar an phointe sin. Agus just just maidir le Trump, ar a laghad tá Trump ag rá, oh okay well you know ba cheart dúinn saghas you know, ar a laghad comhréiteach éigin a dhéanamh leis an Rúis, rud nach bhfuil Hillary ag iarraidh a dhéanamh, tá sise ag iarraidh saghas cluichí nó nó imirt i gcoinne saghas cumhacht núicléach. Ag déanamh forbairt ar an bpointe sin, cé go bhfuil Trump ag rá rudaí cuíosach dona faoi Mhoslamaigh cuíosach dona faoi Mhoslamaigh agus rudaí mar sin, Bhí Hillary ag vótáil i bhfabhar cogaí mídhleathacha i dtíortha Moslamacha a mharaigh i bhfad níos mó Moslamaigh ná mar a mharaigh Trump riamh. Ach caithfidh tú a bheith mín leis na cuid de na tuairimí atá ag Trump, sílim go dtosódh cuid mhaith cogaí eile leis na cuid mhaith den stuif a bhíonn á rá aige. Tá a fhios agam go mbíonn daoine ag rá rudaí mar sin faoi faoi Clinton agus mar sin ach na cuid de na tuairimí atá aige. Tá tá difear ansin ceapaim féin an rud le Hillary cinnte beidh cogaí ann mar leanann sí mar a dúirt ansin an tionscal míleata ansin, an complex tionscal míleata agus go bhfuil siad ag brú ar aghaidh agus is dóigh liom an plean atá ann anois go cuirfeá na buataisí ar an talamh i Syria. No, tá sí tar éis a rá arís agus arís agus arís eile nach gcuirfear na na buataisí ar an talamh. Bhuel, dúirt Obama an rud céanna, but tá go leor de na fórsaí speisialta. Fórsaí speisialta, difear den fórsa speisialta. Bhuel, níl ach, níl cead ach na Marines, níl cead ach na Marines dul isteach in aon tír eachtrach muna bhfuil cogadh glaoite agus sin, sin mar le Vietnam. Níl cead. Tá sin ar siúl, is cuma cén saghas uachtarán a bhí ann ar feadh na blianta, poblachtánach nó daonlathach, tá sé ag tarlú an t-am ar fad. So níl aon, níl aon difear idir an rud atá ag dul ar aghaidh anois agus an rud a bhí ann. An difear, an difear mhór, an difear mhór atá ann ná, nuair a bhí an, an, an uachtarán deireanach poblachtánach ann, Thosaigh sé dhá chogadh, bhuel, cogadh go háirithe in Iraq a bhí iomlán mídhleathach agus you know but is uachtarán daonlathach a bhí ann, or poblachtánach a bhí ann ag an am. Agus fiú gur thug Hillary tacaíocht don rud, bhí Trump ar a son freisin. So níl aon you know mór difear eatarthu ansin. So you know, Ó deir sé nach raibh. Ó deir sé go leor rudaí. Aon bhean ar Trump ann le bheith ag dul i mbun cogaíocht ar fud na cruinne i gcodarsnacht le Clinton, mar shampla. Tá saghas form Clinton, like, you know, tá cineál saghas cur i láthair aici le fada an lá. Sise ceann de na príomh-daoine sa chéad riarachán Clinton a bhí ag cur tionchar ar fear a chéile maidir le buamáil a dhéanamh ar an Iúgasláiv. Agus, you know, sin an saghas. Bheadh daoine áirithe ag rá an rud a rinne Agus ní rud é sin. NATO an uair sin gur actually scaoil sé go leor daoine saor ag an deireadh. Cén chaoi gur scaoil sé daoine saor? Bhuel, de mar like sin cineál an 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 like go leor Bhuel, daoine sin dul sin ar sin bhuel sin an bolscaireacht. Bíonn bíonn i gcónaí na daoine a bhíonns ag tabhairt faoi ionsaí impiriúlacha bíonn siad i gcónaí ag lorg saghas leithscéal a tugann Na tíortha sin atá ann faoi láthair anois, tá siad níos saoire ná bhí siad sular thosaigh sé. Cén chaoi a bhfuil siad níos saoire? Tá siad tíortha níos Bhuel, go bunúsach, chuaigh bhuel tá siad an saghas macaí an leor an tír sin faoi láthair so. So caithfidh taobh Trump nó Nathan Trump. So the Trump hour. But rud deireanach ansin, chomh maith leis sin tá an íomhá sin a rá gur is diabhal cogaidh iad na Poblachtánaigh agus na Daonlathaigh is daoine síochánta, ach níl sé sin fíor. Tá an íomhá ann, tá an bolscaireacht maith ann i dtaobh sin de. Mar shampla, Bush, chuaigh sé isteach go dhá tír mar a dúirt tú ansin. i dtaobh Afghanistan agus Iraq. Tá rudaí carr tá sé cúinne ansin tá ciarsúr. Chuaigh Bush isteach in Afghanistan agus Iraq agus rinne sé an ollscrios ansin. Ach ní aithnítear go chuaigh Obama isteach go dtí Pakistan, Somalia, Syria, Libya, so thart ar 10 tír. Yemen, Ní aithnítear é sin agus. Ní aithnítear sin na cuid is mó mar tá siad ag breathnú air go tháinig rud éigin cineál níos saoire as, bhí Gaddafi ann sular tharraing sé an áitiúil. Yes, tá ISIS ann, but tá ISIS beagnach curtha amach as Libya ag an bpointe seo. Oh, so tá cuma like mar tá saghas na na tá na mílístí go léir i bhfeighil ar an tír agus tá saghas níl níl fágtha ach scrios agus ár ar an tír mar gheall ar ar an But cé ar an cé tá ionsaí but cé ar tá ionsaí níos ní measa? raibh sé riamh de cheart ag ag aon chumhacht íobarach a rá ó caithfidh Gaddafi imeacht. Yeah, Níl but sé bhí níl sé sé fúthu é sin a rá. well bhí an bhí an Níl an pobal ceart acu saghas a dul isteach i tír agus rá ó caithfidh Gaddafi bailiú leis. Bhí Agus siad cad tá fágtha acu anois go bhfuil yeah Gaddafi but imithe nuair a ná bhí na arm a hÉireannaigh scrios okay like nuair tá an saghas caighdeán maireachtála is nuair a airde bhí a bhí san Afraic. Anois tá yeah siad but dul nuair a bhí tríd na an hÉireannaigh ag lorg muintir na Spáinne chun teacht isteach chun cabhrú nó na Gearmánaigh chun teacht isteach chun cabhrú you know bhí sé ceart mar go raibh an pobal á á iarraidh ag an am. Okay, Agus cé so cé go cé leor de na bhuel réabhlóidithe bhuel ní a bhí féidir a ann rá i go Libya raibh an pobal agus a okay bhí so i Syria agus cé eile a deireann ag sé iarraidh ar Sky ag News? iarraidh thar sin. Cé a deireann Ní go raibh raibh an Sky News pobal? ann nuair a bhí na Spáinnigh Ach cé a deireann ag iarraidh cabhair ó na Spáinnigh. Ach cé a Bhí mé deireann sásta, I mean mar bhreathnaigh muid ar Spanish Armada. Cé a deireann Is dócha go go raibh raibh an An rud a bhíomar an rud a bhíomar ag troid in aghaidh nuair a bhíomar ag troid sna cogaí sin ná tír eile ag dul isteach go dtí ár dtír agus ag rá linn céard a bhí orainn déanamh. Bhuel, sin dul léamh ar an scéal. Agus Libia, Libia mar shampla, cén fáth a bhí ann le dhul isteach go Libia? Céard a bhí an fáth? Ní raibh aon fáth le dhul isteach go Libia, an ola. Oh no, no, bhíodar ag iarraidh. Bhí an cogadh críochnaithe in Iraq. Bhí an ruaig curtha ar mhuintir Al Qaeda is mar sin de. So d'imigh siadsan ag cuartú páirc peile eile a bhí ar fáil daofa in Libya agus in Syria. Tá sé nós capall ráis, má tá capall ráis agat caithfidh tú rás a thabhairt don chapall sin. Go díreach é, go díreach. Tá sé nós an páirc rugbaí i Muineachán agus fá uisce agus deir muid réidh réidh linn go Cabhán. Like, you know, ní mór duit cluiche a imirt agus téann sé uilig siar go dtí GW agus cogadh neamhdhleathach is aigese in Iraq. Agus b'fhéidir a athair. Agus cogadh níos lú neamhdhleathaí, ach fós neamhdhleathach. Cuid den argóint seo, tá sé ag dul síos bóthar a bhíonn Trump ag iarraidh dul, sa bhealach go bhfuil seisean ag rá go bhfuil seisean chun a bheith mar an duine is síocánta ar domhan. You know, tá seisean just chun tacú leis an Rúis agus ligean dó LFO agus eile just Níl sé chun tacú leis an Rúis. Tá sé chun tacú Cad chuige a bhfuil na Stáit Aontaithe, cad chuige a bhfuil bases acu san Úcráin? Tá Trump Cad chuige a bhfuil báid acusan thart ar an tSín? Cén baint aige sin le Is Trump? is bagairt atá, bhuel, níl baint aige leis faoi láthair, ach beidh sé breá sásta as seo amach leanúint leis. Is is provocation An t-aon fhianaise atá againn faoi láthair ná go bhfuil sé an-bháúil le Bhuel, tá sé ró-bháúil Bhuel tá sé, tá sé ag rá go Putin gur ceannaire maith é, ceannaire láidir é agus you know. Is ceannaire cumasach é. Cad é? Is ceannaire cumasach é. Ceannaire cumasach mar cuireann sé Agus ní chloisfeá éinne ó Rúis á rá a mhalairt. But ar aon nós, ag teacht ar ais na mná agus Trump. Cuma cad a cheapann sibh faoi aon rud a bhaineann le cogaíocht nó aon rud eile ar domhan, tá Trump i ndrocháit mar gheall ar na rudaí atá déanta aige. Agus má toghtar duine atá tar éis é sin a dhéanamh, go bhfuil an dearcadh aige, go bhfuil na rudaí sin ráite aige, beidh sé mar beidh sé bás beidh sé beidh sé dul siar, beidh sé déanamh mar a ceap magaidh. Deirim seo faoi, tá na rudaí seo ráite aige agus tá dona a dhóthain. Ach an rud atá níos measa domhsa ná an easpa leithscéil á ghabháil faoi agus an dóigh ar a bhfuil sé ar an ionsaí. Á, déan dearmad ar stuif a bhí ráite a'm 10 bliain ó shin. Ach dírigí istigh ar rud atá ráite nó déanta ag fear chéile m'iomaitheoir anseo 10 bliain roimhe sin. Get off the pitch. Oh no no no, éist, tá sé seo simplí, right? Dá mbeifeá ag cuartú post taobh thiar den bheár ag tarraingt piontaí in óstán is aige i gContae an Chláir agus chuala muintir acmhainní daonna go raibh a leithéid de rud ráite agat, ní bhfaighfeá an post. Ní bhfaighfeá. Agus sin a bhfuil faoi, just bang, cosc iomlán. Ach tá seisean, níl, ní bheadh sé maith a dhóthain bheith ag obair ar son comhlachta s'aigese. Ach tá seisean ag iarraidh an oifig is airde dá bhfuil ann, de réir líomhaintí. Bhuel, an rud a léiríonn sé, agus rud atá, I suppose, scanrúil faoi, ná léiríonn sé go bhfuil an oiread sin aineolas, sílim, sna Stáit Aontaithe agus gur féidir duine éigin, agus gur féidir, gur féidir leis na meáin chumarsáide i ndáiríre an tionchar sin a imirt thar cuid mhaith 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 blianta. go bhfuil cuid mhaith de na Stáit Aontaithe agus go bhfuil siad chomh mór sin ar son Trump, is cuma cad a rinne sé nó cad a dhéanfaidh sé, tá siad ar son. Bheadh sé in ann bean a éigniú ins an díospóireacht ar an Déardaoin agus bheadh bloc vótála fós aige. Níl aon bhealach agam Sin rud spéisiúil. Chonaic mé rud le deireanaí ansin, rud spéisiúil faoi córas vótála i Meiriceá agus bhris siad síos é, bhí siad ag rá, you know, tá daonra Meiriceá thart ar 300 milliún daoine, ag rá, cuir amach na daoine a bhfuil faoi 18, nach bhfuil in ann vótáil, príosúnaigh, rudaí mar sin. Ansin gearr. So daoine gorma. Daoine gorma, yeah, go príomha. Agus gearradh síos arís eile. Bhí siad ag rá ag deireadh an toradh atá ann, níl ach 8% de daonra Meiriceá a bhfuil chun vótáil do Trump nó Clinton sa toghchán seo. Yeah, well, well, téann sé sin siar go dtí pointe eile. Níl in Trump, is outsider é, níl in Trump ach saghas toradh ar daoine a bheas chan críochnaithe ach just feargach leis an brionglóid Meiriceánach seo atá marbh le dhá ghlúin Is triomaí Meiriceánach é anois. Is tuigeann siad don chéad uair riamh mar daonnacht nach bhfuil a leithéid de rud i ndán daofa. Agus don chéad uair riamh táid ag éirí feargach faoi ach cá bhfuil an tríú iomaitheoir? Cá bhfuil Huh? Jill Stein. Ach níl siad díolta sna meáin, sin an sin an Níl an t-airgead ag na meáin a cheannach. Agus sin fadhb iomlán é. Ní rud aisteach é córas daonlathas sa Stáit Aontaithe mar bhraithim sa gcuireadh sa Sasana like I mean you know an bealach go bhfuil an chéad duine thar an an pointe agus you know mar gheall air sin ní fhaigheann an Comhaontas Glas aon suíochán. Yeah, it's córas mídhaonlathach. Ach fan go bhfeiceann tú. Gheobhaidh Jill Stein vóta i bhfad níos airde ná mar atá éinne ag súil leis, de bharr go bhfuil vóta na Poblachtánaigh scoilte ag an tráth seo. Agus b'in an t-aon post amháin a bhí ag Hillary, ní an lámh in uachtar a fháil thar Trump, cé gurb é Trump an t-aon iomaitheoir amháin gur féidir léi an Agus bua a caithfear a rá, tá an dá phríomh-iomaitheoir chomh dona sin. Clinton agus Trump, tá siad chomh dona sin. Tá an méid sin daoine feargacha ins na Stáit Aontaithe atá ag iarraidh greim a chaitheamh go gcaithfidh siad vóta fá choinne Jill Stein. So beidh thart ar 20% ag Jill Stein deireadh an lae. Bhuel, chan b'fhéidir 20%. Cad a bhíonn siad de ghnáth? De ghnáth faigheann siad thart ar 4% nó rud Agus bíonn maith é. Ní rómhinic ní rómhinic a fhaigheann aon bhuaiteoir sa toghchán uachtaránachta níos mó ná 50%. Ach is é an rud, leis an chóras fé mar atá sé leagtha amach, níl 50% de dhíobháil. Níl de dhíobháil seachas vóta an iomaitheora a scoilt. Rud atá déanta ag Hillary, mar tá na Poblachtánaigh ag cur síos ar Trump. Is an rud a tharla i gcás Bush sa bhliain 2000, bhí níos mó, níos lú vótaí náisiúnta aige ná mar a bhí ag Gore, ach bhí na saghas vótaí coláiste aige. Agus Ní raibh, ní raibh, bhuel, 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 bhí ag na vótaí coláiste ach amháin mar mar gheall ar an méid a tharla i Florida, áit a raibh a dheartháir mar ghobharnóir ann. Cad é an ráiteas sin i mBéarla, two sides of the same coin. Tá seans fós ag Bush tá sé ag ag mealladh. Billy nó Jeb? Sorry, tá seans fós ag Trump. Tá sé ag mealladh daoine nár chaith vóta le fada ná atá ag iarraidh vóta a chaitheamh mar gheall go bhfuil siad mar léirsiú tá siad Feargach. Feargach agus eile. Agus de réir is atá na scéalta ag teacht amach agus tá siad ag éirí níos daingne ar son Trump, ní dóigh liom go bhfuil sé ag athrú i ndáiríre mórán. Agus tá gach seans, you know, tá seans fós ann agus arís, mar a deirimse, dá dtarlódh sé, bheadh ceap magaidh déanta. Agus mar gheall air sin, sílim go gcaithfidh níos mó daoine teacht amach, sibh féin san áireamh, agus rá, tá mé in aghaidh Bush, or Trump, because má théann tú ar son, nó fiú má labhraíonn tú ar son Trump, má thugann tú aon chreidiúint do Trump d'aon rud, bhuel then tá tú ag cur leis an bhfadhb agus an seans Tá sé bunaithe tá sé bunaithe ar an tuairim go bhfuil Trump níos measa ná Hillary. Agus sin do thuairim féin. Like, tá mise tá mise ag rá go bhfuil Hillary chomh dona sin, tá sí chomh sáite sa lucht cumhachta. Tá sí sáite le lucht Sráid an Wall, Wall Street, tá sí sáite leis an Pentagon agus an complex tionsclaíoch míleatach sa tír sin. So tá sise actually mar chuid den saghas Córas céanna. An córas an system i bhfad níos lárnaí sa chóras is Agus an rud a raibh ar CVanna ach amháin, cha raibh iomaitheoir riamh ann a bhí chomh cáilithe is atá Hillary Clinton. Oh, ní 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 You know, ní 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 is ceist córas é sin. Ach you see, an rud, an argóint seo faoi, ó, caithfimid fáil réidh le Trump mar is amadán den chéad scoth é agus aontaímid uilig leis sin. Ach an pointe atá ansin ná, ó, beidh seo deireadh an domhain le haghaidh Meiriceá mar beidh amadán mar sin i bhfeighil sa Teach Bán. Tá mise ag rá, vótáil muintir Meiriceá faoi dhó le haghaidh amadán cheana, an t-ainm a bhí air ná George W Bush. Nár chóir dóibh stopadh é a dhéanamh arís? Nár chóir dóibh ceacht a fhoghlaim gan é a dhéanamh arís? I mean, an rud atá. Ar fhoghlaim na hÉireannaigh ceacht riamh? But aon aon chaint a rá nach mbeidh Trump chomh dona céanna is Hillary le rudaí lasmuigh den tír. Ní dóigh liom ní dóigh liom go bhfuil aon bhunús de sin. Sa bhealach, níl Trump sásta a rá cén rud a dhéanfaidh sé thar lear. Níl sé sásta aon rud because Mar níl a fhios aige. Níl a fhios aige. Agus tiocfaidh na daoine, na comhairleoirí, ar nós a tharla le Bush, agus ní raibh a fhios ag Bush céard a bhí sé ag déanamh an fucking. Ach ní hé sin an pointe. Ach ní raibh daoine. Tháinig na lads isteach, Cheney is Ní raibh daoine ag vótáil do Bush. Ní raibh daoine ag vótáil do Bush, bhí siad ag vótáil don bhfoireann taobh thiar de agus bhí. Bhí saghas tuiscint ann gur amadán, yeah, thuig daoine, fiú amháin na daoine a bhí ag vótáil do Bush ag an am, thuig siad gur amadán a bhí ann. Ach an pointe ná, bhí siad ag Amadán gur vótáil, féidir leo smacht a choimeád air. bhuel, bhí siad ag vótáil an foireann, bhí siad ag vótáil an foireann taobh thiar de, daoine ar nós Wolfowitz agus Cheney agus Rumsfeld agus, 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 Agus an pointe atá déanta aige, Níl fhios ag éinne. Tá sé ag caint faoi duine nach bhfuil duine, nach bhfuil daoine taobh thiar dó fós agus tá sé ag caint, an t-aon rud atá sé ag rá nuair a labhraíonn sé faoi rudaí lasmuigh de Stáit Aontaithe, tá sé ag caint faoi, well, Putin, he's the big guy agus like, you know, you know, Bhuel, an bhfuil Putin chomh dona sin, like, cuir Putin i gcomparáid le Yeltsin, ok? Cé, cé bheadh níos, cé bheadh níos measa don Rúis, Putin nó Yeltsin? Yeltsin ar lig dos na saghas na coiriúla agus an mafia seilbh a ghlacadh ar an tír, nó nó Putin ar Ach bhí sé éirimiúil. Cé níos fearr, Yeltsin nó Putin? Yeah. Yeah. So cuir ceist ar like cuid is mó Rúisigh, tá i bhfad níos mó meas acu ar Putin ná Yeltsin. Yeah. Ghéill, ghéill, ghéill Yeltsin dos na hIarthaigh. Ghéill Yeltsin dos na hIarthaigh agus do um do NATO agus America. Níl aon Eastern. Like Yeltsin bhí sé in amadán agus ní dhearna sé, bhí sé Ní hé sin an pointe, sin cosúil le Bush. Is iad na daoine timpeall air an pointe, sin an áit a raibh an giota. Na daoine timpeall ar Yeltsin agus is mafiosi Ní dóigh liom go bhfuil Trump mar an gcéanna. Ceapaim gur amadán é Trump ach ní dóigh liom go bhfuil sé. Níl an taithí now, bhí an taithí le Bush roimhe sin, níl agus le Clinton sa chóras, má thuigimid an córas mar a luamar cheana, níl Trump istigh sa chóras sin. Níl Trump istigh sa chóras. Sa chóras, yeah. An dtuigeann tú an military industrial complex agus. Níl sé sa chóras. Sin fáth bhí sé ag caint faoi ballaí agus bhí sé ag caint faoi, you know, fear is fearr agus eile. Bhí fear eile ag iarraidh an rud céanna, George Bush, bhí sé ag iarraidh falla idir Mexico agus Meiriceá agus chruthaigh sé é chomh maith. Bhí an falla chomh maith ag Bush ansin nach raibh na nathair nimhe in ann dul tríd. Bhí an wildlife scriosta acu ar an teorainn idir Mexico agus Agus sin arís, sin den Poblachtánach eile, so I mean, arís, so ní dóigh liom go gcabhraíonn sé go bhfuil sé ag teacht sa traidisiún de na Poblachtánaigh. Ach an pointe ná, like, lean Obama ar aghaidh leis an polasaí a chuir Bush i bhfeidhm maidir leis an teorainn idir na Stáit Aontaithe agus Meicsiceo, tá an falla sin fós ann. So, rinneadh an cinneadh agus leanadh ar aghaidh leis. Agus faoin faoin falla idir, bhuel tá falla ann leis idir idir Meicsiceo agus na Stáit Aontaithe. Ná ceapaim go raibh gur chloígh Obama leis an teorainn. Bhuel, sin an rud, sin an rud. Thóg an claí seo, thóg riarachán Bush an claí seo agus tá sé cothaithe fós ag riarachán Obama. Ok, but tá Obama, So ní féidir. Obama agus Clinton ar son rud éigin a dhéanamh chun na daoine mídhleathacha sa tír chun iad a dhleathú so gur féidir leo fanacht ann is gur féidir leo obair sa Cad tá, cad tá saghas Sam Gallagher? Tá Trump ag rá téigh abhaile agus ansin labhraímid faoi. Téigh abhaile agus labhraímid faoi. Sin pé mhéid Éireannach a bheadh air teacht abhaile, but pé mhéid, you know, do na. Fáilte rompu. Bhuel, breathnaigh ar na teifigh ó Syria. Níl mórán teifigh ó Syria ag dul isteach i Meiriceá faoi láthair agus tá Obama ag cur fáilte rompu. Bhuel, Cuid is mó de na daoine i Meiriceá, like, ní hé sin a deir an gcéad dul síos, goid siad iad ó dhream eile, na bundúchasaigh. So níl aon. Well, is ort cé a bhí maith? Nixon. Agus cá bhfuil sin le dul? Bhí áit gur mian liom. Agus nuair Trump chomh maith, tá sé in aghaidh aon rud a dhéanamh aon mhaitheas don timpeallacht. Aon rud. Tá sé. Well, I mean, Well, sin ar bhfuil ina beidh sé sin níos fearr. No, lé do bhliain. Well, cineál bunús Gearmánach aige freisin, so. Well, tá bunús Gearmánach aige ach níor chuir na Gearmánaigh an dlí air go raibh rud a bhí á dhéanamh. Tá an fhios agam sin. Oh yeah, no, bhí cúrsa mór millteach in Albain le na blianta anuas mar gheall ar cúrsa gailf is aige sin. Agus tá sé ag titim amach, tá sé ar tí dul thíos an sráid iomlán chéanna thíos i gContae an Chláir, seachas gur tháinig an Ard-Chúirt istigh le linn na seachtaine sin. a rá go raibh right of way ag siúlóirí is mar sin de. Siúlóirí, siúlaí, siúlóidí, siúlóidithe. Ach bhí an rud iomlán ceannann céanna ag titim amach in Albain le 15 bliain anuas. Thug siad fáilte bhreá do Trump nuair a tháinig sé, nár chroch siad brat Meicsiceo. Chroch siad brat Meicsiceo suas ar an chúrsa gailf. I know, but sin maith, but you Here, is é an rud ná ag dul siar go dtí an méid a bhí ráite agam ar Hillary agus agus mar chuid den chóras ceannann céanna sin de, níor dhúirt éinne sa Phalaistín, mar shampla, ar an oíche is ar bhain Hillary an ainmniúchán sin amach, ah brilliant, brilliant, Hillary. Níor dhúirt éinne sa Meánoirthear é sin, mar tuigeann siad, mar sise a bhí freagrach as Muammar Gaddafi a bheith sáite sa thóin ar teilifís bheo. Agus bhí sé ag Agus ag gáire faoi, like. Sin cineál duine é. Tá sé níos fearr ná Trump ach sin an méid agus gur féidir a rá. Agus tá an Well, criticism ar a bhreathnaítear Tá air seo. taifead aici ar an impiriúlachas. Níl mórán taifead ag Trump i dtaobh an impiriúlachais. Níl taifead Níl mórán taifead ag Trump ina aon rud seachas bankruptcy. Níl aon taifead ag Trump ar an impiriúlachas. Tá taifead den chineál sin ag Agus agus sin croí na ceiste ansin, Matt. Mar an rud atá mé ag rá, an rogha atá ann ná má thaganns Trump isteach tá sé chun Meiriceá a scriosadh, má thaganns Clinton isteach tá sí chun an domhan a scriosadh. Scriosfaidh Hillary an domhan ach phléascfaidh Trump é. Like, an rud is fearr gur féidir titim amach ná a rá le you know, réamhthoghchán a bheas ann agus a rá le Trump here bhí an bua agat agus bréagcheapachán a thógáil. Just cuir Trump, cuir Trump isteach in bréagcheapachán agus Abair leis, here bhí an bua agat, bhí an bua agat. Samhlaigh an clár teilifíse a thiocfadh amach as just ag breathnú ar Trump ag agus é den tuairim gur uachtarán na Stáit Aontaithe. Like, tá North Korea imithe roimh am lóin. Céard a ráite Hillary Clinton tá sí go déanach go bhfuil sé ag Trump. Bhí sé ag rá go raibh sé chun an cnaipe núicléach a úsáid. Sin an t-aon duine a dúirt é don scéal, go raibh sí chun an cnaipe núicléach a úsáid muna raibh, an raibh sé Libya nó Syria? Níor chuala sibhse seo? Longfort, b'fhéidir. Muna raibh sí chun an rud ceart a dhéanamh, bhí sí chun an cnaipe a bhrú ansin. Sin an t-aon duine a bhagair arm núicléach. Ná bhagair Trump é freisin agus sin rud. Ná déan dearmad, tá buama núicléach níos lú forbartha acu. Laistigh den chéad 10 bliain anuas. Rud mar sin. Tá Trump tar éis a rá go bhfuil sé i bhfad Éireann níos fearr ag cur isteach sna buamaí núicléach. Gan dochar d'Obama, gheall sé sa Ghearmáin 2009, tá muid ag dul níos lú buamaí núicléacha agus bréag a bhí ann, bréag a bhí ann, mar d'fhorbair sé i bhfad níos mó. Ach lasmuigh de sin, bhuel bhí Star Wars ann nuair a raibh Reagan ann, fair play dó, bhí leathmheabhrach rinne job maith air sin. Yeah, that's mar chuala a intinn ar Nick Saoir áit éigin tar éis spit image. Here, here, ná déan dearmad ar seo. Chuaigh Ronald Reagan chuig a uaigh gan a fhios a bheith aige riamh gur Uachtarán na Stáit Aontaithe é. Agus níl mé, níl mé ag déanamh trácht ar, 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 ar tinneas is aige sin, sin ná aige. Just fucking imbecile Well, a bhí deirtear, ann. actually, deirtear like gach gur nach raibh fhios aige, like abair ó 1986 ar aghaidh gur eisean a bhí ann mar Uachtarán. Go díreach é. Yeah. Tá. Cha raibh Bhí dementia aige nó rud éigin mar sin. Cha raibh orainn ach an t-ádh dearg nach raibh muid uilig maraithe ag Ronald Reagan. Ach an rud ná ní raibh. Nach gur tharla sé ag an 1983 is go sin. Sin an Ceapaim go raibh an saghas power, like an fíor power of attorney ag an am sin ag a bhean chéile nó ag na comhairleoirí a bhí timpeall air. Yeah. So ní raibh sé, ní raibh cumhacht aige i ndáiríre. Ach bhí sé mar an gcéanna le GW, na comhairleoirí. Like bhí siadsan breá sásta GW a teacht féach an leath meabhrach seo. Ar ndóigh, yeah. Donkey Sin, sin níos mó cumhacht dó féin. Yeah. Sin, sin gur Ach an rud ná bhí siad ar aon intinn, bhí siad ar aon intinn ar, ar an gclár oibre céanna. Sin, An sin uimhir ceann agus de an na leathnú amach níos mó ná mar a bhí sé. atá ag dul ar aghaidh faoi láthair le Trump. An rud nach bhfuil fhios agam cé na daoine atá ag taobh thiar dó, na daoine a bheas ag á ag tabhairt an chomhairle dó agus ag cineál mostly ag glacadh na gcinntí amach anseo. Agus is féidir a bheith cinnte faoi, tá na daoine sin mar tá na daoine sin ag obair faoi láthair agus níl na daoine sin a bheith ag iarraidh a bheith os comhair an phobail. Cé é running man? Pence. Pence. Tá seisean dainséarach. Tá seisean just ina robot. Robot le traenáil sna meáin. So tá an cuma air, cuma daonna air, ach just féach ar a súile, like, marbh. Like just. Tá na soilsí ar siúl ach níl aon. No, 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 tá sé éirimiúil agus díreach mar le Hillary Clinton, tá sé sin níos dainséaraí fiú, duine éirimiúil. gur cuma leo. Bhuel, rud faoi Hillary, níl aon amhras ach go go bhfuil sí i bhfad níos éirimiúla agus i bhfad níos ábalta ná Trump. Yeah, bhuel, an cuma sin ar mo thóin, like. But, but like, no, tá, tá sí, tá sí níos éirimiúla agus níos cumasaí. Ach an pointe atá mé a rá ná tá sise i bhfad níos contúirtí don domhan Dá mbeadh mé ná ag tabhairt an post seo amach ar agallamh agus CV is mar sin, Beidh cha raibh CV, Cha raibh CV níos fearr riamh ag iomaitheoir ar bith ar an bpost seo. Ní raibh, ná mar atá ag Hillary Clinton. Iar Secretary of State. Cé tá a rá, like, pé post a bhí aici roimhe seo, right, bhí sí freagrach do duine éigin agus bhí na treoracha ag teacht go bunúsach tríd an, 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 the an feidhmeannas sin. Tagann na rudaí tríd in ar, agus pé rud a bhain sí taitneamh as agus you know bhí físeán seo ar fad. I don't think gur féidir léi aon rud a dhéanamh gan braon ar a aghaidh roimh cineál ar nós you know bhfuil sí comhcheilg go leor. You know just bad bhí sí i gcónaí ar nós cineál smarmy is gach rud. So sin aici like. But níl aon rud le rá agus í mar uachtarán nach bhféadfadh sí a bheith cineál a bheith mar uachtarán mhaith. Agus ise ag ag tá an cumas aici a bheith maith mar uachtarán más mian léi. Tá tá an éirimiúlacht aici le bheith maith más mian léi. Tá an tacaíocht Tá an tacaíocht tá an tacaíocht Is cuma sin go pointe ná cad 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 dó ar sheasann sí? Cén seasamh atá aici Tá sí ag rá tá ar fad na seasamh seo ar fad. But níl aon duine ag plé na polasaithe, tá siad ag plé. Bhuel, ní bhíonn riamh i bpolaitíocht Mheiriceá. Like, mar shampla, tusa Standing Rock ansin, níl Clinton ná Trump tar éis a rá cén taobh a bhfuil siad i dtaobh sin de. Tá, níl Well, siad. luaigh tú ansin tusa Standing Rock, níl fhios. An taobh Uladh ar. But actually, tá Obama, yeah, but Obama tar éis, I Obama here, Tá, tá an ceart agat ansin, yeah, tá aon yeah. Ach beidh, ach beidh Obama imithe sar i bhfad agus cé a bheas ann, sin ceist. Well, is féidir le an mbeidh an tráth seo dhéarfainn aon iar na mise mar aon Well, is féidir le Má fhaigheann Trump isteach, nach mbeidh sé mar chairde leis na bundúchasaigh? Sin Seachas daoine geala Palaistíneacha le beagán airgid bla bla bla. So muintir iarthar Mhuineacháin. Bhuel níl aon rud a rá, like na rudaí atá Trump a rá faoi cúrsaí gnó agus faoi postanna is gach rud eile, níl seisean ag iarraidh you know rudaí a athrú nach féidir leis airgead a dhéanamh thar lear is gach rud eile agus you know na na postanna seo a chur ar bun sa tír you know ag Stáit Aontaithe. Bhuel caithfear féachaint ar an rud atá sé ag tairiscint, tá seisean ag rá ok tá conradh NAFTA ann, tá mise chun é a scriosadh. Now cén fáth cén fáth go mbeadh an méid sin daoine ag tacú leis mar gheall go dúirt sé sin? Mar do chuid is mó de na saghas an obair aicme i Meiriceá. Tá sé ar a leas go go bhfaighfí réidh leis an leis an cineál comhréiteach sin, an saghas conradh trádála atá ann mar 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 gheall ar na conraí conartha trádála ar nós NAFTA, go bhfuil méid sin poist ag bogadh as Meiriceá go tír ar nós Meicsiceo agus an rud. But seo seo an pointe atá mé a dhéanamh. So cinnte sin go bhfuil duine tar éis teacht ar an suíomh polaitiúil a rá, atá ag rá rud éigin a n-aontaíonn siad leo. B'fhéidir go gceapann siad gur saghas amadán amach is amach é é Trump agus nach dtaitníonn sé leo mar dhuine ach tá siad go hiomlán ag ag aontú leis an saghas rud atá á mholadh aige ná na saghas conarthaí trádála sin a stróiceadh agus iad a scor. So an rud ná, sin an fáth go bhfuil an méid sin daoine you know, den saghas aicme sin sa tsochaí ag tacú leis. Agus tá ciall leis leis go bhfuil sé ag tacú sin mar tá sé. Níl aon níos orm agus an rud a rinne Trump an bealach atá tríd, bhí sé ag iarraidh teacht ar cúpla ábhar gur féidir leis a chur amach go poiblí chun cur leis na vótaí a fháil. Ach ní Tá sé really vótaí. No, no, cinnte, but ní chreidim go bhfuil sé dáiríre faoi na rudaí atá sé ag caint faoi. Mar gheall ar an, mar gheall ar Tá féile le teagmháil, sin an rud. Tá sé ag tairiscint rud do dhaoine a bhfuil uathu. Níl Hillary chun an rud sin a thairiscint dóibh mar tá sise mar chuid den chóras a chuir na cineál conarthaí sin i bhfeidhm ar an gcéad dul síos. But ceapaim an príomhrud ná an príomhrud ná na conarthaí trádála. Sin an príomhrud atá sé ag tairiscint. Ar nós an bhalla, níl siad an tarraingt, níl siad an tarraingt a chur ar fáil, bhuel níl muid ar Agus níl an Meicsiceánaigh An chuid is mó Meiriceánaigh, na daoine bheith a d'fhéadfaí vóta a chaitheamh do Trump, an rud is mó atá ag goilleadh orthu ná na conarthaí trádála, an saghas, you know, sna sna Rust Belts i Meiriceá mar shampla, áiteanna nós Michigan agus Ohio agus neart neart eile cosúil leo. So, tá seisean tar éis teacht ar an ar an ar sa scéal polaitiúil, tá sé ag tagairt, tá sé ag moladh seo agus siúd, go háirithe i dtaobh na saghas conarthaí trádála. Sin tairiscint atá faighte acu nach bhfuair siad ó aon mhórpholaiteoir eile le fada an lá. So sin an fáth go bhfuil an bunús tacaíochta sin aige. Ba mhaith liom a chloisteáil ó na mná. Just ó thaobh an méid atá ráite aige le seachtain anuas. Ní amháin an méid a bhí ráite 10 bliain ó shin. Is cuma liom fá sin. Tá sé sin, is Tá níl aon amhras gur saghas, you know, saghas coiléar b'fhéidir gur showbiz. So is cineál is chauvinistic frith-mhná é. Níl aon amhras faoi sin. Ach an dóigh ar a bhfuil sé á shéanadh, ba mhaith liom do thuairim a chloisteáil. Mar tá bloc vótála fós aige agus ní féidir sin a shéanadh. Agus tá na mná poblachtánaí, poblachtánacha seo ag teacht amach. You know, you can grab me by the... I don't know, see, like, Bhuel níl mórán a deireann sé ciall domsa ar aon nós. Bíonn sé ag rá nach mbíonn sé ag iarraidh nach bhfuil sé tógtha is dócha le daoine as Meiriceá agus luaigh siad you know na bundúchasaigh ar aon nós nó well you know bhí cúlra Alban as Albain dá Cainteoir Gaelic, agus um you know so like an níl a fhios agam an bhfuil sé ag smaoineamh faoi rud ar bith atá á rá aige agus tá um you know bíonn sé ag rá rudaí mar sin nach bhfuil sé you know bhfuil sé ag iarraidh nó ar chuile dhuine seachas Meiriceánaigh so you know imeacht as an tír ach céard faoi na mná céile a bhí aige you know ní mar Ceithre ceann daofa you know Cúig. Cúig? Níl sé fiú ann ag trácht ar na saghas. Yeah, agus just like an é gur you know níl a fhios agam just ní dóigh liom go ndéanann mórán deireann sé ciall ar aon nós ach um sílim go mbeidh sin dul siar 50 bliain ar a laghad ó thaobh cearta na mban. Bhuel, ach seo mo cheist. Seo rud atá ag smaoineamh faoi. Obama, an chéad uachtarán ón chine gorm a bhí acu. Céard a tharla do chúrsaí cearta na ndaoine gorma? Tá sé níos measa ná a bhí riamh. Tá siad á mharú ar na sráideanna. Is ceist sochaí é sin. Táthar tugtha le rud mór amháin a dhéanamh. Bhuel, níl muid ciníoch de bharr gur tharla sé seo. Ní Post-segregationist society atá ann ins na Stáit Aontaithe. Níl aon amhras faoi sin ach an méid atá ag titim amach le na péis i ngach áit agus chuile rud beo. Like so, is é ceist is a'msa ná, le seachtain anuas chonaic mé mná á rá fós tacaím le Trump. Nuair nach bhfaca mé, agus gach seans nár tháinig sé aníos in echo chamber mo mheáin shóisialta é, ní fhaca mé na Meicsiceánaigh ag teacht amach is a rá actually aontaím le Trump agus tá sé sin togha agus tá mé fós ag dul a thacú leis. Ní fhaca mé éinne ón tSín, ón Rúis a rá actually you know what, tá seisean alright. Ach tá na mná seo fós á rá fós tacaím le Trump. Agus ní thuigim é sin ar chúpla bealach. Ar chúpla bealach. An bhfuil na Meicsiceánaigh sin nár chuala mé uathu fós ann? Nó an rud é go bhfuil comhrá iomlán faoi leith ar chomhionannas gnéis ag titim amach ins na Stáit Aontaithe ar ó taobh nó lasmuigh den chomhrá atá ag titim amach ar chomhionannas ciníoch. Tá sé aisteach domh, just go bhfeicimse na mná seo nach, dream atá maslaithe aige, nach bhfuil feicthe a'm ó aon dream eile a bhí meas aige, fuck me, tá neart daofa ann ó mar thosaigh an próiseas seo, like, so cad chuige a bhfuil na mná ann agus ba mhaith liom, an bhfuil aon smaointe agat air nó? Agus ag iarraidh dul ag obair anois agus ní thuigim cén fáth go mbeidís ag iarraidh sin a dhéanamh, ní thuigim cén fáth go mbeadh. Ach seo, seo na mná céanna a bhí sceitimíní orthu cúpla mí ó shin, oh a transgender could attack me in the bathroom. Ach anois tádar á rá, You can grab me by the aon uair ba mhian leat. So fuck atá ag titim amach Tá siad ag rá go bhfuil sé ceart go leor fear agus fear cumhachta mar sin. Tá siad ag rá go cineál rud sa. Tá mise cumhachtach. Cad chuige nach bhfuil sé ag titim amach? Have you any tips? No, no, just ní thuigim é mar níor tháinig éinne a bhí cúlra Spáinnis acu ná a dhath ar bith just chun tacú leis cúpla mí ó shin is rá actually what is that tá an ceart aige. Ach tá na mná á rá, bhuel tá cuid, tá nó tá slua sin de mná na Stáit Aontaithe. Nuair a deir siad sin, tá sé ar nós go bhfuil siad ag rá go bhfuil siad ceart go leor, gurb é seo an, gurb í seo an tuairim atá aige agus, you know, ní thuigim céard atá Ní thuigim agus, you know, tagann pointe nár post is a'msa é mná a chosaint, nó chan mná a chosaint ach Trump a cháineadh b'fhéidir, mar is fear mé. So táim sort gafa ansin. Féach ar na fir a rinne cosaint air le seachtain anuas. Bhuel, mar dheartháir ar dheirfiúr, mar mhac ar mháthair. mar athair ar iníon, mar uncail ar, you know, ní cóir go mbeadh sé seo frámaithe in gaol a bheas a'm le bean. Ní cóir go, like, tá sé maith go leor é a cháineadh as an méid is a dúirt sé. Mar bhfuil sé ag masú De bharr gur mícheart. Tá sé ag masú gach a chéile an domhan. Yeah, so cad é nó an bhfuil tuairim ann nó just ní thuigeann tú an é? Ní thuigim cén fáth go bhfuil mná ag tacú leis nó go bhfuil siad ag rá go bhfuil siad ag aontú leis. Ach níos mó ná éinne, ní thuigim cad chuige a bhfuil éinne ag aontú leis. Ach ach a bhfuil. Well, sa phobalbhreith a bhí, deir sé i bhfad níos fearr leis na fir ná na mná. Oh yeah, agus níl aon iontas ansin ach oiread. Go bhfanann bheith ann na mná ag tacú le Trump, ní hé go go ceapann, ní hé go dtaitníonn Trump leo an méid sin i ndáiríre, ach tagann sé ar ais go dtí an saghas seancheist ar an saghas athmheas a dtagann siad. Tá a lán daoine, tá a lán daoine thíos faoi a bhí, a bhí you know, na glúnta roimhe, bhí bhí i gcónaí post ann, bhí i gcónaí post sa mhonarcha, bhí bhí an saghas an aisling Meiriceánach sin ann. Anois is cineál tromluí Meiriceánach níl siad in ann saghas post a fháil blah blah blah. Agus tá siadsan ag féachaint ar Trump mar réiteach ar sin, Make America Great Again. So b'fhéidir nach dtaitníonn Trump leo ach is cuma sa tsochaí sin. America Is cuma sa White tsochaí sin. Protestant and male again. Sin a bhfuil ann like. But cuid is mó díobh, but like níl gach éinne a bheidh ag tacú le Trump. Níl ar an bpomata, sin an fhadhb. Sin an fhadhb. Níl ar an bpomata. Beidh a lán mná ag vótáil le Trump, ní hé go dtaitníonn Trump leo, ach mar gheall go go bhfuil sé ag tairiscint an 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 rud an conradh bhuel yeah filleadh ar ais ar an aisling a bhí mar gheall mar dhea. Ach an rud ná tá sé ag tairiscint scriosadh an saghas NAFTA sin. Sin rud atá thar a bheith tarraingteach do a lán daoine i Meiriceá. Tuigim Fiú sin amháin do ach. dhaoine nach dtaitníonn Trump leo agus an saghas na tuairimí maslacha agus an cur chuige maslacha atá aige i dtaobh mná. Tá, ach is é an fhadhb ná ní Make America Great Again atá ann, Make Trump Rich Again atá ann. Make Trump agus a chairde. Tá sé tá sé saibhir go leor mar atá is ní hé sé an difear. Yeah, ach rachaidh, ní dhéarfaidh siad riamh, actually, Ach tá tá sé sé go an airgead ann. Sí an rud ná ní dóigh gur airgead atá á lorg aige ar aon nós. An t-aon rud atá á lorg aige ná cumhacht. Cumhacht. Yeah, now is ionann airgead agus cumhacht. Ach tá an saghas cumhacht sin aige cheana féin, tá sé ag lorg an saghas cumhacht foirmeálta. Like níl sé chun, well níl sé chun níos mó airgid a dhéanamh mar uachtarán mar caithfidh tú cineál cloí le rialacha go gcaithfidh tú seasamh amach ón cineál blah blah blah. No, sin No, no, sin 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 rud. Má tá tusa má tá tusa díreach díreach amháin. Bhfuil sé déanamh Meiriceá iontach arís? Ach an rud ná má tá tusa Ach má tá tusa ag iarraidh, má tá tusa ag iarraidh, má tá tusa díreach ar airgead amháin a dhéanamh. Ní hé an post duit. Sin é. Ach is sin polaitíocht in aon áit. Ní théann tú isteach in aireacht ar bith anseo in Éirinn fiú chun airgead a dhéanamh. Téann tú isteach. Bhuel, no, no, no. Rinne Bertie an t-airgead i ndiaidh dó a bheith sna Taoisigh. Bhuel, chuidigh a shean-phost dó. Or chuidigh sé leis, but like, tharla Ní sé dhearna sé aon dochar, ach téann na daoine seo isteach ins na bainc, ins na comhlachtaí móra is mar sin de, i ndiaidh daofa críoch a chur leis an gairm sin, agus ansin a dhéanann siad, nó a oibríonn siad. Ní fheicim sin, bhfuil Trump ag smaoineamh go rachaidh sé isteach sa Teach Bán agus nach mbeidh sé ag fós tuilleadh airgid. I mean, tá dóthain daoine idir an mic agus an iníon atá chun a leanúint ar aghaidh ag déanamh gach rud agus tá seisean, I mean, beidh Trump breá sásta dul go dtí Putin agus rá, hey, by the way, déanfaidh mé seo, you know, agus déanfaidh sé fanacht dó. Tá sé ag iarraidh an cáin chorparáideach a ísliú go leibhéal amadach nach mbeidh. Mar is é sin a leas a cuid gnónna. Ar leas a cuid gnónna. Tá sé sin ráite aige go lom like. Leas caillte Kenny. Iontas air, nó rud ar iontas orm faoin chineál economics tá sé ag caint faoi ansin, tá sé ag caint faoi go leor airgead a bhaint amach as an as an córas cánach nach mbeidh ar fáil chun cabhrú le leis na daoine. Ní eolas aige sin ar chóras cánach, an raibh sé ann riamh? Na daoine seo, na daoine seo atá ag ceapadh go bhfuil sé mar laochra dóibh, tá sé chun an bonn a scriosadh do aon rud a fhaigheann siad faoi láthair ó thaobh cosaint de, beidh sé imithe. Beidh, gan An amhras. dearcadh atá aige, Ach tá dar fós in scuaine an dearcadh an dearcadh atá aige, an dearcadh atá aige ná nár chóir go mbeidh aon tacaíocht ar an bpobal. You know, it's yes, Start it's cuma liom go mbíonn. Faigh réidh leis an córas sláinte, faigh réidh leis an, you know, tacaíocht sláinte. But níl córas sláinte. See, sin an rud leis na Stáit Aontaithe. D'fhéadfá an t-oideachas, mar shampla, is fearr ar domhan a fháil ins na Stáit Aontaithe má tá rochtain agat air. Agus mar an gcéanna ins an Bhreatain go leor. Sin, tá sé tar éis an córas sin a athrú. Bhí, like, sin fáth gur thug siad na táillí isteach i ndáiríre ná an saghas an riffraff a choimeád amach ó an oideachas. Well, tuigim, actually tuigim na Stáit Aontaithe. I Sasana ach go háirithe, le 1,000 bliain anuas, bhí arm mór seasta de dhíobháil orthu ar mhaithe le cúrsaí number is acusan a chosaint. So dá mba rud é, fad is a raibh cúpla milliún duine, cúpla milliún fear i ndáiríre, darbh ainm Wayne, gurb as eastát mór millteanach Manchán. agat a bhí sásta le cúpla canna carn agus cluiche sacair ar an Satharn, a bhí sásta dul go dtí fucking páirc mhór sa Bheilg ar mhaithe le troid ar do shon, you know, king and country, like, fucking nice one, mate. Fad is a bhí siadsan agat, bhí geall ann go mbeifeá go fóill in Mar sin an rud, sin an sin rud a rinne Caesar, thug sé arán agus circuses dos na na Yeah. pleidí. Like the command Agus bhí roinnt pleidí bhí breá sásta leis sin. Yeah. Agus Sin tuigim an go rud bhfuil sé sin ag country. titim amach ins na Stáit Aontaithe agus sé an fhadhb ná. An fhadhb ná níl siad ag fáil an t-arán agus níl siad ag fáil an Go circus. díreach é, agus ceapann daoine go bhfuil ag dul fud fad an domhain ag cuartú ola leis an an geilleagar seo a choimeád ag dul, mar tá an geilleagar s'acusan bunaithe ar ola saor. Agus sé an rud ná, níl an t-airgead i ndáiríre ins an ola, is sórt by-product é sin. Tá an t-airgead ins an brabús a dhéantar as an Nuair toradh. a thosaigh siad fracking isteach sna Stáit Aontaithe, tá siad ag nuacht anois nach bhfuil siad ag brath ar an Meánmhuir a thuilleadh chun aon ola a thabhairt dóibh. Well, go díreach é. So go dtí go bhfuil sa seomra. Tá sé Agus ór isteach ins an rud. Yeah, yeah, but like tá tá an saghas tá an ní féidir an na rudaí seo a dhéanamh gan ola gan hidreacarbóin. Sin an fáth go So ní ndéantar ní bhaineann sé le yeah, ní bhaineann sé le breosla amháin. Baineann sé leis na rudaí seo, na rudaí seo. An razor sin. Yeah. Oh yeah, crispy, yeah. Agus an package like ola. Crisp white. An fómhar sin, ní bheidh sé in ann gan ola. Tuigim sin, tuigim sin, ach ní hé an ola an an dúis is mó dá bhfuil ann a thuilleadh. Is é is é an brabús atá ann in coda agus bhí an in Iraq thart ar 13 mbliana ó shin, Sin rud tháinig sé sin chun solais go ríshoiléir. Ní raibh an t-airgead ins an ola a scuabadh uathu. Tá sin an Bhí rud an t-airgead ins an atógáil. Tá saghas leasanna, tá mór, yeah, tá mórleasanna ceangailte isteach leis an gcomplex tionsclaíoch míleata i Meiriceá. Sin díreach an rud atá tú ag tagairt air. Yeah. An complex Well, is breá liom service industry a fheiceáil. Well, no, seo seo rud difriúil, like, an an complex, like, tá is daoine cumhachtacha iad, le siadsan na daoine atá i bhfeighil ar an gcóras i ndáiríre. Yeah, so tá muid siar go dtí an pointe céanna, Trump agus Hillary. Ach ceapaim Tá go the bhfuil Burns mar chuid ceapaim den go bhfuil chóras Hillary, céanna. ceapaim go bhfuil Hillary i bhfad níos sáite sa chóras sin ná Trump. Tá, Dúirt sí tá. sí féin, Is é Trump an outsider. Is é Trump an outsider. Bheadh Hillary i bhfad níos cumhachtaí mar uachtarán de bharr go bhfuil an cineál córas sin ar oscailt. Mura raibh Trump isteach ansin ní bheadh an chumhacht sin aige. Tá Trump in ann Florida a nuáil de bharr gur cheap sé gur in Africa a bhí Tá sé. sé féin leis an Seanad agus an Congress agus Tá sé níl glactha leis an níl gcóras. an taithí cineál polaitiúil aige air sin. De bharr sin ní bheadh an chumhacht chéanna aige ach tá an taithí ag Ach tá an taithí sin ag Clinton. Tá i bhfad níos fearr as gan na Stáit Aontaithe a bheith ann. Well, here, sin an showstopper a chairde. Well, it's a sonic experiment. Ó tháinig na saghas na The Pilgrim Fathers. Yeah. The Africa Pilgrim. Landed on Frank Rock. Sin díospóireacht an chéad uair eile. Níl aon dabht, sílim go bhfuil sé sin an-mhaith, níl aon dabht go bhfuil Hillary, tuigeann sí an córas níos fearr agus d'fhéadfadh sí bheith éifeachtach dá mbeadh sí ag iarraidh. Tá an cumas aici. Éifeachtach é sin an rud. No, éifeachtach, éifeachtach, but níl a fhios agam cén bealach a rachaidh sí ag deireadh because sin an fhadhb atá leis an chumhacht i Meiriceá don uachtaránacht. Tá sé chomh cumhachtmhar mar phost. Tá sé i bhfad Éireann níos cumhachtmhar ná say Taoiseach anseo nó PM. Anois, an ndeireann sé sin níos mó fé Thaoisigh na tíre seo? Tá sé, agus tá an-chuid de na cumhachtaí veto ag an Uachtarán, tá an-chuid cumhachtaí. faoi leabhar cogaíochta agus eile atá ag Uachtarán agus de bharr sin tá is ag brath ar an rud a dhéanfaidh an Uachtarán a thagann isteach agus níl fhios agat go dtí go dtagann an duine isteach. But bheinn i bhfad Éireann níos amhrasaí faoi Trump agus cad a dhéanfadh sé dá dtiocfadh sé isteach because an cineál duine é má thosaíonn duine éigin, más rud é gur thosaigh I don't know, the North Saudi Arabia ar maidin go raibh sé ina amadán, gach seans ann go mbeidh an buama Well, in 9/11, like, sin strike two lads. Just níl aon rud, níl aon chumas ar an scéal gur féidir leis mar dhuine é féin a choinneáil siar. I mean, nuair a stop sé na fáil ag tweet i lár na hoíche agus an leithscéal tú ag tweetáil an lae seo, tá sin ok a bheith ag tweetáil ar rud éigin. Ó leithreas ag 3 a chlog ar maidin. Ionsaí ar rud éigin a tharla, you know. Just níl aon, and like an bealach a bhí sé sa dara díospóireacht nuair a bhí sé ag siúl timpeall an an ardán, just tháinig sé trasna mar duine a bhí ag iarraidh, you know, it's it's dul i bhfeidhm ar duine tríd, you know, a presence a chur trasna agus, you know, wow, bean ansin, tá tá tusa ag fás agus tá mé, you know, thart agus níos cumhachtaí ná tú agus eile. Agus sin an bealach a bhí sé le le mná, I mean, tá gach scéal, tá gach fianaise ann, cén fáth nach mbeadh sé mar sin leis an duine eh, gan cumhacht? Sin an bealach atá sé tar éis a bheith leis na leis na leis lucht Meicsiceo nó lucht na na nÉireannaigh nó aon duine atá istigh ansin. Tá sé na daoine beaga, daoine gan chumhacht, is ionann cumhacht. Oh yes, right. So, So, was Tá sé freagáilte sin an. Is cuma cén duine a Ní ní haon an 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 fhadhb go bhfuil siadsan freagáilte. Cad faoi an chuid eile? Freagáilte, yeah. Tá muid. Muid. Sin é. Ina daonna. Tá an iomarca cumhacht ag na Meiriceánaigh. Nuair a tá muid le vóta gach den ag an deireadh. Ok, so cé tá níos measa? Seo seo an vóta. Cé tá níos measa, Trump nó Hillary? So tóg muid vóta ar sin. Ní hé sin an Hillary. Okay, so I, I, I can't tell the difference between different sorts of shit, but uh, Hillary, she just she taught what she intended to do. Maybe Trump has a different strategy, but I think strategy? He's no strategy. I think He it's doesn't just, lie. uh, it's just an illusion of a choice. They show Trump, they just show Hillary just uh, uh, look, look, this Trump is so stupid. Uh, and the, the other part, it's like they are both, both like Beidh they both millionaires. They